Бисмиллах, Аллахьан цӀарца. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан. Раббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела ву иза. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Салам а, маршалла а ду Делан элчанна. ИбрахӀиман дийцар, хьан кегбина цӀуй. Хьалхара дакъа, цӀуй бухкуш верг. Дуккха а зама хьалха, маца цкъа, цхьана юьртахь чӀогӀа гӀараваьлла цхьа стаг хилла. Цу стеган цӀе Азар яра. Ткъа Азар цӀуй бухкуш хилла. Цу юьртахь цхьа доккха цӀа хилла. Цу цӀа чохь цӀуй хилла. Дукха-дукха цӀуй хилла. Ткъа нах цу цӀуйшна сужудаш деш хилла. Азара а хилла цу цӀуйшна сужудаш деш. Азара а хилла цу цӀуйшна лол деш. ШолгӀа дакъа, Азаран кӀант. Азаран цхьа баьхьа кӀант вара. ЧӀогӀа баьхьа кӀант вара иза. Цу кӀентан цӀе ИбрахӀим яра. ИбрахӀиман даим нах гора цу цӀуйшна сужудаш деш. Нах гора цунна цу цӀуйшна лол деш. Ткъа ИбрахӀиман хаьара и цӀуй тӀулгаш бен доций. Цунна хаьара цӀуй я къамел деш боций а, я дуьйцург хезаш боций а. Цунна хаьара цӀуйшна бан я пайда боций а, я зе а доций а. Цунна гора цӀуйшна тӀе моза хиъча, шайна тӀера и моза дӀаэккхо церан гӀора ца хилар а. Цунна гора дехкаш цӀуйш хьалха йиллина юург юуш, уьш дӀакъахко церан гӀора ца хилар а. ИбрахӀима шен дагахь олура: «ЦӀуйшна сужуд хӀунда оьху те нах?» ИбрахӀима ша шена хаттар хӀоттадора: «Наха доьхург цӀуйшка хӀунда доьху те?» олий. КхоалгӀа дакъа, ИбрахӀим даггах хьехар дар. ИбрахӀима олура шен дега: «ХӀай сан да, оцу цӀуйшна лол хӀунда до ахь? ХӀай сан да, оцу цӀуйшна сужуд хӀунда до ахь? ХӀай сан да, оцу цӀуйшка хӀунда доьху ахь? Бакъдолуш, и цӀуйш я вистхуьлуш бац, я хезаш а бац. Бакъдолуш, оцу цӀуйша я цхьанна а дан зе а дац, я бан пайда а бац. Ткъа стенна дохку ахь царна хьалха даарш а, маларш а? Бакъдолуш, хӀай сан да, и цӀуй я хӀума юуш бац, я молуш бац». Ткъа Азар оьгӀазвахара цунна, кхета дагахь а вацара и. ИбрахӀима цӀеначу даггара нийса хьехарш дора шен къомана а, амма нах оьгӀазвахара цунна, кхета дагахь а бацара уьш цунах. Мухха а цкъа ИбрахӀима элира: «Ас кегбийр бу и цӀуй, нах кхузара дӀабахча, тӀаккха кхетар хир бу нах». ДиъалгӀа дакъа, ИбрахӀима цӀуй кегбо. Деза де тӀекхечара, нах гӀадбахана самукъане хьийзара, берриг нах берашца цхьаьний деза де даздан бахара. ИбрахӀиман да а вахара, ша араволуш цо хаьттира ИбрахӀиме: «Хьо ца вогӀу тхоьца?» ИбрахӀима элира: «Со цомгуш ву». Берриг нах дӀабахара, ткъа ИбрахӀим цӀахь висира. ТӀаккха ИбрахӀим оцу цӀуйшна тӀе а вахана, элира цаьрга: «Къамел дой аша, хезий шуна? ХӀара даар ду, хӀара малар а ду, даа ца ду аша, мала ца молу аша?» Амма цӀуй вистхилар доцуш, тийна Ӏара, хӀунда аьлча уьш дистхуьлуш доцу тӀулгаш дара. ИбрахӀима элира: «ХӀун до аша, дист ца хуьлу шу?» Ткъа цӀуй тап аьлла тийна Ӏара, цхьа а дош ца олуш. ТӀаккха ИбрахӀим оьгӀаз а вахана, диг схьаийцира. ИбрахӀима диг детташ цӀуй кегбира. ИбрахӀим воккхах волу цӀу каг ца веш витара, Ӏадда а витина, и диг цуьнан коча оьллира. ПхоьалгӀа дакъа, хӀара хьан дина. Нах шайн цӀа а бирзина, цӀуй цӀа чу бахара. Нах сужуд дан лууш бара цӀуйшна, хӀунда аьлча и церан деза де дара. Амма нах инзарбойла, цецбойла хьийзира. Нах хӀулчахӀиттина, дог доьхна, оьгӀазбахана хьийзира. Элира цара: «Мила ву ткъа вайн делашна тӀехь хӀара болх бинарг?» Цара элира: «ИбрахӀим цӀе а йолуш, царна дуьхьал вон къамелаш деш тхуна цхьа жима стаг хезнера». Цара хаьттира: «ХӀай ИбрахӀим, хьо вуй ткъа цу тхан делашна тӀехь хӀара болх бинарг?» ИбрахӀимо элира: «ХӀан-хӀа, иза царах воккхачо дина, хӀан, хӀокхо. Иза цаьрга шайга хатта, нагахь уьш вистхуьлуш белахь». Нахана хаьара и цӀуйш тӀулгаш дуй. Харцанна, тӀулгашна хаза а ца хезий, я уьш диста а ца хуьлий. Хаьара царна, и воккхах волу цӀу тӀулг буй. Хаьара царна, воккхах волу цӀу волавала аьтто боций а, я меттах волуш воций а. Хаьара царна, воккхах волу цӀу бисина цӀуй кегбан аьтто боций а. Цундела цара элира ИбрахӀиме: «Хьуна хаа ма хаьа, цӀуй вистхуьлуш боций». ИбрахӀима элира: ТӀаккха аша муха до цӀуйшна лол, цара цхьанна а я дан зе а ца хилча, я бан пайда а ца хилча? ДегӀа муха доьху аша цӀуйшка, уьш бистхуьлуш а ца хилча, я царна хезаш а ца хилча? Ткъа шу кхета хӀунда ца кхета те? ТӀаьхьа хӀунда ца кхуьу те шу? Нах бист ца хуьлуш дӀатийра, юьхьӀаьржа а хӀиттина. ЯлхалгӀа дакъа. Шийла цӀе. Нах вовшаха а кхетта, элира: «ХӀун до вай? ИбрахӀима вай цӀуй бохийна, вай деле сийсазбина». Наха дагабовлуш хаьттира: «ИбрахӀиман хӀун таӀзар до вай? ХӀун бекхам бу вай ИбрахӀиман?» Жоп иштта дара: «Вагаве иза, нагахь шаьш царна гӀоьнна цхьаъ дийр долуш делахь, шайн делашна гӀо де». Иштта хилар, йоккха цӀе а латийна, цара ИбрахӀим цу цӀерга кхоьссира. Амма АллахӀа ИбрахӀиман гӀо дира, цо элира цӀере: «ХӀай цӀе, ИбрахӀиман шалла а лой, маьрша а хилий дӀахӀоттал». Цу кепара кхочушхилира и гӀуллакх. И цӀе шелъелла, ИбрахӀиман маьрша дӀахӀоьттира. Нахана гира оцу цӀаро ИбрахӀиман цхьанна а кепара зе деш ца хилар. Нахана ИбрахӀим самукъане а, могуш-маьрша а гира. Нах инзарбевлла хьере хилла хьийзира. ВорхӀалгӀа дакъа. Сан Дела мила ву? ИбрахӀиман цхьана буса седа гира, тӀаккха цо элира: «И ву сан Дала». Ткъа и седа къайлабаьлча, ИбрахӀима элира: «ХӀан-хӀа, и вац сан Дала». Юха бутт гира ИбрахӀиман. ТӀаккха цо элира: «И ву сан Дала». Ткъа бутт къайлабаьлча, ИбрахӀима элира: «ХӀан-хӀа, и вац сан Дала». Юха малх схьакхийтара, тӀаккха ИбрахӀима элира: «ХӀан, хӀара ву сан Дала, кхечарел боккхах бу и». ТӀаккха малх сарахь чубуьзча, ИбрахӀима элира: «ХӀан-хӀа, иза вац сан Дала». Баккъала а, АллахӀ дийна ву цкъа а леш воцуш. Баккъала а, АллахӀ даим хир верг ву, Ша воцуш хан хир йоцуш. Баккъала а, АллахӀ нуьцкъалниг ву, Ша эшо хӀума а доцуш. Ткъа седа гӀийла бу, хӀунда аьлча иза Ӏуьйрено эшабо, бутт гӀийла бу, хӀунда аьлча иза малхо эшабо, малх а гӀийла бу, хӀунда аьлча иза буьйсано а, мархаша а эшабо. Седано суна гӀо дийр дац, хӀунда аьлча и гӀорасиза бу. Батто суна гӀо дийр дац, хӀунда аьлча и гӀорасиза бу. Малхо а гӀо дийр дац суна, хӀунда аьлча и гӀорасиза бу. Суна гӀо дина волу сан гӀоьнча АллахӀ ву. ХӀунда аьлча АллахӀ даима а дийна верг ву, цкъа а леш воцуш. Иза даим хир верг ву, Ша воцуш хан хир йоцуш. Иза нуьцкъалниг ву, Ша эшо цхьа а воцуш. БархӀалгӀа дакъа. Сан Дела АллахӀ ву. ИбрахӀиман билгалделира шен Дела АллахӀ хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ дийна верг ву, цкъа а лийр воцуш. АллахӀ даим хир верг ву, Ша воцуш хан хир йоцуш. АллахӀ нуьцкъалниг ву, Ша эшо цхьа а воцуш. ИбрахӀиман хиара, АллахӀ вуй седан Дала, АллахӀ вуй беттан Дела а, АллахӀ вуй малхан Дела а, АллахӀ вуй Ӏаламийн Эла а. АллахӀа ИбрахӀим нийсачу новкъа ваьккхира, цунах пайхамар а, доттагӀа а вира. АллахӀа омра дира ИбрахӀиме, шен къам АллахӀ цхьаъ варе кхайкха, уьш цӀуйшна лолдарех юха а баха аьлла. ИссалгӀа дакъа. ИбрахӀиман кхайкхам. ИбрахӀим кхайкхара шен къам АллахӀ цхьаъ варе а, цӀуйшна лолдар дитаре а. ИбрахӀима шен къоме элира: «Шу хьанна лол деш ду?» Цара элира: «Тхо цӀуйшна лол деш ду». ИбрахӀима элира: «Аша цаьрга кхайкхича, царна хезий шу? Цара шуна гӀо а дой, цара шуна зе а дой?» Цара элира: «Тхуна иштта тхайн дайша лелош карийна-кх». ИбрахӀима элира: «Аса-м дийр дац цу цӀуйшна лол. Мелхо а со мостагӀа ву цу цӀуйн. Со Ӏаламийн Далла лол деш ву. Со кхоьллина а, со нийсачу новкъа вуьгуш волчу. Суна даош а, малош а волу. Со цомгуш хилча, суна дарба деш волу. Со дӀа а кхалхийна, юха со денвийр волу. Баккъала а, цу цӀуйша цхьа а хӀума кхолла а ца кхуллу, я нийсачу новкъа а ца нисдо. Баккъала а, цара цхьанна а даа а ца ло, я мала а ца ло. Ткъа цхьаъ цомгуш хилча, цара цхьанна а дарба а ца до. Баккъала а, цара цхьанна а хӀуманна Ӏожалла а ца ло, я денна а ца до цара цхьа а хӀума». ИтталгӀа дакъа. Паччахьна хьалха. Оцу гӀалахь къиза паччахь вара, чӀогӀа воккха зуламхо. Нах цу паччахьна лол деш, сужудаш деш бара. Цу паччахьна хезара, ИбрахӀим АллахӀана сужуд деш ву, кхин цхьанна а сужуд деш вац аьлла. Паччахь чӀогӀа оьгӀазвахара, ИбрахӀим шена тӀе схьавалаве аьлла, омра а дира цо. ТӀаккха ИбрахӀим схьавеара. ИбрахӀим цхьаннах кхоьруш вацара АллахӀ воцчух. Паччахьо хаьттира: «Мила ву хьан Дела, хӀай ИбрахӀим?» ИбрахӀимо элира: «Сан Дела АллахӀ ву». Паччахьо хаьттира: «АллахӀ мила ву, хӀай ИбрахӀим?» ИбрахӀимо элира: «Дахар луш верг а ву, Ӏожаллуш верг а ву и. Паччахьо элира: «Аса а ло дахар, Ӏожалла а ло ас». ТӀаккха паччахьо цхьа стаг схьа а кхайкхина, иза вийра. Кхин а цхьа стаг схьа а кхайкхина, иза вен а ца вуьйш, дийна витира цо. Юха элира цо: «Гой хьуна, ас денна бо, Ӏожалла а ло ас, цхьа стаг вийра ас, ткъа важа стаг дийна витира ас». Паччахь чӀогӀа Ӏовдал стаг вара. Иштта хуьлуш ву хӀора АллахӀаца накъост лаьцнарг. Амма ИбрахӀиман паччахь кхето а лаара, цуьнан къам а кхетта лаара. Цундела ИбрахӀима элира паччахье: «Ткъа АллахӀа малх малхбалехьара хьалаболуьйту. ХӀета, ахь балийтал иза малхбузехьара хьала». ТӀаккха паччахь воха а вахана, хьере а хилла, вист ца хуьлуш дӀатийра. Паччахь юьхьӀаьржа а хӀоьттара, дала жоп доцуш а висара иза. 11-гӀа дакъа. ИбрахӀим шен да Дела цхьаъ варе кхайкхар. ИбрахӀиман шен да а кхайкха лиара Дела цхьаъ варе. Цо элира шен дега: «ХӀай сан да, Ӏибадат хӀунда до ахь хезаш а, гуш а доцучунна? Ахь лолла хӀунда до бан цхьа а пайда я дан зе а доцучунна? ХӀай сан да, шайтӀан Ӏибадат ма дехьа. ХӀай сан да, къинхетамечунна дехьа лолла». ТӀаккха ИбрахӀиман дас оьгӀаз вахана элира: «Ас еттар ю хьуна, Ӏадвита со, ма дийца соьга цхьа а хӀума». Ткъа ИбрахӀим кӀеда-мерза стаг вара, цундела цо элира шен дега: «Маршо ю-кх хьуна». ХӀара дешнаш а элира цо цуьнга: «Кхузара дӀа а вахана, сайн Деле кхойкхур ву со». ЧӀогӀа гӀайгӀане вахара ИбрахӀим, кхечу махка дӀа а вахана, цигахь шен цхьаьна Далла лолла деш а, нах АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш а Ӏен лиира цунна. 12-гӀа дакъа. Макка вахар. ИбрахӀиман оьгӀаз дахара цуьнан къам. Паччахь а вахара оьгӀаз, ИбрахӀиман да а вахара оьгӀаз. ИбрахӀиман кхечу махка дӀакхалха лиира. Цигахь АллахӀан лолла дан а, нах АллахӀан дине кхайкха а. ИбрахӀим новкъа велира шен махкара кхечу махка дӀакхалха, шен дега Ӏадика а йина. Макка боьдуш новкъа велира ИбрахӀим. Цуьнца цхьаьнний цуьнан зуда ХӀаджара а яра. Оцу заманахь Маккахь я соьналла а, я гӀа-буц а, я дича а дацара. Маккахь я гӀу а, я цхьа а татолла а дацара. Маккахь я хьайбанаш а, я адамаш а дацара. ИбрахӀим Макка дӀа а кхаьчна, цигахь ваха сецира. ИбрахӀим шен зуда ХӀаджара а, шен кӀант ИсмаӀил а цигахь дитира. Ткъа ИбрахӀим цигара дӀаваха волчу хенахь, цуьнан зудчо ХӀаджаро элира: «ХӀай сан эла, хьо стенга воьду? Со кхузахь йита воллу хьо? Со йита воллу хьо, я малхи а доцуш, я юург йоцуш кху меттехь? АллахӀа омра дина хьоьга со кхузахь йита аьлла?» ИбрахӀимо жоп делира: «ХӀаъ, АллахӀо дина соьга и омра». ХӀаджаро тӀаккха элира: «ХӀета, цхьа а шеко йоцуш, цо тхо хӀаллакьхуьлуьйтур дац-кх». 13-гӀа дакъа. Замзам гӀу. Цул тӀаьхьа ИсмаӀил хьагвелира, цуьнан нанна хи мало лиира цунна. Амма хи мичахь ду? Маккахь цхьа а гӀу яц, я Маккахь цхьа а татолла а дац. Ткъа ХӀаджар хи лоьхуш, Сафа лом тӀера Марва лом тӀе йодуш, Марва лом тӀера Сафа лом тӀе йодуш, дӀа-схьа уьдура. Амма АллахӀа гӀо дира ХӀаджаранна а, АллахӀа гӀо дира ИсмаӀилна а, АллахӀа хи кхоьллира цу шинна. Эццахь лаьттахь хи делира. ИсмаӀила а мелира и хи, ХӀаджара а мелира и хи. И хи дӀа ца долуш, Замзам гӀу а хилла дисира. Ткъа АллахӀа беркате дира Замзам хи. Цу гӀу чуьра муьйлуш ду наха хи шаьш хьаьжцӀа баханчу хенахь. И хи ду наха шаьш юха шайн махка боьссучу хенахь кхоьхьуш дерг. Ахь меллий Замзам хи? 14-гӀа дакъа. ИбрахӀиман гина гӀан. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча ИбрахӀим Макка юхавирзира. И цхьаьна кхийтира ИсмаӀилца а, ХӀаджарца а. Шен кӀантах ИсмаӀилах чӀогӀа воккхавуьйра ИбрахӀим. ИсмаӀил жима вара, уьдура и, ловзара и, шен деца ара а вуьйлура иза. ИбрахӀиман чӀогӀа дукха везара ИсмаӀил. Мухха а цкъа цхьана буса ИбрахӀиман гӀенахь гира ша ИсмаӀилан урс хьокхуш. Ткъа ИбрахӀим бакъ пайхамар вара, иштта цунна гина гӀан а дара бакъ гӀан. ИбрахӀим АллахӀан доттагӀа вара, цундела цо сацам бира АллахӀа шега гӀенахь омра динарг кхочушдан. ИбрахӀима элира ИсмаӀиле: «Сан кӀант, гӀенахь го-кх суна айса хьуна урс хьокхуш, хьуна хӀун хета цунах лаьцна?» КӀанта элира: «ХӀай сан да, хьайга Дала омра динарг кхочушде ахь, нагахь АллахӀан лаахь, Собарчарах карор ву хьуна со». ИбрахӀима ИсмаӀил дӀавигара шеца. Урс а схьаийцира цо. ИсмаӀилан урс хьакха дагахь ИбрахӀим Мина дӀакхаьчначу хенахь, ИсмаӀил лаьтта охьавижира. Ткъа ИбрахӀим цунна урс хьакха волуш вара. Шен карахь долу урс ИсмаӀилан лага тӀе хӀоттира цо. Амма АллахӀ ган лууш вара, шен доттагӀчо шега дина омра кхочушдо я ца до. АллахӀ дукхахӀотта веза цунна, я шен кӀант дукхахӀотта веза те? Амма оцу зерашкахь вала ма-везза дика чекхвелира ИбрахӀим. ТӀаккха АллахӀа ЖабраӀил-малик дахийтира, ялсаманера ка а хьош. Цо элира цуьнга: «Хьо кхунна хьакха урс, ИсмаӀилан ма хьакха». АллахӀана дукха дийзира ИбрахӀима динарг. Цундела АллахӀа бусалба нахе омра дира ГӀурбан-Ӏийданехь даьхнийн урс хьакха аьлла. АллахӀера салам а, маршалла а хуьлда Делан доттагӀа волчу ИбрахӀиман. АллахӀера салам а, маршалла а хуьлийла цуьнан кӀантана ИсмаӀилна а. 15-гӀа дакъа. ХьаьжцӀа. ИбрахӀим кхин а цкъа дӀа а вахана юхавеача, АллахӀан Ӏибадатан цӀа догӀа лиира цунна. ЦӀенош-м дукха дара, амма шена чохь АллахӀан лол деш цхьа а дацара. ИсмаӀилна а лиира шен деца цхьаьнний цӀа догӀа. ИбрахӀима а, ИсмаӀила а лаьмнашкара тӀулгаш схьакхехьа волавелира. ИбрахӀима шен куьйга дотта долийра хьаьжцӀа. ИсмаӀила а вара хьаьжцӀа дуттуш, дакъа лоцуш. ИбрахӀима АллахӀ хьехавора, доӀанаш а дора. ИсмаӀила а хьехавора АллахӀ, доӀанаш а дора. ХӀара ду цара дина долу доӀа: «Тхан Дела, тхоьгара къобалде хӀара, баккъала а, Хьо хезаш верг, хууш верг ву-кх». АллахӀа къобалдира ИбрахӀимера а, ИсмаӀилера а, беркат а дира хьаьжцӀах. Вай хӀора ламазехь хьаьжцӀа тӀедоьрзу. Бусалба нах хьаьжцӀа боьлху хьаьж до деношкахь. ХьаьжцӀен гонахьа тӀаваф до цара, ламазаш до цара цунна уллехь. ХьаьжцӀен гонахьа тӀаваф а до цара, ламазаш а до цунна уллехь. АллахӀа беркат дира хьаьжцӀах. ИбрахӀимера а, ИсмаӀилера а къобал а дира и гӀуллакх. АллахӀера салават а, салам а хуьлийла ИбрахӀиман. АллахӀера салават а, салам а хуьлийла ИсмаӀилан. АллахӀера салават а, салам а хуьлийла Мухьаммадан. 16-гӀа дакъа. Байтул-Макъдис. ИбрахӀиман кхин а цхьа зуда яра, Сара цӀе йолуш. ИбрахӀиман Сарас вина кхин а цхьа кӀант вара, Исхьакъ цӀе йолуш. Ша ИбрахӀима а, Исхьакъа а Шемахь сецара. Исхьакъ Шемахь АллахӀан цӀа доьгӀира, шен дас а, шен вашас а Маккахь АллахӀан цӀа ма-доггӀара. Ткъа Исхьакъ Шемахь доьгӀна долу маьждиг Байтул-Макъдис маьждиг ду. Иза Акъса маьждиг ду. АллахӀа шен гонахьа беркат дина. АллахӀа беркат дира Исхьакъан берашкахь а, ИсмаӀилан берашкахь ша беркат ма-дарра. Цундела царна юкъара пайхамарш а, паччахьаш а бевлира. Исхьакъан кӀант вара Якъуб цӀе йолуш. Иза пайхамар вара. Ткъа Якъубан 12 кӀант вара, царах цхьаъ Юсуф вара. Юсуфах лаьцна Къуръан чохь чӀогӀа хаза дийцар ду. КхидӀа хьуна дуьйцур ду вай и дийцар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Вай тӀаьххьара деш долу доӀа, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Делан. Бисмиллахь, АллахӀан цӀарца. Валхьамдулиллахь, хастам бу АллахӀан. Роббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела ву Иза. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллахь. Салам а, маршалла а ду Делан элчанна. Юсуф-пайхамаран дийцар. Хьалхара дакъа. Тамашийна гӀан. Юсуф жима кӀант вара, цуьнан 11 ваша вара. ЧӀогӀа хаза кӀант вара Юсуф, хьекъал долуш кӀант вара Юсуф. Цуьнан дена Якъубана дукха везара иза, цуьнан берриг вежаралла а. Цкъа цхьана буса Юсуфана тамашийна гӀан гира. 11 седа а, малха а, бутт а гира цунна, шена сужда деш. Жима Юсуф чӀогӀа цецвелира, ца кхийтира и цу гӀайнах. Седарчаша а, малхо а, бутто а стагана сужда муха дийр ду? ТӀаккха жимачу Юсуф, шен ден Якъубана тӀе а веана, цуьнга дийцира шена гина и тамашийна гӀан. Цо элира: «ХӀай сан да, суна гӀайнахь 11 седа а, малха а, бутт а ги-кх, суна гира уьш сайна сужуде доьлхуш». Цуьнан да Якъуб-пайхамар вара, Якъубана чӀогӀа самукъаделира цу гӀайнах. Элира цо: «АллахӀа беркат дойла хьуна, хӀай Юсуф, цхьана лаккхарчу хьоле кхочур ву хьо. И гӀан хаза кхаъ бу хьоьга Ӏилма а, пайхамаралла а лург хилар гойтуш. АллахӀа ХӀинцале а дика ма дина хьан дедена Исхьакъана. АллахӀа хӀинцале а дика ма дина хьан дедена ИбрахӀимна а. Схьагарехь, цо хьуна а дийр ду дика, цо Якъубан тӀаьхьенна а дийр ду дика. Якъуб воккха стаг вара, нехан амалш йоьжуш стаг вара иза. Цунна дика хаьара, шайтӀано адам тӀехь толам муха боккху, шайтӀано адамаш Ӏеха муха до. Цундела цо элира: «ХӀай сан кӀант, и хьайна гина гӀан хьайн вежаршах цхьаьнга а ма дийцалахь. Нагахь ахь и цаьрга дийцахь, цара хьагӀ лоцур ю хьоьца, уьш хьан мостагӀий хилла, дӀахӀуьттур а бу». ШолгӀа дакъа. Вежарша лецна хьагӀ. Юсуфан кхин а цхьа ваша вара, нанас вина. Цуьнан цӀе Бинямин яра. Ткъа Якъубан барам боцуш и шиъ чӀогӀа дукха везара. Цунна и шиъ санна дукха везаш цхьа а вацара. Вукху вежарша хьагӀ лаьцнера Юсуфций, Биняминций. И шиъ ца везара царна. Цара олура: «Вайн дена Юсуфа а, Бинямина а массарал дукха хӀунда веза? Вайн дена Юсуфа а, Бинямина а дукха хӀунда веза те, и шиъ жима а, гӀорасиза воллушехь? Вай хӀунда ца деза те цунна Юсуфа а, Бинямина а санна дукха? Вай гӀора а долуш къонахий ма дара, и ма тамашийна хӀума ду». Юсуф жима вара, цундела цо шен гӀан шен вежаршка дийцара. Ткъа вежарий чӀогӀа дарбелира и гӀан шайна хезча, и бахьана долуш кхин а чӀогӀа церан хьагӀ чӀагӀъелира. Цул тӀаьхьа цхьана дийнахь вежарша вовшах а кхетта шайна юккъехь элира: «Юсуф вен веза аша, я генна махка дӀакхосса веза. ТӀаккха шун да шуна шайна вуьсур ву, къаьсттина шу дукха а дезар ду цунна». Царах цхьамма элира: «ХӀан-хӀа, вен ма ве аша иза. Уллехула некъахой лелачу цхьана гӀу чу кхосса аша иза. ДӀаса лелачу некъахоша хьала а ваьккхина дӀавуьгур вара иза шайца». Цу тӀехь цхьа барт хилира берриг вежарийн. КхоалгӀа дакъа. Якъубан тӀе тоба яр. Оцу Ӏалашонна тӀехь шайн барт хилча, уьш Якъубан тӀе баьхкира. Якъуба чӀогӀа сагатдора Юсуфан цхьаъ хиларна кхоьруш, хӀунда аьлча цунна хаьара Юсуфан вежарша цуьнца хьагӀ лаьцний а, и царна ца везий а. Якъуба Юсуф цхьаьннхьа а ца бохуьйтура вежаршца. Юсуф шен вешица ловш Ӏара, гена дӀаса а ца воьдуш. Ткъа вежаршна и хаьара, хӀетте а вон болх бан ойла сецира-кх церан. Вежарша элира: «ХӀай тхан да, Юсуф хӀунда ца воуьйту ахь тхоьца? Хьо стенах кхоьру? Иза-м тхан хьоме ваша ма ву, иза тхан жимахволу ваша ма ву, тхо дерриг цхьана ден кӀентий ма ду. Вежарий даима а цхьаьна ловш ма хилара, тӀаккха тхо хӀунда ца довла ара, цхьанний ловза а хӀунда ца ловзу тхо? Ваийтахьа и тхоьца кханна, самалха а дер дара цуьнан, стоьмаш дууш, ловза а ловзар вара иза, ткъа оха ларвийр а ву иза». Якъуб къена воккха стаг вара. Якъуб хьекъал долуш а, кӀеда-мерза а стаг вара. Якъубан чӀогӀа ца лаьара Юсуф шена генавалар. Юсуфан цхьаъ хиларх чӀогӀа кхоьрура иза. Цундела цо шен кӀенташка элира: «Борзо иза ваарна кхоьру-кх со аша Ӏуналла доцуш иза витинчу хенахь». Цара элира: «Цкъа а хир дац ишттаниг, борзо муха хуур ву иза, тӀекхоччехь тхо а долуш? Борзо муха хуур вара иза, цуьнца цхьанний тхо хилча, нуьцкъала кегий нах?» ТӀаккха Якъубо пурба делира Юсуфан. ДоьалгӀа дакъа. ГӀу чу кхосса бахар. Вежарий чӀогӀа самукъаделира Якъуба Юсуфан пурба делча. Иза а эцна, хьуьнха а бахана, хьуьнхахь йолчу гӀу чу кхоьссира цара и. Къинхетам ца бира цара жимачу Юсуфах, къинхетам ца бира цара къеначу воккхачу стагах Якъубах а. Юсуф жима кӀант вара, жима дог дара цуьнан, ткъа гӀу чӀогӀа къорга яра, гӀу чохь Ӏаьржа яра, цу чохь Юсуф ша цхьаъ вара. Амма АллахӀа кхаъ баьккхира Юсуфе. Цо хаам бира цуьнга: «ГӀайгӀане ма хила хьо, кхера а ма кхера хьо. Хьоьца АллахӀ ву хьуна, хьан гӀуллакх толур долуш а ду хьуна. Хьан вежарий хьо волчу схьабогӀур бу цхьа хан яьлча, ахь царна дуьйцур ду цара динарг». Вежарий шаьш дийриг дина бевлча, Юсуф гӀу чу кхоьссина, цхьанний а кхетта, шайн дега хӀун эр ду шаьш аьлла, дагабевлира вовшах. «Вайн дега хӀун эр ду вай?» Цхьаммо элира: «Вайн дас олуш дара, борзо и ваарна кхоьру ша», олий. ТӀаккха вай ала деза цуьнга: «ХӀай тхан да, бакълуьйш хилла-кх хьо, бакъдолуш, виъна-кх иза борзо». Цу тӀехь барт хилира вежарийн. Цара элира: «Дика баха, вай цуьнга и борзо виъна эр ду». Вежарех цхьаболчара элира: «ТӀаккха цхьа билгало хила ца еза цунна? Вукхара элира: «Цуьнан билгало цӀий хир ду». ТӀаккха вежарша схьалаьцна коьман урс хьаькхира, Юсуфан коч схьа а эцна, и цу цӀийнан юкъа а хьаькхна, цӀийх юьзира цара. ЧӀогӀа баккхийбира вежарий, шайн дагахь элира цара: «Вай да хӀинца-м тешар ву вайх, вай да хӀинца-м тешар ву вайх». ПхоьалгӀа дакъа. Якъубан хьалха. Сарахь шайн дийна тӀебаьхкира уьш, белха а боьлхуш. Цара элира: «ХӀай тхан да, хьалхадовларх къовсадала даханера тхо, ткъа Юсуф тхайн хӀуманашна уллехь витинера оха, хӀетахь борзо виъна-кх иза». Цуьнан кучана тӀехь харц цӀий гайтира цара. «ХӀара Юсуфан цӀий ду», — элира цара. Церан да Якъуб-пайхамар вара, къийна воккха стаг вара иза. Шен кӀентел хьекъалца а, кхетамца а лакхара вара иза. Ткъа Якъубана хаьара, борзо адам диъча, цо цунна човнаш еш хиларра а, коч цӀостуш хиларра а. Ткъа Юсуфан коч хӀумма а хилаза дийна яра. ЦӀийх юьзна-м яра и. Цундела Якъуб кхийтира, иза харц цӀий дуй а, барзах лаьцна дийцар цара шайггара кхоьллина харц дийцар дуй а. Якъубо элира шен кӀенташка: «Иза-м хьан ду, шайггара аша харцонца кхоьллина дийцар. Ткъа гӀолехь дерг собаре хилар ду-кх». Якъуб чӀогӀа-чӀогӀа холчухӀоьттира, чӀогӀа гӀайгӀане вахара, Юсуфах дерг ца хууш, амма иза хаза собаре хилла чекхвелира. ЯлхалгӀа дакъа. Юсуф гӀу чохь. Вежарий шайн цӀа бирзира, Юсуф гӀу чохь а витина. Вежарий шайн хӀума а еана, метта а бевлла дӀабийшира. Амма Юсуф гӀу чохь вара, цуьнан я дӀавижа мотт а бацара, цуьнан я яа хӀума а яцара. Ткъа вежарий шайн ваша Юсуф вицвина дӀабийшира. Амма Юсуфан дӀавижар ца хилара, я цунна цхьа а виц а ца велира. Якъуб Юсуф дагара ца волуш, цуьнан ойланаш еш Ӏара. Юсуф гӀу чохь вара, и гӀу чӀогӀа къорга яра. Ткъа и гӀу хьуьн юккъехь яра, ткъа хьуьн юккъехь Ӏаьржа бода бара. Хьун цхьа а адам доцуш акха а яра. И гӀу чу кхоссар буса хилла дара, ткъа буьйса Ӏаьржа яра. ВорхӀалгӀа дакъа. ГӀу чуьра гӀала дӀавигар. Цхьа нах хилла оцу хьуьнхула бовлуш. Шайн некъ беш дӀабоьлхуш уьш, хьагга а белла, гӀу леха хӀиттира уьш. ТӀаккха царна цхьа гӀу гира, цара оцу гӀу тӀе цхьа стаг вахийтира шайна хи да. Цу стага оцу гӀун тӀе а веана, шен чийриг цу чу хийцира. Юха шен и чийриг хьаладаккха воьлча, чийриг чӀогӀа деза дара. Ткъа цо эххар и хьаладаьккхича, цу чийриг чохь кӀант вара. Цу стага цецваьлла мохь туьйхира: «Вай, ма хаза кхаъ бу хӀара, кӀант ма ву хӀара-м!» Цу нехан массеран чӀогӀа самукъаделира. Цара и кӀант къайлаваьккхира. Шаьш Мисар-махка дӀа ма кхаьччинехь, базара а хӀиттина кхайкхира цара: «Хьан оьцу хӀара кӀант? Хьан оьцу хӀара кӀант?» – бохуш. Элано цхьа кӀезиг-мезиг дирхьамах ийцира Юсуф. Йохк-эцархоша воьхкира Юсуф, Юсуф мила ву а ца хаьара царна. Элано шен гӀала чу дӀавигира и. Цо элира шен зудчуьнга: «Ларам белахь Юсуфан, бакъхьара кӀант ву хьуна иза». БархӀалгӀа дакъа. Тешаме хиларра а, хьакъ лардеш хиларра а. Элан зудчо шен дагара хаийтира Юсуфан, ямартлонца цуьнца ойхьаза хӀума дан. Амма и ца деш Юсуф дуьхьалвелира цунна, цо элира: «ЦӀа а хила йиш яц иштта хӀума. Со ямарт хир вац сайн элан, хӀунда аьлча цо суна диканаш дина, цо со ларамца лелош ву. Баккъала а, со АллахӀах кхоьру». Элан зудчо, оьгӀаз а яхана, шен майрачуьнга харц арз дира. Амма элана хаьара, шен зуда харц луьйш юй. Цунна хаьара Юсуф тешаме вуй а. ТӀаккха шен зудчуьнга цо элира: «Хьо ю къа латийнарг». Юсуф шен хазаллица гӀаравелира ерриг Мисрехь. И гинчу муьлххачо а олара: «Иза-м дац адам, оьзда малик ду-кх иза». ТӀаккха и зуда кхин а чӀогӀа оьгӀазъяхара, цо элира Юсуфе: «Делахь набахти чу гӀур ву-кх хьо». Юсуфа элира: «Набахти гӀолехь ю-кх суна». Цул тӀаьхьа цхьа масех де даьлча, элан сацам хилира Юсуф набахти вахийта веза аьлла. Амма элана хаьара Юсуф цӀена вуй а, бехке воций а. Юсуф набахти чу вахара. ИссалгӀа дакъа. Набахтехь хьехам. Юсуф набахти чу кхечира. Набахтехь чубаьхкинчу массарна а билгалделира Юсуф сийлахь а, лараме а жима стаг хилар. Царна хиира Юсуфехь дуккха Ӏилма хилар. Царна хиира Юсуфан кийрахь къинхетаме дог хилар. Набахтехь болчарна дукха везавелира Юсуф, цуьнан ларам а бора цара. Набахтехь берш баккхийбира Юсуфах, цуьнан чӀогӀа сий деш, юкъаметтиг лелийра цара цуьнца. Цуьнца набахти чу кхин а ши стаг кхечира. Ткъа цу шимма шайна гина гӀан дийцира Юсуфе. Цу шиннах цхьамма элира: «Баккъала а, кемсех мутт доккхуш ги-кх суна айса гӀийнахь». Ткъа вукхо элира: «Баккъала а, суна аса сайн коьрта тӀехь бепиг хьуш ги-кх гӀийнахь, хьозарчашна тӀе зӀакарш етташ даа а дууш». Цу шимма Юсуфе и гӀийнаш тида аьлла дехар дира. Ткъа Юсуф гӀийнаш тида хууш вара. Юсуф пайхамар вара. Юсуф волчу заман чохь нах АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш бара. Шайгара бина дуккха а делий лаьцнера цара. Наха шайн делий хьокъехь олура: «ХӀара лаьттан дела ву, хӀара хӀордан дела ву, хӀара рицкъан дела ву, ткъа хӀара догӀан дела ву». Ткъа Юсуфан и дерриг гуш дара, и воьлура цара лелочух. Юсуфан и дерриг довзара, и воьлхура цу балхах. ТӀаккха Юсуфан сацам хилира. Лаам чӀагӀбелира уьш АллахӀ цхьаъ варе кхайкха. АллахӀан лаам хилира, Цо набахти чохь уьш Ша цхьаъ варе кхайкха. Набахтехь болу нах бац ткъа шайн хьехам бан хьакъ долуш. Набахтехь болу нах бац ткъа шайца къинхетаме хила хьакъ долуш. Набахтехь болу нах бац ткъа АллахӀан лайш. Набахтехь болу нах дац ткъа Адаман тӀаьхьенах адамаш. Юсуф набахти чохь-м вара, амма шен сица маьрша а, майра а вара иза. Юсуф къема вара, амма комаьрша а, беркате а вара иза. Пайхамарш бакъдерг дӀакхайкхадо массо а меттехь а. Пайхамарш бакъдерг дӀакховдадо массо а заманахь а. ИтталгӀа дакъа. Юсуфан хьикмат. Юсуфа элира шен дагахь: «Цхьа гӀуллакх хила веана хӀара ши стаг суна тӀе. Ткъа цхьа оьшуш волу стаг кӀеда-мерза а хуьлу, аьлларг деш а хуьлу. Цхьа хьашт долу стаг муьтӀахь а хуьлу, ладугӀуш а хуьлу. Цундела, нагахь ас цу шинга хӀинца цхьаъ дийцахь, цу шимма ладугӀур ду, набахтехь болчарна хезар а ду и». Амма Юсуф сиха ца велира. Цо кху кепара дӀадолийра цу шинна шен къамел: «Ас шу шина гӀан туьйдур ду, шу юург схьакхачале». И шиъ тем хилла охьахиира. ТӀаккха Юсуфа элира цу шинга: «Со гӀийнаш тида хууш ву. И гӀийнаш тидар сан Дала суна Ӏамийначух цхьа дакъа ду». Цо и аьлча, самукъадаьлла, тем хилла, паргӀатвелира и шиъ. Эццахь хьехам бан аьтто баьлла, Юсуфа шен хьехам дӀаболийра. ЦхьайтталгӀа дакъа. Дела цхьаъ варх лаьцна хьехам. Юсуфа элира: «И гӀийнаш тидар сан Дала суна Ӏамийначух цхьа дакъа ду. Амма АллахӀа хьанна-хьанна а луш дац шен Ӏилма. Баккъала а, АллахӀа луш дац шен Ӏилма шеца накъост лоцучунна. Шу шина хаий, сан Дала суна гӀийнаш тидар Ӏилма хӀунда Ӏамийна? Делаца накъост вечу нехан некъ ас Ӏадбитина дера Ӏамийна Цо суна и. Сайн дайн динна тӀехь вовзаш ву со, ИбрахӀиманна а, Исхьакъанна а, Якъубанна а дин. Тхан йиш яц АллахӀ воцучунна цхьанна а Ӏибадат дан». Юсуфа элира: «Цу кепара Дела цхьаъ вар тхан декхар хилла Ӏаш дац, иза массо а нехан тӀехь декхар ду. Иза АллахӀан комаьршалла ю тхох а, нахах а йина, делахь а, дукхах болу нах баркалла доцуш бу». Эццахь саца а сецна, Юсуфа хаьттира цу шинга: «Аша олу, латтанна шен Дела ву, хӀорданна шен Дела ву, рицкъанна шен Дела ву, догӀанна а шен Дела ву. Ткъа оха-м дерриге Ӏаламийн Дела АллахӀ ву олу. Тайп-тайпа дуккха а делий бу те гӀолехь, я ша цхьаъ волу нуьцкъала волу АллахӀ ву? Стенгахь бу шу тайп-тайпа делий, лаьттан Дела а, хӀордан Дела а, рицкъан Дела а, догӀан Дела а? Гайтиш суна, цара латтанна муьлха дакъа кхоьллина, я уьш стигланийн декъахош бу? ДӀахьовсийша цкъа оцу латтане а, стиглане а, дӀахьовсийша адаме а. ХӀара шуна гуш мел дерг АллахӀан кхоллам бу, ткъа кхечара хӀун кхоьллина гайтиш суна? Ткъа муха хуьлу тӀаккха лаьттан шен Дела, хӀордан шен Дела, рицкъан шен Дела, догӀан шен Дела? Уьш цӀераш бен яц, аша а, шун дайша а шайггара царна техкина йолу. Сацам бар АллахӀехь ду. Паччахьалла АллахӀан ду. Латта а АллахӀан ду. Массо а хӀума а АллахӀан карахь ду. Ӏибадат ма де цунний бен. Нийса дин иштта ду. Делахь а, дукхахболчу нахана иза ца хаьа. 12-гӀа дакъа. ГӀан тидар. Юсуф ша хьехам бина ваьлча, цу шинна гӀан тидар. Элира цо: «Шу шиннах цхьаъ шен элан чагӀар дучу гӀуллакхехь хир ву, ткъа важа хьалауллур ву, олхазарша зӀакарш а етташ, дуур ду цуьнан коьртана дилха». ТӀаккха хьалхарчуьнга элира Юсуфа: «Сох дерг дагадаийталахь хьайн элан». И ши стаг аравелира набахтера. Хьалхарниг шен элан малар кечдеш болх бан хӀоьттира, ткъа шолгӀаниг ирхъоьллира. Ткъа малар кечдечун дицделира паччахьна Юсуф дагаваийта. Иштта набахтехь масех шо даьккхира Юсуф. Бисмиллахь. АллахӀан цӀарца, валхьамдулиллахь, хастам бу АллахӀан, Роббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела ву иза. 13-гӀа дакъа. Паччахьна гина гӀан. Мисар паччахьна цхьа тамашийна гӀан гира. ГӀенахь дестан ворхӀ бежана гира цунна. Оцу дестанчу ворхӀ бежано оза ворхӀ бежана дууш гира цунна. Кхин а паччахьна ворхӀ баьццарг а, ворхӀ бакъберг а гира. Цецвелира паччахь оцу тамашийна гӀенах. Шен гоне хаьттира цо, шен гӀенан маьӀна хӀун ду те аьлла. Амма цара элира: «ХӀумма а дацара иза-м, наб кхеттачун бакъ доцу а, цхьа а маьӀна доцу а хӀуманаш дуккха а гар нисло». Амма малар кечдечо элира: «ХӀан-хӀа, ас дуьйцур ду шуна оцу гӀенан тидара а, маьӀна а». Цул тӀаьхьа малар кечдечо, катоьхна сиха набахте а вахана, Юсуфе паччахьна гина гӀан тида элира. Ткъа Юсуф дог дика а, комаьрша а, АллахӀан кхолламашца къинхетаме а стаг вара, цундела цо и гӀан тидара. Юсуф писал хӀун ю ца хууш, чӀогӀа дог дика а, комаьрша а стаг вара. Цундела, цкъа делахь, Юсуфа паччахьан гӀан тидар, шолгӀа делахь, цу балхана хьалххе кечам муха бан беза а дийцара. Цо элира цаьрга дан дезарг хьоьхуш: «ВорхӀ шарахь ялташ дӀаде деза аша, ткъа шаьш чудерзийнарг шен кенахь Ӏаддита, шайна дан оьшуш долу кӀеззиг дерг доцург. Цул тӀаьхьа массанхьа а йокъахӀоьттина хан йогӀур ю. Цу хенахь шаьш дӀадиллина ялта дуур ду аша, кӀезиг доцург. И йокъа ворхӀ шарахь лаьттар ю шуна. Цул тӀаьхьа паргӀато йогӀур ю шуна, ялташ хьийкъийна, токхе шераш догӀур ду». ТӀаккха малар кечдечо маса паччахьна тӀе а кхаьчна, цуьнга дийцара цунна гинчу гӀенан маьӀна а, тидарра а. 14-гӀа дакъа. Паччахь Юсуфана тӀе нах бахийтар. Паччахьна оцу кепара шен гӀан тидарра а, тӀаьхьалон бан безаш болу кечам а хезначу хенахь чӀогӀа хазахетар хилира. Цо элира: «Мила ву и гӀан тидинарг?» Паччахь элира: «Мила ву ткъа и дика стаг, вайна оцу кепара даггах дика хьехар дина волу, бан беза кечам вай бийцина волу?» Малар кечдечо элира: «Иза бакъ луьйш волу Юсуф ву-кх, и ву-кх со сайн элан паччахьан малар кечдар гӀуллакх деш хир ву аьлла, гӀан тидинарг». ХӀетахь паччахьна чӀогӀа Юсуф ган лиара. И волчу нах бахийтара цо. Паччахь элира: «Схьавалаве иза суна тӀе, сайн герга везначех вийр ву ас иза». 15-гӀа дакъа. Юсуф таллам бар доьху. Геланчас ваха а вахана, Юсуфе хаийтара паччахьо дӀакхойкхуш хилар. Ткъа Юсуф реза ца хилара цу кепара аравалар набахти чуьра. ХӀунда аьлча наха дуьйцур дара: «И ву Юсуф, набахтера араваьлла иза дукха хан йоцуш, шен элан ямарт хилла иза», – бохуш. Юсуф чӀогӀа яхь-юьхь йолуш вара, Юсуф чӀогӀа хьекъалла а, ира кхетам а болуш вара. Юсуфан метта набахтехь цхьаъ кхинарг хиллехьара, шена тӀе паччахьан гергара геланча а веана, паччахьан геланчо паччахьо дӀакхойкху хьоьга, иза хьоьга хьоьжуш Ӏаш ву аьлча, сихвелла набахти неӀаре хьудар ма вара, маса ара а вер ма вара иза цу чуьра. Амма Юсуф сиха ца велара, амма Юсуф маса ара а ца велара. Мелхо а цо элира паччахьан геланче: «Суна таллам бойла лаьа, цкъа хьалха сайх дерг толлийла лаьа суна». Цул тӀаьхьа паччахьо хаьттара Юсуфах лаьцна массо а хӀума, тӀаккха паччахьанна а, нахана а билгалделира Юсуфан бехк ца хилар а, и цӀена хилар а. Иштта цӀена а волуш, массанна и бехке воций а хууш, набахтера аравелира Юсуф. Паччахьо ларамца юкъаметтиг лелийра цуьнца. 16-гӀа дакъа. Лаьттан хазнашна тӀехӀоттар. Юсуфана хаьара нахана юкъахь тешам кӀезиг бисний а. Юсуфана хаьара, Нахана юкъахь ямартлонаш дукха юй а. Юсуфан гора наха АллахӀан бахамашна тӀехь ямартлонаш лелош. Цунна гора латта тӀехь дуккха а хазнаш юй а, амма уьш харцош лелор бахьана долуш эрна йовш юй а. Эрна йовш гора цунна и хазнаш, хӀунда аьлча куьйгалхой а, даржехь берш а АллахӀах кхоьруш бацара, оцу бахамашна тӀехь лело езаш йолу нийсо лелош бацара. Церан жӀаьлешна хуьлура даа дика-диканиг, ткъа нах кхалла хӀума а доцуш меца бара. Церан хӀусамаш тӀедухучух юттий хуьлура, ткъа нах тӀедуха хӀума а доцуш бара. Латта тӀера бахамийн хазнаш нахана пайде йохур яц, тешам ларбечо а и гӀуллакх лело ма-дезза лело хуучо бен. Тешам ларбеш велахь а, амма цунна латтан хазнаш мичахь ю хууш дацахь, пайде муха хьовзор бу цо и бахамаш? Нагахь хууш велахь а, амма бахамашна тешам вацахь, цо и бахамаш буур бу, цу тӀехь и ямарта а хир ву. Ткъа Юсуф бахамашна тешаме а, уьш лело хууш а вара. Юсуфана ца лаара хьаькамашка нехан хьакъ даийта. Юсуфе ца лалора наха мацалла хьоьгуш а, мацалла уьш леш а. Ткъа Юсуф бакъдерг ала эхь хеташ вацара, цундела паччахье элира цо: «ХӀокху мехкан лаьттан хазнашна тӀехь Ӏуналла дан хӀоттавехьа со, хӀунда аьлча и гӀуллакх тешамца лардийр долуш хууш ву хьуна со». Иштта тешаме волу дела, куьйгалхо хӀоттийра Юсуф Мисран бахамашна тӀехь. И бахьана долуш нехан синош паргӀатдойлара, цара и бахьанехь АллахӀан хастамаш а бира. 17-гӀа дакъа. Юсуф вежарий баьхкар. Мисрахь а, Шемахь а хӀоьттина мацалла яра, Юсуф хьалххе дуьйна хаам ма-барра. Шемарчу бахархошна а хезара, Якъубана а хезара Мисрахь цхьа къинхетаме стаг ву бохуш дуьйцуш. Мисрахь дика стаг, комаьрша стаг ву бохуш. Дуьйцуш хезара царна и стаг Мисрарчу латтан хазнина а, бахамина а куьйгалхо ву бохуш. Нах и волчу боьлхуш, цигара ялта кхоьхьара шайна. Якъуба шен кӀентий а бахийтара Мисара, ахча а хьош, цигара шайна ялта даийтархьама. Ткъа Беньямин шен деца цӀахь висара, хӀунда аьлча Якъубана чӀогӀа дукха везара иза. Цунна ца лаара и шена уллера гена волийла. Цунна цхьаъ хиларна кхоьруш, Якъуба чӀогӀа сагатдора цунна, хьалха Юсуфна ма-гаттара. Юсуфан вежарий Юсуфна тӀебаьхкара, и шайн ваша Юсуф вуй а ца хууш. Ца хаьара царна, иза шаьш гӀу чу кхоьссина хилла Юсуф вуй, хӀунда аьлча Юсуф велла хир ву аьлла хетара царна. Вала муха ца ле гӀу чу кхоьссина хилча, хӀунда аьлча иза гӀу чохь вара, ткъа гӀу чӀогӀа къорга яра. Оцу тӀе буса гӀу чохь вара иза, ткъа буьйса Ӏаьржа яра. Иза буьйсанна дара, буьйса Ӏаьржа яра. Юсуфан вежарий Мисара а баьхкина, иза волчу бахара, цунна уьш бевзара, ткъа царна ца вевзара иза. Царна хӀумма а ца тосаделара иза Юсуф хилар хьокъехь. Царна ца вевзара иза, амма Юсуфна-м бевзара уьш. Юсуфна гуш дара ша гӀу чу кхоьссинарш уьш хилар. Гуш дара цунна ша вен гӀиртинарш уьш хилар, амма АллахӀа Ӏалашвира иза. Амма Юсуфа цхьа а хӀума ца элира цаьрга, я юьхьӀаьржа а ца хӀиттира цо уьш. 18-гӀа дакъа. Юсуфанна а, цуьнан вежаршна а юкъахь хилла къамел. Юсуфа къамел долийра, цо хаьттира цаьрга: «Шу мичара ду?» Цара элира: «КанӀанера ду». Цо хаьттира: «Шун да мила ву?» Цара элира: «ИбрахӀиман кӀентан Исхьакъан кӀант Якъуб ву, АллахӀера салават а, салам а хуьлийла цунна». Цо хаьттира: «Кхин ваша вуй шун?» Цара элира: «Ву, Бинямин цӀе йолуш кхин а цхьа ваша ву тхан». Цо хаьттира: «И хӀунда ца веана шуьца?» Цара элира: «Иза тхан дас шена уллера дӀасахьа а ца волуьйту, шена уллера гена волуьйтуш вац цо иза». Цо хаьттира: «ХӀунда ца волуьйту цо иза дӀасахьа а, оццул жима ву и?» Цара элира: «ХӀан-хӀа, цуьнан цхьа ваша вара Юсуф цӀе йолуш. Цкъа тхойца веанера и, тхо хьалхадовларх къовсалуш долуш, Юсуф тхайн хӀуманашна юххехь витинера оха, цигахь борзо виира иза». Юсуф шен дагахь вела къежара, амма хӀумма а ца элира цо. ТӀаккха шен вешин Биняминан чӀогӀа са а гатделира цуьнан. АллахӀана юха а Якъуба зе лиира. Цул тӀаьхьа Юсуфа омра дира, царна ялта ло аьлла. Цо элира цаьрга: «Шаьш юхадогӀуш, шайн дена вина ваша валавелаш суна. Нагахь шу и воцуш дагӀахь, шуна ялта хир дац шуна». ТӀаккха Юсуфа омра а дина, цара ялтах делла ахча церан тӀоьрмигашна чу дилира. Ткъа ялсалгӀа дакъа Якъубанна а, цуьнан кӀенташна а юкъахь хилла къамел. Шайн да волчу юха а бирзина, хилларг цунна дӀадовзийтира цара. Цара элира: «Тхан ваша ваийтахь тхоьца цхьаьний, нагахь ахь и ца ваийтахь, паччахьера цхьа а дика хир долуш дац-кх тхуна». Якъубе шайца Бинямин ваийтар доьхуш цара элира: «Баккъала а оха ларвийр ву хьуна иза». Якъубо элира: «Ас муха вита иза шух а тешна, хьалха шух тешна цуьнан ваша Юсуф ма виттарий? Юсуфан хьокъехь нисделларг дицделла шуна, Бинямин Юсуф Ӏалаш ма-варра Ӏалаш ван дохку шу? АллахӀ ву уггар дика ларвийриг, иза къинхетамечарах уггар а къинхетамениг ву». ТӀаккха шайн ахча шайн тӀоьрмигашна чохь карийна, шайн дега элира цара: «Мисран эла комаьрша, дика стаг ву, вай даьхний юхаделла цо, вайгара мах а ца эцна цо. Ваийтахь тхоьца Бинямин, цундела ялтан дакъа дохьур дара-кх оха вайна». Якъуба элира цаьрга: «Ас ванне воуьйтур вац и шуца, аша АллахӀца чӀагӀо яллалц шаьш иза билггал цӀа валор ву аьлла, нагахь шу дан хӀума а доцуш кӀел ца дисахь». Цара АллахӀца чӀагӀо йира, тӀаккха Якъуба элира: «АллахӀ ву-кх вай аьллачунна теш». Якъуба шен кӀенташка элира: «ХӀай сан кӀентий, цхьана койнехула ма гӀолаш Мисран коьрта шахьар чу, ткъа тайп-тайпанчу койнашкахула гӀолаш». ТкъалгӀа дакъа. Бинямин шен ваша Юсуф волччохь. Вежарий чубахара тайп-тайпа койнашкахула, шайн дас шайга весет ма-дарра. Уьш тӀекхечира Юсуфана. Бинямин гиначу хенахь Юсуфана чӀогӀа хазахетар хилира, цо иза шен хӀусамехь сацийра. Юсуфа элира Бинямине: «Баккъала а, со хьан ваша ву хьуна». Бинямин синтем хилира. Еха зама еллачул тӀаьхьа Юсуф Биняминца цхьаьнакхийтира. Дерриг карла а даьлла, шен нана а, да а, шен цӀенох дерг а, шен бералла а юьйцуш Ӏира и цуьнца. Юсуфна лаара, Бинямин ша волччохь вуьсийла, денна а и гайш хилийта а, цуьнца къамел дан йиш хилийта а, шен цӀийнах дерг цуьнга хетта йиш хилийта а. Амма и муха далур ду, Бинямин кхана КанӀане юхаваха везаш хилча? И муха далур ду, вежарша АллахӀаца йина чӀагӀо хилча, шайца цхьанний и цӀа валор ву аьлла? Юсуфо муха сацор вара Бинямин ша волччохь цхьа а бахьана а доцуш? Наха дуьйцур ма ду, элано цхьа а бахьана доцуш, ша волччохь цхьа канӀанхо сацийна бохуш, бакъдолуш, ма дукха зулам ду-кх иза бохуш. Амма Юсуф хьекъалан ира а, кхетам болуш а вара. Юсуфа механа еза цхьа пхьегӀа яра, ша молуш ерг цуьнца молуш лелош. Цо и пхьегӀа Бинямин тӀоьрмиг чу йиллира, тӀаккха кхайкхам бира, къуй ду шу аьлла. ТӀаккха вежарша юха а бирзина элира: «ХӀун яйна шу?» Цара элира: «Паччахьан кад байна тхан, иза схьабеанчунна цхьа мохь ялталур ду». Цара элира: «АллахӀах чӀагӀо ма йо оха, шуна хаа ма хаьа, тхо латта тӀехь бохамаш бан даьхкина доций, я цкъа а къуй хилла а дац тхо». Цара элира: «ХӀун бекхам хир бу цунна, нагахь шу харц луьйш делахь?» Цара элира: «Шен тӀоьрмиг чохь и кад карийнарг, цунна дуьхьал таӀзарна и сацор хир бу цунна бекхам, иштта бекхам бо оха зуламхошна». Цул тӀаьхьа Бинямин тӀоьрмиг чохь кара а йина, цу чуьра и пхьегӀа схьаийцара. Ткъа вежарий цкъа эхь хетта хьуьйзура, амма хӀумма эхь а ца хеташ цара элира: «Нагахь Бинямин и лачкъинехь, дера, цуьнан вашас Юсуфа а ма лачкъинера кхул хьалха». Юсуфана хезара цара кхоьллина и йоккха харцо, амма хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏийра иза, хӀунда аьлча Юсуф лараме а, комаьрша а, эсала а, дика а стаг вара. Цара элира: «ХӀай эла, баккъала а, цуьнан да дукха къена воккха стаг ву, цундела цуьнан метта тхох цхьаъ сацавехьа, тхуна хьо дика дечарах гора». Цо элира: «Я АллахӀ, ларде ахь тхо, лацарх тхайна хӀумма а шегахь карийна воцург, и дича-м зуламхой хир дара тхо». Цу кепара Бинямин Юсуф волччохь висара, цу шина вешин чӀогӀа хазахетар а хилара. Юсуф цхьаъ ша ма вара дуккха еха зама дуьйна а шен цӀийнан охӀланах цхьа а ган йиш йоцуш. АллахӀа схьавалавира цунна улле Бинямин, ткъа муха сацор вацара цо и ша волччохь, шена гучохь хилийта а, цуьнга вистхила йиш хилийта а. Зулам муха лорур дара вашас шен ваша ша волччохь сацор? Дера лорур дац, дера лорур дац. 21-гӀа дакъа. Якъубан тӀекхачар. Вежарий хьере а хилла хьийзира, шаьш шайн дена хьалха муха гӀур бу ца хууш. Ойла йора вежарша шайн дега хӀун эр ду теша шаьш бохуш. ХӀунда аьлча хьалха Юсуф тӀехула Ӏовжийнера цара цуьнан дог, ткъа тахана Бинямин тӀехула муха Ӏовжор ду цара иза. Амма царах воккхахверг Якъубан тӀе юхавогӀур вац ша аьлла, юхавелира. Шен вежаршка элира цо: «Шайн да волчу дӀа а гӀой, ала аш: „ХӀай тхан да, баккъала а хьан кӀанта къола дина, оха тоьшалла ма ца до тхайна билггал хуучуьнций бен, я тхо къайленаш хууш а ма дац“». Якъубан хилларг хезначу хенахь, лелаш берг АллахӀан болх буй кхийтира иза. АллахӀ ша зуьйш вуй кхийтира иза. Селхана Юсуфан тӀехула Ӏовжийра иза, ткъа тахана Бинямин тӀехула Ӏовжош ву и. Бакъдолуш, АллахӀ ши бохам цхьанний бохьур бац цунна, бакъдолуш, АллахӀ шинна а кӀантана тӀехула цхьанний Ӏовжор вац и. Селхана Юсуф бахьанехь Ӏовжира иза, ткъа тахана Бинямин бахьанехь Ӏовжош ву. ХӀан-хӀа, АллахӀ цхьанний ши бала Ӏовшуьйтур бац цуьнга, шина а кӀантах ваьккхина Ӏовжор вац иза. Бакъдолуш, АллахӀан цу белхан тӀехь цхьа къайленан куьйгалла ду. Шеко а йоцуш лелош берг АллахӀан цхьа болх бу. Шеко а йоцуш, АллахӀан цхьа хьикмат ду лелаш дерг. АллахӀ шен лайш даима а зуьйш бу, амма цул тӀаьхьа паргӀато а лой, хазахетар а дой, царна шен дика до цо. Оцу тӀе воккхах волу кӀант а ма ву Мисрехь висина, КанӀане юхавогӀур вац ша аьлла, дуьхьал ваьлла, цигахь сецна. КхоалгӀачу кӀантана тӀехула а Ӏовжор ву те? Цул хьалха шиъ бахьанехьа-м Ӏовжийнера. Эццахь дага синтем боьссина, паргӀато хилира Якъубан. Якъуба элира: «АллахӀ уьш берриг а цхьанний юхаберзо мега суна, баккъала а иза хууш верг а, хьикматениг а ву». ШолгӀа дакъа. Къайле гучуялар. Амма Якъуб адам ма дарий, цуьнан кийрахь дерг а дара адамийн дог. ТӀулг бацара цуьнан кийрахь деган метта. Юха а Юсуф дага а веана, гӀайгӀанаш карайевлира Якъубан. Цо элира: «Ма гӀайгӀа ю-кх соьгахь хьуна, Юсуф!» Якъубан доьзало бехкаш дохура цуьнгара. Цара олура: «Юсуф хьехавочора юхавала волуш вац хьо, хьо валлалц». Якъуба элира: «Баккъала а сан сингаттам а, сайн гӀайгӀа а АллахӀе елхайо-кх ас, суна хаьа АллахӀера шуна ца хуург». Якъубана хууш дара, дог дилар керстаналла дуй. Якъуб чӀогӀа дегайовхо йолуш вара АллахӀан дикане а, къинхетаме а. Цул тӀаьхьа Якъуба шен кӀентий Мисар бахийтира, Юсуф а, Бинямин а лаха аьлла, и шиъ лахарна тӀехь даггах хьега ма-деззара къа а хьега аьлла. «Варийлаш, — элира Якъуба цаьрга, — АллахӀан къинхетамах дог ма диллалаш». Иштта кхоалгӀа а бахара и вежарий Мисар. Уьш Юсуф волчу чубевлира, шайгара кхоьлла а, бала а белхира цара цуьнга. Шайца къинхетаме хиларра а, комаьрша хиларра а дийхира цара Юсуфе. Эццахь карзахъелла гӀаьттира Юсуфан гӀайгӀа а, сингаттам а, вежаршка болу безам а. Ша шена Ӏуналлах а вуьйхира иза, кхин детта са дацара цуьнан. «Сан дийна бина вежарий, пайхамарийн кӀентий бу-кх паччахье шайна кхоьлла а, шайгара бала а белхош. Маццалц Ӏан веза те со царах хӀара гӀуллакх хьулдина? Маццалц Ӏан веза те со церан хӀара хьал гуш? Маццалц Ӏан веза те со сайн да а ца гуш?» Кхин детта са дацара Юсуфан, тӀаккха цо цаьрга элира: «Шаьш Юсуфанна а, цуьнан нанас винчу вешинна а динчух кхетий шу, шаьш жахӀил долчу хенахь?» Вежаршна хууш дара и къайле Юсуфаний, шайний бен кхин цхьанна а хууш йоций. Эццахь хиира царна иза Юсуф вуй. Эццахь хиира царна иза Юсуф вуй. «СубхьаналлахӀ! Юсуф дийна ву ткъа, гӀу чохь вала ца велира иза? ХӀара ма тамашийна хӀума ду! Юсуф ву ткъа Мисран паччахь верг! Юсуф ву ткъа Мисран хазнаш шен карахь ерг! Юсуф вара ткъа тхуна ялта долуьйтуш верг!» Церан цхьа а шеко ца йисара шайца къамел дийриг Якъубан кӀант Юсуф хиларехь. Цара элира: «Баккъала а, хьо ву ткъа Юсуф?» Цо элира: «Со ву Юсуф, ткъа хӀара сан нанас вина ваша ву, баккъала а, АллахӀа дика дина тхуна, баккъала а, нагахь цхьаъ АллахӀах кхоьруш а, собаре а хилахь, АллахӀ дикачеран ял эрна йойтуш яц. Цара элира: АллахӀах чӀагӀо ма йо оха. АллахӀ ваза а вина хаьржина ма ву хьо тхуна тӀехь, ткъа тхо галдевлла ма лелла. Цара лелийнарг бахьана долуш, Юсуфа царна Ӏоттар а ца йира, я цаьргара бехк а ца баьккхира, муххале а цо элира: «Тахана бехк боккхур бац ас шуьгара. АллахӀ гечдойла шуна, хӀунда аьлча иза къинхетам бечарах уггаре а къинхетам бийриг ву». 23-гӀа дакъа. Юсуф шен дена тӀе вежарех цхьаъ вахийтар. Юсуф чӀогӀа шовкъе вара шен деца Якъубица цхьаьнакхета. И муха хир вацара Якъуб шовкъе, вовшийн газ сел еха хан яьлла хилча? Ткъа хӀинца хӀунда детташ ду и са, къайле гучуяьлла а хилча? Юучух а, молчух а там муха хир бу цунна? Шен да я юучух а, я молчух а, я набаррах а там ца хуьлуш, синтем байна Ӏаш хилча? Къайле гучу ма ели, АллахӀан ма лиъи Якъубан самукъадала а, цуьнан бӀаьрг бело а. Якъуб дукха чӀогӀа вилхина а, дукха гӀайгӀанехь лаьттина а бӀаьрзавеллера, тӀаккха Юсуфа элира: «ХӀара сан коч а эций, дӀа а гӀой, сан ден юьхь тӀе таса иза. Цуьнан бӀаьрса схьадохур ду шуна, тӀаккха шайн берриг доьзал а балош, схьадуьйла со волчу». 24-гӀа дакъа. Якъуб Юсуф волчохь. Нах Юсуфан коч а эцна, КанӀане дӀабуьйлабеллачу хенахь, Юсуфан хьожа а хааелла, Якъуба элира: «Баккъала а, Юсуфан хьожа еттало-кх суна». Цара элира: «АллахӀах чӀагӀо ма йо оха, хьайн хьалхарлерчу тилар чохь ма ву хьо». Амма Якъуб бакълуьйш вара, хаза кхаъ бохьуш, вохург цхьавеача. Цо и коч цуьнан юьхь тӀе тесира, ткъа цуьнан бӀаьрса схьадеара. ХӀетахь элира цо: «Ас ца элира шуьга, сайна АллахӀера шуна ца хуург хаьа?» Цара элира: «ХӀай тхан да, тхан къиношна Деле гечдар дехьахь тхуна, баккъала а галдевлла лелла-кх тхо». Цо элира: «Ас доьхур ду шуна, ас доьхур ду шуна сайн Деле гечдар, баккъала а иза гечдийриг, къинхетам бийриг ву». Якъуб Мисар дӀакхаьчначу хенахь, Юсуф дуьхьал а веана, тӀелецира и, ткъа цу шинна даьлла самукъам, хазахетарам дийца а ца оьшу. Иза доккха де дара, беркате де дара и Мисарехь. Юсуф шен да-нана а паччахьан гӀант тӀе охьахаийра, тӀаккха уьш берриг а Юсуфан лараме сужуде бахара. Юсуфа элира: «ХӀара ду-кх суна хьалха гина хиллачу гӀенан тидар, сан Дала бакъди-кх иза. ГӀенахь 11 седа а, малх а, бутт а ги-кх суна, суна гира уьш сайн сужуде доьлхуш». Юсуфа АллахӀан хаза дика дуккха а хастам бира. Юсуфа чӀогӀа шукур дира АллахӀана и дика шена дарна. Якъуба а, цуьнан доьзалла а ехачу ханна Мисарехь бехара, цул тӀаьхьа Якъуба а, цуьнан зуда а делира Мисарехь. 25-гӀа дакъа. Хаза чаккхе. Цу доккхачу паччахьалло Юсуфан АллахӀе болу тидам дӀа а ца боккхура, я хийца а ца хуьйцура иза цу паччахьалло. Юсуф хьехавора АллахӀ, Ӏибадат дора Цунна, кхера а кхерара Цунах. Юсуфа АллахӀа ма-бохху бора сацам, АллахӀан омранаш дара цо кхочушдеш дерш. Юсуф вацара и паччахьалла доккха гуш я и доккха хӀума хеташ а. Юсуф дезаш вацара паччахь волуш валарра а, я паччахьашца къематдийнахь гӀаттавар лууш а вацара иза. Муххале а цунна лаьара лай волуш вала а, дикачу нахаца ша гӀаттавойла а. Юсуфан доӀа иштта дара: «ХӀай сан Дала! Суна паччахьалла а делла Ахь, гӀенаш тида а Ӏамийна Ахь суна. ХӀай стигланаш а, латта а кхоьллинарг! Хьо ву сан верас дуьненахь а, эхартахь а. Бусулба а волуш валар лохьа суна, дикачу нахана тӀаьхье а кхачавехьа со». АллахӀа бусулба а волуш валар делира цунна, шен дайшна ИбрахӀимна а, Исхьакъна а, Якъубна а тӀаьхьа а кхачира и, Делера салам-маршалла хуьлийла царна массанна, вай элчанна а. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара деш долу доӀа, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш: أن الحمد لله رب العالمين. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Делан. بسم الله, АллахӀан цӀарца. والحمد لله, хастам бу АллахӀан. رب العالمين, Ӏаламийн Дела ву Иза. والصلاة والسلام على رسول الله, салам-маршалла а ду Делан элчанна. Сан хьоме вешин йоӀ Самира. Ас хӀара дийцар хьайна цигахь а волуш дӀа ца дийцарна, къинтӀера ялахь суна. Ас цига хьавеача кӀоргге дӀадуьйцур ду хьуна иза, ткъа тахана ас доцца дуьйцур ду иза. Иза дер ду Нухьан дийцар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нухьан хӀордкема, хьалхара дакъа, Адамал тӀаьхьа. АллахӀа беркат а дина, Адаман тӀаьхье дебийра. Цуьнан тӀаьхьенан юккъахь дуккха а божарий а, зударий а дийбара. Адаман тӀаьхье совъелла яржара. Адаман юха дуьнен чу а ваьлла, шена тӀаьхье шен бераш а гича, цунна уьш бевзар а бацара. Шега аьлча: «ХӀай Адам, хӀара ерриг хьан тӀаьхье ю хьуна», иза чӀогӀа цецвер вара. Цо эр дара: «ТӀех цӀена ву-кх АллахӀ, хӀорш дерриг сан бераш ду ткъа, хӀара ерриг сан тӀаьхье ю ткъа?» Адаман тӀаьхьено дуккха а юьрташ йихкара, цара дуккха а цӀенош а доьхара, ялташ дӀадена тодеш, латтанаш а охара цара, ялтанаш а доьра цара. Берриг нах шайн ден Адаман дин лелош бара. Уьш цхьана АллахӀан Ӏибадат деш бара, цуьнца накъост лоцуш бацара уьш. Берриг нах цхьа уммат дара, церан да Адам вара, церан Дела АллахӀ вара. ШолгӀа дакъа, шайтӀан хьагӀ. Амма иблиса а, иблисан тӀаьхье а реза муха хир яра цу балхана? Нах муха буьтур бу, цхьана АллахӀан Ӏибадат деш? Нах муха буьтур бу, бертахь, цхьа уммат хилла, къийсалуш а боцуш, бекъабелла а боцуш? ХӀан-хӀа, иза хилийта йиш йолуш хӀума дац, иза чекхдалийта йиш йолуш хӀума дац. Адаман тӀаьхье ялсамане а яхийтина, иблиса а, цуьнан тӀаьхье жоьжахати муха гӀур ю? ХӀан-хӀа, иза хилийта йиш йолуш хӀума дац, иза чекхдалийта йиш йолуш хӀума дац. Иблиса Адаман сужуд ца дира. И бахьана долуш, АллахӀа шен къинхетамах доккхуш, эккхийна, неӀалт аьлла цунна. ТӀаккха Адаман тӀаьхье бекхам ца беш муха юьтур яра цо, шеца цхьанне уьш жоьжахати чу бахийтархьама? Иза данза дер дац, иза данза дер дац. КхоалгӀа дакъа, шайтӀан ойла. ШайтӀан нах цӀуйшна Ӏибадат даре кхайкха лиара. Уьш жоьжахати бахийтархьама а, цкъа а ялсамане ца бахийтархьама а. Ткъа шайтӀанна дукха шера хаьара, АллахӀа шеца накъост лацарна, ширк дарна цкъа а геч ца дой. Кхидолу шена лиъначу массо а хӀуманна цо гечдой а. ХӀета и Ӏалашо кхочуш муха ян еза, нах цхьана АллахӀан лол деш хилча? Нагахь ша даха а дахана, нахе алахь: «ЦӀуйшна де Ӏибадат, АллахӀан ма де, наха човхор ма ду ша, наха еттар ма ю шена». Цара эр ма ду: «АллахӀ лардойла тхо, оха тхайн Делаца накъост муха лоцур вара, оха цӀуйшна Ӏибадат муха дийр дара?» Баккъала а, Дала эккхийна, шен къинхетамах даьккхина шайтӀа ма ду хьо, баккъала а боьха шайтӀа ма ду хьо. ДиъалгӀа дакъа, шайтӀан хӀилла. Амма шайтӀан бахьана карийра нах Ӏехаво боло. Цу къоман юкъахь цхьа нах хилла АллахӀах кхоьруш, дийнахьа а, буса а цунна Ӏибадат деш, дуккха а АллахӀ хьехош. Иза нахана АллахӀ дукха везаш хилла, АллахӀана уьш безаш хилла. Цундела цо жоп луш хилла церан доӀанна. Нахана а дукха безаш хилла уьш, церан ларам беш хилла цара. И дерриг шайтӀанна дика хууш дара. Ткъа и дика нах шайн заман чохь бала а белла, АллахӀан къинхетаме бирзина бара. ТӀаккха шайтӀано нахана юккъа а дахана, и дика нах дагабахкийтара царна. Цо элира цаьрга: «Муха стаг вара и шуна юкъахь хилла волу хьенех-минех?» Наха элира: «ТӀех цӀена ву-кх АллахӀ, дера бара АллахӀан герга нах, АллахӀан авлияаш бара-кх уьш. Цара доӀа дича, АллахӀа церан доӀанна жоп лора. Цара АллахӀера цхьаъ дехча, Цо цара дехнарг царна лора». ПхоьалгӀа дакъа, дикачу нехан суьрташ. ШайтӀано элира: «Мел сагатло шу царна?» Наха жоп делира: «Тхан царна чӀогӀа сагатло». ШайтӀано хаьттира: «Мел беза шуна уьш?» Наха элира: «Вуно чӀогӀа беза тхуна уьш». ШайтӀано элира: «ТӀаккха хӀора дийнахь цаьрга хьовсуш хӀума хӀунда ца до аш?» Наха элира: «Тхо муха хьовсалур ду цаьрга, уьш белла хилча?» ШайтӀано элира: «Церан куьцехь суьрташ а дай, хӀора Ӏуьйранна хьежа цаьрга». Ткъа нахана тайра иблисан ойла. ТӀаккха цара эцу дика нехан куьцехь суьрташ дира. ХӀора дийнахь церан суьрташка хьежа буьйлабелира нах, ткъа церан суьрташ гича, нахана и дика нах дагабогӀура. ЯлхалгӀа дакъа, суьрташ тӀера хӀолламаш тӀебовлар. Цул тӀаьхьа суьрташна тӀера хӀолламаш тӀебовлира уьш. цу дика нехан дуккха а хӀолламаш а дина, уьш шайн хӀусамашкахьа а, маьждигашкахьа а дӀахӀиттийра цара. Оцу хенахь а уьш Ӏибадат АллахӀан деш бара, уьш Цуьнца цхьа а хӀума накъост лоцуш бацара. Ицу хенахь а хууш бара уьш, и шаьш динарш ицу дикачу нехан хӀолламаш бен доцийла. Уьш тӀулгаш дуйла хууш бара уьш, шайна бан пайда а, я дан зе а доцуш, я шайна рицкъ ца луш. Амма цхьа хӀума ду, уьш цаьргара беркат леха буьйлабелара, цара и хӀолламаш даздан долийра, уьш дика нехан хӀолламаш ду бохуш. Цул тӀаьхьа царна юкъахь хӀолламаш дуккха а даьржара, иштта уьш даздара а совделара. Цул тӀаьхьа долийра цара, шайна юкъара цхьа дика саг велча, цунах тера хӀоллам а бой, цунна оцу стеган цӀе туьллуш. ВорхӀалгӀа дакъа. ЦӀуйшна тӀера жӀарашна тӀе бовлар. И чкъор кхачийра. Церан берашна гинера шайн дайша цаьргара беркат лоьхуш, гинера царна шайн дайша уьш чӀогӀа даздеш, царна гинера шайн дайша ицу хӀолламашна батташ дохуш, царна тӀе куьйгаш хьоькхуш, царна уллехь доӀанаш а деш. Царна гинера шайн дайша царна хьалха кортош охьатеӀош, царна хьалха рукуӀе оьхуш. ТӀаккха доьзал шайн дайла кхин а тӀехбуьйлура. Уьш царна сужудаш дан а, цаьрга деха а, церан дуьхьа дийнаташна урсаш хьекха а буьйлабелира. Ицу кепара цу жӀарех делий бира цара. ТӀаккха нах царна Ӏибадат дан буьйлабелира, шаьш хьалха АллахӀан Ӏибадат ма-дарра. Ицу хенахь дуьйна и делий бовлуш совбевлира царна юкъахь. Цхьаъ Вадд олуш вара, шолгӀаниг СуваӀ олуш вара, кхоалгӀаниг ЯгӀус олуш вара, воьалгӀаниг ЯӀукъ олуш вара, пхоьалгӀаниг Наср олуш вара. БархӀалгӀа дакъа. АллахӀ оьгӀазвахар. ТӀаккха АллахӀ дукха чӀогӀа оьгӀазвахара нахана. Цо царна неӀалт элира. АллахӀ муха гӀур вацара нахана оьгӀаз? НеӀалт муха эр дацара Цо царна? Цаьрга и леладайтархьама кхоьллина бара Цо уьш? Цо царна рицкъ Цуьнан дуьхьа луш дара? И муха хуьлу, АллахӀан латта тӀехь лела а лелаш, АллахӀца керстаналла а деш, АллахӀан рицкъ а дууш, АллахӀца накъостий беш? Иза-м барам а боцуш йоккха харцо ю, иза-м барам а боцуш доккха зулам ду. ТӀаккха АллахӀ оьгӀазвахара нахана. Цо догӀа а сацийра царна, Цо царна тӀе халонаш а, гаттонаш а йиссийра, тӀаккха ялташ лахделира, тӀаьхьенаш дебар а жимаделира, амма нах метта ца баьхкира, нах хьекъале ца баьхкира, наха тоба а ца дира. ИссалгӀа дакъа. Элча. АллахӀана лиира, царна юкъара цхьаъ цаьрга элча а вина, вахийта, цаьрга вистхила а, уьш кхето а, царна хьехар дан а. АллахӀ хӀоранга шега-шега вистхуьлуш вац. АллахӀ хӀоранга а олуш дац: «ХӀара де, и де». Дуьненан паччахьаша а ма ца до хӀоранга шега-шега къамел. Дуьненан паччахьаша а ма бац хӀоранна тӀе а оьхуш: «Ахь хӀара де, ахь и де», – бохуш. Дуьненан паччахьаш кхидолу адамаш санна адамаш ду. Хьаьнна а аьтто бу уьш ган, цара дечу къамеле ладогӀа а. Амма АллахӀ ган цхьанна а ницкъ кхочур бац, я Цуьнан къамеле ладогӀа а цхьанне ницкъ кхочур бац, я Цуьнга вистхила а цхьанне а ницкъ кхочур бац. И далур дац АллахӀана лиъначуьнга бен. Цундела АллахӀана лиира-кх цу нахе элча вахийта, цаьрга вистхуьлуш, уьш кхетош, царна хьехар дийр долуш волу. ИтталгӀа дакъа. Адам я малик. Ткъа АллахӀана лиира и вохуьйтуш волу элча адамех хуьлийла а, цу нахана юкъара цхьаъ хуьлийла а, нахана вовзаш хир волуш, нахана цуьнан къамел кхетар а долуш. Элча а вина малик дахийча, наха эр дара: «Тхуний, цунний юкъахь уьйр йолуш хӀумма а дац. Иза малик ду, ткъа тхо адамаш ду. Тхо хӀума юуш ду, тхо молуш ду, тхан доьзалш бу, тхан тӀаьхье ю, ткъа оха муха дийр ду АллахӀан Ӏибадат малико санна?» Амма элча адамах хилча, цо эр ду: «Со хӀума юуш ву, со молуш ву, сан доьзал бу, сан тӀаьхье ю, аса а ма до АллахӀан Ӏибадат, ткъа аш хӀунда ца до АллахӀан Ӏибадат?» Элча малик хилча, наха эр дара: «Хьо хьагга а ца ло, хьо мацца а ца ло, хьо цомгуш а ца хуьлу, я дала а ца ле, цундела ахь АллахӀан Ӏибадат до, даим АллахӀ хьеха а во ахь. Ткъа тхо адамаш ма ду, тхо хьагга а ло, тхо мацца а ло, тхо цомгуш а хуьлу, тхо дала а ле, тӀаккха оха муха де АллахӀан Ӏибадат, даим и хьеха а муха ве оха?» Элча адам хилча, цуьнан ала йиш хир ю: «Со а ву шу санна хьаггалуш, шу санна мацлуш, шу санна цомгуш волуш а, лийр волуш а, АллахӀан Ӏибадат деш а, и хьехош а. Ткъа аша хӀунда ца до АллахӀан Ӏибадат, и хьеха хӀунда ца во аша? ТӀаккха наха ала хӀума а доцуш буьсу, цхьа а бехказло а, бахьана а ца карадо царна. 11-гӀа дакъа. Нухь элча а вина вахийтар. АллахӀан элча а вина Нухь вахийта лиира цуьнан къоме. Цуьнан къоман юкъахь хьолада бара, тхьамданаш бара, амма АллахӀа Нухьах хаьржира. Шена хаамаш тӀедиссо а, нахе уьш дӀакхачо а АллахӀа царах цхьаъ а ца хаьржира. ХӀунда аьлча АллахӀана дика ма хаьа, Ша тӀедиллина кост кхочуш дӀакхоьхьун дерг мила ву а. АллахӀана дика ма хаьа, Шега дӀабеллачу тешаман тешаме хир верг мила ву а. Нухь дика стаг вара, догцӀена стаг вара. Нухь хьекъал долуш а, кӀеда-мерза стаг а вара. Нухь адамашна даггах дика лууш а, нахах къахеташ стаг а вара. Нухь бакълуьйш а, тешаме стаг а вара. АллахӀа Шен хаамаш эцна вахийта Нухь хаьржира, Цо цуьнга хаамаш биссийра: «ДӀахьебе кхерам хьайн къоме, цуьнга лазош долу Ӏазап доссале хьалха». Ткъа Нухь шен къомана юккъа а ваьлла элира: «Баккъала а, со шуна тешаме элча ву». 12-гӀа дакъа. Цуьнан къомо цунна хӀун жоп делира. Нухь шен къоме ала волавелча: «Баккъала а, со шуна тешаме элча ву», – бохуш, цхьаболчу наха элира: «Кхунах маца хилла пайхамар? Селхана вай санна вара хӀара, ткъа тахана со шуна ваийтина АллахӀан элча ву боху хӀокхо». Нухьан доттагӀаша элира: «ХӀара бераллехь тхоьца цхьанний ловш лелла ву, хӀора дийнахь тхоьца охьа а хуьйшуш хилла ву, ткъа пайхамаралла маца деана хӀокхуьнга? Буьйсанна деана те, я дийнахь деана те?» Хьоладайша а, курачу наха а элира: «АллахӀана и воцург кхин цхьаъ а ца карийна те? Берриг нах белла дӀабуьйлла те? Къоман юкъахь и къена стаг воцург кхин ца карийна те цунна?» ЖехӀалчу наха элира: «Иза шу санна адам бен дац». Юха а элира цара: «Нагахь АллахӀана Ша воцчунна Ӏибадат ца дойла лиънехьара, маликаш диссор ма дара Цо элчанаш а дина. Кхунах тера хӀума цкъа а дуьйцуш хезна-м дац тхуна тхайн дӀабаханчу дайшкахь а». Цхьаболчу наха элира: «Баккъала а, Нухь куьйгалле а, дарже а, сийлалле а кхачарча ву цуьнан некъаца». Цара элира: «Баккъала а, Нухь куьйгалле а, дарже а, сийлалле а кхачарча ву цуьнан некъаца». 13-гӀа дакъа. Нухьана а, цуьнан къоманна а юккъахь. Нахана жӀарашна Ӏибадат дар нийса хетара, жӀарашна Ӏибадат дар хетара хьекъалца догӀург. ЦӀуйшна Ӏибадат деш воцург тилла а, сонта а лорара цара. Цара олара: «Вайн дайша ма дина жӀарашна Ӏибадат, ткъа хӀокхо хӀунда ца до царна Ӏибадат?» Ткъа Нухьана хаьара, жӀарашна Ӏибадат дар тилар дуйла а, жӀарашна Ӏибадат дар сонталла юйла а. Нухьана хаьара, дай тилар чохь а, сонта а хиллий, хӀунда аьлча цунна хаьара, массо а адамийн да волу Адам ца хилла жӀарашна Ӏибадат деш, мелхо а АллахӀан Ӏибадат деш хилла иза. Хаьара цунна, шен къам тилар чохь дуйла а, сонталлехь дуйла а, цара тӀулгашна Ӏибадат до дела. И Ӏибадат шаьш кхоьллина волчу АллахӀана а ца деш. Нухьа шен къоманна юкъахь аз айдеш элира: «ХӀай сан къам, Ӏибадат де АллахӀан, хӀунда аьлча изий бен кхин Дела вац шуна, со кхоьру, со кхоьруш ву-кх тӀех доккхачу дийнан Ӏазап шуьга дарна». Цуьнан къомах цӀеханчу наха элира: «ХӀай Нухь, билггалчу тилар чохь хьо хилар гуш ду-кх тхуна». Нухьо жоп делира: «ХӀай сан къам, со тилла а вац, мелхо а со Ӏаламийн Делан элча ву, ас шуьга сайн Делан хаамаш дӀакхачабо, ас шуна даггара хьехарш а до, суна АллахӀера шуна ца хуург а хаьа». 14-гӀа дакъа. Хьуна тӀаьхьахӀиттинарш сийсаза нах бу. Нухь дуккха къахьийгара шен къам иймане дало гӀерташ, цуьнга АллахӀан Ӏибадат дайта гӀерташ, цаьрга жӀарашна Ӏибадат ца дайта гӀерташ. Амма Нухьа дуьйцучуьнга ийман ца дилара цуьнан къомах цхьа масех стаго бен. Нухье ийман ца дилара цуьнан къоман юккъера шайн куьйга халкъа а хьоьгуш, хьанал рицкъа а дууш, хене вала гӀерташ масех стаго бен. Амма царна юккъара хьоладай шайгара куралло юхабехара Нухьан муьтӀахь хиларх. Эхартан ойла ярх Ӏеха а бина, юхабехара уьш церан бахамаша а, церан бераша а, цара олура: «Тхо гӀардевлла нах ду, ткъа уьш сийсаза нах бу». Нухь шаьш Ӏибадат цхьана АллахӀана даре кхайкхича, цара элира: «Хьуна тӀехӀиттинарш уггаре а декъаза нах хилча, тхо хьоьх муха тешар ду? Нухье хьайна уллера и миска нах дӀалелхабе», — элира цара. Амма Нухьа тӀе ца дитара иза, цо элира: «Сайна юххера ийман диллина нах ас дӀалелхор бац, сан неӀ паччахьан неӀ яц, со ларбеш волу, кхетош волу хьехамча бен вац». Нухьана хаьара и миска нах даггара тешна ийман диллина нах буйла а. Хаьара цунна, и миска нах дӀалелхабахь, АллахӀ оьгӀазгӀур вуйла а, тӀаккха шена гӀо дан цхьаъ а хир воцийла а. Цундела Нухьо элира: «ХӀай сан къам, со АллахӀах лархьама вийр ву, нагахь ас уьш лелхабахь». 15-гӀа дакъа. Хьоладайн тоьшалла. Хьоладайша элира: «Нухь нахе кхайкхош ерг бакъо а яц, я дика хӀума а дац. ХӀунда дахарехь тхуна зеделларг массо а диканехь хьалха йоккхуш дерш тхо хилар ду. Тхан ду массо а тайпа тоьлла даарш а, тхан ду массо а тайпа хаза духарш а, ткъа нах массо а хӀуманна тхуна тӀаьхьабогӀуш бу. Бакъдолуш, тхуна гуш дерг диканиг тхайла тӀехдолуш ца хилар а, массо а дика тхайн карахь соцуш хилар а ду. Цундела и дин дика далахьара, тхоьга кхаьчна хир ма дара иза оцу миска нахе кхачале. Нагахь иза дика болх хиллехьара, уьш цу тӀехь тхол хьалха бовр ма бацара». 16-гӀа дакъа. Нухьан кхайкхам. Нухьа шен къам АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхара, даггара хьехарш а дира. Цо элира: «ХӀай сан къам, со тилла вац. Мелхо а, со Ӏаламийн Делан элча ву. Ас шуьга сайн Делан хаамаш дӀакхачабо. Ас шуна даггара хьехарш а до, суна АллахӀе шуна ца хуург а хаьа». АллахӀ догӀа а сацира царна, АллахӀ оьгӀазвахара царна, цундела ялташ а жимаделира, тӀаьхьенаш дебар а лахделира. ТӀаккха Нухьа элира: «ХӀай сан къам, аша ийман диллахьара, шуна АллахӀ реза хир ма вара, шу хӀокху Ӏазапех кӀелхьара а довр ма дара, АллахӀ шуна догӀанаш дохкуьйтур ма дара, Цо шун рицкъанехь а, шун доьзалехь а беркат дийр ма дара». Нухьа шен къам АллахӀ цхьаъ варе кхайкхара, цо элира цаьрга: «АллахӀ ца вевзаш ду шу? Шайн гонахьа АллахӀан билгалонаш хьовсийша, ца го те шуна уьш? Хьовсийша, стигалла а, латта а ца го те шуна? Хьовсийша, малха а, бутта а ца го те шуна? Ткъа хьакхоьллина стигланаш, хьакхоьллина царна юккъехь нуьйре бутта а, къуьйдина меттан малха а? Ткъа шу хьакхоьллина, латта шуна кузахьама бина?» Амма Нухьан къам кхета ца кхийтара, метта а ца деара. Нухьан къомо ийман ца дилира. Мелхо а, Нухь шаьш АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхича, пӀелгаш шайн лергаш чу дохкара цара. Ткъа муха кхетар ву хезаш воцург, хаза а муха хезар ду хаза лууш воцучунна? 17-гӀа дакъа. Нухьан доӀа. Нухь дуккха а къахьийгара, еха заман чохь шен къам АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхара цо. Нухь 950 шарахь Ӏийра шен къам АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш. Амма Нухьан къомо ийман ца дилира, жӀарашна Ӏибадат дар ца дитара цара, я АллахӀе юха а ца бирзара уьш. Мел хьоьжуш Ӏан веза те Нухь, мел Ӏан веза те и латтана талхар гуш, мел хьоьжуш Ӏан веза те иза тӀулгашна Ӏибадат деш гуш, мел хьоьжуш Ӏан везара иза, наха АллахӀан рицкъ дууш, ткъа Ӏибадат АллахӀ воцучунна а деш? Нухь оьгӀаз муха ца воьду, цо цхьамма а ца динчу кепара дукха еха заман чохь собар ма дина, 50 шо тӀе хилчхьана 1000 шарахь са ма диттина цо. Аллаху акбар, Аллаху акбар. ТӀаккха АллахӀа Нухье хаам бира: баккъала а, хьан къомах кхин цхьаммо а ийман дуьллур долуш дац, шаьш хӀинцале диллинчарий бен. Шайга юха а цкъа АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхича, Нухьан къомо элира: «ХӀай Нухь, тхойца къийсавелла хьо, дукха а къийсавелла хьо тхойца. Схьа тӀедаийтахьа тӀаккха и айхьа тхуна кхерам туьйсург, нагахь хьо бакъдерг дуьйцуш валахь». ТӀаккха Нухь АллахӀан дуьхьа оьгӀазвахара, цара ийман дуьллур ду бохучух дог а дилира цо. ХӀетахь цо элира: «Я АллахӀ, латта тӀехь керста нахах цхьа а керста ма витахь». 18-гӀа дакъа, хӀордкема. АллахӀа Нухьан доӀан жоп делира. АллахӀана цуьнан къам хи буха дахийта лиира. Амма АллахӀана Нухьа а, ийман диллина нах а кӀелхьарбаха а лиира. Цундела АллахӀа Нухье омра дира, доккха хӀордкема де аьлла. ТӀаккха Нухь доккха хӀордкема дан волавелира. Цуьнан къоманна гира Нухь цу тӀехь болх беш волуш, ткъа царна иза эрна къахьоьгуш хийтира. Нухьах кхардахӀиттира уьш. «ХӀара хӀун ду ахь лелориг, хӀай Нухь? Дечиг пхьар маца хилла хьох? Оха ца бехара хьоьга, охьа ма хийша оцу декъаза нахаца?» Амма ахь тхан къамеле ла ца доьгӀура, хьо охьахийшира дечиган пхьаьршца а, эчиган пхьаьршца а, цундела дечиг пхьар хилла дӀахӀоьтти хьо. ХӀай Нухь, хӀара хӀордкема дӀа мичахьахула гӀур ду? Ма тамашийна хӀума ду ахь мел дийриг. ГӀамарш тӀехула дӀагӀур ду иза, я лом тӀе хьаладер ду иза? ХӀорда вуно гена ма бу кхузара, я жинаш дӀадуьгур долуш ду хьан и, я стерчий дӀадажо волу хьо и дӀатакхо? Ткъа Нухь и дерриг хаза а хезаш, собарца чекхволуш вара, иза-м цул чӀогӀаниг хезча а ма хилла собаре. Цо цаьрга хӀара дешнаш олуш хилла: «Нагахь шу тахана тхох кхардахь а, кхана-м тхо кхардар ду шух, шу тхох ма-кхардара». 30-гӀа дакъа, хӀорда тӀебалар. ТӀекхечира АллахӀа тоьхна хан. АллахӀа лардойла вай. Стиглано догӀа делхийра, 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 тӀаккха а делхийра. Стигал тӀехь хи ца соцу цацнах тара а елла дӀахӀоьттира. Латта бухара хьалахьаьдира хи, и хиш охьа а хьойдира массо а агӀор нахана го лоцуш. ТӀаккха АллахӀа Нухье хаам бира: «Хьайца цхьаьнний схьагулбе хьайн къомах а, хьайн доьзалх а ийман диллинарш». АллахӀа хаам бира Нухье: «Хьайца цхьаьнний схьагулде массо а кепара дийнатех а, хьозарчех а шишша тайпа боьрша а, сте а. ХӀунда аьлча и хи массо а меттехь тӀедер долуш ду, цунах кӀелхьардер дац я адам а, я дийнат а». Шега аьлларг кхочушдира Нухьо. Ийман мел диллинарш хӀордкеман тӀе хьалабехара цо. Иштта массо а тайпа дийнатех а, хьозарчех а шишша хьаладаьккхира цо хӀордкеман тӀе. Иза хи тӀехула уьш берриг тӀехь болуш, и хӀордкема леладелира, лаьмнаш санна яккхий тулгӀенаш а хедош. Ткъа къам массо а лекхачу меттигашна тӀе а, массо а гунашна тӀе хьаладелира, АллахӀан Ӏазапах кӀелхьардала гӀерташ, амма АллахӀах кӀелхьарволийла а яцара, Цуьнга верзарехь хьийбина. 20-гӀа дакъа, Нухьан кӀант. Нухьан цхьа кӀант вара, керста нахаца цхьаьний висина. Нухьана гира шен кӀант тӀедаьлла хи а долуш. Цо элира цуьнга: «يا بني اركب معنا, хӀай сан кӀант, тӀехаахь тхоьца цхьаьний, керста нахаца ма висахь». Цо элира: «سآوي إلى جبل يعصمني من الماء, лом тӀе хьалавер ву со, цо кӀелхьарвоккхур ву со». Нухьо элира: «لا عاصم اليوم من أمر الله». Тахана цхьа а кӀелхьарвер вац АллахӀан лаамах, Цо къинхетам бинарг бен. «فحال بينهما الموج», цигахь тулгӀено дӀасакъастира и шиъ, «فكان من المغرقين», ткъа Нухьан кӀант хи буха бахийтинчарах хилира. Нухь шен кӀант бахьанехь гӀайгӀане вахара, гӀайгӀане муха ца воьду, цуьнан кӀант ма ву и, цо жима волчу хенахь дуьйна кхиъна кӀант ма ву иза, дукха везаш кӀант. Шен кӀант къематдийнахь жоьжахатин цӀарах кӀелхьарволийла лиира Нухьана, ткъа селхана хих-м кӀелхьара ца велира иза, хӀунда аьлча жоьжахатин цӀе хилла а лана хала ма ю, эхартан Ӏазап ма ду кхин а чӀогӀа хала хир долуш. АллахӀа ваӀда ца йинера цунна, цуьнан доьзал кӀелхьарбоккхур бу аьлла, дера еллера, ткъа АллахӀан ваӀда бакъ ма ю. Иштта хилча, АллахӀан гергахь шен кӀантана шафаӀат дан лиира Нухьана. 21-гӀа дакъа, иза хьан доьзалх вац. Шен Деле кхайкхира Нухьас: «Сан Дела, и сан кӀант сан доьзалх ма вара, хьан ваӀда а ма ю бакъ, къелахойх уггар хьикматениг ву-кх хьо». Амма АллахӀ гергарлонашка ца хьоьжу, мелхо а, Ӏамалшка хьожу и. АллахӀ шеца накъост бечарна шафаӀат дан бакъволуш яц. АллахӀца накъост лоцуш верг Пайхамаран охӀланах лоруш вац, цуьнан кӀант и велахь а. ТӀаккха Нухьан само еш АллахӀо элира: «Я Нухь, хӀай Нухь, хьан доьзалах вац иза, дика гӀуллакх дац и керста кӀелхьарваккхар ахь соьга дехар, цундела хьайна ца хууш дерг ма деха соьга, баккъала а, ас хьехам бо хьуна, жехӀал нахах ма хилалахь». Эццахь само хилира Нухьан, кхийтира, цо АллахӀе тоба а дира, цо элира: «Сан Дела, хьоьца ларло со, сайна ца хууш дерг хьоьга дехарх, нагахь ахь суна геч ца дахь, ахь соьх къинхетам ца бахь, дакъаза бевллачарах хир ву-кх со». 22-гӀа дакъа. Хи тӀедаьллачул тӀаьхьа. АллахӀан лаам кхочушхилла а баьлла, керста нах хи буха баханчул тӀаьхьа, стигалара охьадогӀу догӀа а сецара, хи латтано дӀахуьйдара. ХӀордкема Жуди цӀе йолчу лома тӀехь сецара, тӀаккха элира АллахӀа: «Халлакьхуьлийла зуламе къам». ТӀаккха элира АллахӀа: «ХӀай Нухь, охьавосса латта тӀе маршонца». Нухь а, хӀордкеман тӀехь хилларш а охьабиссара, лаьттан тӀехула маршонца дӀабахара. Нухь къоман керста нах хӀаллакьхилара, царна тӀаьхьа ца йилхара я стигалла а, я латта а. АллахӀа беркат дира Нухьан тӀаьхьенах. Уьш баьржира латта тӀехь, латта дуьзара церан дукхалло. Царах дуккха а къаьмнаш а хилара, царна юкъахь пайхамарш а бевллара, цхьаболчарах паччахьаш а хилара. Маршо ю-кх Нухьан Ӏаламашлахь. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, вай тӀаьххьара деш долу доӀа: أن الحمد لله, хастам бу АллахӀан, رب العالمين, Ӏаламийн Делан. بسم الله, АллахӀан цӀарца. والحمد لله, хастам бу АллахӀан. رب العالمين, Ӏаламийн Дела. والصلاة والسلام على رسول الله, салам а, маршалла а ду Делан элчанна. Пайхамарийн дийцарш. ХӀудан дийцар. Дарц. Хьалхара дакъа. Нухьал тӀаьхьа. АллахӀа беркат а дина, Нухьан тӀаьхье дийбара латта тӀехь. Цуьнан тӀаьхьенах цхьа къам доладелира, Ӏадхой олуш. Уьш чӀогӀа ницкъ болуш божарий бара, церан догӀмаш эчиг санна онда дара, милла а эшавора цара, ткъа уьш цхьаммо а ца эшабора. Уьш цхьаннах а ца кхоьрура, ткъа царах милла а кхоьрура. АллахӀа массо а хӀуманехь беркат динера Ӏадхошна, цундела Ӏадхойн эмкалша а, уьстагӀий а, боьранаша а дуьззина дебна дукха дара. Ӏадхойн говраша а яра дийна аренаш юьззина дукха. Ӏадхойн бераша а дара хӀусамаш юьззина дукха. Ӏадхойн эмкалша а, жашша а дежалийшка арадойлучу церан чӀогӀа хаза сурт хилара. Церан бераш ловза Ӏуьйранна арадойлучу церан чӀогӀа хаза сурт хилара. Ӏадхойн латта а дара чӀогӀа хаза а, баьццара а. Церан цигахь дуккха а бошмаша а яра, шовданаша а дара. ШолгӀа дакъа. Ӏадхой баркалла доцуш бара. Амма Ӏадан къомо АллахӀан шукур ца дира, сел дукха цо шайна деллачу диканашна. Ӏадан къомо дицдира хи тӀедаларра а, шайн дайша дуьйцу шайна хезна долу а, цуьнан бохаме лараш латта тӀехь шайна гина долу а. Дицдира цара, АллахӀа хи хӀунда хьадийтинера Нухь къоманна, тӀаккха уьш цӀуйшна Ӏибадат дан буьйлабелира, Нухьан къомо ма-дарра. Шайн куьйга, тӀулгех цӀуй бора цара, тӀаккха царна сужудаш дора цара, царна Ӏибадат а дора цара. Цаьрга шайна мел оьшург доьхура цара, цаьрга кхайкха а кхойкхура уьш. Церан дуьхьа олий дийнаташна арш а хьоькхура цара, иштта Нухь къоман лорах бахара уьш. Церан хьекъалш ца хьоьхура царна, цӀуйшна Ӏибадат дан йиш ца хилар. Церан хьекъалш нийсачу новкъа а ца нисбора уьш. Дуьненан хӀуманна тӀехь хьекъале бара уьш, амма динах долчу хьокъехь Ӏовдал бара уьш. КхоалгӀа дакъа. Ӏад къоман хьарцахьадалар. Ӏад къоман ницкъ балане бирзара царна шайна а, массо а нахана а, хӀунда аьлча уьш АллахӀах а, эхартах а тешаш бацара. Ткъа муьлххачу бахьано сецор бара уьш зуламаш дарх? Муьлххачу бахьано сецор бара уьш бохамаш барх? ТӀаккха муха дийр дацара цара нахана зуламаш? Царна шайл лакхара гуш цхьа а ца хилча, барт хаттарх а я таӀзарах а уьш кхоьруш а ца хилча. Уьш хьаннашкарчу акхаройх тера бара, царах яккхийчара кегийчарна зуламаш деш йолу, ончара гӀийланаш юуш йолу. Шаьш оьгӀазбахча, шайна дуьхьал нисъелла муьлхха а хӀума юуш долу дарделлачу пийлах тарлора уьш. Цара шаьш тӀом бечу хенахь ялта а, тӀаьхье а хӀаллакдора. Шаьш муьлхха а цхьана юьрта чу бахча, цара цигахь бохамаш бора, сий долу нах сийсазбора. ГӀийла нах кхоьрура церан вонах, церан зуламах кӀелхьарбовла гӀерташ уьдура уьш. Церан ницкъ бале белира царна шайна а, массо а нахана а. Иштта хуьлу-кх массо а АллахӀах кхоьруш воцург а, эхартах тешаш воцург а. ДоьалгӀа дакъа. Ӏад къоман гӀаланаш. Ӏадхойн кхин болх бацара яарра а, маларра а, самукъадахарра а, ловзарра а бен. Цара шайна юкъахь кураллаш йора, ша-ша лекха гӀаланаш йохарца а, даккхийра цӀенош дарца а. Церан берриг бахамаш эрна бовш бара, хина а, поппарна а, тӀулгана а дӀахьежош. Шайна муьлхха а цхьа яьсса меттиг а я лекха лом гича а, цу тӀехь лекха гӀала йохара цара. ЦӀенош дугӀара цара, шаьш цкъа а бала а ца леш, даима а царна чохь бехар болуш санна. Оьшуш а йоцуш гӀаланаш йохара цара, нах даа а я тӀедоха а ца карош лелачу хенахь. Царна юкъара мискачу нехан чохь Ӏа цӀа а дацара, ткъа хьоладайна цӀенош чохь Ӏаш цхьа а воцуш даьсса лаьтташ дара. Уьш а, церан гӀаланаш а гинчунна хаьара, уьш эхартах тешаш боцийла. ПхоьалгӀа дакъа. Царна ХӀуд-элча вахийтар. АллахӀана лиира Ӏад къоме элча вахийта, хӀунда аьлча АллахӀана ца лаьа шайн лайш керстаналла дойла. АллахӀана ца деза латта тӀехь бохамаш бар. Ӏад къоман хьекъал цхьанна а хӀуманна ойла еш дацара, даарна а, маларна а, самукъадаккхарна а, ловзарна а, цӀенош дохарна а бен. Церан хьекъалша а, кхетамаша а телхинера, цара оцу шайн хьекъалшца динан ойла ца йо дера. Ӏадхой дуьненан хӀуманна тӀехь хьекъал долуш бара, динах долчунна тӀехь Ӏовдал бара. ХӀунда аьлча шайн хьекъалшца ойла ца еш, цара тӀулгашна Ӏибадат дора. ТӀаккха АллахӀана цаьрга элча вахийта лиира, уьш нийсачу новкъа нисбан Ӏалашонца. И элча царна шайна юккъерниг хуьлийла лиира АллахӀана, царна вовза а вовзуш, уьш цуьнан къамелах кхета а кхеташ волу. И элча ХӀуд вара. Иза Ӏад къоман юккъера ларамчу хӀусамехь дуьнен чу ваьлла а вара, иза хьекъалца а, дикаллица а хьалакхиъна а вара. ЯлхалгӀа дакъа. ХӀуда шен къам цхьана АллахӀана Ӏибадат даре кхайкхар. ХӀуда шен къам АллахӀана Ӏибадат даре кхайкха волавелира. Цо элира: «ХӀай сан къам, Ӏибадат де АллахӀана, кхин Дела вац шуна, И воцург». ХӀуда элира цаьрга: «ХӀай сан къам, тӀулгашна Ӏибадат муха до аша, и Ӏибадат шаьш кхоьллинчунна а ца деш? ХӀай сан къам, хьорш-м, аша селхана шаьш кечдина тӀулгаш дай, ткъа аша тахана царна Ӏибадат муха до? Баккъала а, АллахӀ ма ву шу кхоьллинарг, шуна рицкъ луш верг, бахамех а, доьзалех а, ялтах а, тӀаьхьенах а шуна беркат динарг. Иза Нухь къоман меттана шу кхоьллинарг ма ву, иза шун догӀмашна ницкъ белларг ма ву, цо шайна делла и дерриг ниӀматаш бахьанехь, декхар ма дара шуна тӀехь Ӏибадат цхьана АллахӀана дар а, и воцчу цхьанна а Ӏибадат ца дар а. Баккъала а, аша шайна даьӀахк кхуьссуш долу и жӀаьлеш шу хӀусамех дӀа а ца къаьсташ, ӀиндагӀ санна шуна тӀаьхьа а довлий лела. Дийцийша цкъа суна, цхьа а жӀаьла шен да дӀа а тосий, кхечунна тӀедоьдуш гиний шуна? Дийцийша цкъа суна, цхьа а дийнат гиний шуна тӀулгана Ӏибадат деш? Шуна цхьа а дийнат гиний цӀунна сужуд деш? Ткъа хӀинца алийша соьга, адам дийнатал сийсаза ду я дийнатал сийлахь ду?» ВорхӀалгӀа дакъа. Къоман жоп. Къам тӀетаьӀӀана юуш а, молуш а, самукъадоккхуш а, ловзуш а, хьийзаш дара. Дуьненан дахаран реза а хилла, цунах там хилла Ӏара уьш. ХӀудан къамелах дегнашна хорам хиллера царна. Цара вовшашка элира: «ХӀун дуьйцу те ХӀудо? ХӀун оьшу те ХӀудан? Вай-м ца кхета цо дуьйцучух». Цара элира: «Иза сонта я Ӏовдал стаг ву». Цара элира: «Иза сонта я Ӏовдал стаг ву». ХӀуд юха а шайга АллахӀ цхьаъ варе кхайкхича, цуьнан къомах гӀарабевллачу наха элира: «ХӀай ХӀуд, дера тхуна-м хьо Ӏовдал стаг харц луьйш хета». ХӀудо жоп делира: «ХӀай сан къам, со Ӏовдал вац, Ӏовдал вац со, со Ӏаламийн Делан элча ву, со шуьга дӀакхачош ву сайн Делера хаамаш, со шуна тешаме а, дика а волуш хьехамча ма ву. БархӀалгӀа дакъа. ХӀудан хьикмат. ХӀуда хаддаза юх-юха а деш хьехарш дора шен къоман. Ӏибадат цхьана АллахӀан даре кхойкхура цо уьш хьикматца а, кӀеда-мерза а. ХӀуда элира цаьрга: «ХӀай сан къам! Со селхана шун ваша а, шун доттагӀа а ма вара. Со ца вевзаш ду те шу? ХӀай сан вежарий, соьх хӀунда кхоьру шу, соьх хӀунда къоьхку шу? Ас шуна бахаман цхьа а эшам бийр бац шуна. Ас шуьга доьху долу совгӀат шуна шайна хир долуш ма ду, ткъа суна совгӀат цхьана АллахӀа дийр ду. ХӀай сан къам! Шу стенах кхоьру? Аша АллахӀан ийман диллича, валлахӀи, шун бахамаш тӀера хӀумма а лахлур ма дац, нагахь аша ийман диллахь АллахӀан. Мелхо а, АллахӀа беркат дийр ду-кх шун рицкъехь а, Цо шуна ницкъ кхин а совбоккхур а бу. ХӀай сан къам! Шу цец хӀунда дуьйлу со элча хиларна? Бакъдолуш, АллахӀа къамел хӀоранга шега-шега ма ца до. Бакъдолуш, АллахӀа хӀоранга шега-шега ма ца олу: ахь хӀара де, ахь и де, ахь важа де. Баккъала а, АллахӀа хӀора къоме царна шайна юккъара стаг бохуьйту, цаьрга вистхила а, царна хьехар дан а. Ткъа со Цо шуна ваийтина, шуьга вистхила а, шуна хьехар дан а. Аша тамаш хӀунда бо, Цуьнга шу лардайтархьама а, шу АллахӀах кхоьруш хилийтархьама а, шайна юккъерчу стегахула шайга шайн Делера дагадаийтар дарна? Аша тамаш хӀунда бо, Цуьнга шу лардайтархьама а, шу АллахӀах кхоьруш хилийтархьама а, шайна юккъерчу стегахула шайга шайн Делера дагадаийтар дарна? ИссалгӀа дакъа. ХӀудан ийман. Ӏад къам дала жоп доцуш дисара. Ца хиира царна шаьш ХӀудана хӀун жоп лур ду. Амма шаьш кӀел бисча цара элира: «Тхан делий оьгӀазбахана хьуна», цундела цара хьан хьекъалан цамгар тоьхна. Делашкара бала боьссина хьуна тӀе. ХӀуда элира: «И цӀуй-м тӀулгаш бина дацара, цхьанна а бан пайда а боцуш, я цхьанна а дан зе а доцуш. И цӀуй-м тӀулгаш бина дацара, церан къамел дар дац, я хазар а дац, я гар а дац. Оцу цӀуйн карахь-м я дика а дац, я вон а дац. Церан карахь дац цхьанна а пайда бар а, я зе дар а. Баккъала а, шу карахь а дац я дика дар а, я зе дар а. Шу карахь а дац суна пайда бар а, я зе дар а. Баккъала а, со шу деланех теша а ца теша, я царах кхера а ца кхоьру. Баккъала а, со цӀена ву аша АллахӀаца луьйцучу накъостех. Я кхера а ца кхоьру со, шайн мекарло е аша суна массара а. Баккъала а, ас АллахӀан тӀе болх биллина, сан Дела а, шун Дела а волчу. Массо а хӀума Цуьнан карахь ду, Цуьнан пурбанца бен цхьа а гӀа охьа ца дужу». ИтталгӀа дакъа. Ӏад къам къар ца луш дуьхьалдалар. Ӏад къомана и дерриге а хезара, амма цара ийман ца дилира. ХӀуда царна даггара дина хьехарш эрна дайра, ХӀудан кхетам а, хьикмат а дайра царна юкъахь. Цара элира: «ХӀай ХӀуд, хьоьгахь я тоьшалла а дац, я билгало а яц. ХӀай ХӀуд, я оха тхайн шира делаш Ӏадда а буьтур бац хьан керла къамелаш бахьанехь. Тхайн дайша шайна Ӏибадат дина болу деланаш Ӏад муха буьтур бара оха цхьамма цхьаъ дийцинера аьлла? ХӀан-хӀа, цкъа а, цкъа а-м буьтур бацара оха уьш. ХӀай ХӀуд, хьо а ца теша тхан деланах, я царах кхера а ца кхоьру хьо. Цундела тхо а ца теша хьан Делах, я Цуьнан Ӏазапах кхера а ца кхоьру тхо. Кест-кеста хеза тхуна ахь Ӏазап хьехош, ткъа мичахь ду и, хӀай ХӀуд? ТӀе маца догӀур ду иза?» ХӀуда элира: «Ахь ала, цунах дерг хаар цхьана АллахӀехь ду, ткъа со цхьа а шеко йоцуш лардеш волу хьехамча бен вац». Ӏад къомо элира: «ТӀаккха тхо хьоьжуш Ӏер ду-кх цу Ӏазапе, и ган шовкъе ду-кх тхо». ХӀуд цецвелира церан ойхьазбийларх, ХӀудан дог доьхура церан и сонталла бахьанехь. ИтталгӀа дакъа. Ӏазап. Ӏадхой хӀора дийнахь догӀа лардеш Ӏаш бара, стигала хьала хьоьжуш Ӏара уьш, амма мархан цуьрг ца гора царна. ЧӀогӀа догӀа оьшуш хьал дара цаьргахь, ЧӀогӀа сатесна бара уьш догӀане. Ткъа цхьана дийнахь шаьш болчу агӀор тӀейогӀуш цхьа марха гира царна, цунах чӀогӀа хазахетар хилла хьийзара уьш. Маьхьарий детта буьйлабелира уьш: «Иза догӀан марха ю, иза догӀан марха ю», – бохуш. Дукха самукъадаьлла нах халхарша а дан буьйлабелира, вовшашка кхайкхамаш а беш: «ДогӀан марха ю, догӀан марха ю», – бохуш. Амма ХӀуда кхеттера и догӀург Ӏазап хиларх. ХӀуда элира цаьрга: «Иза къинхетаман марха яц шуна, иза къинхетаман марха яц шуна, мелхо а, иза шегахь лазош Ӏазап долу мох бу шуна». Иштта хила а хилира иза. Эццахь чӀогӀа мох хьаькхира царна. И санна мох нахана цкъа а гина а боцуш, я и санна мох хьаькхна аьлла нахана дуьйцу хезна а доцу. Мех дарц хьаькхира царна дичча бух дохуш, цӀенош дохош, дийначу айдой генарчу метте охкуьйсуш, гӀум аренан гӀамарш гӀиттара, дуьнен чу Ӏаьржа бода беара, и бахьанехь адамаш цхьа а хӀума ца гуш дӀахӀиттара, тӀаккха кхерабелла шайн цӀенош чу а бирзина неӀарш тӀе къевлара цара, бераш шайн нанош мара хьаьрчара, нах схьалецна пенаш мара доьхкара, цхьаболу нах оьрнаш чу дӀалойчкъара, бераш маьхьарца доьлхара, зударш цӀогӀане маьхьарий хьоькхара, ткъа божарий доӀанаш деш бара, орца доьхуш бара, цхьамма бохуш санна дара и хьал: «Тахана цхьа а кӀелхьарвер вац АллахӀан лаамах, тахана цхьа а кӀелхьарвер вац АллахӀан лаамах». И хьал дахделира ворхӀ буьйсаний, бархӀ дийнахьий, и къам дала а делла, цхьа а дийна ца вуьйш дӀаделира. Лаьтта охьаэгчу хурманийн диттех тера бара уьш, чӀогӀа тамашийна сурт дара иза, белла Ӏохкуш нах бара, уьш бууш олхазарш дара, доьхна цӀенош дара, царна чохь Ӏаш бухӀнаш яра, ХӀуда а, шаьш ийман диллина бахьанехь долуш ийман диллина нах а кӀелхьарбевлира, ткъа Ӏад къам хӀаллакьхилира шаьш керстанал дарна а, къар ца луш дуьхьал дарна а. ألا إن عادا كفروا ربهم. Баккъала а, Ӏадхой ца тийшара шайн Делах. ألا بعدا لعاد قوم هود. ХӀаллакьхуьлийла Ӏадхой, ХӀудан къам. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, вай тӀаьххьара деш долу доӀа: أن الحمد لله رب العالمين, хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла. بسم الله, АллахӀан цӀарца. والحمد لله, хастам бу АллахӀан, رب العالمين, Ӏаламийн Дела. والصلاة والسلام على رسول الله, салам-маршалла а ду Делан элчанна. Самудхойн эмкал. Хьалхара дакъа, Ӏадхойл тӀаьхьа. Ӏад къоман тӀаьхьа Самуд къам деара, Нухь къоман тӀаьхьа Ӏад къам деана ма-хиллара. Ӏад къоман лорах Самуд къам деара, Нухьан къоман лорах Ӏад къам деана ма-хиллара. Самудхойн латта а дара иштта хаза а, баьццара а, цигахь бошмаш а яра, шовданан хьостанаш а дара, лаххула лелаш татолаш долуш бошмаш а яра. Самуд къам а дара, Ӏад къам санна гӀишлош еш а, ялташ лелош а, дуккха а бошмаш лелош а. Самудхой-м Ӏадхойл а гӀолехь бара хьекъална а, корматаллна а. Лаьмнех охкий шуьйра хаза цӀенош дора цара, тӀулгаш тӀехь цецвоккхуш говсуьрташ а огара цара. Шайн хьекъалца а, говзалца а тӀулг кӀадбора цара, цунах цара адамо балозах дийрарг дора. Адамна церан гӀала дахча, тамашийна хьал гора, лаьмнаш санна яккхийра гӀаланаш гора цунна, уьш жинаш йина моттар долуш. Пенаш тӀехь хаза зезагаш гора, бӀаьстено кхиийча санна. АллахӀа стигалара а, латтара а беркаташ схьаделлинера самудхошна. АллахӀа массо а хӀуманна неӀарш схьайиллинера самудхошна. Стиглано шорта догӀанаш делхадора царна, латто шорта ораматаш а, зезагаш а кхиадора царна. Бошмаш шорта стоьмаш лора царна, АллахӀа беркат дира царна рицкъахь а, оьмарехь а. ШолгӀа дакъа, самудхой баркалла доцуш хилар. Амма оццул царна бинчу аьттонаш самуд къам шукар даре ца даьккхира, сийлахьчу АллахӀан Ӏибадат дан тӀе а ца даьккхира. Мелхо а, керстаналла а, нахана харцонаш а ярна тӀебевлира уьш. Цара АллахӀ вицвира, шайна деллачу дуьненан хӀуманах баккхийбира уьш. Ицу тӀе хӀара дешнаш а элира цара: «Тхол чӀогӀа ницкъ болуш мила хир ву?» Царна шаьш лийр бац моьттара, шайн гӀаланаш чуьра а, бошмашкара а шаьш цкъа а арабовр бац аьлла хетара царна. Царна моьттара, Ӏожалла оцу лаьмнашка йогӀур яц, я цунна шайна тӀебогӀу неӀ карор бац. Царна моьттуш хиллачух тера дара Нухьан къам боьран чохь Ӏаш хилар хи буха дахана, ткъа Ӏадан къам аренгахь Ӏаш хиларна хӀаллакьхилла. Ткъа шаьш кхерамаха а, баларха а бевлла аьлла, тешамехь хетара царна. КхоалгӀа дакъа. ЦӀуйшна Ӏибадат дар. Иза а ца тоьара царна. Цул совнах тӀулгех цӀуйш а бина, царна Ӏибадат дан хӀиттара уьш. Уьш тӀулгашна Ӏибадат дан хӀиттара, Нухьан къомо царна Ӏибадат ма-дарра, иза Ӏад къомо дина ма-хиллара. Баккъала АллахӀа тӀулгийн элий бинера уьш, амма шайн жехӀлал бахьана долуш, тӀулгашна лолла дан буьйлабелира уьш. Баккъала а царна АллахӀа дика динера, Цо царна тоьлларг рицкъа а деллера, амма цара цкъа делахь, шаьш сийсазбира, шолгӀа делахь, кхидолу адамаш а сийсаздира. Баккъала а цхьа а зулам ца до АллахӀа нахана, наха шаьш бу и шайна зулам деш берш. Ма тамашийна хӀума ду-кх, цара шайн куьйга кечбеш болу и тӀулг, я цхьа а дуьхьало еш боцуш болу, я уьш ларбан аьтто а боцуш болу, цуьнан муьтӀахь а хилла, цунна суждане ийги-кх уьш. ЧӀогӀа-чӀогӀа гӀийлачунна Ӏибадат деш хуьлу теша? Эло шен лайна сужуд деш хуьлу теша? Амма царна АллахӀ вицвелира. АллахӀан Ӏибадат а ца деш, уьш дуьхьал бевлира, цундела уьш АллахӀа сийсазбира. ДиъалгӀа дакъа. Салихь-пайхамар, АллахӀера маршо хуьлийла цунна. АллахӀана царна элча вахийта лиира, Нухь къоме а, Ӏад къоме а элча вахийтина ма-хиллара. Баккъала а АллахӀ шен лайш керстаналла дича реза ца хуьлу, баккъала а АллахӀана латта тӀехь бохамаш бар ца деза. Царна юкъахь цхьа стаг вара, Салихь цӀе йолуш. Иза ларамечу хӀусамехь дуьнен чу ваьлла а вара, иза хьекъалца а, дикаллица а хаза хьалакхиъна а вара. Иза чӀогӀа хьекъал долуш кӀант вара, иза чӀогӀа бакъахьара кӀант вара. Наха тӀе пӀелг хьажабой ала а олуш, диканиг ву дӀо, диканиг ву дӀора. Иза нехан чӀогӀа дегайовхо яра, цара олура: «Ладаме хьал хир ду цуьнан, ладаме хьал хир ду цуьнан». Нахана хетара, Салихь шайна юккъера лоруш болчу цӀе яханчу нахах хир ву аьлла, иза шайна юккъерчу хьоладайх хир ву аьлла. Нахана хетара, цуьнан цхьа хаза гӀала а, йоккха беш а хир ю аьлла. Цуьнан дена а хетара, шен кӀанта итт шен хьекъалца боккха бахам а гулбина, иза нахана юккъехь ларамца вехар ву аьлла. Хетара дена, говрахь аравер ву иза, тӀаьхьахӀиттина бохуш ялхой а болуш. ТӀаккха наха цуьнга саламаш лур ду, цара бохур ду: «Иза хьенех кӀант ву, иза минех кӀант ву». Ма воккхавийр вара да, наха оза шена хезча, ма ирс долуш стаг хилла-кх иза, цуьнан кӀант ма ву чӀогӀа хьолада. Амма АллахӀана кхиниг лиара, цунах пайхамар а вина, иза шен къоме вахийтарца АллахӀана и сийлахь ван лиара, уьш боданашкара серлоне бахархьама. Цул лакхара сийлалла яа юй теша, цул лакхара дозалла даа дуй теша? ПхоьалгӀа дакъа. Салихь шен къам АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхар. Салихь шен къам мохь тухуш кхайкхабан волавелира: «ХӀай сан къам, Ӏибадат АллахӀан де, хӀунда аьлча кхин Дела вац шуна и воцург». Ткъа хьоладай яарра а, маларра а бен кхин болх боцуш бара, самукъадаккхара а, ловзара а бен кхин болх боцуш бара уьш. Уьш цӀуйшна лолла деш бара. Цара цӀуй бен кхин деле лоруш бацара, цундела царна ца тийра Салихь бина кхайкхам. Самуд къоман юккъера хьоладай оьгӀазбахара. Цара элира: «И мила ву?» Ялхоша элира: «Иза Салихь ву». Цара хаьттира: «ХӀун боху цо?» Вукхара жоп делира: «Цо боху, Ӏибадат цхьана АллахӀан де, и воцург кхин Дела вац шуна. Цо боху, АллахӀ дендина гӀовттор долуш ду шу деллачул тӀаьхьа. Цо бекхам бийр болуш бу шуна. Цо ша АллахӀан элча ву боху, АллахӀа шен къоме ваийтина». Хьоладайша бела а белла элира: «МискияӀ, мискияӀ, хьо кхунах муха хир вара элча, цуьнан долахь я гӀала а, я беш а, я ялта а, я хурманан дичча а дац, тӀаккха хӀара муха хир ву элча?» ЯлхалгӀа дакъа. Хьоладайша дуьхьал бина кхайкхамаш. Цхьаболчу нехан ойла Солихье тийсаш а гина, цхьаболу нах цунна тӀебоьрзуш а гина, шайн карара тхьамдалла дӀадаларна кхерабеллачу хьолдайша элира: «Иза шу санна адам бен дац шуна, иза аш дуъург дууш а ву, иза аш мерриг молуш а ву. Нагахь шу шаьш санна волчу стагана муьтӀахь хилахь, билггал шу дакъаза довла хир ма ду. Цо ваӀда муха йо шуна, шу дала а делла, латта а хилла, даьӀахкаш а хилла дӀахӀиттича, юха денна а дина, гӀовттор долуш ду бохуш? ЦӀа а хила йиш йоцург ду иза, цӀа а хила йиш йоцург ду иза, и цо шуна ваӀда дийриг. ХӀокху дуьненахь долу вайн дахар бен кхин дахар дан а дац, вайх цхьаберш бала а ле, ткъа кхиберш дуьнен чу а бовла. Я вай гӀовттор долуш а дац». Иза-м АллахӀан тӀе харцо кхоьллина стаг бен вацара, цундела вай цунах тешаш дац. ВорхӀалгӀа дакъа. Ма гӀалат ойла йина хилла оха, ма сатийсам байкха тхан. Наха керстаналла дира Солихьца, цунах ца тийшара уьш. Солихь шайна хьехам бича, цо шайга цӀуйшна Ӏибадат ма де аьлча, цара элира: «ХӀай Солихь, чӀогӀа хьекъал а, кхетам а болуш кӀант ма вара хьо, чӀогӀа бакъахьара кӀант ма вара хьо. Тхо-м хьох нехан тхьамда я лоручу нахах цхьаъ хир ву моьттуш ма дара. Тхо-м хьох хьенех, минех санна хир ву моьттуш ма дара, ткъа хьох-м оха сатийсинчех цхьаъ а ма ца хили. Хьан нийсархой а, хьекъалан хьоьл лахара хилларш а цӀе яххана баккхийра къонахий а хилла дӀахӀитти. Ткъа ахь, хӀай Солихь, кхоьллина некъ лаьцна, ма галъяьлла хилла тхан хьох йолу ойла, тхан хьох болу сатийсам ма эрна хилла-кх. Ма миска хилла-кх хьан да, хьоьгара цхьа а дика ца хили-кх цунна, ма миска ю-кх хьан нана, ма эрна хилла-кх цо хьо кхиош хьегна къа». Солихьна и цара дуьйцург дерриг хезара, цунна шен къомах дог лозара, ткъа Солихь муьлхха а цхьана нахана тӀехволчу хенахь цара олара: «Дала къинхетам бойла Солихьан дех, ма эрна вайна кӀант ву-кх цуьнан и кӀант, ма эрна вайна кӀант ву-кх цуьнан и кӀант». БархӀалгӀа дакъа. Солихьан хьехар. Солихь юха а ца волуш, кӀеда-мерза а, хьикматца а шен къомана хьехарш дора, хьекъалца а, цӀеначу даггах уьш АллахӀ цхьаъ варе кхойкхура цо. Цо элира: «ХӀай сан вежарий, шуна шаьш кху дуьнен чохь даима а дехар ду моьтту теша? Шуна шаьш кху гӀаланаш чохь даима а дехар ду моьтту теша? Шуна шаьш кху бошмех а, татолех а хедар дац моьтту теша? Шуна шаьш хӀара ялташ а, дитташ тӀера стоьмаш а дууш, даима а Ӏийр ду моьтту теша? Шуна шаьш лаьмнех цӀенош деш даима а дехар ду моьтту теша? Ма бакъ дацара иза, ма бакъ дацара иза, баккъала а хир доцург ду иза, баккъала а хир доцург ду иза. ХӀай сан вежарий, шу дай хӀунда белла тӀаккха? Церан а ма яра гӀаланаш а, бошмаш а, шовданаш а. Церан а ма дара ялташ а, хурманан дитташ а. Цара шайн чохь Ӏа цӀенош ма дора лаьмнех. Амма иза дагардинчу цхьанна а хӀумано пайда ма ца би царна, амма иза цхьанна а хӀумано Ӏалаш ма ца би уьш. Ткъа царна тӀе ма кхечара са оьцу малик, царна тӀебоьду некъ ма карийра цунна. Иштта шу а ма ду лийр долуш, АллахӀа дендина гӀовттор долуш ма ду шу а, оцу дерриг шуна деллачу диканах жоп доьхур долуш ма ду шуьга». ИссалгӀа дакъа. Ас шуьга цу тӀера мах ца боьху. ХӀай сан вежарий, соьх хӀунда къехка шу? Стенах кхоьру шу? Ас шун бахамех хӀумма а эшор дац шуна. Ас шуьга хӀумма а ца доьху шуна. Со шуна даггах диканиг лууш, хьехар деш ма ву, со сайн Делера хаамаш шуьга дӀакхачош ма ву. Ас шуьга цу тӀера совгӀат ца доьху, хӀунда аьлча совгӀат Ӏаламийн Дала лур ма ду суна. ХӀай сан вежарий, суна муьтӀахь хӀунда ца хуьлу шу, со шуна даггара дика лууш тешаме хьехамча хилча? Шу муьтӀахь хӀунда хуьлу нахана зуламаш дечарна а, нехан бахамаш буучарна а, кураллаш ечарна а, латта тӀехь бохамаш бечарна а, диканиг дан гӀерташ боцучарна а? Ткъа нах цунна дала жоп а доцуш, кӀелбисира. ТӀаккха элира цара: «Хьо шайна бозбанчанна динчарах цхьаъ ву, хьо тхо санна долу адам бен дац. ХӀета, нагахь хьо бакълуьйчарах валахь, тхуна билгало схьагайтал». 10-гӀа дакъа, АллахӀан эмкал. Солехьа хаьттара цаьрга: «ХӀун билгало езара шуна?» Цара элира: «Нагахь хьо бакълуьйш велахь, оцу ломах пхора йолу эмкал яккхал тхуна». Нахана хаьара, эмкал стен эмкало бина еш йоцийла а, эмкал латтах схьайолуш йоцийла а, я тӀулгах схьайолуш йоцийла а. Дог тешна бара уьш, Солехье шайн дехар кхочушдалур дац аьлла, шаьш цу тӀехь толам боккхур бу аьлла. Амма Солехь шен Делах чӀогӀа тешаш вара, цунна хаьара АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуйла. ТӀаккха Солехьа доӀа дира АллахӀе. Наха дехнарг цара ма-деххара кхочушхилар, ломах пхора йолу эмкал схьаелира, ткъа цо кӀорни ийра. И бахьанехь нах хьере хилла хьийзара, цецбевлира уьш цу балхах, амма царна юкъара цхьамма бен ийман ца делира. 11-гӀа дакъа, рагӀ екъар. Солехьа элира: «ХӀара АллахӀан эмкал ю, хӀара АллахӀан билгало ю. Аша и билгало яьхна дела, АллахӀа шен ницкъаца кхоьллина иза шуна. Цундела ларам белуш оцу эмкалан, цхьа а зе ма делуш цунна, нагахь аша цунна зе дахь, гергара Ӏазап догӀур ду шуьга. ХӀара эмкал ша дӀалелар йолуш ю шуна, АллахӀан латта тӀера ша рицкъа а дууш, хи а молуш, йогӀуш а, йоьдуш а. Аша я докъар дила а ца оьшу цунна, я хи дила а ца оьшу цунна, хӀунда аьлча докъар дукха ду, хи а дукха ду». И эмкал чӀогӀа йоккха эмкал яра. Цуьнан тамашийна дегӀ а, куц а дара. Цу нехан кхидолу хьайбанаш цунах кхоьрара, цунах къехкара. И эмкал хи тӀе хи мала массаза йогӀу а, кхидолу хьайбанаш цунах къехкий дӀайовдара. Солехьа и хьал ган а гина элира: «Оцу эмкалан хи молуш шенна цхьа де хир ду, шу даьхнийн шайна цхьа де хир ду, цундела цхьана дийнахь оцу эмкало мер ду хи, ткъа вукху дийнахь шу даьхнино мер ду хи». Цу хенахь дуьйна оцу низамехь молуш дара хи, эмкалан рагӀ тӀееача, цо яха а йоьдий, хи молура. Нехан даьхнийн рагӀ тӀееача, церан даьхнино хи тӀе а доьдий, шен хи молура. 12-гӀа дакъа, Самуд-къоман къизалла а, харцо а. Амма Самуд-къомо куралла а, дозалла а дира, цара харцо а йира. Цара элира: «Тхан даьхнино хӀора дийнахь хӀунда ца молуш дара хи?» Оцу эмкалах шайн даьхни къехкар бахьана долуш нах карзахбевллера. Ткъа Солехьа элира: «Варийлаш, и эмкал сийсазъярх ларлолуш бехнера цо цаьрга». Амма уьш лар ца белира. Цара элира: «Хьан юьйр яра и эмкал? Хьан юьйр яра и эмкал?» Цхьана стаго хьала а гӀаьттина элира: «Ас юьйр ю иза». Кхечо а хьала а гӀаьттина элира: «Аса а юьйр ю иза». Ткъа декъазваьлла и ши стаг, ваха а вахана, и эмкал арайолу ларъеш кӀел хиара, и эмкал ара ма-яьллинехь, цхьамма пха туьйхира цунна, ткъа вукхо урс хьаькхна йийра иза. 13-гӀа дакъа, Ӏазап. Солихьан цу эмкалан урс хьаькхний хиъначу хенахь чӀогӀа халахетар а, боккха дагахь балам а, чӀогӀа сингаттам а хилар. ТӀаккха цо элира нахе: «Зовкъ хьега шайна хӀусамашкахь кхин а кхаа дийнахь, цул тӀаьхьа хӀаллакдийр ду шу, и ваӀда харц хир йолуш яц шуна». Цу шахьарахь вехаш исс стаг вара, латта тӀехь бохамаш беш, диканиг даржо дагахь а боцуш. Цара шайна юкъахь дуй биара, Солихь а, цуьнан доьзал а буьйсанна бойур бу шаьш аьлла. Нагахь вайга хаттахь, вай эр ду: «Цу хьокъехь тхуна хууш цхьа а хӀума дац». Амма АллахӀа ларвира Солихь, цуьнан доьзал а. Цул тӀаьхьа кхозлагӀчу дийнахь Ӏазап доьссира царна тӀе. Даима а ма-хиллара Ӏуьйре хилира царна, тӀаккха цӀеххьана шийла цӀогӀа а тухуш, чӀогӀа мохк бегийра, и цӀогӀа тохар бахьана долуш церан дегнаш лилхара, и мохк бегор бахьана долуш церан дерриг цӀенош дохийра. Хала де дара иза Самуд-къоман, хала де дара иза Самуд-къоман. Цу гӀалара нах беррига а белара, и гӀала йоьххана дӀаелара, Солихь а, муъмин нах а иза декъазчу гӀалара дӀабахара. Цигахь хӀун дийр дара цара? ХӀун дийр дара цара цигахь? Солихь, белла Ӏохкучу шен къоман нахага а хьоьжуш, аравелира, гӀайгӀенчу азца элира цо: «ХӀай сан къам! Ас шуьга сайн Делан хаам дӀакхачийна-кх. Шуна даггара дика лууш вара-кх со, амма шайна дика лууш берш шуна ца беза-кх. Тахана хьовсийча, цхьанна а адаман цигахь гур яц йоьхна, ес гӀаланаш дӀатесна гӀу а бен. Тахана цигахь цхьанна а гур яц са чохь долу хӀума йоцу ярташ бен, цигахь я кхойкхург а вац, я жоп лург а вац. АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша Шам боьдучу новкъахь самуд-къам даьхначу хӀусамашна тӀехволучу хенахь шен асхьабаша аьлла: «Шайна зулам дина нах баьхна хӀусамаш йолчу ма гӀолуш делхарца бен, царна тӀедеанарг санна долу Ӏазап шайна тӀе ца даийтархьама». «ألا إن ثمود كفروا ربهم». Баккъала а, самудхоша керстанал дира шайн Делаца. «ألا بعدا لثمود». ХӀаллакьхуьлийла самудхой. بسم الله, АллахӀан цӀарца. والحمد لله, хастам бу АллахӀан, رب العالمين, Ӏаламийн Дела. والصلاة والسلام على رسول الله, салам-маршалла а ду Делан элчанна. Муса-пайхамаре дийцар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Хьалхара дакъа: КанӀанера Мисар. Якъуб, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Мисар-махка кхелхара, цуьнан доьзал а кхелхара цуьнца цига дӀа. Якъубан кӀант Юсуф, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Мисар-мехкан эла волу дела а, цигахь омра дарра а, дехкарра а карахь дерг Юсуф волу дела. Уьш цул хьалха КанӀанехь Ӏаш бара, шайн жаш даржош, уьстагӀий а узий, шайна шура а йоккхуш, таргӀа а бухкуш. Ткъа цу хенахь Юсуфан лайша а, ялхой а мерз-мерзниг даа а дууш, Мисарахь зовкъехь бехаш бара. Хьал иштта хилча, КанӀанехь Ӏийна хӀун дора цара? Мисар дӀа хӀунда ца боьлхура уьш? Юсуфа Якъубанна а, цуьнан доьзална а тӀе векал а вахийтина, уьш КанӀанера ша волу махка дӀакхайкхара. Юсуфан там ца хуьлура юучух а, я молчух а, шен да а, шен вежарий а шена галлалц. Цунна муха хир бара там юучух а, молчух а, дахарх а муха хир бара цунна там, Мисарехь ша цхьаъ хилча? Цо хӀун дора яккхийчу гӀаланехь а, шен да а, шен вежарий а КанӀанехь цхьана жима цӀа чохь Ӏаш хилча? Якъуба а, цуьнан доьзал а Мисар схьабаьхкара, ткъа Юсуф дукха чӀогӀа самукъадаьлла, воккхавеш, тӀеийцара цо уьш. Мисар-махкара халкъо тӀеийцара шен элан доьзал, шен комаьрша-паччахьан доьзал. Церан чӀогӀа самукъаделира уьш бахкарна, уьш царах чӀогӀа баккхийбира. Мисарара бахархошна и сийлахь хӀусам дукха езаелира, хӀунда аьлча царна Юсуф дукха везара, и комаьрша волу дела а, и нахана диканаш деш волу дела а. Шайна Юсуф даггах нахана диканиг лууш а, нахах дог лозуш а шайн ваша хета дела. Якъуба а хетара царна дика а, комаьрша а да. Якъуб цу шахьрийн тхьамда а вара, Мисран шайх а вара иза. Мисран бахархой цунна гергахь цуьнан бераш санна бара. Якъуба а, цуьнан бераша а Мисрахь баха реза хилира, царна тайра Мисар-мохк. ТӀаккха дуьйна церан мохк а хилла дӀахӀоьттира иза. ШолгӀа дакъа: Юсуфал тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Якъуб велара. Юсуф гӀайгӀане вуьйжара, Мисарара бахархой а гӀайгӀане ийгара. Ткъа цара и воккха стаг Мисрахь дӀавоьллара, велларг шайн да волуш санна. Цул тӀаьхьа кхин а цхьа хан яьлча, Юсуфа а велара. Иза чӀогӀа ла хала де дара мисархошна. Иза мисархошна чӀогӀа халчу делара, и гӀуллакх царна чӀогӀа сингаттаме делара, уьш цунна дуккха еха хан чохь билхара. И бахьанехь нахана шайн халонаш а, сингаттамаш а бицбелира. Цул хьалха шайна тӀе цхьа а бала беана боцуш санна, халчу делара царна Юсуф кхалхаран гӀуллакх. ТӀаккха цара Юсуф дӀавоьллара, цара вовшашка кадамаш бира, Юсуф дӀакхалхар царна массанна а цхьатерра халчу а делара. ХӀора жиманиг шен дех ваьлча санна вара, хӀора воккханиг шен вешах ваьлча санна вара. Нах кадам бан тӀебаьхара Юсуфан вежаршна а, церан кӀенташна а. Цара олура цаьрга: «ХӀай тхан тхьамданаш, тахана шуна хилла эшам боккха бац шуна тхуна хилла эшамал а. Тахана дӀавоьлли-кх вай массарах дог лозуш волу ваша, къинхетаме волу эла, нийсо лелош волу паччахь». И вара лайшна паргӀато елла, уьш ларбинарг, шахьаршкахь харцонаш дӀаяьхнарг. И вара Воккхачо жимачунна деш долу зулам сацийнарг, ницкъ болчо гӀийланиг ваар сацийнарг, и вара гӀелонехь волчун орцах ваьлларг, кхерамехь верг ларвинарг, мецнарг вузийнарг. И вара вай нийса новкъа нисдинарг, вай АллахӀ цхьаъ варе кхайкхинарг. И вале хьалха вай хьайбанех тера ма дара, я АллахӀ ца вуьйш, я эхарт хӀун ду а ца хууш. И вара вайна мацалла хӀоьттинчу хенахь вайна орцах ваьлла, вай кӀелхьардаьккхинарг, цундела кхечу мехкашкахь нах яа а, мала а йоцуш лечу хенахь вай юуш а, молуш а Ӏаш ма дара. Баккъала а, вайна цкъа а вицлур вац вай комаьрша, лараме дика паччахь. Оха дицдийр дац хӀайта хьамданаш, шу цуьнан вежарий хиларра а, цуьнан цӀийнан охӀла хиларра а. Мел чӀогӀа самукъане вара тхан эла шу Мисар схьакхаьччу дийнахь. Тхо а мел чӀогӀа самукъане дара тхайн эла самукъане хилар бахьана долуш. ХӀара мохк шу мохк бу шуна, хӀай элий. Тхо шуьца тхайн эла дийна волу хенахь санна дика хир ду шуна. КхоалгӀа дакъа. Исраилан кӀентий Мисрахь. Цул тӀаьхьа еха зама елара. Мисархоша лардира шаьш аьлларг, иштта канӀанхойн хьакъ а лардира цара. Ткъа Исраилан кӀентий, аьлча а канӀанхой, ларам болуш а, шайн долахь бахамаш болуш а нах бара. Амма цул тӀаьхьа хьелаш хийцаделара, церан гӀиллакх а, оьздангалла а телхара. Цара АллахӀ цхьаъ варе наха кхайкхар дитара, цара адамаш АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхар дитара, цу кепара уьш дуьненан тӀехь бевлара. Церан хьокъехь хилла йолу нехан дика ойла а хийцаелара, ткъа хӀинца церан дайшка хьаьжна кепара ца хьоьжура цаьрга нах. Кхиболу нах санна, шайн тайпанца бен, кхечу цхьанна а хӀуманах нахах къаьстина а боцуш дӀахӀиттара уьш. Цул тӀаьхьа нах дӀахӀиттара шайна юкъера хьал долчаьрца хьагӀнаш лоьцуш, шайна юкъера къечарах баша а ца беш. ТӀаккха мисархой канӀанхойга кхечу махкара тӀевеана, Мисарахь шен цхьа а бакъо йоцу хийра стаге санна хьежа буьйлабелара. Мисархойн ойла, оцу мехкан дай шаьш бу, Мисар мисархойн ю аьлла яра. Цхьаболу мисархой ойла ян буьйлабелара, Юсуф хийра махкара ма вай бохуш, КанӀанера тӀевеана ма вай иза бохуш, Мисар паччахь эцна хилла ма варий иза бохуш. Цундела канӀанхочун бакъо яц Мисар махкахь куьйгалла дан. Дуккха а наха йицйира Юсуфан сийлаллаш а, цуьнан комаьршаллаш а, цо дина диканаш а. ДоьалгӀа дакъа. Мисран ФирӀавн. Мисран коьрте фирӀавнаш баьхкара, Мисран паччахьаш хиттара уьш. Церан Исраилан кӀенташка чӀогӀа цабезам болабелара. ТӀаккха Мисран коьрте цхьа чӀогӀа къиза паччахь веара, цо Исраилан кӀентий пайхамарийн берийн ларам ца бора, цо уьш Мисран комаьрша паччахь хилла Юсуфан цӀийнах а ца лорара. Цул сов, цунна уьш адамаш а ца хетара, шайца къинхетаме хила а, шайца нийсо лело хьакъ долуш а. Мисран коьрте цхьа чӀогӀа къиза паччахь веара. Цунна шен къам, къибташ, цхьа тайпа хетара, ткъа Исраилан кӀентий кхин тайпа хетара. Цунна хетара, къибташа паччахьийн тайпа ду аьлла, кхиболчу нахана тӀехь куьйгалла дан кхоьллина, ткъа Исраилан кӀентий кхечарна бацо кхоьллина лай тайпа ду аьлла хетара цунна. Ткъа ФирӀавно Исраилан кӀенташца варрашций, хьайбанашций лелош йолу юкъаметтиг лелайора. Адам дацдора цо, дийнахь ца даллал бен кхин кхал хӀума а ца луш. ФирӀавн къиза а, кура а паччахь вара, шела а лакхара цхьа а ца хеташ. Иза АллахӀах тешаш вацара, мелхо а цо олара шен къамме: «Ана раббукумул аӀла», со ву, со ву шу сийлахь лекха Дала. ЧӀогӀа Ӏехавелира иза шен паччахьаллех а, гӀаланех а, ницкъех а, цо олара: «Къала я къавм, хӀай сан къам, алайса ли мулку Мисра, сан дац вай Мисран тӀехь паччахьалла а, хӀара суна кӀелхула лела татолаш а, шуна ца го теша, ца го теша шуна сан сийлалла?» Бабилан паччахь хиллачу Нимрудан верас волуш санна вара иза. Муьлхха а цхьанна шела лакхара цхьаъ ву аьлла хетча, дарлой, оьгӀазвоьдий хьийзара иза. Цо нах кхайкхаболийра шена Ӏибадат даре а, шена сужуд даре а, цу тӀехь цо аьлларг а дина, нах цунна муьтӀахь хилар, амма Исраилан кӀентий и дан ца хиттара, хӀунда аьлча уьш тешаш бара АллахӀах а, уьш тешаш бара цуьнан элчанах а, тӀаккха ФирӀавн кхин а чӀогӀа оьгӀазвахара Исраилан кӀенташна. ПхоьалгӀа дакъа: берашна арш хьекхар. Къибтехь волчу цхьана мозгӀара ФирӀавн волчу а вахана, цуьнга элира: «Бану Исраилашна юкъахь цхьа кӀант ву дуьнен чу вала везаш, цуьнан куьйга хьан паччахьалла духар долуш ду». ТӀаккха ФирӀавн хьераваьлла хьийзара, цо Ӏедале омра дира бану исраилхойшна юкъахь дуьнен чу мел волуш волу кӀант урс хьакхий ве аьлла. ФирӀавнан ша адамийн дела тарвеллера, шена луучунна урс хьокхуш, ткъа шена луург Ӏадвуьтуш. Иза жайна деха тарвеллера, шен жайна юккъара шена луу уьстагӀна урс хьокхуш, шена луург Ӏадбуьтуш. Ӏедал Мисар мел ду дӀасадаьржара, цара массанхьа а талламаш бора, цара массо а меттехь лоьхара, ткъа шайна бану Исраилашна юккъе цхьа кӀант вина аьлла гучудаьлча, и цаьргара схьа а воккхий, цунна урс хьокхура цара, уьстагӀна ма-хьаккхара. Ткъа хьаннашкахь ехаш берзалой яра, гӀалахь ехаш текхаргаш а, стулоза гезгаш а яра, царна новкъарло еш цхьаъ а вацара. Амма бану Исраилхойн дуьнен чу даьлла цхьанна а беран бакъо яцара-кх ФирӀавнан пачхьалкхахь даха а, я дийна диса а. Эзарнашкахь берашна арш хьийкхара шайн дайшна а, нанойшна а хьалха. Бану Исраилхошна юкъахь бер дуьнен чу долу де чӀогӀа хала де дара. Сингаттам бохуш, белхарш деш де хуьлура цунах. Бану Исраилхошна юкъахь дуьнен чу бер долу де тезет хӀутту де а, кадамаш бо де а хуьлура. ГӀурбан дийнахь хьайбанашна санна, цхьана дийнахь бӀеннашкахь берашна арш хьоькхура, хӀунда аьлча гӀурбан дийнахь ма хьоькху бӀеннашкахь арш уьстагӀашна а, бежнашна а. إن فرعون علا في الأرض. Баккъала а, ФирӀавн латта тӀехь куралла ша йина, цуьнан бахархой цо тобанашкахь бекъна. Царах цхьаболчарна цо гӀелонаш йина, церан кӀенташна арш а хьоькхуш, церан зударий дийна а буьтуш. Баккъала а, иза бохамаш бечарах вара. Баккъала а, ФирӀавн бохамаш бечарах вара. ЯлхалгӀа дакъа: Муса дуьнен тӀе валар. АллахӀан кхочушхуьлийла лиара ФирӀавн шех кхоьруш хилларг, цунах ларвала гӀерташ, цо сагатдеш хилларг. Дуьнен чу делара и бер, АллахӀа ФирӀавнан паччахьалла цуьнан куьйга дохор шен кхелахь яздина хилла долу. Дуьнен чу делара и бер, АллахӀа бану исраилхой кӀелхьарбахар цуьнан куьйга хилийта шен кхелехь яздина долу. Дуьнен чу делара и бер, цуьнгахула нах адамашна Ӏибадат дечуьра АллахӀан Ӏибадат даре бахар АллахӀа шен кхелехь яздина долу. Дуьнен чу делара и бер, нах цуьнгахула боданашкара нуьйре бахар АллахӀа кхелехь яздина долу. Дуьнен чу велара Ӏимранан кӀант Муса, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнан и мел ца лаарх а. Муса кхаа баттахь вехара, Ӏедална а, церан тӀехьувсачарна а и мел ца лаарх а. ВорхӀалгӀа дакъа: Нила хи чу кхоссар. Амма Мусан нана шен хаза беран хӀума хиларна кхоьрура, и муха ца кхоьру, берийн мостагӀа кӀело йина Ӏаш хилча. И муха ца кхоьру, Ӏедало иттаннашкахь бераш шайн доьзалшлахь Ӏачу нанойн марра а дохуш дӀадаьхьна хилча. Миска нанас хӀун дийр ду, шен и хаза бер дӀа мича лачкъо деза цо? Ӏедал къегийна санна бӀаьргаш долуш, зингатийн санна хӀума хаадалар чӀогӀа долуш а хилча. Эццахь АллахӀ орцах велара миска нанна. Цо дагатесара цунна и бер тӀорказ чу а дилий, и тӀорказ Нила хи чу таса аьлла. АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву-кх. Къинхетаме нанас муха кхуссур ду шен бер тӀорказ чу а диллина Нила хи чу? ТӀорказ чохь бер хьан дакхор ду? ТӀорказ чохь беро са муха доӀур ду? Оцу дерригена а ойла йора къинхетаме нанас, делахь а цо болх АллахӀан тӀе билара, АллахӀера хилла хааман тӀе а тевжара иза. ХӀунда аьлча хӀусам ма яц оцу тӀорказал башха ларван тешам болуш меттиг. Массо а меттехь Ӏедал ду. Берийн мостагӀа кӀело а йина Ӏаш ма бу массанхьа а, Ӏедалан къийгина бӀаьргаш а, зингатийн хаадалар а ду. ТӀаккха оцу миска нанас АллахӀа шега дина омра кхочушдира. Шен хаза бер тӀорказ чу а диллина, цо и тӀорказ Нилан хи чу кхоьссира. Тем байна, сингаттаме хьийзара къинхетаме нана, амма цо юха а собаре а хилла болх АллахӀан тӀе биллира. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Оха Мусан нене хаам бира, вакхаве иза. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. Нагахь хьоьга Мусан цхьа бохам хиларна кхерам хӀоттахь, иза Нила чу таса. ولا تخافي ولا تحزني. Хьо кхера а ма кхера, я гӀайгӀане а ма хила. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Оха иза юхаверзор ву хьуна, оха иза элчанах а вийр ву хьуна. БархӀалгӀа дакъа. ФирӀавнан гӀали чу кхачар. ФирӀавнан дуккха а гӀаланаш яра Нилан хи йистехь. Иза цхьана гӀала чуьра вукху гӀала чу воьдуш, Нилан хи йистехула волавелла. Мухха а цкъа цхьана дийнахь Нилан хин йистехь хиъна Ӏаш вара ФирӀавн, шен самукъа а доккхуш, шен когаш бухахула охьадоьду татоле бӀаьрга а тухуш. ХӀетахь цуьнца цхьаьна Мисран паччахь а яра. Иза а яра паччахьца цхьаьна самукъа доккхуш а, йолалуш а, охьадоьду Нилан хине бӀаьрг тухуш а. Иштта и шиъ самукъа доккхуш, долалуш а долуш, цу шинна Нилан хин тулгӀенаш ловзош, хино керчош, Мисар йолчу агӀор дохьа тӀорказан тӀехь бӀаьрг сецара. «Гой хьуна, хӀай сан эла, дӀо тӀорказ. Муха хир ду тӀорказ Нила чохь? Иза-м цхьа дечиг хир яра Нила чу йоьжна». «ХӀан-хӀа, хӀай сан эла, иза билггал тӀорказ ду хьуна». ТӀорказ герга деара. ТӀаккха наха элира: «ХӀаъ ду, тӀорказ ду иза», – аьлла. Паччахьо шен цхьана елхочуьнга омра дира, Нила чуьра схьаэцал и тӀорказ аьлла. Ткъа елхочо вахана и тӀорказ Нилан хи чуьра хьаладаьккхира. ТӀорказ схьадиллича, цу чохь цхьа хаза кӀант вара, вела а къежаш. Нах цецбевлара, хӀора а иза схьа а оьцуш цуьнга хьоьжура. ФирӀавн а цхьанний цецвелира, иза а хьаьжара цуьнга. Цхьаболу елхоша элира: «ХӀара исраилхойх бер ду, цунна паччахьо урс хьакха деза». Ткъа паччахьан зудчунна и бер гича, и цунна дезаделира, цо и мара а доьллина цуьнан батташ техара. Эццахь берехьа гӀо а даьккхира паччахьан зудчо. Цо элира: «Иза хьуна а, суна а бӀаьргийн самукъа хир дара, ма вейша иза, иза вайна пайде вала а мега, я цуьнан дай а хӀиттина, вай цунах вешан кӀант вийр ву». Цу кепара ФирӀавнан гӀали чу кхечира Ӏимранан кӀант Муса, цигахь ваха а вехара иза, ФирӀавнана а, цуьнан Ӏедална а и мел ца лаарх а. Ӏедал тӀе ца кхиара цу исраилхойн берах долчунна, шайн къийгина бӀаьргаш а, зингатийн хаадалар а долушшехь. АллахӀана лиара берийн мостагӀа волу ФирӀавне цуьнан куьйга шен паччахьалла духур долу и бер шега кхиадайта. Ма воккха миска ву-кх ФирӀавн, ма гӀалат вели-кх иза Мусан хьокъехь. Мусан хьокъехь ма гӀалат вели-кх цуьнан гӀоьнча ХӀамана а, иштта цуьнан эскарра а. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. Ткъа ФирӀавнан доьзало иза цунах царна мостагӀа а, гӀайгӀа а хилийтархьама Нилан хи чуьра схьаийцара. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Баккъала а, ФирӀавна а, ХӀамана а, цу шина эскарра а къинош летош галбевлла бара. ИссалгӀа дакъа. Хьадакхор дара бер. И керла бер, и хаза бер оцу ерриг гӀалин ловзара а, самукъа а дара. ХӀорамма а схьа а оьций цунна батташ дохара. И бер массанна а дукха дезара. И бер хӀораммо а хестадора, хӀунда аьлча паччахьан зудчунна а чӀогӀа дукха дезара иза. ТӀаккха гӀали чуьра эла зударшна муха дезар дацара и, гӀали чуьра елхошна муха дезар дацара и? ХӀораммо а схьа а оьций цунна бетташ дохара, хӀунда аьлча и бер чӀогӀа хаза дара. Цул тӀаьхьа паччахьан зуда бер дакхош йолу зуда лаха йолаелира, цуьнга и бер дакхадайтархьама. Бер дакхош йолчо яа а еана, дакхо дагахь бер схьаийцара. Амма бер доьлхура, цу зудчух ца декхара иза. Паччахьан зудчо бер дакхош йолу кхин зуда лехара. Иза схьаеара, цо и бер схьаийцара, амма бер доьлхура, и цу зудчух ца декхара. КхоалгӀаниг а, йоьалгӀаниг а, пхоьалгӀаниг а ялийра и бер дакхо, амма бер доьлхура, царах ца декхара иза. ХӀара ма тамашийна хӀума ду, бер дакха хӀунда ца декху те, и стенна доьлху те? И бер дакхо гӀерташ, даггара къахьийгара бераш дакхо зударша, шайн ницкъ ма-кхоччу гӀиртара уьш и бер дакхо, шайн паччахьан зудчун самукъадаккхархьама а, цуьнгара шайна совгӀат даккхархьама а. Амма АллахӀа хьарам бинера цунна бер дакхош болу зударий. Бер ерриг гӀалина дийцар а хилла церан кертахь коьрта болх хилла дӀахӀоьттира. ХӀай сан йиша, хьуна гиний керла бер? ХӀаъ, суна гира иза. Иза чӀогӀа хаза бер ду, амма чӀогӀа тамашийна бер ду-кх иза, кхидолчу берех тера а доцуш, дакха а ца декху иза цхьанна а зудчух. Бер дакхо зудчо, дакхо дагахь схьаэцча, делха а хӀуттий, цунах дакха а ца декхаш, дуьхьал долу-кх и. Миска яӀ, иза муха дехар ду те? Иза-м лийр ма ду. Дера ду-кх, и дакхаза масех де ма ду. 10-гӀа дакъа. Шен ненан марахь. Къинхетаме нанас элира Мусан йише: «ХӀай сан йоӀ, я лохьа, гӀой хьайн вешах дерг хаалой хьажахь, иза дийна хир вац теша? Суна АллахӀа йина ваӀда ма ю. Ша и бер соьга юха схьа а дерзор ду, ша и бер Ӏалаш а дийр ду», — аьлла. ТӀаккха Мусан йиша шен ваша лаха араелира. Наха дуьйцуш хезара цунна, паччахьан гӀали чохь цхьа хаза бер ду бохуш. ТӀаккха Мусан йиша цига а яхана, гӀали чохь болу зударша дечу къамелашка ладегӀа юьйлара. Цара дуьйцура, паччахьан зудчо схьакхайкхина йолу Асван-гӀалара бер дакхош йолу зуда схьакхаьчний те бохуш. Сан эла, схьакхаьчна и зуда, амма цунах ца декхаш дуьхьал даьлла-кх и бер. Ва сан Дела, и ма тамашийна бер ду, и хӀун бер ду теша? Схьагарехь, иза ялхалгӀа зуда ю-кх паччахьо и бер дакхо балийначу зударех. Бакъдолуш, наха дуьйцу, и зуда бер дакхочу зударех чӀогӀа цӀена зуда а ю, муьлхха а бер цунах дакха а декху бохуш. И цара до къамел хезна Мусан йишас кӀеда-мерза гӀиллакхца йистхилла элира: «Вайн махкахь суна йовзуш цхьа зуда ю, цхьа а шеко йоцуш, и бер цунах декхар ду шуна». ФирӀавнан зудчо элира: «Бакъ дуй те иза? Со-м ца теша цунах, хӀунда аьлча хӀинцале и бер ялх зудчух декхий хьийсина-кх тхо, амма иза царах цхьаннах а ца деккха-кх». Кхечу зудчо элира: «Ткъа ворхӀалгӀа зудчух декхий хӀунда ца хьовсу вай, вай хӀун галдолу хьийсича?» И хабар дӀакхийтира ФирӀавнан зудчух, ткъа цо и йоӀ шена тӀе а кхайкхина, цуьнга элира: «Я лол, яха а гӀой, и зуда схьаялаел». ТӀаккха Мусан нана схьакхечира, елхочо тӀе а еана, Муса дӀакховдийра цуьнан нене. Бер оцу зудчун мара хьаьрчара, хан йиллина цуьнца цхьаьнакхетта долуш санна, тӀекхетта цунах дакха а доладелира и бер. И муха декхар дацара цунах, цуьнан къинхетаме нана ма яра иза, и муха декхар дацара цунах, кхаа дийнахь хӀума яаза меца ма дара и бер. ФирӀавнан зуда а цецъелира, оцу гӀалара бахархойх а цецбевлира, ткъа ФирӀавн цу балхах шеквелла элира: «Аша ойла а йой, къаьсттина оцу зудчух хӀунда декху и бер, иза цуьнан нана-м яц те?» Мусан нанас элира: «ХӀай сан эла, со са цӀена долуш зуда ю, со шура дика йолуш зуда ю, со муьлхха а беро къобалъеш зуда ю хьуна». Эццахь ФирӀавна шен къамел саца а дина, оцу зудчунна бер дакхоран мах билгал бира, тӀаккха Мусан нана шен хӀусаме йирзира, шен марахь Муса а волуш. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن. Цу кепара оха иза шен нене вухаверзира, цуьнан бӀаьргашна синтем хилийтархьама а, иза гӀайгӀане ца хилийтархьама а. ولتعلم أن وعد الله حق. АллахӀан ваӀда бакъ юйла цунна хаийтархьама а. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Амма царах дукхахболчарна и ца хаьа. 11-гӀа дакъа. ФирӀавнан гӀали чу юхавалор. Ша иза вакхийна елча, Муса юханехьа ФирӀавнан гӀали чу дӀавигара нанас. Муса кхиар хилара паччахьан гӀали чохь. паччахьийн бераш ма-кхиъара. Эцу кепара Мусан даг чуьра дӀаделира паччахьех а, бехачу нехах а ийзаваларра а, царах кхерарра а. Мусан шен бӀаьргас хьегира ФирӀавна а, цуьнан доьзалла а зовкъ муха хьоьгу, дика муха хьоьгу. Мусан шен бӀаьргас хьегуш дара бану Исраилаш хьоьгу бала а, церан дайн ирс а, ФирӀавна а, цуьнан доьзалша а зовкъехь бахийта гӀерташ къахьоьгуш. Цунна гуш яра бану Исраилаш хьоьгу мацалла а, ФирӀавнан дийнаташа а, хьайбанаша а дузорхьама. Цунна гуш дара цара бану Исраилшица, варрашица а, дийнаташица а санна лелош йолу юкъаметтигаш. Цунна гуш дара цара бану Исраилшка бойту хала белхаш а, цаьрга Ӏуьйшуьйту къиза Ӏазап а. Мусан гуш дара и деррига а, Ӏуьйранна а, суьйранна а. Делахь а, Мусага ла ца лора и цу балхана оьгӀаз вахар. И муха ца воьду оьгӀаз, шен къам а, шен гергарнаша а сийсаз беш хилча? Уьш-м пайхамарийн бераш дуй, иза-м сийлахьчу нехан тӀаьхье юй, бану Исраилхой хӀун бехк бу, уьш къибташ бац аьлла, хьоьгуьйтуш бу цаьрга и баланаш? Уьш канӀанхой бу аьлла, хьоьгуьйту цаьрга и бала? Иза уьш бехке бан бахьана ма дац, иза уьш бехке бан бахьана ма дац. 12-гӀа дакъа. Тоьхна стаг вер. Муса онда а велла, жима стаг хилла дӀахӀоьттинчу хенахь, АллахӀа цунна сацам тӀеэцар хаарра а, Ӏилма а делара. Муса оьгӀазе вара зуламхошна, цунна ца безара зуламхой. Цунна гӀийла нах а, шайна харцонаш йина, гӀелонехь бохкуш болу нах дукха безара. Цо царна гӀо а дора, иштта хилла бу массо а пайхамар. Мухха а цкъа Муса ФирӀавнан гӀали чу вахара, ткъа нах баккхий беш, самукъадогӀуш бара. Цунна цигахь вовшах леташ ши стаг гира, цу шиннах цхьаъ бану Исраилхойх вара, ткъа шолгӀаниг бану Исраилхойн мостагӀех, къибтех вара. Ткъа исраилхочо Мусага мохь а тоьхна, шена гӀо кхайкхара, къибтичо дийриг делхира цо Мусага. ТӀаккха Мусас, оьгӀаз а вахана, къибтичунна туьйхира, оцу тохарх къибтичун Ӏожалла хилар. Къибти велара, ткъа Муса чӀогӀа дохковелира, Муса кхийтира и леларг шайтӀан болх буйла. ТӀаккха Мусас тоба а дина АллахӀе вирзира, иштта хилла ву массо а пайхамар. Цо элира: «ХӀара шайтӀан белхах болх бу, баккъала а иза нах тилош билггал мостагӀа ду». АллахӀа къобалдира Мусас дина тоба, хӀунда аьлча Муса и къибти вен дагахь вацара, цо и сацо а, човхо а дагахь цунна тоьхнера, делахь а важа валар нисделара. Мусас АллахӀан хастам а бина элира: «Баккъала а, АллахӀа дика а дина, гечди-кх суна, цкъа а гӀоьнча хир ма вац со зуламхошна». ТӀаккха дуьйна иза цу гӀалахула кхоьруш лела волавелира, ладугӀуш, ларлуш, ша лаца ФирӀавнан Ӏедал догӀу лардеш. Церан къийгина санна хӀума дика гуш бӀаьргаш долу дела, зингатий санна хӀума хаадалар долу дела. Ша волчу Ӏедал маца догӀу те, къиза зуламхочун хьалха ша дӀавуьгу бохуш, кхоьруш, ладугӀуш лела волавелира Муса. Цул тӀаьхьа велла Ӏуьллу ФирӀавнан ялхойх волу къибтий гира Ӏедална. ТӀаккха и вийнарг леха буьйлабелира уьш, амма царна и ца карийра. Ткъа царна и хьанна дуьйцур дара, и вийнарг мила ву Мусаний, исраилхочунний бен цхьанна а хууш ца хилча. Оцу шахьарахь и доцург кхин дуьйцуш хӀумма а доцуш, дийцар а хилла дӀахӀоьттира и стаг верах дерг. Мел верг цунах лаьцна дуьйцуш вара, и вийнарг мила ву ца хууш. ФирӀавна элира таллам бечу шен Ӏедале: «Билггал каро веш ву шуна и стаг вийнарг». 13-гӀа дакъа. Къайле гучуялар. ШолгӀа дийнахь изза исраилхо гира Мусана кхечу къибтичуьнца дойнехь къийсалуш леташ волуш. Оцу исраилхочо юха а хӀумма а эхь а ца хеташ мохь а тухуш шена гӀоьнна кхайкхира Мусага. Мусас элира: «Хьо-м эхь дайна стаг ву, нахаца даима а дойнехь, къийсамехь ву-кх хьо, даима а орцана кхойкхуш, гӀоьнна кхойкхуш, цӀогӀа детташ ву-кх хьо, даима а хьуна гӀо деш, хьуна накъосталла деш Ӏан веш ву те со? Билггал, тилла ву хьо. Делахь а, жимма а и къибтӀий човхо а, кхето а дагахь Муса цу шинна тӀе волавелира. Оцу исраилхочунна гуш дара Муса оьгӀазвахана хилар а, цунна хезаш дара Мусас шегара баьккхина бехк а. Мусас тоьхна ша верна кхеравелира иза, цул хьалха тоьхна цо къибтӀий ма верра. Цундела цо элира: «ХӀай Муса, хьо айхьа селхана стаг ма верра со вен гӀерта, хьо-м вац латта тӀехь зуламхо бен хила гӀерташ, хьо-м вац нахана машар бечарах хила лууш а». Эццахь хиира къибтӀийчунна селхана къибтӀий вийнарг Муса хилар. ТӀаккха оцу къибтӀийчо сихаллица вахана Ӏедале хаам бира, селхана вийна къибтӀий Мусас вийна ву шуна аьлла. И хаам ФирӀавнана тӀекхечира. Дукха чӀогӀа оьгӀазвахана, цо элира: «Паччахьан гӀали чохь кхиъна волчу жима стага вийна иза, паччахьо кхобуш кхиъна волчу жима стага вийна иза». Амма АллахӀана Муса кӀелхьарволийла лиира ФирӀавнах а, цуьнан Ӏедалх а. Баккъала а, и къибтӀий вен дагахь ма вацара Муса, амма цо тоьхча, лап аьлла цуьнан валар нисделира-кх. Амма иза ФирӀавнна а, цуьнан Ӏедалан белхалошна а тӀедуьтур долуш хӀума дацара. Мусас йийцча а, уьш цуьнгара бехказло къобалйийр йолуш бацара. ХӀунда аьлча АллахӀа азалехь дуьйна яздина ду ФирӀавнан Ӏедал Мусан карах духург хилар. АллахӀа азалехь дуьйна яздина ду Мусан карахула бану Исраилаш ФирӀавнах кӀелхьарбовлар хилар. Баккъала а, АллахӀа Шен кхелехь билгалдина дара Мусас адамаш АллахӀан лайшна Ӏибадат дечуьра сийлахьчу АллахӀан Ӏибадат дарна тӀедохург хилар. Ткъа иза кхочуш муха хир ду, нагахь зуламчу Ӏедалан куьг Мусан тӀекхачахь? Цу муьрехь ФирӀавн а, цуьнан гӀоьнчий а вовшах дага а буьйлуш, Муса вен сацам тӀеоьцуш бара. Царна юкъахь волу цхьана стагана хезаш дара цара деш долу къамелаш. Цунна вевзаш вара Муса а, тӀаккха цу стага Муса волча а веана, цигахь хилла сацам цунна бийцара, цо элира Мусага: «Цундела хьо кху гӀалара ара а валий, дӀагӀо, баккъала а ас хьуна даггах хьехар ду». فخرج منها خائفا يترقب. Цу гӀалара иза кхоьруш, дӀасахьа а хьоьжуш аравелира. قال رب نجني من القوم الظالمين. Цо элира: «Сан Дела, ахь со зулам нахах кӀелхьарваккхахь, со кӀелхьарваккхахь зулам нахах». 14-гӀа дакъа. Мисрара Мадьяне кхачар. ГӀалара аравала-м везара Муса, ткъа иза мича гӀо? Мисар ерриг ФирӀавнан пачхьалкх ма юй. ФирӀавнан Ӏедал ма ду Мусана кӀел хиъна Ӏаш. Къийгийн санна тидаме бӀаьргаш ма ду церан, зингатийн санна экаме хӀума хаадалар а ма ду церан, стенга ваха веза те хӀинца Муса? Ткъа АллахӀа Мусан дага тесира Ӏаьрбойн махка Мадьяне дӀавахар, ФирӀавнан куьг тӀекхочур доцуш. Баккъала а Мадьян эрна аренаш а, кегийра ярташ а яра. Цигахь Мисрехь санна Ӏер-дахаран хьелаш генадевлла а дацара. Цигахь Мисрехь санна гӀаланаш а, базарш а яцара. Делахь а, иза чӀогӀа ирсе мохк бара, ФирӀавнан генахь болу дела. Иза ирсе мохк бара, ФирӀавнан Ӏедал кӀелахь а боцуш, маьрша мохк болу дела. Аренаш елахь а, мел хаза а, исбаьхьа а ю-кх уьш, цигахь маршо а, нийсо а елахь. Ма декъаза а ду-кх и Ӏер-вахаран хьелаш дика далахь а, нагахь цигахь нах лоллехь балош балахь а, нах сийсазбина латтош балахь а. Мадьян-махкахь хӀора адам паргӀат Ӏуьйренга долара, ФирӀавнан таӀзарах а, цуьнан къизаллех а ца кхоьруш. Мадьян-махкахь хӀора адамо паргӀат буьйса йоккхура, ФирӀавнан Ӏедалх а, цуьнан къизаллех а ца кхоьруш. Амма ФирӀавн волчу махкахь арш а хьоькхуш, дойуш бераш дара. Муса новкъа велира Мадьян ваха, Мисрара аравелира иза кхера а кхоьруш, лорах вогӀуш цхьаъ а вуй те бохуш, ларлуш. Ткъа Ӏедална хаа а ца делира Муса Мисрара араволучу хенахь. Муса аравелира Мисрара АллахӀан цӀе а йоккхуш, АллахӀе доӀанаш а деш, цуьнга шена гӀо дарра а доьхуш. Мадьян агӀо новкъаваьлча цо элира: «عسى ربي أن يهديني سواء السبيل». Сан Дала со нийса новкъа нисван герга ду-кх. Сан Дала со нийса новкъа нисван герга ду-кх. 15-гӀа дакъа. Мадьян дӀакхачар. Муса дӀакхечира Мадьянна. Мусан дойш цхьа а адам дацара цигахь, Муса вовш а вацара цигахь цхьа а. Иза буьйсан хьанна тӀе вуссур ву? Цо буьйса мичахь йоккхур ю? Муса хӀун дийр ду ца хууш, воьхна хьийзара. Делахь а, иза даггах тешна вара, АллахӀ ша тесна вуьтург ца хиларх. Эццахь цхьа гӀу яра, наха шайн жайшшанна а, даьхнешшанна а цу чуьра хи молош. Эццахь ши зуда гира Мусана, шайн жа хи тӀе ца даийта лардеш, дӀалоьхкуш. Нах шайн даьхнешшан хиш малийна а бовлийтина, тӀаккха шайн жайна хи мало дагахь лаьттара и ши зуда. Мусана гира и гӀуллакх. Муса, ша комаьрша волу дела, дог лозуш вара, къинхетаме да санна къахеташ вара. ТӀаккха Мусас хаьттара цу шинга: «Аша хӀунда ца малдо шайн уьстагӀашшан хи?» Ши зудчо жоп делара: «ХӀан-хӀа, тхан уьстагӀашшан хи мало йиш яц тхойшинна, нах шайн даьхнешшан хи малийна бовллалц, хӀунда аьлча уьш онда нах бу, ткъа тхойшиъ гӀийла ю, уьш божарий бу, тхойшиъ зуда ю». Кхеча яра и шиъ Мусан хаттар кхоллалур дуйла: «Ткъа шун хӀусамера цхьа боьрша стаг хӀунда ца вогӀу уьстагӀашшан хи малда?» — аьлла. Цундела Мусан кхоллалун долчу хаттаран хьалххе жоп делара цу шимма: «Ткъа тхан да чӀогӀа воккха стаг ву». Эццахь карзахбелара Мусан дага чуьра дика стеган къинхетам, тӀаккха цо цу шина уьстагӀашшан хи а малийна, и шиъ дӀаяхара. Ткъа Муса мича гӀо хӀинца? Буьйсанна мичахь саца Муса? Буьйса мичахь яккха Мусас? Цунна вовш цхьа а ма вац цигахь, я Муса вовш а вац цигахь цхьа а. Цул тӀаьхьа ӀиндагӀ долчу дехьа а ваьлла, Мусас элира: «رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير». Сан Дела, Ахь тӀедаийтинчу муьлхха а дикане со хьашт ву-кх. ЯлхитталгӀа дакъа. ДӀакхайкхар. И ши йоӀ гуттар йогӀуш хиллачу хенал хьалха шайн цӀа кхечара. ТӀаккха церан дас цецваьлла, бахьана хӀун ду хаьттара цу шинга. Цо элира цу шинга: «ХӀай сан ши йоӀ, шу шиъ тахана ма хьалххе цӀа кхечи, гуттар йогӀучу хенал хьалха муха кхечи шу шиъ цӀа?» Лараме шина йоӀа элира: «Цхьа дика стаг нисвинера тхуна АллахӀа, цо малийра вайн даьхнийн хи». Цецвелира воккха стаг. И кхийтира и стаг махкара воцу стаг вуйла а, хӀунда аьлча цул хьалха цхьана а дийнахь оцу шина йоӀах къинхетам ца бинера цхьамма а. Воккха стага элира тӀаккха: «И стаг мичахь витина аша шимма?» Шина йоӀа жоп делира: «Ша хиллачохь витира оха шимма иза, махкара воцу стаг вара иза, я Ӏойла а, я буьйса а яккха а меттиг яцара цунна». Воккха стага элира: «ХӀай сан ши йоӀ, хаза дац аша шимма динарг, махкара воцу стаг ма ву иза, вайна гӀуллакх ма дина цо, кху махкахь хӀусам йолуш а вац иза. Иза мичахь соцур ву буьйсанна, буьйса мичахь йоккхур ю цо? Цунна хьошалла дар вайна тӀехь декхар ма ду, цунна дика дар вайна тӀехь хьакъ ма ду». Шинах цхьамма сиха гӀой катуххий схьавалавелла иза. Цу шина зудчух цхьамма эхь а хеташ, цунна тӀе а еана, элира: «Сан дас хьоьга дӀакхойкху, ахь тхан даьхнийн хи малоран хьуна мах дӀабала». Эццахь Муса кхийтира АллахӀа шен доӀанна жоп деллий, цо шен Ӏойла нисйиний а, цундела хӀан-хӀа ца олуш, цуьнца дӀавахара Муса. Шен бӀаьрг оцу йоӀе хьажарх ларбеш, оцу йоӀана хьалха а ваьлла, дӀаволавелира Муса. ДӀавахара Муса дика нах санна, дӀавахара Муса лараме нах санна. Муса цу воккха стагана тӀекхаьччина хенахь, цу воккха стага хаьттара Мусага: «ЦӀе хӀун ю, мича махкара ву, Мадьян кхачар бахьана хӀун ду?» Мусас дийцара цунна шена хилларг, лелларг, цо цунна дерриге а дӀадийцара. Воккха стаг цу дерриге леррина собарца ладуьйгӀара, ткъа Муса шен хьал дийцина ваьлча, цо элира: «لا تخف». Кхера ма кхера хьо. «نجوت من القوم الظالمين». Зулам нахах кӀелхьарваьлла хьо. ВуьрхӀитталгӀа дакъа. Мусас зуда ялор. Муса уьш болчехь Ӏийра, лараме хьаша санна, цара дика а лелош. Цул сов, иза церан хьоме кӀентан метта а хилла, дӀахӀоьттира. ТӀаккха цхьана дийнахь цӀена ойланца лараме йоӀа шен дега элира: «ХӀай сан да, и Муса мехах болх байта лацахь вайна, хӀунда аьлча балхана лоцучарах уггаре а диканиг, гӀора дерг а, тешам берг а ву-кх». Воккха стага элира йоӀе: «ХӀай сан йоӀ, хьуна мичара хаьа цуьнгахь ницкъ хиларра а, и тешам болуш хиларра а?» ЙоӀо жоп делира: И ницкъ болуш хиларх дерг вай аьлча, цо ша цхьамма цу гӀун тӀера негӀар хьала а айдина, дӀадаьккхира, масех стаге цхьанний бен хьала айалуш доцуш долу. Ткъа и тешам болуш хиларх дерг вай аьлча, ахь и схьавалаве аьлла со яхийтинчу хенахь, суна хьалха а ваьлла, схьавеара иза, оцу бехачу некъахь соьга схьа а ца хьош. Ткъа ялхочуьнгахь хилаза ца долчух ду, белхалочуьнгахь хилаза ца долчух ду ницкъ болуш хилар а, тешам болуш хилар а. Нагахь белхало гӀора долуш вацахь, иза балха тӀехь гӀийла хир ву, ша бан безаш болу болх балур бац цуьнга. Нагахь и тешаме вацахь, цуьнан ямартлонца цуьнгахь болчу ницкъо вайна цхьа а пайда бахьар бац. Цу воккхачу стеган даг чохь хилла ойланца цхьаьна догӀуш нисделира цу йоӀа дина и къамел. Делахь а цу гӀуллакхана дика ойла йира цо, ша да хиларх терра муьлхха а дас йийр ма-хиллара. Хьекъале воккха стаг санна цо цу балхана ойла йира. Воккха стага элира шен дагахь: «Сан нуц хила, цу жима стагал хьакъ долуш мила хир вара? ХӀокху дуьнен чохь суна мичара карор вара цу жима стагал а диканиг? Тхо Ӏаш долчу хӀокху Мадьянахь-м ца карийна суна сайн нуц ван хьакъ волуш цхьа а. АллахӀа суна схьавалийна хила тарлуш ву-кх хӀара жима стаг, суна нуц хилийта а, суна гӀоьнча хилийта а». ТӀаккха леррина, синтемца, деган лазамца, хьикматца элира воккха стага Мусага: «Баккъала а, суна хьоьга яийта лаьа хӀокху сайн шина йоӀах цхьаъ, ахь суна 8 шарахь болх барна бекхам тӀехь. Иза ахь дала деза Урдан меттана хир ду, цундела и 8 шо ца даьккхича ца долу», — элира воккха стага. «Ткъа нагахь хьо 10 шарахь болх беш сацахь, иза хьоьгара хьайггара дика хир ду, со хьуна хало ян ца волу, со, АллахӀана лаахь, дика нахах карор ву хьуна». Воккха стаг, жима стаг шен йоӀ эцна дӀа а вахана, ша цхьаъ висина кхоьруш сагатдора. Воккха стаганна цу кепара жима стаг зен лиара. Нагахь цуьнан хьокъехь шен са а, шен дог а паргӀатдалахь, Ӏадика а йина, дӀавохуьйтур ву-кх ша иза аьлла. ХӀунда аьлча 8 шо хан ма юй цо цунна тухуш, иза хьажа волу, иза зен волуш ву и, иза ладогӀа волуш ву жима стаг муха чекхволу. Цу балхана реза хилира Муса. Ойла сецира Мусан, АллахӀа шена деш дика ду-кх и аьлла, АллахӀа беркат дийр ду шена цу балхах аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀа схьавалийна ма вара Муса цу Мадьян-махка. АллахӀа цхьаьна тоьхна ма вара иза цу воккха стагаца. АллахӀа диллина ма дара цу воккха стеган даг чу Муса везар. ТӀаккха Мусас элира: «Вайшинна цу тӀехь барт хили». Делахь а, шен хьикматца а, шен хьекъалца а Мусан юха а лаам хилира шина хенах шена лууш йолу хан яккха, шена харжам бита. Хьанна хаьа, цуьнан кӀордо а ма тарло и гӀуллакх, цуьнан дог-ойла хийцаяла а ма мега. ТӀаккха элира Мусас: «Ткъа ас цу шиннах муьлхха а хан яккхахь, суна харцо ма йойла. والله على ما نقول وكيل». Баккъала а, АллахӀ вай дуьйцучунна теш ву-кх. 18-гӀа дакъа. Мисар ваха новкъа валар. Муса и хан яьккхина а ваьлла, шен доьзалца новкъа ваьлча, воккха стегана Ӏадика йира Мусас. Воккха стага Мусана Ӏадика а йира. Воккха стага доӀа дира цунна: «ХӀай сан кӀант, гӀо хьайна, АллахӀан беркатица хуьлийла хьан лелар, хӀай сан йоӀ, АллахӀа маьрша леладойла шу». ТӀаккха Муса новкъа велира шен зудчуьнца, буьйса чӀогӀа шийла а, бодане а яра. ТӀаккха бохбала цӀе-м мичара ер яра царна цу эрна аренашкахь? Ткъа хӀун дан деза цу шимма дохдала цӀе ца карийча, я некъ гойту серло а ца карийча? Мусас цӀе а лоьхуш, и шиъ иштта дӀадоьдучу хенахь, цӀе а гина, цо элира шен доьзале: «Шу кхузахь совца, суна цӀе ги, ас шуна цигара догуш долу хьаштаг дохьур ду, я цу цӀарна уллехь некъ гойтург каро а мега суна». Муса шовкъе а волуш, цӀе йолчу агӀо дӀавахара. Иза цунна тӀеваханчу хенахь, цуьнга кхайкхара. فلما أتاها نودي يا موسى. Иза цунна тӀеваханчу хенахь, цуьнга кхайкхара: «ХӀай Муса, إني أنا ربك». Баккъала а, Со хьан Дела ву. Хьайн мачаш дӀаяха, хьо сийлахьчу ТӀува тогӀи чохь ву. Эццахь АллахӀа Мусага къамел дира. Цо цуьнга хаам боссийра: «Ас хьо хаьржина, цундела ас хьайга бечу хааме ладогӀа. إنني أنا الله. Баккъала а, Со АллахӀ ву хьуна. لا إله إلا أنا, кхин Дела вац хьуна со воцург. فاعبدني وأقم الصلاة لذكري, цундела Ӏибадат де суна, ламаз а де суна со дагаваийтархьама. ХӀетахь Мусан карахь оьшучехь цунах пайда оьцуш лелош Ӏаса яра. Сийлахьчу АллахӀа элира: وما تلك بيمينك يا موسى. ХӀай Муса, и хьан аьтту куьйгахь ерг хӀун ю? Мусас жоп делира: هي عصاي. ХӀара сан Ӏаса ю. Цхьацца а хьахош, шен Ӏасан пайданаш бийца волавелира Муса, хӀунда аьлча АллахӀца къамелаш дан лаьара цунна, шен АллахӀца къамел дахдала лаьара цунна. Мусас элира: «ХӀара сан Ӏаса ю, со цунна тӀе а тойжу, ас цуьнца сайн уьстагӀашна гӀаш а эгадо, ас иза кхечу гӀуллакхашна а лелайо». АллахӀа элира: «ХӀай Муса, охьатасал иза». Ткъа цо Ӏаса охьатесча, цунах маса текхаш болу лаьхьа хилира. Цо элира: «خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى». Схьаэца иза, кхера а ма кхера, оха иза хьалха санна Ӏаса йина дӀахӀоттор ю хьуна. АллахӀа Мусага шолгӀа билгало елира, иза куьг кӀайдалар билгало яра. Хьайн куьг хьайн агӀона тӀе таӀаде, шурул кӀай а делла, иза цомгуш а доцуш арадер ду хьуна, хӀан, иза кхин а цхьа билгало ю хьуна. 29-гӀа дакъа. ФирӀавн волчу гӀо баккъала а иза дозанал тӀехваьлла. И мел дийцинарг кхочуш хиллачул тӀаьхьа АллахӀа омра дира Мусага, цуьнан дуьхьа ша и кхоьллина волу болх дӀаболабе аьлла. Латта тӀехь дозаллаш деш генаваьлла ФирӀавн. Латта тӀехь бохамаш беш ву ФирӀавн. ФирӀавнан къомо АллахӀца керстаналла дина, ФирӀавнан къам АллахӀан латта тӀехь бохамаш беш ду. Баккъала а АллахӀ реза воцу хӀума ду шен лайш керстаналла дар. АллахӀан ца деза латта тӀехь бохамаш бар. ТӀаккха АллахӀан лиира ФирӀавн волча а, цуьнан къам долча а Муса вахийта. Баккъала а уьш фасикъ нах хилла. Ткъа Муса муха гӀур ву ФирӀавн волча? Иза цу къиза зуламхочун дуьхьал а муха хӀуттур ву? ХӀунда аьлча селхана къибтий ма велла Мусан карах, ткъа селхане гена ма яций. Кхера а кхоьруш, ла а дугӀуш, дӀай-схьай а хьоьжуш, Мисарара араваьлларг ма ву Муса. Иза Ӏедалан вевзаш ма ву, иза ФирӀавнан гӀали чохь болчанна а вевзаш ма ву. Сан Дела, ас царах стаг вийна, цара со верна кхоьру со. Цу юкъахь Мусас шен мотт толкха лелаш хилар а хьахийра, делахь а АллахӀ и шадерг а хууш ма вара. И дерриг а иштта доллушехь, Муса вахийта лиъна-кх АллахӀан. ХӀан, хьан Дала Мусага кхайкхара, зуламе къам долчу гӀо ФирӀавн къам, уьш АллахӀах кхоьрур бацара те? Мусас элира: «Сан Дела, кхоьру-кх со цара со харцонна а, сайн накха гатбаларна а, сайн мотт дӀа ца хецабаларна а, цундела соьца сан ваша ХӀарун ваийтахь. Сайн къа бахьанехь со царна хьалха жоьпаллехь ву, со цара верна кхоьру-кх со». АллахӀа элира: «ХӀан-хӀа, цара хьо вуьйр ву бохург данне а бакъ дац. ШиъитӀа тхан билгалонашца дӀагӀо, тхо шуьца хир ду, хезаш хир ду тхуна дерриг а». ШиъитӀа ФирӀавн волча а гӀой, цуьнга дӀаала, тхо Ӏаламийн Дала дахкийтина ду. Бану Исраилаш тхоьца дӀабахкийтахь. АллахӀа весет динера Мусага а, ХӀаруне а, ФирӀавнца кӀеда-мерза хилалаш шиъитӀа аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀан шен мостагӀашца а кӀеда-мерза хилар деза цхьана бараме кхаччалц йолу ханне. «فقولا له قولا لينا». Цуьнга кӀеда къамел де шимма а. «لعله يتذكر أو يخشى». ХӀун хаьа, цо хьехам дӀалаца а ма мега, я иза Делах кхеравала а ма мега. Хьалхара дакъа. ФирӀавнан тайпан муъмин стаг. Ткъа ФирӀавн Муса-пайхамар вен ойла хиллачу хенахь, ФирӀавнан гергарчу нахах шен ийман хьулла а дина Ӏачу цхьана стага хьала а гӀаьттина элира: «Стаг муха вуьйр вара аша, сан Дела АллахӀ ву цо алар бахьана долуш? Шу Делера билгалонаш а йохьуш ма веана иза шуьга?» ФирӀавнан тайпанах волу цхьана бакъахьарчу кхетамчу стага элира: «Мусан новкъарлонаш хӀунда йо аша? Цунна зенаш хӀунда до аша? Нагахь шаьш цунах ца тешахь, Ӏадвитийша иза а, цуьнан гӀуллакх а, цуьнан некъ а битийша паргӀат. Нагахь иза харц луьйш велахь, цунна шен бале дер ма ду шен харцлер. Амма нагахь санна аша цунна зенаш дахь, нагахь баккъала а Муса пайхамар а валахь, шу цунна коча а эхахь, аша цунна зенаш а дахь, шуьга бохам а, бала а богӀур ма бу. Ткъа нагахь иза бакъ луьйш велахь, шуьга а кхочур ма ду цо шуна ваӀда дечух цхьадерг. Цо элира: ХӀай сан вежарий, Ӏеха ма лойша шайн паччахьаллех а, Ӏеха ма лойша шайн ницкъех а, эскарех а. ХӀай сан къам, тахана паччахьалла шуьгахь ду, Мисран латта тӀехь элий а ду шу. Ткъа гӀо хьан дийр ду вайна, нагахь вайга АллахӀан Ӏазап дагӀахь? Амма ФирӀавна кху кепара жоп делира: Ас гойтуш дац шуна сайна хила деза аьлла гуш дерг бина, ас нийсачу новкъа бен дуьгуш а дац шу. Цул тӀаьхьа и бакъахьа кхетаме а стаг шен къам лардан гӀоьртира вочу тӀаьхьенах, зуламхойн кхолламах. Цо элира: ХӀай сан къам, кхоьру-кх со зуламан гӀиттанчу тобанашка деанарг шуьга а кхачарна, Нухьанна а, Ӏаданна а, Самуданна а къаьмнашна, царал тӀаьхьарчарна а хилларг санна дерг. Шен лайшна зулам лууш вац АллахӀ. Оцу кхетамчу бакъахьарчу стага царна къематде дагадоуьйтуш кхерамаш тийсара, ткъа хӀун ду и къематде? Къуръан тӀехь даздина ду: «يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ». Цу дийнахь адамо дӀатосур ву шен ваша, «وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ», шен нана а дӀатосур ю, шен да а дӀатосур ву, «وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ», шен зуда а дӀатосур ю, шен бераш а дӀатосур ду, «لِكُلِّ امْرِئٍ مِنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ». ХӀунда аьлча хӀора адаман оцу дийнахь шен гӀайгӀанаш тоаме хир ю. Массо а дуьненахь безна доттагӀий, вовшашан мостагӀий хир бу цу дийнахь АллахӀах кхоьруш хилла боцурш. Царна юкъахь цу дийнахь гергарлонан уьйраш юьсур яц, я уьш вовшашка хетта а хӀуттур бац. Нуьцкъалчу паччахьо эр ду цаьрга, Къуръан тӀехь даздина ма-хиллара: «لِمَنِ الْمُلْكُ الْيَوْمَ؟» Тахана хьенан ду паччахьалла? «لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ». Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волчу, цхьаъ бен воцучу АллахӀан ду-кх паччахьалла. Нах кхера а белла, Ӏадийна, маьхьарий хьоькхур болу, вовшаш кхойкхур болу де ду иза. Бакъаша а тоьхна уьш бовда гӀортар болу де ду иза. Амма АллахӀах уьш кӀелхьарбаха цхьа а хир вац. ТӀаккха оцу кхетамчу стага элира: «ХӀай сан къам, со кхоьру-кх цхьаболчара вукхара кхайкхамаш бийр болу де шуьга кхачарх. Цу дийнахь жоьжахатех юхахьовдур ду шу, амма АллахӀах шу лардан цхьа а хир вац шуна. АллахӀа нийсачу некъах тиллийнарг, цунна и нисвийриг хир а вац». Оцу кхетаме бакъахьарчу стага элира: «Баккъала а, АллахӀа шуна ниӀмат ма делла, амма аша пусар ца ди-кх оцу ниӀматан. Оцу ниӀматан хьакъ долчу кепара сий-ларам ца би-кх аша, ткъа шаьш оцу ниӀматех дойлча дагахь баллам хилла, дегнаш а доьхна, дӀахӀитти шу». И шуна делла ниӀмат Юсуф-пайхамар вара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аша пусар ца дина волу, аша бан безачу кепара шен ларам ца бина волу, амма Юсуф велча, къамелаш долийра аша: «Сийлахь ву-кх АллахӀ! Юсуф санна пайхамар хир а вац, Юсуф санна паччахь хир а вац, Юсуф санна стаг хир а вац. Вайна пайхамар мичара вер вара цул тӀаьхьа, и санна верг вайна муха хир вара? ХӀан-хӀа, иза бакъ дац, и саннарг кхин вогӀур а вац», – бохуш. Къуръан тӀехь даздина ма-хиллара: «Хьалха Юсуф а веара шуна бӀаьрла билгалонашца, амма шу хӀинца а цхьана шеконехь ду цо шайна деанчун хьокъехь. Ткъа иза веллачу хенахь аша элира: „Цул тӀаьхьа АллахӀа ваийтине а кхин элча воуьйтур вац“. Изза хир ду шуна хӀокху пайхамарал тӀаьхьа а, иштта дохкодовр ду шу Муса-пайхамар дӀавалахь а». ШолгӀа дакъа. Оцу стага шен къоман хьехар дар. Оцу стага шен къоман хьехам бира. Цо шена уьш даггах дукхабезаш хилар хаийтара, цо царна даггах дика лууш хьехарш дира. Дала Къуръан чохь ма-аллара, ийман диллинчо элира: «ХӀай сан къам, суна тӀаьхьахӀитта, ас нисдийр ду шу нийсачу новкъа». Оцу бакъахьарчу стагана хиара шен къам дуьненан дахаро дахийна дуйла. Цунна хаьара ФирӀавн Ӏехавелла вуйла шен паччахьаллех а, шен ницкъех а. Делахь а хӀара дахар гӀенах цхьа гӀан ду, хӀара дуьне дӀадер долу ӀиндагӀ бен дац. Ткъа оцу стагана билгалделира, и къам Мусан тӀаьхьа ца дазаран бахьана хӀун ду. Иза уьш дуьнено бахийна хилар дара, хӀунда аьлча веханчунна цхьа а хӀума хаза а ца хеза, я цхьа а хӀума хаа а ца ло. Цундела царна ца хезара Мусас бечу кхайкхаман аз. Цул тӀаьхьа оцу дикачу стеган лаам хилира, бала а боцуш Ӏаш долчуьра и адамаш самадаха а, ткъа цо элира: «ХӀай сан къам, дуьненан дахар цхьана хене пайда оьцу хӀума бен яц, ткъа эхарт гуттара а дехар долу Ӏойла ю». ТӀаккха цуьнан къоман юккъера жехӀал нах дӀабуьйлабелира и бакъахьа стаг керстаналле кхайкха а, Делаца накъост лацаре кхайкха а, шайн дайн дине юхаверзаре кхайкха а. Оцу бакъахьачу стага шайга аьлча: «Схьадуьйлийша, АллахӀ цхьаъ варе а, АллахӀан дине а доьрзу вай», цара элира цуьнга: «Вай дайн дине юхаверзахь». И жехӀал нах оцу бакъахьачу стаге Дела цхьаъ варан дин дита а дитий, хьайн дайн дине юхаверза бохуш, гена бевллачу хенахь цо элира цаьрга: «ХӀай сан къам, ас шу кӀелхьардовларе кхойкху аьлча а ялсамане, ткъа аш со хӀунда кхойкху цӀерга аьлча а жоьжахате? Аш со АллахӀах ца тешаре а, шен хьокъехь сан Ӏилма доцург цуьнан накъост нисваре а кхойкху, ткъа аса-м шу нуьцкъалчуьнга, дерригена а гечдечуьнга кхойкху». Оцу бакъахьачу стага элира цаьрга: «Оцу шун деланашкара муьлха пайхамар веана? Муьлха жайна доссийна цаьргара, оцу новкъа хьакхайкхина? Уьш цӀераш бен яц аша а, шун дайша а царна техкина йолу, АллахӀа шен хьокъехь доссийна цхьа а тоьшалла а доцуш. Ткъа ас шуна буьйцуш берш АллахӀан элчанаш ма бу, нах АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш хилла болу, царах цхьаъ ИбрахӀим ву, важа Юсуф ву, кхин а Муса-пайхамар а ву. Массо а хӀуманехь а ю АллахӀан билгалонаш, массо а меттехь бу Цуьнан кхайкхам. Шеко яц, аш со шена тӀекхойкхург шега кхайкха хьакъ ца хиларна а, я хӀокху дуьненахь а, я эхартахь а». Уьш нийсачу новкъа нислур бу бохучух оцу бакъахьачу стага дог диллича, церан аьрта-кхетамна и стаг кӀадвелча, цо уьш Ӏадбитира, цаьрга хӀара дешнаш а олуш: «ЦӀа дагадогӀур ма ду шуна ас шайга бохуш дерг, ткъа ас сайн болх АллахӀан кара дӀало, баккъала а АллахӀ гуш ву шен лайш». ТӀаккха нах чӀогӀа оьгӀазбахара цунна, ткъа ФирӀавнан гергарчарна и стаг вен лаам хилара, амма АллахӀа ларвира иза, ткъа цуьнан мостагӀий хӀаллакбира. АллахӀа ларвира иза цара дагалаьцначу мекарлонан гӀонах, ткъа ФирӀавнан тайпане гӀо Ӏазап доьссира. КхоалгӀа дакъа. ФирӀавнан зуда. ФирӀавнан ша нехан хьекъалшна тӀехь паччахь ву моьттара, нехан догӀмашна тӀехь ша паччахь хилча. Цунна моьттара, нехан дегнашна тӀехь а шен оллалла ду, нехан меттанашна тӀехь шен оллалла хилча. Цунна моьттара, шен пурба а доцуш, Мисрара цхьа а вахархо цхьанна а хӀуманах дог тешо йиш йолуш вац, я цхьанна а хӀумане ийман дилла йиш йолуш вац аьлла. Цундела Мисар-пачхьалкхан муьлхха а маьӀӀехь цхьана адамо Мусага ийман диллина аьлла шена хезча, ФирӀавн хьекъалх туьлий, хьераволий хьийзара. Цкъа хьалаоьхуш, тӀаккха охьахууш, стигалх къекъаш, ткъесах лелхаш хьийзара и. ФирӀавно олара: «Цо муха дуьллу Мусага ийман, ас шена делла пурба а доцуш? Сан пачхьалкхехь ваха а вехаш, иза суна Ӏеса муха хуьлу? Сан рицкъ даа а дууш, цо соьца керстаналла муха до? Мисар-махкахь хӀора а стеган сил хьалхара ву со». ФирӀавно дицдора ша АллахӀан шахьарахь а, АллахӀан латта тӀехь вехаш хилар, цуьнан Ӏеса а хуьлуш, АллахӀан рицкъа а дууш, цуьнца керстаналла а деш. ТӀаккха АллахӀа цунна шен хӀусам чохь билгало гайтара, цунна шена доьзалехь билгало гайтара. АллахӀа гайтара цунна хьекъалийн паччахь ша цхьаъ хилар, догӀмийн паччахь ша ма-хиллара. АллахӀа гайтара цунна нехан дегнаш тӀехь оллалла шен карахь хилар, нехан меттанаш тӀехь оллалла шен карахь ма-хиллара. АллахӀа гайтара цунна ша стаганий, цуьнан цӀийнийн охӀлан юкъахь хилар, стаганна а, цуьнан дагна а юкъахь хилар. Ийман кхечира ФирӀавнан хӀусаме, цунна хаа а ца хууш, цуьнан карахь хӀумма а доцуш. ФирӀавнан зудчо АллахӀе ийман диллира, цо ФирӀавнца керстаналла дира. Мусага ийман диллира цо, Мисрахь паччахь волчу шен майрачунна сел чӀогӀа иза ца луушехь. Мусага ийман диллира цо, ФирӀавнах дерг Дала кхоьллинчу Массо а адамалла дика хууш хилла йолу ФирӀавнан ша уггаре а дукха езаш хилла йолу цуьнан зудо ийман дилира АллахӀе. ФирӀавнан Ӏедалан дан цхьа а хӀума ца хилар, цо ийман диллина хилар царна хаа а ца хиира, зинткийн санна хӀума хаалуш боллушехь, къийгийн санна хӀума дика гуш бӀаьргаш доллушехь а, ФирӀавнан ца хиира цунах дерг, оцу шен зудчун уггаре уллера адам ша доллушехь. ФирӀавнан цунах дерг хиъча а цо хӀун дийр дара, нехан догӀмаш цуьнан карахь далахь а, нехан хьекъалш а, кхетамаш а ма даций цуьнан карахь. Нехан меттанаш тӀехь-м ду цуьнан оллал, амма нехан дегнаш тӀехь оллал дац цуьнан. Зудам дера декхарийлахь ма ю шен майрачун муьтӀахь хила, амма адаман муьтӀахь хила бакъо яц-кх, ша кхоьллина волчу Далла Ӏеса а хуьлуш. КӀантам дера декхарийлахь ма ву шен дена а, нана а муьтӀахь хила, цаьрца дика хила а, амма кӀентан бакъо яц-кх Делаца накъост варна тӀехь шен дана а, нена а муьтӀахь хила. Къуръан тӀехь даздина ма ду: «Нагахь хьоьга соьца накъост лацийтархьама цу шимма хьоьца къийсам латтабахь, хьуна цунах хууш хӀумма а доцу. Цу тӀехь цу шинна муьтӀахь ма хила хьо. Амма дуьненахь дика чекхвала хьо цу шинца. Соьга бирзинчеран некъан тӀаьхьа а хӀотта хьо. Цул тӀаьхьа соьга дерза дезаш ду шу, тӀаккха ас дӀахоуьйтур ду шуна аша лелийнарг». ФирӀавн зуда чӀогӀа чӀагӀъелла, ийман тӀехь нисъелла дӀахӀоьттира, иза АллахӀан Ӏибадат деш яра, АллахӀан мостагӀчун хӀусамехь йоллушехь, иза АллахӀах кхоьруш а яра, иза АллахӀан хьалха цӀенна дӀахаьдда а яра ФирӀавно лелочух. АллахӀ реза хилира ФирӀавн зудчунна, АллахӀа и кӀелхьаръяьккхира ФирӀавнах а, цо лелочух а. Цо чӀогӀа диллина хилла долу ийман бахьанехь, цуьнан хьуьнар бахьанехь, сийлахьчу АллахӀа муъмин нахана масалан ялийна иза. Къуръан тӀехь даздина ду, АллахӀа муъмин нахана хьокъехь масалан ФирӀавнан зуда ялийна. ХӀаъ, цо элира: «Сан Дела, сан Дела, хьайн гергахь ялсаманехь цӀа догӀахь суна, со ФирӀавнах а, цо лелочух а кӀелхьаръяккхахь, со зуламечу нахах кӀелхьаръяккхахь». ДиъалгӀа дакъа. Бану Исраилхой зер. ФирӀавна Бану Исраилшица мостагӀалла лелош хилар нахана билгалдаьллачу хенахь, ФирӀавнан гонахь гулбелира и нах. Цуьнца цхьаьнний Бану Исраилхойшица мостагӀалла леладан а, царна зезаш дан а. Шайга ма-далло Бану Исраилхойшна зезаш а деш, зуламаш а деш, цаьрца ойхьаздевлира бераш а цхьаьнний, жӀаьлеш а тӀехь гӀагӀ деш летара царах. ХӀора дийнахь керла зер тӀедогӀура царна, хӀора дийнахь керла бала тӀебуссура царна, ткъа Муса церан дог оьцуш а, царна синтем беш а, собаре хиларца цаьрга весет деш а вара. Мусас олура цаьрга: «АллахӀера гӀо а лоьхуш, собаре хила шу, баккъала а латта АллахӀан ду. Цо ло и шен лайх шена луъучунна, хаза чаккхе Делах кхоьручарна ю». Хаддаза оцу шаьш ловчу зерашна а, зенашна а, баланашна а кӀадбелира Бану Исраилхой. ТӀаккха элира цара Мусага: «Ахь тхуна цхьа а дика ца дина-кх. Цхьанна а гӀонах тхо хьалха а ца дехи-кх ахь». Цара элира: «ХӀай Муса, хьо вале хьалха а бала хьегийтина тхоьга ФирӀавно а, цуьнан гоно а, иштта хьо веанчул тӀаьхьа а хьоьгуьйту». Амма Муса собарх ваьхна вацара, амма Муса дог диллина вацара. Цо элира: «ХӀун хаьа, шу мостагӀа хӀаллак а вина, латта тӀехь шу церан метта куьйгалхой а дина дӀахӀитто а ма мега шу Дала, цул тӀаьхьа иза аша хӀун до хьожур ву?» Мусас элира: «ХӀай сан къам, нагахь шаьш АллахӀах тешна далахь, шаьш бусалба нах а далахь, болх цунна тӀе била». ТӀаккха цара элира: «Цхьана АллахӀана тӀе били-кх оха болх, тхан Дела, зуламчу къоман зер ма дехьа тхо, хьайн къинхетамца кӀелхьара а дахахь тхо керста нахах». ФирӀавна Бану Исраилхойшка АллахӀан Ӏибадат ца дойтура. ФирӀавн оьгӀаз а воьдий, дарлой хьийзара уьш Ӏибадат деш хаабелча а, уьш ламазаш деш хаабелча а. АллахӀан латта тӀехь, АллахӀан дуьхьа маьждигаш дохар а ца магадора цо. АллахӀан латта тӀехь, АллахӀан Ӏибадат дича а иза карзахволий, оьгӀазвоьдура. Ма сонан стаг хилла-кх ФирӀавн. Латта-м АллахӀан дай, ФирӀавнан ма дац и. АллахӀан лайшка, АллахӀан латта тӀехь, АллахӀан Ӏибадат ца дойтуш волчул а доккха зулам дина мила хир ву? АллахӀан латта тӀехь нах шена Ӏибадат даре кхойкхуш волчул а воккха зуламхо мила хир ву? Амма ФирӀавнан ницкъ бацара шен хӀусамехь шена луъург дарх цхьа а адам сацо. ТӀаккха АллахӀа Мусан меттахула омра дира бану исраилхойшка шайн хӀусамехь Ӏибадат до меттигаш е, ламаз а де. ФирӀавн кӀелвисар, цуьнан Ӏедал кӀелдисар, бану исраилхой АллахӀан Ӏибадат дарх юхабаха дан хӀума а доцуш. Ткъа лай а, цуьнан Дела а вовшах къасто а, и шиъ вовшах тоха а мила хир вара? Бусулба адаме АллахӀан Ӏибадат ца дайта мила хир вара? Мила ву ткъа лай шен Делах юхаваккхалур верг? Мила ву ткъа бусулба стаг шен Далла Ӏибадат дарх дӀахьовзо ницкъ берг? ПхоьалгӀа дакъа. Бану исраилхойш лайн мацалла. ФирӀавн шен харцонаш лелорехь тӀехваьлча, шен сонталлехьа а, юхаваларехьа а, къар ца валарехьа а гена ваьлча, АллахӀана лиира цунна само ян, хӀунда аьлча АллахӀ реза ца хуьлу шен лайш керстаналла дарна. АллахӀ латта тӀехь бохамаш баржор дезаш вац. Ткъа ФирӀавн чӀогӀа хьекъалан аьрца стаг вара. Хьекъалца долчо а, хьехамо а шена пайда ца беш. Ткъа вир сам ца йолу, кхета а ца кхета шена тоххалц, цундела АллахӀана лиира цунна само ян. Ткъа Мисар баьццара къегийна хьийкъийна шахьар яра, диканаша а, стоьмаша а кхуьуш шахьар яра Мисар. Буьртиг ялта дукха хьийкъийна хуьлуш шахьар яра Мисар. Кхул хьалха а шуна ган ма гира, Юсуфан заман чохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, мацалла хӀоьттича, Мисар-махко геннара дуккха а шахьарш кӀелхьара муха ехара. ДӀадаханчу дийцаршкахь дийцина шуна хууш ма ду, Мисар-мохк орцах баьлла, цо гӀо муха дира Шемарчу бахархошна а, КанӀанерчу бахархошна а. Мисар-шахьаран латтанашна хи латториг Нил-хи ма ду, церан ялташна дуьллург Нил-хи ма ду. Ткъа Нил-хи ирсана а, диканна а хьоста ду Мисрахь. ФирӀавнна а, Мисрарчу нахана а хетара рицкъан догӀа Нил-хи ду аьлла. Мисар-махкана Нил-хи хилчхьана тоьаш ду моьттура царна, кхин догӀа а ца деача, кхин цхьа а хӀума а ца хилча а. Амма царна ца хаьара, рицкъан догӀанаш АллахӀехь дуй. Ца хаьара царна шен луучун рицкъ алсам доккхуш верг а, рицкъ кӀезиг деш верг а АллахӀ вуйла. Ца хаьара царна Нил-хи АллахӀан омранца лелаш дуйла а, цуьнан омранца и совдуьйлуш латташ дуйла а. ТӀаккха АллахӀан омранца Нил-хи лахдала доладелира, латто хуьйдира и, Нил-хи дакъа а делла дӀаделира. ХӀинца хӀун хиш дохкур ду Мисрарчу нахан латташна? Цул тӀаьхьа церан стоьмаш телхина, хӀаллакьхилла дӀадевлира, церан буьртиг ялташ лахделла кӀезигделира, тӀет-тӀет чӀагӀлуш, денна мацалла а яра чӀагӀлуш. Дан хӀума доцуш гӀорасиза висира ФирӀавн, кӀелвисира ХӀаман. ФирӀавнан Ӏедал белхалойн гӀора ийшира, дан цхьа а хӀума доцуш бисира уьш. Эццахь хиира Мисрарчу бахархошна ФирӀавн шайн дела воцийла а, рицкъан болх АллахӀан карахь буйла а. Амма ФирӀавна пайда ца ийцира цу хӀоьттинчу хьолах. Мисрарчу бахархоша а пайда ца ийцира цу хӀоьттинчу хьолах. Царна само ян масал ца хилара цу балхах. ШайтӀано бохура уьш хьехам дӀалацарх а, масал эцарх а. Цара элира: «ХӀинца вайга хӀоьттина йолу хӀара мацалла, вайга кхаьчна долу хӀара йоькъан хала шерша а Мусан бехкана ду, цуьнан къам бахьанехь а ду». И ма тамашийна болх бу, ткъа Муса хьалхе дуьйна а волуш вацара. Генна заманашкахь дуьйна долуш дацара ткъа цуьнан къам бану исраилхой а. Царна хилла бохамаш дерриг цара шаьш шайна куьйга дина вонаш бахьанехь хилла дара, иза цара керстаналла дар бахьанехь хилла дара. Карзахваьлла къар ца луш дуьхьал ваьллачу ФирӀавнна а цуьнан къомо а элира: «КӀелсовцар ма дац вай оцу бозбунчаллин». Цара элира: «ХӀай Муса!» Цара элира: «ХӀай Муса, ахь муьлхха а билгало тхуна гайтарх, цаьрца тхуна бозбунчалла дархьама, хьоьх тешар долуш ма дац тхо». ЯлхалгӀа дакъа, пхи билгало, аьлча а муӀжизат. АллахӀа царна кхин а цхьа билгало яийтира. АллахӀа догӀанаш эхийтира царна, Нил-татола дистина догӀуш дара. Стигалара догӀанаш дилхара дуккха а дукха. И догӀанаш дукха делхар бахьана долуш, ялташа а, кхаша а хи буха дахара, стоьмаш хӀаллакьхилара, догӀа балане дирзара царна. Хиш кӀезиг хиларна леткъаш болу уьш, хиш дукха хиларна леткъамаш бан буьйлабелира уьш. Цул тӀаьхьа АллахӀа цӀоз хийцара царна тӀе. Оцу цӀезо диара церан ялташа а, кхаша а, уьш цӀа диттана тӀе леттача, оцу тӀехь цхьа а хӀума ца дуьсура. ФирӀавнан эскарра а, цуьнан Ӏедалан белхалой а кӀелбисара АллахӀан эскарца тӀом ца балуш. Цуьнан эскарца тӀом муха бийр бара цара, туьйре царна далуш хӀума а ца хилча, пхерчий царах леташ а ца хилча? Эццахь хиара Мисран бахархошна ФирӀавн гӀийла хиларра а, ХӀаман гӀорасиза хиларра а, Ӏедалан белхалой дан цхьа а хӀума ца хиларра а. ХӀета а кхетамча ца баьхкира уьш, масал ца ийцара цара, само ца хилара царна. ТӀаккха АллахӀа кхин а цхьа эскар тӀетесара царна, Цо мезий хийцара царна тӀе. АллахӀа мезий тӀехийцара царна, АллахӀа лардойла вай. Массо а меттехь мезий дара, уьш дӀабуьйшучу меттанаш тӀехь мезий дара, церан духарш тӀехь мезий дара, церан кортош тӀехь мезий дара, меш юкъахь мезий дара. Церан набарш яйра, шайн маӀаршца и мезий дойуш, царна сий доцурш дуьйцуш, Ӏуьйренга буьйлура уьш. Ткъа цаьрца тӀом муха бийр бара цара? Турра а, я пхерчий а ма ца лета мезех. Церан эскарна а, Ӏедалан белхалойна а царна дан цхьа а гӀо дацара. Цул тӀаьхьа АллахӀа пхьидарчий хийцара царна тӀе, массанхьа а пхьидарчий яра яржина. Юучун юкъахь пхьидарчий яра, молуш долчу хи чохь пхьидарчий яра, церан духаршна юкъахь пхьидарчий яра, церан дахар доьхнера, пхьидарчий яржинера массанхьа а. ЦӀа чохь массо а маьӀӀехь, массо а кӀажахь пхьидарчий яра. Цхьанхьа цхьа пхьид вакъа-вакъа деш яра, важа кхиссалуш яра, ткъа кхоалгӀаниг ирх лелхаш яра. Цара цхьа пхьид йийча, кхин а 10 пхьид гучуйолура, цара цхьа пхьид чуьра араяьккхича, цуьнан метта пхиъ пхьид гучуйолура, цу хӀусамехь уьш дуьнен чу юьйлуш йолуш санна. ГӀаролаш кӀел бисара, Ӏедалан белхалой гӀорасиза бисара, цу пхьидаршна дан хӀума доцуш. Цул тӀаьхьа АллахӀа пхоьалгӀа билгало тӀехийцара царна, иза цӀий дара. Церан марош чуьра цӀийш охьаэхдуьйладелара, уьш гӀелбелла кӀадбелара, лоьраш кӀел бисара, дарба ца далуш, цхьанна а молхано пайда ца бора царна. Делан оцу билгалонех цхьа билгало шайна массаза гиа Мусага олура цара: «Хьайн Деле доӀа дехьа, тхуна тӀера хӀара бала дӀаайбе», — алий, тӀаккха оха тоба дийр дара, оха ийман дуьллур дара, бану исраилхой хьоьца дӀа а бохкуьйтур бара. Ткъа Мусас доӀа а дина, АллахӀа оцу баланах шаьш хьалхабаьхча, цу сохьта шаьш йина чӀагӀо йохайора цара, шаьш аьлларг лар ца дора цара. Къуръан чохь Дала ма-аллара: «Оха царна тӀе хӀорда а, цӀозза а, мезий а, бецан пхьидарчий а, цӀий а хийцара, тайп-тайпана кхетош билгалонаш а йина». Амма цара кураллаш йира, иза зуламе къам дара. ВорхӀалгӀа дакъа. Бану Исраилаш Мисарара арабовлар. Сел и доккха а шуьйра а доллушехь, бану Исраилашна Мисаран латта чӀогӀа гатделира. Царна хӀун пайда хуьлура Мисар хьийкъийна мохк хиларх, Мисаран диканаш дуккха а хиларх? Царна хӀун пайда бара и иштта хиларх, уьш шаьш набахти чохь хилча? ХӀора дийнахь тайп-тайпана Ӏазапаша а, сийсазлонаша а Ӏуьйшуш. Мел Ӏан безара уьш са а детташ, уьш дац адамаш, шайна йина чевнаша а, лазарша а хаа а луш. ТӀаккха АллахӀа Мусага хаам бира, бану исраилхой а эций, буьйсанна Мисарара дӀаваха новкъа вала аьлла. Амма ФирӀавнан Ӏедалан белхалошна хааделира иза, хӀунда аьлча церан къегийна санна тидаме бӀаьргаш дара, церан зинткий санна хӀума хаадалар а дара. Ткъа цара и гӀуллакх ФирӀавнна тӀекхачийра. Цара ФирӀавне хаам бира, уьш дӀабаха арабовла гӀерташ бу аьлла. Буьйсанна новкъа велира Муса, шеца цхьаьнний бану исраилхой а эцна, сийлахь латта Байтул-Макъдис долчу агӀор дӀаваха волавелира иза. Уьш 12 тайпа дара. ХӀора тайпана тӀехӀоьттина цхьацца куьйгалхо вара. Ткъа Шам боьду некъ бойуш некъ бара, леха безаш хала некъ бацара иза. Иза латта тӀехула беш некъ бара. Иза Муса шозза дӀасахьа а вахана аре яра. Делахь а Мусана цхьаъ лиънехь а, АллахӀана лиънарг кхин дара. Цундела цигахь АллахӀана лиънарг кхочуш хилара. Муса некъах тилавелира, Муса некъах тиллачохь Делан кхел кхочуш хилара. Мусана моьттура, ша бану исраилхойшица къилбаседехьа некъ беш ву, амма буьйсанна боданашкахь галла а бевлла, уьш малхбале агӀор боьлхуш хиллера. ДӀахьаьжча, уьш цӀечу хӀордан хьалха нисбелира, шен тулгӀенаш тӀетта а етталуш лаьтташ болу. «ХӀай лардийриг, хӀай кӀелхьардохуш верг, тхо мичахь ду те?» Царна жоп кху кепара хилира: «Лаахь а, ца лаахь а, вай хӀордан хьалха ду-кх». Уьш шайна тӀехьа дӀахьуьстича, царна гӀеттинчу ченан кӀур гира, дӀахьаьжча, и ерриг а ане дӀа а лаьцна догӀуш, Дуккха эскар дара, эццахь маьхьарий девлира. ХӀай Ӏимранан кӀант, оха хьуна хӀун гӀо болх бинера, ахь тхо дайийта хӀокху кепара кечам бан? ХӀордан йисте ма дали ахь тхо, ФирӀавне дихкий санна дайийта, довда меттиг йоцуш, кӀелхьардовла меттиг йоцуш. Тхуна дага а догӀуш оха хьуна бина цхьа а гӀо болх ма бацара, хӀокху кепара чӀир стенна ийци ахь тхоьгара? Ца тоьара хьуна хьо бахьанехь тхоьга кхаьчна хилла халонаша а, оха лайна баланаша а тхо кхуза схьа ца дало? ХӀа, дӀахьажа хӀинца, хьалха хӀорд бу тхуна, ткъа тӀехьа тӀевогӀуш мостагӀа ву тхуна, Ӏожалла йоцург дисина, кхин хӀумма а дац-кх тхуна. Эццахь дерриг дуьне Ӏаьржаделла дӀахӀоьттира бану исраилхойн бӀаьргашна хьалха. БӀаьргаш къаьрзира церан, дог диларо караберзира уьш, тӀаккха дӀатийра церан аьзнаш. Эццахь вегийра царах хӀора а, оццул онда дийра, лекха лаьмнаш цхьанний дего а, ласто а хьакъ долу хӀума дара царна тӀехӀоьттинарг. Амма Муса шен Делах тешар ца лестара, эццахь нахана шегахь пайхамарийн ондалла а, сийлалла а йолу аз хезара нахана. Эццахь Мусас элира: «Калла, хӀан-хӀа, инна маӀия Рабби, соьца сан Дела ву, саяхӀдин, Цо суна нийса некъ гойтур бу». ТӀаккха АллахӀа омра дира Мусага, шен Ӏаса хӀордах тоха аьлла. Ткъа Мусас шен Ӏаса хӀордах тоьхча, хи дӀаса а дахана, массо а агӀор лам санна дӀахӀоьттира, дӀаса даханчу хин юкъахула 12 некъ белира бану исраилхойн 12 тайпанах хӀора тайпана цхьацца некъ а кхочуш. Цхьа а кхерам боцуш, нах цу некъа дӀабахара, уьш кхечара кхерамзаллина а, маршонана а аренга. БархӀалгӀа дакъа. ФирӀавн хи буха вахар. ФирӀавнан гира бану исраилхой дӀа муха бахара, уьш хӀордах дехьа муха бевлира а, цхьа а кхерам боцуш, маьрша. ФирӀавна элира шен эскаре: «ДӀахьовсал шу хӀорде, соьга и байддарш схьалацийтархьама, сан омран муьтӀахь а хилла, и бекъа муха белла». Уьш болчу агӀор дӀахьедара ФирӀавн шен эскарца, юха а кхерабелла боьхна хьийзара бану исраилаш. «Эхь, вогӀуш ву шуна мостагӀа, вогӀуш ву шуна зуламхо, иза вайна тӀекхача волуш ву шуна. Ткъа и вайна тӀе ца кхачийта, и сацо цхьа а хӀума дац-кх. Цо вайна тӀаьхьа а кхиъна, вай схьа а лаьцна, Мисар дӀадуьгур ма ду, йийсар а дина, сийсаза а дина. Я хӀокху эрначу арахь дойур ду цо вай, тӀехӀотта цхьа а воцуш». Цул тӀаьхьа Муса и шен Ӏаса латта тӀе тоха гӀерташ вара, хьалха ма-хиллара цигахь юханехьа хӀорд дӀахӀоттийтархьама. Амма АллахӀа хаам бира Мусага: «Бита ахь хӀорд тийна, хӀунда аьлча и церан эскар хи буха дохуьйтур долуш ду». ФирӀавна а, цуьнан эскарра а и хӀорд дӀаса а бахана лаьттинчу меттиган юккъе нисбеллачу хенахь, царна тӀекхийтара хӀорд. И шена моьттучун тӀера дӀадаьллий гича, веханчуьра метта а веана, самавелира ФирӀавн. ФирӀавна ша хӀорда буха ваха ваьлча, элира: «Со тешна ву-кх, кхин Дела ца хиларх, бану Исраил шега ийман диллинарг воцург, бусулба нахах а ву-кх со». Эхь, ма генара а, ма эрна а хӀума дара иза, ма генара а, ма эрна а хӀума дара иза. Дохковалар эрна хир ду гӀонашша а дина, шайх цхьанна тӀе Ӏожалла ма-хӀоьттина олуш болчеран, хӀа, хӀинца дохковели со. Хьан Делан цхьайолу билгалонаш ехкинчу дийнахь диллинчу иймано пайда бохьур бац син, нагахь и са, и билгало гучуялале хьалха ийман диллина ца хиллехь, я ийман бахьана долуш дика а дина ца хиллехь. АллахӀа элира: «ХӀай ФирӀавн, хӀинца дили-кх ахь ийман, ткъа хьалха-м Ӏеса лийлара хьо, бохамаш баржочарах а вара хьо». Оцу хӀорда буха а вахана, ФирӀавн велира. Цхьаболчарна арш хьоькхуш а, вукхеран садукъош а, эзарнашкахь бераш а, божарий а байина волу зуламхо велира. Етташ а, хьалаухкуш а, эзарнаш-эзарнашкахь нах байина волу зуламхо велира. Мисран паччахь велира. Паччахьан гӀантан генахьа а волуш велира иза. Шен паччахьан гӀаланашна генахьа а волуш велира иза. Шен паччахьаллин генахьа а волуш велира иза. Уллехь дарба дан лорра а воцуш, я дог эца доттагӀа а воцуш, я шена велха цхьаъ а воцуш. Делахь а, бану исраилхой шеконехь бара и валарна хьокъехь, Цара олуш хилла, ФирӀавн лийр вац. Цара олуш хилла: «Дага ца догӀу шуна, вайна ган ма гора иза дуккха а деношкахь юург а ца юуш, мерг а ца молуш». Уьш оцу шеконехь а болуш, ФирӀавнан дакъа хӀордан йисте тесира, тӀаккха дог тийшира церан и велла хиларх. Сийлахьчу АллахӀа элира ФирӀавне: «Ткъа тахана хьан дегӀ кӀелхьардоккхур ду оха, хьол тӀехь хир болчарна хьох билгало хилийтархьама». Оцу хенахь дуьйна ФирӀавнан дакъа хьоьжучарна билгало а хилла, хьехам оьцучарна хьехам а хилла лаьтташ ду. Цхьа а буха а ца вуьйш, ФирӀавнан деррига а эскар хӀорда буха дахара, царах цхьа а кӀелхьар ца велира. Мисар-мохк шайна тӀехь битара цара, цуьнан латта сел дуккха доллушехь, уьш дӀабохка цхьа а латта а ца карийра царна. Мел дукха хӀума дисна-кх царах: бошмаш а, татолаш а, ялташ а, сийлахь меттигаш а, цара шайх марзонаш эцна долу зовкхаш а. Иштта и дерриге а кхечу къоманна кхачийра оха. «فما بكت عليهم السماء والأرض», я стигалла а, я латта а тӀехь ца дилхира царна. «وما كانوا منظرين», я хан а ца яхйира церан. ИссолгӀа дакъа. Эранчу арахь. Эххар а бану Исраилаш кхечира маршонанна а, кхерамзаллина а аренга. Цигарчу хӀаваэхь садаьккхира цара шайн сий-ларам болчу маьршачу наха санна. ХӀунда аьлча уьш маьрша бевллера, царна цигахь кхерам бацара я ФирӀавнах а, я ХӀаманах а, я цуьнан Ӏедалан белхалошкара а. Уьш цигахь лела а, баха а буьйлабелира кхерам боцуш, синтемехь, дог паргӀат, АллахӀ воцчух цхьаннах а кхера а ца кхоьруш. Делахь а уьш зуьйрат долчу гӀалахь Ӏийна а, баьхна а нах бара, цундела оцу эранчу аренашкахь тӀе къегинчу бовхачу малхо царна новкъарло йора. Уьш АллахӀан хьеший ма бара, хьуна ца гина, паччахь шайн хьешийн мел чӀогӀа ларам беш лелабо? Ца гина хьуна, паччахь шайн хьешашна лараман четарш муха хӀитто, уьш малхан йовхонах ларбархьама? Баккъала а, АллахӀан комаьршо массо а комаьршонал а йоккха ю. ТӀаккха малхан йовхоне царна новкъарло ца яйта, АллахӀа омар дира мархашка царна ӀиндагӀ де аьлла. Оцу хенахь дуьйна уьш оцу мархийн ӀиндагӀехь лелара, и мархаш а яра цаьрца цхьаьнне уьш бах-баханчухула лелаш, уьш соьцанчохь совца а совцуш. Бану Исраилаш чӀогӀа хьагбелира, хӀунда аьлча оцу эрна аренашкахь хиш дацара, я татолаш дацара, я гӀунаш а яцара. ТӀаккха беро шен нене хӀума ма делхора, беро шен нене орца ма деххара, цуьнга шаьш хьагбалар делхо уьш Мусана тӀе бахара. ХӀетахь Мусас шен Деле доӀа дира, цо иза кхин хьаьнга доьхур дара. ТӀаккха АллахӀа элира: «Хьайн Ӏаса тохал тӀулгах». Цо Ӏаса тоьхначу хенахь, цунах охьахьаьдара 12 хьоста, хӀора тобанах болчу нахана хиира шаьш хи мала деза меттиг муьлха ю. Цул тӀаьхьа бану Исраилаш мацбелла, беро шен нене хӀума ма делхора, беро шен нене орца ма деххара, шайгахь йолчу мацаллин къа-бала белхийра Мусага. Цара элира: «Ахь арадаьхна ма ду тхо Мисарара, иза бес-бесара стоьмаш долуш латта ма дара, иза диканаш долуш латта ма дара, ткъа хӀинца хьалур ю тхуна юург хӀокху эрначу арахь». Мусас доӀа дира шен Деле, цо кхин хьаьнга доьхур дара цуьнгий бен. ТӀаккха АллахӀа царна даар доссийра. АллахӀа царна диттийн гӀаш тӀе марзаллаш а йиссийра, цо царна олхазарийн жижиг доссийра, дукха атта дитташ тӀера схьаэцалуш долу. И царна даийтина хилла даар Къуръан чохь дийцина ал-манна олу мерза даарра а, ас-салва олу олхазарийн жижиг а дара иза. АллахӀа дина хьошалла дара иза бану Исраилшна оцу эрначу арахь. ИтталгӀа дакъа. Бану исраилхой баркалла доцуш хилар. Шайна иштта дуккха дика динашехь, бану исраилхой оьздангалла а, церан гӀуллакх а талхийнера еха заман чохь уьш лоллехь латтаро. Уьш баркалла долуш бацара цхьанна а хӀуманна, уьш реза хуьлуш бацара цхьанна а хӀуманна, уьш цхьанна а хӀуманах там хуьлуш бацара, церан амалш берийн санна яра. Уьш баркалла чӀогӀа кӀезиг долуш нах бара, уьш балхамаш дукхабеш нах бара, уьш латкъамаш бар алсам долуш нах бара, уьш дог далар чехка долуш нах бара. Царна шайна ца магийнарг дезар, царна шайна делларг ца дезар, церан цхьа кӀеззиг бен тоха са ца хилар. Цара элира Мусага: «КӀордийна-кх тхуна хӀара цхьа даар, кӀордийна-кх тхуна хӀара жижиг а, хӀара марзалла а, тхуна хасстоьмаш а, ораматаш а деза». ХӀай Муса, цхьана даарна тӀехь детта дац тхан, цундела доӀа де хьайн Деле, латта тӀехь кхуьуш дерг тхуна хьаладалийта алий, хасстоьмаш а, нерш а, сармасеккх а, хьозанкхош а, хох а. ЧӀогӀа цецвелира Муса цара динчу оцу тамашийначу дехарна, тӀаккха Мусас элира инкарло ечу, тамаш бечу, бехк боккхучу озаца: «Баккъала а диканиг вочух хийцар доьху аша. Шех хьакхаделла адамийн куьг доцучу олхазарийн жижиган а, марзаллин а меттана ораматаш а, хасстоьмаш а хийца лаьа шуна? Паччахьийн даар мискачу латта лелорхойн даарца хийца лаьа шуна? Ӏалелай, ма телхина кхетам бу-кх иза, ма гӀо харжам бу-кх аша бийриг». Делахь а, Мусас шайга мел бахарх а, бану Исраилаш шаьш доьхуш долчунна тӀера юха ца бевлира, къар ца луш, юх-юха цара Мусага ораматаш а, хасстоьмаш а дийхира. ТӀаккха элира Мусас цаьрга: «Ткъа аша и доьхуш дерг муьлххачу а юьртахь ду, хӀора а гӀалахь ду. Муьлххачу а цхьана гӀала дисса шу, цигахь хир ду шуна аша мел дехнарг». 11-гӀа дакъа. Бану Исраилаш къар ца луш дуьхьал бовлар. Шайн амалшкахь берех тера бара бану Исраилаш. Бераш санна карзахбуьйлуш, харцхьа амалш йолуш бара уьш. Шайга цхьаъ де аьлча, нийса цунна бӀостийна дерг дора цара, уьш шайга динчу омранах кхаьрдара. Шайга мел олуш дерг харцхьа а даьккхина, галдаккхар шайн декхар долуш санна бара уьш. Уьш аьрхачу харцхьаьрчу берах тера бара, ахь шега хьалагӀатта аьлча, охьахууш, ахь шега охьахаа аьлча, хьалагӀоттуш, ахь шега дӀасаца аьлча, къамел деш, ахь шега къамел де аьлча, дист ца хуьлуш долчу. Оцу кепара берийн харцхьала а, аьрхалла а яра цаьргахь. Вочийн мекарло а, мостагӀийн кхардар а, хьерабевллачеран сонталла а яра. Уьш юьртахь баха лууш бара, цигара шайна деза даарш а дууш, ораматаш а, хасстоьмаш а. Амма цаьрга аьлча, хӀокху юьртахь даха шайна, цигахь долу даарш а, стоьмаш а даа шайна лиъ-лиъначуьра, шайна лиъ-лиъначу хенахь а, ала а ала, тхуна гечдехьа. Кортош охьа а теӀош, цу юьртан койнашкахула чу а довла, оха шун къиношна гечдийр ду, ткъа дика дийраш сов бохур бу оха. Уьш Дала шайга динчу оцу омран оьгӀаз бахара, уьш оцу юьрта а бахара, лаа а ца лууш, кхарда а кхаьрдаш, аьркъал а бирзина, шайн тӀаьхьенаш тӀехь текха а текхаш. Царах зуламечара хийцара шайга ала аьлла долу дош кхечуьнца. ТӀаккха АллахӀа царна тӀе бала боссийра, АллахӀа Ӏаьржа ун даржийтара царна юкъа, оцу уьнах уьш дихкий санна белара. Шайга муьлхха а цхьа омра дича, цунах лаьцна талламаш беш, хаттарш дукха дора цара. Ша дан дезарг дан ца лууш, талламаш а, хеттарш а дукха дечу стегах тера бара уьш. Мухха а цкъа бану Исраилшна юкъара цхьа стаг вер нисделара, цунах гӀайгӀане бахара бану Исраилш. Царна и стаг вийнарг ца каравора, цундела массо а наха а дуьйцуш дерг и стаг вийнарг мила ву те бохуш, вовшашка хеттар дара. Цул тӀаьхьа Мусана тӀе а баьхкина цара элира Мусага: «ХӀай АллахӀан пайхамар, гӀо дехьа тхуна оцу гӀуллакхана тӀехь, доӀанехь дехахь АллахӀе и стаг вийнарг тхуна гучуваккха алий». 12-гӀа дакъа. Етт. Мусас шен Деле доӀа дира, ткъа АллахӀа хаам бира Мусага, еттан урс хьакха алий, омра де цаьрга аьлла. Эццахь кхин а цхьа бохам тӀебеара, бану Исраилш кхардамца хаттарш дан буьйлабелира. ХӀа, Мусас элира шен къоме: «АллахӀа омра до шуьга еттан урс хьакха», — аьлла. Цара элира: «Ахь хӀун дуьйцу? Тхоьх кхаьрдаш-м хир ма вац хьо». Мусас элира: «АллахӀ ларвойла со жехӀалчарах хиларх». Цо и аьлча, уьш цу еттах дерг хатта буьйлабелира. Цара элира: «Хьайн Деле доӀа дехьа тхуна, цуьнга тхуна и муха етт хила беза билгалдайтархьама». Цо элира: «Цо боху, я къена а бац иза, я жима а бац иза, цу шинна юккъера хан йолуш хила беза иза, ткъа кхочушде шайга омра динарг». Уьш и хаттар дина а ца сойцура, уьш цу еттан басах дерг хетта буьйлабелира. Цара элира: «Хьайн Деле доӀа дехьа тхуна, цуьнга билгалдайтархьама, муьлхачу басахь хила беза иза». Цо боху: «Иза сирла можачу басахь етт бу, шега хьоьжурш баккхийра а бен беш». Кхин хетта оьшу хӀумма а доццушехь, Цара юха а хаьттара, цара элира: «Хьайн Деле доӀа дехьа тхуна, цуьнга билгалдайтархьама, иза муха етт бу. Деррига а хьелий вовшах тера ма хетало тхуна-м, нагахь АллахӀан лаахь, нийсачу новкъа нислур ду тхо». Цо элира: «Цо боху, я латтанашна охана деш а, я ялтанашна хиш дохкуш а, белхаш бойтуш, гӀело йина етт бац иза, уьнах цӀена бу иза, къорзалша а етт цунна тӀехь». ХӀинца аьтто бира церан, цара хӀара дешнаш алар бахьанехь: «Нагахь АллахӀан лаахь, нийсачу новкъа нислур ду тхо». ТӀаккха карийра царна и етт. Делахь а, цара дукха динчу хаттарша холчу даьккхира царна и етт кароран гӀуллакх. Муьлхха а цхьана еттан урс хьаькхнехьара царна тоьаш ма дара и. Делахь а, уьш шаьш и гӀуллакх чӀагӀдан а, холчудаккха а буьйлабелира. И бахьанехь АллахӀа царна и чӀагӀдира, холча а даьккхира. Шен боссийла можа а болуш, юккъерчу хенера а болуш, латтанаш охуьйтуш лелийна а боцуш, я ялтанашна хиш дохкуьйтуш лелийна а боцуш, айпех а, сакхтех а цӀена а болуш, шен цхьа бос боцург кхин беснаш а доцуш, етт леха буьйлабелира уьш. Цу кепара тамашийна етт царна карор бу ала хала дара. Лаха буьйлабелча, царна я кӀай етт карабора, я эса карадора, я юккъерчу барамехь берг карабора, делахь а юккъерчу барамехь берг можачу басахь ца хуьлура. Я царна юккъерчу барамехь болуш можачу басахь болуш етт карабора, амма цуьнан бос къегина, сирла ца хуьлура. Я юккъерчу барамехь болуш, можачу басахь болуш, шен къегина, сирла бос а болуш етт карабора царна, амма латтанашна охана дойтуш лелийна хуьлура иза. Я юккъерчу барамехь а болуш, можачу басахь а болуш, шен къегина, сирла бос а болуш, латтана охана дойтуш лелийна а боцуш етт карабора, амма ялтанашна хиш дохкуш лелийна карабора царна иза. Цара и лийхара, цара и лийхара, тӀаккха хиира царна шаьш цунах дерг дукха хеттар бахьанехь и холчудаьлла хилар. ЦӀа муха етт бу олий хоттуш, юха бос муха хила беза цуьнан олий хоттуш, уьш и бахьанехь кӀадбелира, хиттара уьш, царна и холчуделира. Ткъа АллахӀан цхьа боберан дика дан лаар бахьана долуш, царна и етт карийра. АллахӀа бийцина етт оцу боберехь бухкуш карийра царна. Оцу боберера и етт чӀогӀа беза мах а белла, цара ийцара, цул тӀаьхьа урс хьаькхара цара цунна, и ца дашаш герга хилчашехь. ТӀаккха АллахӀа омар дира, урс хьаькхна бийначу оцу еттах цхьа дакъа оцу веллачу стагана тӀе тоха аьлла. ТӀаккха оцу веллачо денна а велла, цӀе а йоккхуш, ша хьан дуьйцур ду шуна. И гӀуллакх цу кепара кхочуш хилар. 13-гӀа дакъа. ШариӀат. Эххара а бану исраилхой хьайбанийн дахарера адамийн дахаре бирзара. Сийлахь а, маьрша а болчу нехан санна аренашкахь дахар дӀанисделира церан. Ткъа цу дахарехь Делан шарӀ оьшура царна шайна юкъахь куьйгалла дайта а, шайн некъ сел баккхийта а. ХӀунда аьлча адам ша адам хиларе терра дахалур долуш дац, я даха а йиш йолуш дац, шен Делера шарӀ ца а бина, шен Делера нуьйр ца а бина. ХӀунда аьлча дерриг а Ӏалам тӀекал боданашкахь боданаш бу, шен Делера къегина шена нур доцуш верг. Ткъа и нур пайхамарийн нур ду, шеца нах нийсачу новкъа нисбеш долу. Цу нуьйраца нийсачу новкъа ца ваьлларг тиларан чохь вуьсур ву бӀаьрзе, галвелла, кега а велла хьийзар ву. Цу нуьйраца боцу дегатешамаш моттарша а, хетарша а ду, шайггара кхоьллина бух боцу хӀуманаш а ду, шайх бераш тӀехь дела а доьлуш. Шуна ца хезна мушрик нехана а, керста нехана а, жуьгтийна а, жаӀри динчерна а дегатешаш, церан лачдийцарша а, цара шайггара кхоьллина харц туьйранашша а. Царна гергахь Ӏилма жехӀлал ма ю. «إن يتبعون إلا الظن». Уьш деккъа цхьана хетаршна тӀехь болуш бу. «وإن الظن لا يغني من الحق شيئا». Цхьанна а агӀор хетарг бакъонан метта хӀуттуш доццушехь. Ткъа цара гӀиллакх-оьздангалла барамел тӀехь хьашт доцу хӀума а, ледарло а совдерг лору. Ца гина шуна, пайхамаршна тӀаьхьа ца бозучара нехан хьакъаш талха муха до а, уьш дозанел тӀех муха буьйлу а, уьш шайн лаамашна тӀехь муха хӀуьтту а? Куьйгаллехь а, политикехь а зуламаш а, диктатура а ю. Нехан бахамаш ойла ца еш, харцонца хӀаллакдо, нехан хьакъаш тӀехь а, цӀийш тӀехь а шайна луъург до. Ца гина шуна, АллахӀах ца кхоьруш болчу, шариӀатана тӀаьхьа ца бозуш болчу куьйгалхоша а, Паччахьаша а шайх тешначу аманаташна мел чӀогӀа ямартлонаш йо, цара АллахӀан бахамаш шайна ма-луъу харцонца муха ловзабо. Ца гина шуна, цара нахах шайна хьалхара бацо лайш муха бина, цара нах тобанашкахь муха боькъу, царна юккъера божаршна арсаш а хьоькхуш, церан зударий дийна а буьтуш? Дуьненан юкъара хьалхарчу тӀамехь мел адам дийна хаьий хьуна? Дуьненан юкъара шолгӀачу тӀамехь мел адам дийна хаьий хьуна? Цундела хӀара Ӏалам дерриг боданашкахь боданаш бу-кх, тӀекӀал боданаш бу-кх, шен Делерчу нуьйро ша сел ваьккхина воцург. ظلماتها بعضها فوق بعض, уьш тӀекӀал боданаш бу. إذا أخرج يده لم يكد يراها. Ткъа цо шен куьг арадаьккхича, иза ган а ца гуш. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. АллахӀа шена нур ца деллачун нур хила агӀо а яц. Ткъа пайхамара нахана Ӏамадо АллахӀан Ӏибадат муха дан деза а, иштта Ӏамадо вовшашца юкъаметтигаш муха лело еза а. Пайхамара нахана дахаран гӀиллакхаш а Ӏамадо динан гӀиллакхашца цхьаьний. Цо нахана Ӏамадо хӀума яаран гӀиллакхаш а, хи маларан гӀиллакхаш а, дӀавижаран гӀиллакхаш а, гуламан гӀиллакхаш а, иштта массо а хӀуманна гӀиллакх-оьздангалла а. Къинхетамчу Дас шен хьомечу берашна ма-Ӏаммора, пайхамаро нахана Ӏамадо гӀиллакх-оьздангалла. Адамаш кегийрачу берех тера ду, шаьш баккхий хилча царна оьшу пайхамарийн некъаца кхиор. Уьш кегийра болчу хенахь даарца а, маларца а шайн дайша кхиор царна эшарал а дукха сов. Ткъа пайхамарийн и бакъахьа новкъа кхиор схьа ца эцнарш, пайхамаршкара и гӀиллакхаш Ӏама ца динарш, эрна арахь ша-шена кхиъначу диттах тера бу, схьагуш гома гӀадда а, раз-пурх ситтан ганаш а, къохцалгех дуьзна а долу. 14-гӀа дакъа. Таврат. АллахӀан лаам хилира бану Исраилаш байна дӀа ца бовлийта, хӀаллак ца хилийта, шайгахь АллахӀан жайна а, АллахӀера нийса некъ а боцуш хилла долу кхин къаьмнаш хӀаллак ма-хиллара уьш да ма-дарра. АллахӀан лаам хилира цаьрга ойла а ца еш, шайна дагадеанарг ца леладайта, царал хьалха хиллачу къаьмнаша шайна луъург ма-леллора. ТӀаккха АллахӀа омра дира Мусага, цӀано а яй, 30 дийнахь марха а кхабий, цул тӀаьхьа Сина-лом тӀе вола аьлла. ХӀунда аьлча цигахь Мусага цуьнан Дела вистхир волуш ву, Мусас цуьнгара шайна куьйгалла хир долу жайна схьаоьцур а ду. Цул тӀаьхьа Мусас шен къомах 70 стаг хаьржира оцу хила дезаш долчунна, уьш тешаш хилийтархьама, хӀунда аьлча бану Исраилаш чӀогӀа хӀуманах ца тешаш, шайна ца гинарг къобал ца деш адамаш дара. Мусас элира шен веше ХӀаруне: «Хьо сан метта саца сан къоман юкъахь, нийсо а лелаелахь, бохамаш баржочеран некъана тӀаьхьа а ма вазалахь. ХӀунда аьлча муьлхха а тобанна хьалхаваьлла куьйгалхо хила везаш ву». Муса новкъа а ваьлла, шен Дала йиллинчу хене къаьстинчу меттиге дӀавахара. Делахь а, шен Деле йолу шовкъ гӀаьттина сихвелла, кхечарал а хьалха дӀакхечира и къамел дан дезачу лом тӀе. ТӀаккха АллахӀа хаьттира: «ХӀай Муса, хьайн къам Ӏадда а дитина, сихо хӀунда йира ахь схьакхача?» Цо элира: «Уьш генахь бац, суна тӀаьхьа схьабогӀуш бу уьш, сан Дела, ас сихо йира хьуна тӀекхача хьо реза хилийта». ТӀаккха АллахӀа омарца цунна тӀедиллира, ша йиллина 40 буьйса юзийта аьлла. Муса дӀакхечира Сина-лом тӀе, цуьнан Дала къамел дира цуьнга, и цуьнга вистхилира, цо и шена герга а вигира. Эццахь, шовкъехь совваьлла Мусас элира: «Сан Дела, суна гучувалахь, суна хьо гайтархьама». Ткъа АллахӀана-м хаа ма хаьа, ша ган Мусан ницкъ кхочур боцийла, хӀунда аьлча АллахӀана тӀе ца кхуьу бӀаьрхьажарш, ткъа и кхуьу бӀаьрхьажаршна тӀе, иза кӀеда-мерзаниг ву, иза хууш верг ву. Цул сов, лаьмнашка а лалуш ма дац цуьнан къамел, цуьнан нур-ларам дуьйцур а дацара вай. ХӀара Къуръан оха лам тӀе доссийна хиллехьара, хьуна гур ма бара и лам АллахӀах кхерарна, хьаста а белла, ата а белла дӀабоьдуш. Оха иштта долу масалш даладо адамашна, цаьрга ойла яйтархьама. Цо элира: «Со гур вац хьуна, амма дӀо ломе хьажахь хьо, нагахь иза шен меттехь сацалахь, тӀаккха со гур ву хьуна». Ткъа цуьнан Дела ломан гучуваьллачу хенахь, дамдарца а хилла, Ата а белла дӀабахара иза, эццахь Муса кхетам чуьра а ваьлла, охьавуьйжура. Ша кхетамчу веача цо элира: «ТӀех цӀена ву хьо, тоба до ас хьоьга, со муъминнехах хьалхарниг а ву-кх». АллахӀа элира: «ХӀай Муса, ас нахалахь хаьржина хьо, хьоьга сайн хаамаш барца а, айса хьоьга къамел дарца а, цундела ас хьайна делларг дӀаэца, баркаллачарах а хила». Цул тӀаьхьа Мусас аннаш схьаийцара, цу аннаш тӀехь язбина бара бану Исраилшна мел оьшуш болу хьехам а, царна тӀехь массо а хӀума билгалдина а дара. АллахӀа омра дира Мусага: «И аннаш чӀогӀа дӀаэца, хьайн къоме омра а де, уггара а хазачу куьцехь уьш тӀеэца алий», — аьлла. Амма Мусан къомо элира цуьнга: «Тешне а тешар долуш дац тхо хьоьх, тхайн бӀаьргашна АллахӀ схьагаллалц. ХӀумма ийза а ца луш, эхь дайна, дукха ирча цара и аларна». АллахӀ оьгӀазвахара царна. Цу минотехь царна ган а гуш, ткъеса тоьхна уьш хӀаллакбира, царна эццехь билгалделира, Дала шайна тоьхна йолу и ткъеса шайн енне а лалур йоций. ТӀаккха Мусас шен Деле доӀа дира: «Сан Дела, хьайна лиънехьара кхул хьалха а хӀаллакбина хир бара-кх ахь уьш. Соьца цхьаьнний. Ахь тхо хӀаллакдийр ду ткъа, тхоьх Ӏовдалчара динарг бахьанехь?» ТӀаккха АллахӀа цо динчу доӀанна жоп а делла, беллачул тӀаьхьа уьш денбира. 15-гӀа дакъа. Эса. Бану Исраилаш дукха еха заманаш хьалха дуьйна а мушрик нахаца цхьаьнний бехаш бара. Ткъа цигахь бехаш хилла къибташа Мисрахь дуккха а тайп-тайпа хӀуманашна Ӏибадаташ деш бара. Бану Исраилшна шайн бӀаьргана схьагуш дара и гӀуллакх. И бахьанехь ширке цабезам хилар дӀадаьллера цаьргара. И ширк дезар дегнаш чу деанера царна, тишачу гӀийлачу цӀа чу хи ма-дарра. Шайна меттиг массаза еле а, къобал а дой, ширкана чу хьовдара уьш, таьӀначу меттигана чу хьочуш долу хи санна. Церан дегнаш бакъонна тӀера дӀадевллера, церан кхетамаш телхира, шайна нийса некъ гича а уьш цу новкъа ца бовлара. Амма тилла а, харцхьа некъ а шайна гича, уьш цу новкъа бовлара. Уьш хӀордах дехьабовлучу хенахь, уьш цхьана къоманна тӀекхечара, шайн цӀуйшна Ӏибадат дарна тӀебоьлла бухкуш болу. Цара элира: «ХӀай Муса, церниг санна волу Дела вехьа тхуна». Эццахь оьгӀазвахана Мусас элира: «Баккъала а жехӀал нах ду шу. ХӀара ма тамашийна хӀума ду, хӀара ма доккха зулам ду. Вай АллахӀа шуна ниӀматаш ма делла, АллахӀа шу даза ма дина. Цо шуна Ӏаламашах цхьанна а ца делларг ма делла. Ас муха лоху шуна Ӏаламашлахь шу даздина волу АллахӀ воцург кхин Дела?» Цул тӀаьхьа Муса ТӀур-лам болча а вахана, царна юкъахь вочу цхьа хан елара. Цу хенахь уьш шайтӀана ижу а, ширкан хӀонца а хилла дӀахӀиттара. Царна юккъера Самирий олучу цхьана стага царна юкъахь хьала а гӀаьттина, цо царна Ӏоьхуш долчу эсан кеп а йина, элира: «ХӀа, шун Дела а, Мусан Дела а хӀара ву-кх, ткъа и Муса шен Дела виц а велла лелаш ву». И эса бахьанехь Ӏехабелира уьш, и бахьанехь питано лецира бану Исраилаш. Къора а бевлла, бӀаьрса а дайна, оцу эсана Ӏибадат дарна тӀебевлира уьш. Царна ца гора те, цхьа а дош аьлла а, цу эсо шайна жоп луш ца хилар а, шайна я зе дар а, я пайда бар а цуьнан карахь ца хилар а. Ткъа цо шайца къамел деш ца хилар а, цо шаьш нийсачу новкъа нисдеш ца хилар а ца гора те царна? Амма ХӀаруна шен ницкъ ма-кхоччу уьш цунах юхабиттара, цо и царна дихкара. ХӀаруна элира цаьрга: «ХӀай сан къам, шу цуьнгахула питане дигна, баккъала а шун Дела къинхетамениг ву, цундела суна тӀаьхьахӀитта, сан омран муьтӀахь а хила». Амма бану Исраилаш Самирис динчу бозбунчалло а, питано а Ӏехийна бара. И эса дезар, латтано хи ма-худдара, церан дегнаш а хуьйдинера. Цара элира: «Оха цунна Ӏибадат дар Муса тхайна юхаваллалц сацор ма дац». 16-гӀа дакъа. Ӏазап. Бану Исраилаш Самирис нийсачу некъах тилийна аьлла, АллахӀа Мусага хаам бинчу хенахь, оьгӀаз а вахана, гӀайгӀане вежна, дог доьхна шен къам долчу юхавахара Муса. Муса шен къоманна а оьгӀаз вахара, АллахӀан дуьхьа шен вешина ХӀарунна а оьгӀаз вахара: «ХӀай ХӀарун, уьш тиларе бахана хьайна гинчу хенахь, Хьо муьлххачу хӀумано сацийра, суна тӀаьхьа ца вогӀуш, хьо сан омрана Ӏеса хилий теша?» Ткъа ХӀарун шен бехказло юьйцуш Мусага элира: «Ахь Исраилан кӀентий бийкъий, сан хьехамаш ца ларбий, аларна кхеравелла Ӏийра-кх со. Баккъала а со гӀорасиза лерара наха, уьш со вен герга а бара». Мусас элира: «Сан Дела, гечдехьа суна а, сан вешанна а, хьайн къинхетаме а дигахь ахь тхо, хӀунда аьлча хьо къинхетамчарах сов къинхетамниг ву-кх». ТӀаккха Муса Самирега дӀа а хьаьжна элира: «ХӀай Самирий, ахь хӀун олу?» ТӀаккха ша динчу зуламан къера а хилла Самирис элира: «Суна иштта и дар сан сино хаза дира-кх». Цо цуьнга элира: «ДӀавало, дӀагӀо хьайна. ХӀокху дуьненан дахарехь хьан баха дезар ду, со йиш йолуш вац шух хьакхавала, шу сох а ма хьакхало». Мусас цунна таӀзар дира цхьалха вуьсур волуш, даима а ша цхьалха лелар волуш, ша цхьалха вехар волуш. Цуьнца наха а, я цо нахаца а цхьа а уьйр ца лелош йолу экха санна ша вуьсур волуш. Цул а доккха Ӏазап муьлха хир ду? Эзарнашкахь нах ширкаца бехбина волчу стеган боьхалех нах ларбала ма беза, царна и дегаза хета ма веза, цара иза дӀатаса а ма веза. АллахӀа а, цуьнан лайша а вовшашка къасто гӀоьртинарг ша нахах дӀакъасто везаш ву. АллахӀан латта тӀехь ширке нах кхайкхинарг воккха зуламхо ву, иза Ӏеса адам а ду, ша дерриг а латта набахти хилла а дӀахӀотта дезаш а ду цунна. Цул тӀаьхьа шена неӀалт даханчу оцу эсане дӀа а хьаьжна, Мусас омар дира, дагадe иза аьлла. И дага а дина, цуьнан чим хӀорда чу дӀабаржийра. Берриг бану Исраилшна шайн бӀаьрга схьагира шаьш Ӏибадат динчу эсанах хӀун хилла. Царна гира и эса гӀийла хиларра а, гӀорасиза хиларра а. Цул тӀаьхьа Мусас бану Исраилшка дӀа а хьаьжна элира: «ХӀай сан къам, шаьш шайна зуламе дойла шу эсан Ӏибадат дар бахьанехь. Тоба де шаьш кхоьллинчуьнга, вовшийн дайа а дайа, эсан лол ца динчара эсан лол динарш байа». Цара кхочушдира Мусас шайга дина омар, эсан Ӏибадат ца динчара байара эсан Ӏибадат динарш. Сийлахь везачу АллахӀа элира: «Эсан лол динчаьрга шайн Делера оьгӀазло а, сийсазло а кхочур ю дуьненан дахарехь. Оха иштта бекхам бо харцо кхуллучарна». Иштта бекхам хир бу эсашна Ӏибадат дечарна къематде кхаччалц, иштта бекхам хир бу къематде даллалц ширк дочарна. 17-гӀа дакъа. Бану Исраилаш кхоьруш нах хилар. Бану Исраилаш Мисрахь йоккхачу хенахь лоллан тӀехь кхиъна бара, сийсазлон тӀехь кхиъна бара, гӀелон тӀехь кхиъна бара. Оцу тӀехь хьалакхиъна дара церан бераш а, цу тӀехь баккхий хилла бара церан кегийрхой а, церан пхенашкара цӀий а шелделла, чӀагӀделла дӀахӀоьттина дара лайна амал хуьйданна. Цул тӀаьхьа дӀахӀиттара уьш шаьш коьртахьа а, куьйгаллехьа а хир ду бохучуьнга сатуьйсийла а, дог дохийла а йоцуш, я цкъа а шайна юкъахь дуьйцуш гӀазот доцуш, я джихӀад дан ойла а йоцуш. Ткъа бану Исраилхойн ханна а, зама а шайна боцучу махкахь хийраллехь дӀаоьхуш яра, шайн мохк бацара церан, я шайн Ӏедал дацара церан. Цул тӀаьхьа АллахӀа бинчу хаамца Мусана лиира уьш сийлахьчу махка а бигина, цигахь маьрша а болуш, паччахьаш санна бахаво ховшо. Делахь а Муса йовзуш вара бану Исраилхойн кӀиллойн амалла а, гӀийла хиларра а. ТӀаккха Муса церан шовкъа а, церан дог-ойла а гӀатто волавелира, царна и гӀуллакх дайда а, атта дан а волавелира, хӀунда аьлча уьш чубаха безаш болу и сийлахь мохк къизачу наха дӀалаьцна, церан куьйга кӀелахь бара. Цу нахехь чӀогӀа ницкъ бара, чӀогӀа гӀора а дара. Ткъа бану Исраилаш оцу сийлахьчу махка чу ца боьлхура, цу чуьра и къиза нах, нуьцкъала нах арабаххалц. Ткъа уьш АллахӀан новкъахь джихӀад дарна тӀехь жийгара бахархьама, шех тийсавала там боцуш долу сийсазчу хӀокху дахарх церан дог даккха а Мусас царна хьехам бира, царна АллахӀа делла ниӀматаш а, уьш Ӏаламашлахь АллахӀа базбар а дагадоуьйтуш. ХӀа, Мусас элира шен къоме: «ХӀай сан къам, дагадаийта АллахӀа шайна дина дика, Цо шайна юкъахь элчанаш бинчу хенахь а, шаьш паччахьаш динчу хенахь а, Ӏаламех цхьанна а ца делларг Цо шайна даларра а». ТӀаккха элира цаьрга Мусас: ХӀинца шуна хьалха сийлахь латта ду, Ӏиш дан дезаш кхин хӀумма а дац шуна, хьала а гӀоьттина, оцу чу а дахана, шайн мостагӀашкара и схьадаккхар доцург. ХӀунда аьлча нагахь АллахӀан цхьанна дӀакхача дезаш яздина цхьаъ далахь, АллахӀа царна и доьгӀна и делахь, и хӀума цунна хир ду аьлла билгалдина а делахь, адаман хала ца хуьлу и схьаэца, и хӀума шен кара кхачо, хӀунда аьлча АллахӀа бинчу сацаман дуьхьало ян цхьа а вац. ХӀай сан къам, чу гӀо сийлахь латта долчу, цу чу дахар а, цигахь дахар а АллахӀа шайна тӀедиллина долчу. Цо сагатдора церан кхоьруш хиларо а, церан ледар хиларо а уьш кӀел битарна, цундела цо элира: «Юха а ма довла, нагахь аша и дахь, дакъаза а дойла, юхадерзар хир ду шу». ТӀаккха Муса кхийринарг хилира. Мусас мел дийцчунна цара кху кепара жоп делира. Цара элира: «ХӀай Муса, цигахь дехаш цхьа нуьцкъала адамаш ду, цундела уьш цигара дӀабаххалц цига чу гӀур дац тхо». ПаргӀат сиха ца луш, хӀара дешнаш элира цара кхин а: «Нагахь уьш цигара арабовлахь, тӀаккха-м гӀур ду тхо цига чу». Делах кхоьруш, АллахӀа шаьш шиннех къинхетам бина хиллачу шина стага элира: «Уьш долчу койнехула чу гӀо, нагахь шу цига чу гӀахь, шеко а йоцуш толам боккхур бу аша, нагахь шаьш муъмин нах делахь, цхьана АллахӀана тӀе товжуш». Делахь а, оцу дика шина стага бинчу хьехамах царна я асар а ца хилира, я Ӏаткъам а ца хилира. Цара юха а элира: «Нагахь цу чу ца дахча ца довлуш хьал далахь, хьо гӀохьа цу чу хьайн муӀжизаташца. Хьо цига чу вахана аьлла, тхайна ма-хезза, тӀаьххье тхо а дӀадогӀур ду цига, маьрша, кхерам боцуш. ДӀавалохьа, царна дуьхьал ахь бе хьайн Делаца цхьанний тӀом, тхо кхузахь хойшина Ӏийр ду». Эццахь Муса чӀогӀа оьгӀазвахара, оцу нахах дог дилира цо. Цо элира: «Сан Дела, сан карахь сайн а, сайн вешин гӀуллакх бен дац-кх, кхел ехьа тхуний, фасикъ наханий юккъехь». Цо элира: «ХӀета хьарам хир ду царна и сийлахь латта 40 шарахь, хьере а хилла, кхерстар бу уьш латта тӀехь, гӀайгӀане ма хила хьо фасикъ нах бахьанехь». Лоллехь а, сийсазлонехь а кхиъна долу и чӀор оцу хан чохь дала а делла дӀадийр ду. Кхин чӀор кхуьур ду оцу боьрахь халонаш хьоьгуш, къоьлла а ловш. Ткъа тӀейогӀучу заман чохь гӀуллакх шайн кара оьцур долу къам хир ду царах. Жуьгтийн кхоллам массо а заман чохь иштта хилла бу-кх. Иза даьлла лелаш къам хилла ду-кх, гуттара а лоллехь а, сийсазлонехь а дехаш. 18-гӀа дакъа. Ӏилма лахаран новкъахь. Вайн пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дийцина, цкъа бану Исраилшна хутба доьшучу хенахь Мусага цхьамма хаьттина: «Нахана юкъахь Ӏилма уггара а дика хуург мила ву те?» аьлла. Мусас жоп делла: «Со ву Ӏилма уггара а дика хуург», аьлла. ТӀаккха АллахӀа бехк баьккхира Мусагара, Ӏилма уггара а дика хуург АллахӀ ву ца аларна. АллахӀа хаам бира Мусага: «Сан цхьа лай ву ши хӀорд цхьаьнакхетачу меттехь, иза хьуначул Ӏилма дукха хууш а ву». Мусас элира: «Сан Дела, со цунна тӀе муха кхочур вара те?» Мусага элира: «Хьайн тускар чу чӀара а биллий новкъа вала, и чӀара байначу меттехь карор ву хьуна и лай». Муса новкъа велира, цуьнца новкъа велира ЮшаӀ ибн Нун цӀе йолу кӀант а, шайн тускар чохь чӀара а баьхьира цу шимма. И шиъ цхьана тарх тӀекхаьччина хенахь, цигахь дӀа а тевжина, цу шинна наб кхийтира. Цу хенахь тускар чуьра чӀара хьала а баьлла, хӀорд чу бахара, дотӀана доккхуш, латта бухара лоьлий санна. Мусана а, цуьнца хилла кӀантана а тамашийна хӀума дара иза. Цул тӀаьхьа хьала а гӀаьттина, дисинчу дийнахьий, бусий некъ бира цу шимма. Ткъа Ӏуьйре хилла хенахь, Мусас элира шеца волу кӀанте: «Схьалохьа вайшинна юург, хӀокху новкъахь хало лайна-кх вайшимма». Мусан кӀадвалар хааделла а дац, цига кхача аьлла Дала шега омра дина меттигана тӀехваьллачул тӀаьхьа бен. ХӀетахь Мусага аьлла цуьнца волу кӀанта: «ДагадогӀий хьуна, вай тархана кӀелахь сойцан, чӀерах дерг дицделира суна, суна цунах дерг дицдинарг шайтӀий бен ма дац, цхьа тамашийна хӀордан чу бахара-кх и чӀара». Эццахь Мусас элира: «И дара-кх вай лоьхуш дерг». И шиъ юхавахара шайшинна лорах. И шиъ цу тархана тӀекхаьччина хенахь, цу шинна цигахь цхьа стаг карийра, шен духарх хьаьрчина Ӏаш. Ткъа Мусас салам делира цуьнга. Хидара элира цуьнга: «Хьан махкахь мичара даьлла салам далар?» Мусас жоп делира, ша Муса ву аьлла. Хидара хеттара цуьнга: «Бану Исраилшна ваийтина волу Муса ву хьо?» Мусас жоп делара: «ХӀаъ, ву». Деха къамел а ца деш, Мусас элара цуьнга: «Хьайна тӀаьхьахӀуьтти те ахь со, хьоьга сайна Ӏамадайтархьама хьайна Ӏамийна болу нийса некъ?» Хидара элара: «Собар тоьар дац хьуна, суна уллехь чекхвала». «ХӀай Муса, соьгахь цхьа Ӏилма ду АллахӀа суна Ӏамийна, хьуна и ца хаьа. Ткъа хьоьгахь кхин Ӏилма ду АллахӀа хьуна Ӏамийна, суна и ца хаьа». Цо элара: «АллахӀана лаахь, собаре карор ву хьуна со, я хьан омран Ӏеса а хир вац хьуна со». ТӀаккха Муса а, Хидар а хӀорда йистехула дӀаволавелира. Цу шинна тӀехаа хӀордкема а дацара. Цу шина дӀавоьдуш а волуш, юххехула долуш хӀордкема гира. Оцу хӀордкеман тӀехь болчаьрга вистхилира и шиъ, шаьшшиъ дӀавигахьара аьлла. Царна Хидар вовзар бахьана долуш, мах а ца оьцуш, и шиъ дӀавига уьш реза хилира. ТӀаккха цхьа хан яьлча, да а деана, цхьа хьозо оцу хӀордкеман йисте охьа а хиъна, цкъа я шозза шен зӀокарца хӀорд чуьра хи ийцара. Эццахь Хидара элира Мусага: «ХӀай Муса, хаалахь, соьгахь долу Ӏилмано а, хьоьгахь долу Ӏилмано а АллахӀан Ӏилманах лах ца дина хьуна, оцу хьозано шен зӀокарца оцу хӀорд чуьра схьаэцна болчу хин тӀадамо оцу хӀордах эшийначул хӀума а». ТӀаккха дӀа тӀекхетта, Хидаро оцу хӀордкеман аннах цхьа у схьадаьккхира. Эццахь Мусас элира: «Вайшингара мах а ца оьцуш, вайшиъ дӀавуьгуш болу нехан хӀордкема дохош вац хьо, уьш хи чу бахийтархьама?» Хидара элира: «Ас ца бехира хьоьга, соьца собарца чекхвалур вац хьо аьлла?» ТӀаккха Мусас элира: «Бехке ма вехьа со, со вицвеллачунна, беза мохь а ма билахь суна тӀе». И дуьххьара леринарг Мусагара вицвелла делара. Цул тӀаьхьа и шиъ дӀавоьдуш волуш, берашца ловзуш Ӏачу цхьана кӀантана тӀе нисвелира и шиъ. Цунна тӀе а вахана, Хидара шен куьйга схьа а лаьцна цуьнан корта баьккхира. Мусас элира: «Бехке воцу стаг муха вуьй ахь, ша цхьа а адам дийна а воцу, ма вон хӀума ду ахь динарг?» Хидара элира: «Ас ца бехира хьоьга, соьца собаре чекхвалур вац хьо?» ТӀаккха новкъа а ваьлла, кхидӀа а некъ бира цу шимма цхьана юьртара бахархошна тӀекхаччалц. Цигара бахархошка юург йийхира цу шимма, амма вукхара хьошалла ца дира цу шинна. Цигахь цхьа пен гира цу шинна охьабожаболуш. Ткъа и пен Хидаро хьаланисбира. Ткъа Мусас элира: «Хьайна лиъча, мах оьцур бара ахь цунах». Хидара элира: «Кхузахь дӀакъаьстар ву вай шиъ». Вай пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла а хуьлийла цунна, АллахӀа къинхетам бойла Мусах, иза собаре хиллехьара, цу шиннах лаьцна кхин а деха дийцарш хир ма дара. 20-гӀа дакъа. Хилларг, лелларг кхетор. Цул тӀаьхьа Хидара Мусан дийца волавелира хилларг, лелларг. Цо элира: «ХӀордкеманах дерг аьлча, кхечу нехан дара иза. ХӀорда тӀехь шайн сискал яккха къахьоьгуш болчу. И цхьана хене дохадан лиира суна, хӀунда аьлча царна хьалха лаьтташ паччахь вара, нуьцкъашха дийна хӀордкеманаш нахера схьадохуш. Вийначу кӀантах дерг аьлча, цуьнан да-нана бусулба дара. Тхо кхераделира цо цу шинна гӀело ярх а, шен зуламе хилар а, шен керста хилар а бахьанехь. Тхуна лиира, цу шинна Дала цуьнан метта цул а цӀеннаг, гергарчаьрца цул а къинхетаме хир верг валар. Ткъа оцу нисбинчу пенах дерг аьлча, оцу юьртара байлахь висина шина кӀентан бара и. Оцу бухахь цу шинна хазна яра. Цу шинна да дика стаг вара, цундела хьан Далла лиара и шиъ онда а валийтина, цу шинга шаьшшинна хазна схьаяккхийта а хьан Делан къинхетамца. Сайгара лелийна дацара хьуна ас иза. И дара-кх хьуна хьо собарца чекх ца валавеллачунна тидар». Мусана хиира, АллахӀан Ӏилма мел доккха ду хаа цхьанна а ницкъ боцийла. Цунна хиира, АллахӀа цхьаболчарна Ӏилманах цхьа дакъа деллий, ткъа вукхарна кхин дакъа деллий, ткъа массо а хууш волчул а лакхахь кхин а дикохь хууш верг ву. 20-гӀа дакъа. Муса кхелхинчул тӀаьхьа бану Исраилаш лелийнарг. Цул тӀаьхьа Муса дӀакхелхара, ткъа бану Исраилаш хьере а хилла, оцу эрначу арахь лелаш бара. Иза АллахӀа царна делла Ӏазап дара, цара лелийначун бекхам беш. Сийсазалла а, къоьлла а еара цаьрга, царна АллахӀан оьгӀазло а хилар. Цара АллахӀ оьгӀазвахийтара, шайна юккъе пайхамарш бахкийтина волу, шайна паччахьаш белла волу, шайн заман чохь Ӏаламех цхьанна а ца делларг шайна делла волу, ФирӀавнан эскараха а, гонаха а шаьш кӀелхьарбаьхна волу, цаьрга къиза Ӏазап Ӏуьйшучу хилла болу церан божаршна арсаш хьоькхуш, церан зударий дийна буьтуш а. Царна хӀорда юккъехула некъ баьккхина, уьш кӀелхьара а баьхна, бану Исраилшна ган а гуш, ФирӀавн тӀаьхьахӀиттинарша а, цуьнан эскарша а хи буха дахийтина волу. Мархашка царна ӀиндагӀ латтадайтина волу. Царна мерза дааран а, олхазарийн жижиг а доссийна волу. Царна латтах хьал шовданаш дийлийтина волу, царна шорта дааран а, маларан а латтийна волу. Оцу шайна дина дерриг а диканашна дуьхьал цара аьлла баркалла АллахӀан аят шица керстаналла дар а, Ӏеса хилар а, зуламаш дар а дара-кх. Шайн пайхамар Муса а оьгӀазвахийтира цара шайна, АллахӀан кхолламех уггар а чӀогӀа царах дог лозуш хилла волу, церан шайн дайла а, нанойла а чӀогӀа цаьрца къинхетаме хилла волу. Иза цаьрца кӀеда-мерза хилларг вара, бер даккхош йолу нана шен бераца кӀеда-мерза ма-хиллара, къинхетаме нана боберах къахеташ ма-хиллара, царах къахеташ хилларг вара и. Уьш шена лийча а, царна дика доӀанаш динарг вара иза, уьш шех кхаьрдаш, бела массаза бийлий а, царна дика лууш вилхинарг вара иза. Уьш шеца кӀоршаме массаза хили а, царах дог лезнарг вара иза. Уьш ФирӀавнан йийсарера кӀелхьарбаьхнарг вара иза. Мисран набахтера уьш сийлаллина а, маршонна а аренга баьхнарг вара иза. Декъаза лай дахарера уьш сийлахьа а, маьрша а нехан дахаре баьхнарг вара иза. Ткъа цара иза оьгӀазвахуьйтура, цара цунна зенаш дора, уьш цунна дуьхьал а буьйлура, уьш цунах кхарда а кхаьрдара, цара цуьнца шайна юккъера уггар а лахара адам санна юкъаметтиг а лелайора. Амма АллахӀан гергахь сийлахьа а, лараме а вара Муса. ТӀаккха ца догӀура царна оцу кепара Ӏазап, сийсазалла а, мискалла а, даима а хьере хилла кхерстар а, цкъа а ирсе ца хилар а. Бакъдолуш, и дерриге а догӀуш ду-кх царна, дам цул сов а догӀура царна, цара мел лелийнарш бахьанехь. АллахӀа аьлла Къуръан тӀехь: «وما ظلمهم الله». АллахӀа ца дира царна зулам. «ولكن كانوا أنفسهم يظلمون». Цара шаьш дира шайна зулам. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара деш долу доӀа, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш: أن الحمد لله رب العالمين, хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла. Хьалхара дакъа. Дийцина дийцарийн ойла яр. ИбрахӀим-пайхамаран дийцар а иштта дийшара, Юсуф-пайхамаран дийцар а иштта дийшара, Нухь-пайхамаран дийцар а иштта дийшара, ХӀудан дийцар а, Солихьах лаьцна долу дийцар а иштта дийшара, Муса-пайхамарах лаьцна долу дийцар а иштта дийшара, ма-дарра а доьшуш, дехха а доьшуш. И деррига а дийцарш иштта дийшара безамца а, шовкъаца а, сийдарца а, ларамца а. ХӀинца уьш шун синкхетамашна а, шун дегнашна а дукха дезаш дийцарш хилла дӀахӀиттина. Иштта дика дӀа а лаьцна и дийцарш, шун меттанаш кӀадда а делла уьш доьшуш. Нахана а гуш ду, шу и дийцарш дуьйцуш, шайн кегий вежаршна а, юх-юха дена а, ненан а уьш карладохуш а, шайн баккхий вежаршка кест-кеста уьш дуьйцуш а, шайн царах самукъадуьйлуш а, шайн царах там хуьлуш а, уьш дуьйцу хенахь шовкъе дуьйлуш а, царна даккхийра деш а, иракарахӀуьттуш а. ШолгӀа дакъа. Бакъонний, харцонний юккъехь хилла къийсамах лаьцна дийцарш дара уьш. Цецвала хӀумма а дац, хӀунда аьлча уьш самукъане а, тамашийна хаза дийцарш ду. Уьш бакъонна а, харцонна а юккъехь хилла къийсамах лаьцна дийцарш ду. Уьш Ӏилманний, жехӀланний юккъехь лаьттина къийсамах лаьцна дийцарш ду. Уьш нуьйрана а, боданашна а юккъехь хилла къийсамах лаьцна дийцарш ду. Уьш адамаллина а, акхараллина а юккъехь лаьттина къийсамах лаьцна дийцарш ду. Уьш билгал долчунна а, шеко йоцучунна а, хетаршна а, моттаршна а юккъехь лаьттина къийсамах лаьцна дийцарш ду. Цул сов, и дийцарш ду бакъоно харцонна тӀехь толам баккхарх лаьцна, Ӏилмано жехӀалан тӀехь толам баккхарх лаьцна, гӀийлачо гӀора долчунна тӀехь толам баккхарх лаьцна, кӀеззигчара дукхачарна тӀехь толам баккхарх лаьцна. И дийцарш ду шайн чохь Ӏилма а, хьикмат а долуш, шайн чохь хьехам а, дагадаийтар а долуш, Сийлахь веза АллахӀ бакъ ву-кх шен къамелехь, цо аьлла Къуръан чохь: «Баккъала а, церан дийцаршкахь хьехам ма бу хьекъал долчарна». Кхоьллина дийцар ма дац хӀара Къуръан, амма шела хьалхарниг бакъхилар тӀечӀагӀдеш ду, массо а хӀума кхетош ду, нийса некъ бу, муъмин нахана къинхетам а бу. БисмиллахӀ, АллахӀан цӀарца. ВалхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀана. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, салам-маршалла а ду Делан элчанна. ШуӀайбан дийцар, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна. Вай дийцина долу пайхамарийн дийцарш АллахӀа вайна Къуръан чохь дийцина дерриг а дийцарш дац, уьш доцурш кхин а дийцарш ду Къуръан чохь. Хьалхара дакъа: мадянхошка церан ваша ШуӀайб вахийтар. Къуръан чохь дуьйцуш, Айкера бахархой болчу Мадяне вахийтина АллахӀан пайхамаран ШуӀайбан дийцар ду. Ткъа цигара бахархой мах лелош а, йохк-эцар лелош а нах хилла бу. ЧӀогӀа йохк-эцар лелош хилла уьш Шеманий, Йеменний юккъахь, Ӏиракний, Мисраний юккъахь дӀаса а лелаш, ЦӀен хӀордан йистехь а. Амма уьш АллахӀаца накъост веш бара. Массо а заманашкахь шайга пайхамарш бахийтина долу къаьмнаш ма-хиллара АллахӀаца накъост веш. Оцу шаьш деш долу ширкан тӀе терза а, барам а эшош узуш а бара уьш. Цара юстург эшайора, цара кӀела а хуьйшуш, нехан къепалшна тӀелетарш дора. Цара оцу къепалшна некъаш хедош, кхерамаш туьйсура. Цара латта тӀехь бохамаш баржабора, хьесапе сатийсар а доцуш, Ӏазапех кхерар а доцуш. Ницкъ а, гӀора а, таро йолчара даима а лелош дерг ду-кх иза. ТӀаккха АллахӀа шен элча ШуӀайб вахийтара царна, уьш Дела цхьаъ варе а, бакъоне кхайкха а, царна кхерам а, Ӏазап а хилар дӀахьедайта а, цаьрга хӀара хаам дӀакхачабайта а. «Я къавми уӀбудуллахӀ», хӀай сан къам, АллахӀан Ӏибадат де, «варджул явмал ахира, ва ла таӀсав фил арди муфсидин». Эхартан денне а сатийса, латта тӀехь бохамаш баржош а ма лела. ШолгӀа дакъа: ШуӀайб бина кхайкхам а, хьехамаш а. ШуӀайб цаьрга дог хьостуш, томехь къамел деш хилла, цо церан са лаьцна болу шад бостуш хилла, и шад бахам безарна а, дуьненан хӀума совдаккха лаарна а шад бара. Цо олуш хилла цаьрга: барам а, терза а аша нийса лелийча, шуна юьсур йолу са гӀоле ма ю шуна, харцо а лелош, ямартлонаш а еш, нехан даьхнеш дуучул а. Шу шайн дахаре а хьийзча, бахамаш кхиийна, даьхнеш гулдина болчийн дахаре а хьийзча, шуна гур ма ду, цара гулбина болу и бахамаш нехан хӀума эшорца а, кӀезиг озарца а, ямартлонаш ярца а гулбина бахамаш хилар, и бахамаш эххар а хӀаллакьхуьлуш хилар а, байна дӀабовлуш хилар а, церан уьш телхаш хилар а, царна уьш бале болуш хилар а. Я цхьаволчун бахам къоладай лачкъабо, шолгӀачун цхьамма схьабоккху, кхоалгӀачо АллахӀ реза воцу новкъа дӀахьажабо, воьалгӀачунна цхьаъ коча тосу, церан бахам хӀаллакбийр волу, церан и бахам ловзор волу. КӀеззиг а долуш, пайде долу сом гӀолехь ма ду, дуккха а долуш, пайде доцучул а. Дала Къуръан тӀехь ма аьлла: Ахь ала: цхьатерра дац боьханиг а, диканиг а, боьхачун дукхалла хьуна мел тайнехь а. ЦӀена даггах, цӀена ойланца аса хьехар до шуна, АллахӀ ву шуна Ӏуналла деш, аша мел лелочунна тӀехьоьжуш. Цо олуш хилла цаьрга кӀеда-мерза а, хьикматца а, Ӏилманца а, терза дуьззина а узуш, нийса лелинчул тӀаьхьа, АллахӀа шуна дисийтинарг гӀолехь ду шуна нах Ӏехийна хьарам рицкъалла а, нагахь шу тешаш делахь, я со шун лардархо а вац. КхоалгӀа дакъа. Шен къомаца къинхетаме да а, хьикмате хьехархо санна хилла ШуӀайб. ШуӀайба цаьрга кепаш а хуьйцуш, тайп-тайпана куьцехь къамел дора. Цо царна бес-бесара хьехарш дора, къинхетаме дас шен берана санна, хьикмате хьехархо шен мутаӀеламна санна. ШуӀайба олура цаьрга, Къуръан тӀехь даздина ду: «Мадьянхошка церан тайпана ваша ШуӀайб вахийтира оха, элча а вина. Цо элира: „ХӀай сан къам, Ӏибадат де АллахӀан, кхин Дела вац шуна и воцург, барам а, терза а эшош ма оза, диканехь гуш ду суна шу, цундела кхоьру со массо а агӀорхула го лоцур долу дийнан Ӏазап шуьга кхачарна. ХӀай сан къам, барам а, терза а нийса леладайша, нехан хӀуманаш эша а ма ейша, латта тӀехь бохамаш беш а ма лелийша. ДиъалгӀа дакъа. Цуьнан къомо делла жоп. ШуӀайб-къоман юккъера хьекъална ира болчара, цо бо хьехамийн маьӀнана а, цуьнан чулацамна а дика терго а йина, шайна цхьа къайле гучуяьлла санна, я цхьа хӀетал-метал шаьш дестача санна, кураллица а, дозаллица а элира: «ХӀай ШуӀайб, хьан ламаш ду те тхоьга и омраш деш дерш, тхайн дайша Ӏибадат динчарах дӀахадарца а, тхайн бахамех тхайна луъург ца дарца а? Вай, хьо собаре кхетаме стаг ма вара». ПхоьалгӀа дакъа. ШуӀайб юха а нах кхето волавалар шен кхайкхамах. ШуӀайб цаьрца дика а, кӀеда а, мерза а вара. И цаьрца кӀоршаме а вацара, я царна оьгӀаз а ца оьхура иза. ШуӀайба уьш кхетийра, ша ехха заман чохь хӀумма а ца олуш, церан телханан амалшна инкарло а ца еш, цара лелош долу зуламе гӀуллакхашна дуьхьал вист ца хуьлуш Ӏийначул тӀаьхьа, ша и хьехамаш бан волавалара шех пайхамар варца а, шега хаам боссорца а, шен дог схьаделларца а, шега АллахӀа шена гергара нур даларца а, АллахӀа шех йина комаьршонна а, къинхетамна а хилар. ШуӀайба хьехамаш бар новкъа валар бахьана цаьрца хьагӀ лацарна дацара, хӀунда аьлча иза АллахӀа таро елла стаг вара, АллахӀа шен хьанал рицкъ делла стаг вара, иза цхьанна а рицкъанах хьаьгна лелаш вацара. Иза шен АллахӀа деллачунна ирсе вара, иза могуш-маьрша а, синпаргӀата а вара, иза гӀайгӀане а вацара, иза шен дагца а, шен матца а сийлахь веза АллахӀана шукар деш вара. Оцу тӀе кхин а цхьа хӀума а дара. Ша нахе ма де олуш долу вониг шегара долуьйтуш а вацара иза. Цхьа хӀума нахана дехка а доьхкий, юха ша и хӀума лелош вацара иза. И вацара нахе диканиг де олуш, амма ша а и дан дезаш хилар дицдинчарах. Иза шаьш ца дийриг дуьйцучарах а вацара, дерриг цунна лууш дерг церан хьал дика агӀо тодар дара, уьш ирсе бар дара, церан кортош тӀехула уллехь хьийзаш лаьтташ долу Ӏазапах уьш кӀелхьарбахар а дара. И хууш вара дерриг диканаш а, ерриг комаьршо а, берриг къинхетам а цхьана АллахӀера буйла. Иза АллахӀана тӀе а тевжина вара. Къуръан тӀехь даздина ду: «ХӀай сан къам, хӀун хета шуна, нагахь со сайн Делера тоьшаллина тӀетевжина а хилча, Цо суна тӀех хаза рицкъ делла а хилча, шух дӀакъаьстина хила а ца лаьа суна, айса шуна дихкинарг сайна мага а деш. Сайн ницкъ кхочург нисдан а гӀерта со. Суна гӀо дийриг цхьа АллахӀ ву, Цунна цхьанна тӀетевжина а ву со, Цуьнга цхьаьнга верзар а ду сан». ЯлхалгӀа дакъа. Тхо ца кхета ахь дуьйцучу дукханах. ШуӀайбан лууш долчух шаьш ца кхета кеп хӀиттайора цуьнан къомо, иза шайца кхечу къоман маттахь къамел деш волуш санна, иза шайн махкара а воллушехь, иза шайн къоман ваша а воллушехь. Цуьнан къамел шайна ца кхета сурт хӀиттадора цара, иза маттан говза воцуш санна, и шайна юкъахь къамелан уггар а говзаниг воллушехь, ша дуьйцург массарачул а дика дӀакхето хууш верг воллушехь. И некъ лелабо-кх наха, шайна беш болу хьехам шайна ца тайча, шайна хьехам базбелча, шайна хьехамо бохург дар дазделча. ВорхӀалгӀа дакъа. ШуӀайб цецвуьйлу шен къомах. Цул тӀаьхьа бахьанаш хьийзо долийра цара, ШуӀайб гӀийла ма вай, и ша цхьалха ма вай бохуш. Цара бехара, цуьнан и тайпа а дацахьара, цуьнан и гергара нах а бацахьара, и валлалц цунна тӀулгаш тоьхна, цуьнан баланах паргӀатдовлар ма дара шаьш. И ца тийра ШуӀайбан. Цо инкарло йира цара лелочунна а, дуьйцучунна а. И цецвуьйлура сел ницкъ да волу, гӀора долу, массо а хӀума кӀел дуьтуш волу, сийлахь АллахӀах дерг цу кепара царна кӀезиг хетарна, цамгарша а лоьцуш, гӀийла а долуш, гӀорасиза а долу шен тайпаналла а. Цара элира: «ХӀай ШуӀайб, ахь дуьйцучух дуккханах кхеташ дац тхо. Тхайна юкъахь гӀийла а го тхуна хьо, нагахь и хьан тайпа дацахьара, оха хьуна тӀулгаш тухур ма дара, я тхуна хӀумма а хьоме а ма вац хьо». Цо элира: «ХӀай сан къам, сан тайпа ду шуна хьоме АллахӀал а. Аша иза шайн бакъаш тӀехьа ма витина, сан Дела аша дийриг хаарца го лаьцна а ма ву». БархӀалгӀа дакъа. ТӀаьххьара кхоьссина пха. Шаьш ала хӀума а доцуш дисча, тӀаьххьарлера пха кхоьссира цара. И пха массо а умматера шайн пайхамарна а, цунна тӀаьхьабаьзначарна а, дуьхьал куралша а, дозалша а дечара даима а кхуш болу пха бара. Цуьнан къомах куралшина цӀе яхана наха элира: «ХӀай ШуӀайб, оха билггал аравоккхур ма ву хьо а, хьоьца цхьаьнний ийман диллинарша а тхан юьртара я тхан дине юхадерза». Цо хаьттира: «И шун дин тхуна ца дезашехьий?» ИссолгӀа дакъа. Сецбаьлла бух. ШуӀайба жоп делира шен ийманах дозалла дечо а, шен оьздангаллех воккхавечо а ма-даллара. Цо элира: «И шун дин тхуна ца дезашехьий, оха АллахӀан тӀехь харцо ма кхуллу, нагахь тхо шун дине юхадерзахь, АллахӀ тхаьш цунах кӀелхьардаьхначул тӀаьхьа. Тхо шун дине юхадоьрзур ду бохург хила йиш йолуш дац, нагахь и тхан Далла АллахӀана ца лаахь. Деррига а хӀума хаа, Ӏилман шорто йолуш ву тхан Дела. Оха цхьана АллахӀан тӀе болх буьллу, тхан Дела, бакъонца кхел ехьа тхуний, тхан къоманний юккъахь, хӀунда аьлча хьо кхелахойх уггар а диканиг ву-кх». ИтталгӀа дакъа. Цара хьалха дӀабаханчара аьлларг элира. Цара ШуӀайба бина хьехамах пайда ца ийцира. Оцу тӀе цара цуьнга хьалха дӀадахана къаьмнаш шайн пайхамаршка аьлларг элира. Цара элира: «Хьо шайна бозбунчалла динчарах цхьаъ ву. Хьо тхо санна долу адам бен дац. ХӀета, нагахь хьо бакълуьйчарах велахь, тхуна цхьа билгало схьагайтал». ЦхьайтталгӀа дакъа. Шайн пайхамар харцвина къоман тӀаьхье муха хилар. Массеран а хила чаккхе хилар-кх церан. Шайн пайхамар харцвина, АллахӀа шайна дина диканца керстаналла дина, хӀора къоман хила чаккхе хилар церан. Къуръан тӀехь даздина ду: «Оха уьш чӀогӀа мохк бегорца хӀаллакбира, уьш шайн хӀусамашкахь бертала а эгна, белла Ӏохкара ШуӀайб харцвинарш, цигахь шайн хӀусамашкахь цкъа а ца Ӏийначу санна бара ШуӀайб харцвинарш, дакъазабевлларш бара». ШийтталгӀа дакъа. Цо Делера хаамаш нахе дӀакхачийра, шена тӀедиллина аманат кхочушдира. ШуӀайбан хьал кхиболу пайхамарийн долу хьал дара. АллахӀа шена тӀедиллинарг нахе дӀакхачийра цо. ТӀехь долу аманат кхочушдинера цо, нахана бехказло ца юьтуш, бух охьа а биллира цо. «فتولى عنهم وقال يا قوم». Царах юьстаха а ваьлла, цо элира: «ХӀай сан къам! لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم. Ас дӀакхачийна-кх шуьга сайн Делан хаамаш, даггара шуна диканиг а лиъна-кх суна. فكيف آسى على قوم كافرين. Керстанехан хьокъехь гӀайгӀане вожа йиш мичара ю сан? Керстанехан хьокъехь гӀайгӀане вожа йиш мичара ю сан?» Бисмиллахь, АллахӀан цӀарца. Валхьамдулиллахь, хастам бу АллахӀан. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллахь, салам-маршалла ду Делан элчанна. Давудана а, Сулайманана а дийцар. Къуръан тоам бина ца Ӏийна, АллахӀан денойх дерг дийцина а, иштта пайхамарша а, элчанаша а лайна халонаш йийцина а. АллахӀа уьш шайна бахийтина долчу къаьмнаша уьш харц бина а, царах кхаьрдина а, уьш аьшнаш бина а, уьш хьийзийна а, уьш емал бина а хилар дийцина ца Ӏийна. Иштта уьш шайн элчанех кхардара а, цаьрца йина мекарлонаша а уьш байа гӀертара а бахьанехь, оцу къаьмнаша Ӏийшина Ӏазапаша а, уьш хӀаллакбара а, цара хьегна баланаш дийцина ца Ӏийна. Кхул хьалха вай дийцинчу пайхамарийн дийцаршкахь билгал ма-дарра. Хьалхара дакъа. Къуръан чохь дуьйцу АллахӀа дина диканаш. Цул сов, Къуръано дийцина дуккха а АллахӀа деллачу диканах лаьцна. АллахӀа дуккха а пайхамаршна делла дуккха а ниӀматаш, цхьаццанхьа дехха дийцина, цхьаццанхьа доцца дийцина. АллахӀа шайна дуккха а диканаш динчу пайхамарех ву Давуда а, Сулаймана а, царах ву Айюба а, Юнуса а, царах ву Закария а, Яхья а. Ткъа Давудана а, Сулайманана а латта тӀехьа АллахӀа аьтто бинера, цаьрга Ӏедал а делла, доккха паччахьалла а делла, цу шинна кӀорге Ӏилма а делла, цу шинна дуккха а нахана ца хууш дерг Ӏамийна. АллахӀа цу шинна муьтӀахь бина берриг ницкъ берш а, гӀора дерш а, вонаш а. Иштта Цо цу шинна муьтӀахь йина адамашна муьтӀахь хуьлуш йоцу са долу хӀуманаш а, чохь са доцу хӀуманаш а. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Оха Давудана а, Сулайманана а Ӏилма делара, Цу шимма элира: «Шен дуккхачу а муъмин лайла а тхо совдаьхна волчу АллахӀан бу-кх хастам». Сулайман Давудера схьаэцара, цо элира: «ХӀай нах, тхуна олхазарийн мотт Ӏамийна, тхуна массо а хӀума делла, билггал комаьршалла ю-кх и, билггал комаьршалла ю-кх и». ШолгӀа дакъа. АллахӀа Давудан делла дика. Давудан АллахӀа муьтӀахь дина хилла лаьмнаша а, олхазарша а, цара санна доӀанаш а, тасбихьаш а деш хилла цара. АллахӀа цунна гӀагӀнаш дар Ӏамийна, АллахӀа цунна куьйган эчиг кӀаддина хилла. Къуръан тӀехь даздина ду: «Оха Давудан тхайгара комаьршалла елара, оха элира: „ХӀай лаьмнаш, хӀай олхазарш, цуьнца цхьанний тасбихь де“». Оха цуьнан эчиг кӀаддира, оха элира Давуде: «ДегӀ хьулдеш гӀагӀнаш де, гӀагӀнийн чӀагарийн барамаш а ларбе, дика Ӏамалш е, хӀунда аьлча суна гуш ду аша дийриг». Кхин а аьлла Дала Къуръан тӀехь: «Оха лаьмнаш муьтӀахь дира Давудаца цхьанний тасбихьаш а деш, иштта олхазарша а муьтӀахь дира оха цунна». Оха дира и гӀуллакх. Оха Ӏамийра цунна шуна гӀагӀнаш дан, шайна дечу зенах шу цаьрга лардайтархьама, ткъа баркалле дуй те шу, баркалле дуй те шу? КхоалгӀа дакъа. Давуда АллахӀан баркалла алар. Шегахь сел дукха паччахьалла доллушехь а, шен сел говза а, онда а куьг доллушехь а, Далла хьаставелла, Деле вирзина дика лай вара Давуд. Давуд даима а Дела хьехош вара, иза дехха доӀанаш а, тасбихьаш деш а вара. Иза нийсо лелош кӀеда вара, цо нахана юкъахь бакъонца кхел йора, цо озабезамаш ца бора. Сийлахьчу АллахӀа боху Къуръанан тӀехь: «ХӀай Давуд, баккъала а латта тӀехь сардал вина оха хьо, нийсонца кхел е нахана юкъахь, телхинчу лаамашна тӀаьхьа а ма хӀитта, цара тилор ву хьо АллахӀан некъах. Баккъала а АллахӀан некъах туьллучарна кечдина чӀогӀа Ӏазабаш ду, цара барт-хаттаман де дицдарна». ДиъалгӀа дакъа. АллахӀа Сулайманан делла диканаш. Ткъа Сулайманна АллахӀа муьтӀахь динера мехаш. Цо омра динчухула хьокхура мох. Мохо иза цхьана меттера кхечу метте дӀавуьгура, дукха чехка а, кӀеззиг хан чохь а оцу мохо иза кхечу метте дӀакхачавора. АллахӀа цуьнан муьтӀахь динера ницкъ а, гӀора а, говза а долу жинаш а, Ӏеса шайтӀанаш а. Цара кхочушдора Сулайман дина буьйранаш а, цуьнан буьйраца цара йора инзаре яккхийра гӀишлош а, цӀенош а, бӀойнаш а йохура цара. Къуръан тӀехь даздина ду: «Оха Сулайманан, цуьнан омранца оха беркате динчу, латта тӀехь хьоькхуш хилла болу чӀогӀа мох муьтӀахь бира. Тхуна хууш ду массо а хӀума». ШайтӀанашна юкъахь дара цуьнан дуьхьа, цуьнан гӀуллакхаш дан хӀорда буха оьхуш дерш а, кхидолу белхаш беш дерш а, тхо дара уьш лардеш дерш. Кхин а ду Къуръан тӀехь даздина: «Сулайманан мох а муьтӀахь бира оха, Ӏуьйранна дӀахьокхий беттан некъ беш болу, делкъал тӀаьхьа дӀахьокхий беттан некъ беш болу. Оха цунна цӀастан хьоста хьадийтара, жинашна юкъахь цунна хьалха болх беш дерш дара, цуьнан Делан пурбанца. Ткъа царах тхан омран тӀера даьллачунга жоьжахатин цӀергах Ӏазап Ӏуьйшуьйтур ду оха, цара йора цунна лууш йолу гӀишлош а, хӀолмаш а, хин Ӏаьмнаш санна даккхийра боганаш а, шаьш долу-долччохь лаьтташ долу даккхийра еш а. ХӀай Давудан тайпа, Ӏамал е, АллахӀан баркалла а олуш, ма кӀеззиг бу сан лайх баркалла олуш берш». ПхоьалгӀа дакъа. Боккха кхетам а, къорге Ӏилма а. Сулайманан ира хьекъал а, нийса кхел ян а, цуьнгахь ницкъ хилар гучуделира ларамечу цуьнан дена къасто гӀуллакх тӀедеанчу хенахь. Цхьана нехан долахь шайн кенаш кхиъна девлла кемсаш яра. Ткъа кхечу нехан жа, церан керта а иккхина, цу жино и кемсаш хӀаллакйинера. ТӀаккха Давуда кхел йира, уьстагӀий и кемсаш йолчу дега дӀадала деза аьлла. Сулаймана элира: «ХӀан-хӀа, хӀай АллахӀан пайхамар, сацам кхечу кепара хила беза». Давуда хаьттира: «Ткъа муха хила беза сацам?» Сулаймана элира: «И кемсаш уьстагӀий долчу дега дӀало, цо хьалха шаьш ма-хиллара кемсаш меттахӀиттор ю. Ткъа уьстагӀий кемсаш йолчу дега дӀало, цо пайда оьцур бу шена оцу уьстагӀех. Цул тӀаьхьа и кемсаш хьалха ма-хиллара меттахӀиттийча, кемсаш шен йолчу дега дӀалур ю ахь, ткъа уьстагӀий шен долчу дега дӀалур ду ахь». АллахӀа Сулайманан къаьсттина ира кхетам а, къорге Ӏилма а делира. Сийлахь АллахӀа боху Къуръан чохь: «Давуда а, Сулаймана а хьахаве ахь, Ялтан аренан хьокъехь кхел йина хилла волу, нехан уьстагӀаш хьаша а хьаьжна, хӀаллакйина хилча, тхо тешна дара цара ечу кхелана. Ткъа и гӀуллакх къасто оха Сулайманан кхетам белира. Цу шиннах хӀоранна а Ӏедалла а, Ӏилма а делира оха. ЯлхалгӀа дакъа. Сулайман олхазарийна а, дийнатийна а меттанаш хууш хилла. Къуръано вайна чӀогӀа самукъане а, хьикмате а дийцар дийцина. Оцу дийцаран ойлича гучудолу Сулайман шен пачхьалкхан гӀуллакхийн низам лелорна тӀехь сема хилар. Цуьнан пачхьалкхах а, Ӏедалх а озалуш хилла хилар. Хьуна гучудолу АллахӀа цуьнгахь цхьаьна муха тоьхна дуьненна а, эхартана а ши ирс: паччахьалла а, латта тӀехь ницкъ а, динан пайхамаралла а, элчаналла а. АллахӀа и дерриг гулдина цуьнгахь. Оцу тӀе цунна хууш хилла олхазарийна а, дийнатийна а мотт. Мухха а цкъа Сулайман шен эскар цхьаьнатоьхна хилла, юкъахь жинаш а, адамаш а, олхазарш а долу шен эскар. Боккха кечам а бина, цу эскарца араваьлла иза. Эскар чӀогӀа низамехь хилла, шай-шайна буьйранчин байракх кӀел хилла цуьнан эскарийн хӀора а тоба. Цу новкъахь воьду Сулайман зингатийн туьйлиг тӀе нисвелира. Сулайманана а, цуьнан эскарна а хаа а ца хууш, Сулайманан эскарна юкъара говраш шайн когашца хьаша а хьаьшна, шен тайпа хӀаллакдарна кхераделлачу цхьана зингако омра дира, массо а зингаташка шайн хӀусамашна чу гӀо аьлла. Цо динчу къамелах Сулайман кхийтара, ша АллахӀан пайхамарех пайхамар ву-кх аьлла, иза хӀумма оцу аренах ца Ӏехавелира, я хазаллах а ца Ӏехавелира иза. Муххале а и сурт шена гинчу хенахь Сулаймана сийлахьчу АллахӀан хастам бира, цо шена деллачу диканашна шукар дира, доӀанаш дира, дика Ӏамалше гӀо а дийхара, ша дӀахӀоттор дийхара цо АллахӀе дикачу лайн могӀаре. ВорхӀалгӀа дакъа. ХӀутутан дийцар. ХӀутут хилла Сулайманан некъ гойтург а, цунна хӀума таллуш ерг а. ХӀутут хилла Сулайманан хиш долу меттигаш мичахь ю билгалдеш ерг а, иштта эскарш долу меттигаш мичахь ю хаам беш ерг а. Амма цхьана дийнахь Сулайманан карош ца хилла ХӀутут, ткъа Сулайманан и ца дезаделира. Сулайман кхерам тесира, ша таӀзар дийр ма ду цунна аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча ХӀутут схьакхечира. ХӀутута элира Сулаймане: «Суна хиъна я хьуна а, я хьан эскарна а ца хуург. Со хьуна бакъ хаам бохьуш еана Саба къомах а, церан паччахьах а лаьцна. Церан чӀогӀа йоккха хаза пачхьалкх ю, церан онда пачхьалкх ю, шайгахь хьекъалла а, кхетамма а, хаза пачхьалкх а, Ӏедалла а, онда пачхьалкх а йоллушехь, суна уьш сонта а, жехӀалла а карий, хӀунда аьлча уьш малхана сужуд деш бу, АллахӀана дан дезаш долу. Я уьш шаьш лелочух кхеташ а бац. Уьш цхьана АллахӀана Ӏибадат даран новкъа нисбелла а бац». БархӀалгӀа дакъа. Сулайман, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, Саба къоман паччахь дине кхайкхар. АллахӀан пайхамарна Сулайманан чӀогӀа холчу делира шен пачхьалкхан юххехь паччахь а, къам а хилар, шена хаа а ца хууш, шаьш дине кхайкхина а боцуш, хӀинца а малхана Ӏибадат деш болу. ТӀаккха Сулайман пайхамарехь дин дезар а, дин даржо лаар а карзахделира. Сулайманан нийса хийтира цигарчу паччахье АллахӀ воцучунна Ӏибадат деш хилла йолчу куьйгалхочуьнга и ислам дине а, муьтӀахь хиларе а кхойкхуш кехат яздар. Шен ницкъ болчу эшалур доцу шен эскаршца ша оцу паччахьан шахьаршна тӀелатале хьалха. ТӀаккха Сулаймана цуьнга чӀогӀа хазачу маттахь, говзачу маттахь кехат яздира. Оцу кехат тӀехь Сулайман и ислам дине кхайкхара, муьтӀахь хиларе а кхайкхара. Сулаймана яздечу кехатан чулацам гӀиллакхе а, оьзда а, буьрса а, пайхамарийн эсалла а, паччахьийн эмгаралла а долуш дара. И деррига а цхьаьна тухуш яздира цо и кехат. ИссалгӀа дакъа. Саба къоман паччахь шен пачхьалкхан кхеташонех а, инарлах а дагайолу. И кехат шега дӀакхаьчначу хенахь, ша цхьа сацам бале хьалха, Саба къоман паччахь дагаелира шен пачхьалкхан кхеташонех а, инарлах а. Оцу мехкан куьйгалхо йолу И паччахь хьекъал долуш, кхетам болуш зуда хилла. Иза ша сацам бечу хенахь сихлуш ца хилла. Цунна дуккха а зеделларг хилла. Цунна хууш хилла хьалха хиллачу паччахьийн дахарх лаьцна а, кхечу къаьмнийн мехкаш схьадаьхначийн дийцарх лаьцна а. Шегахь цу кепара кхетам боллушехь, шен хьекъало тешнабехк бина, Ӏехийна хилла иза Дела вовзар тӀехь Ӏибадат хьанна дан деза бохучу хьокъехь а. Ткъа иза кхиболчу паччахьаш санна, ас-со тӀедаккха ца гӀертара. Шена хетачунна тӀехь чӀагӀ а ца елла, шена хетарг бен дан а дац ца баьхна цо. Муххале а шен пачхьалкхан Ӏедалан коьртехь болу кхетам а, хьекъал а долчарна кхечу кехатах тера а доцуш, оцу кехатах дерг довзийтина цо. ХӀунда аьлча иза цуьнан заман чохь уггар а воккхачу паччахьера деана кехат дара, иза нах АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш хиллачу пайхамарера деана кехат дара. Шен пачхьалкхан куьйгалхой а, инарлаш а ша резаярхьама, шена хьастабалархьама, шайгахь ницкъ хилар дийца боьлча, шайн даккхийра эскарш хилар хьехо боьлча, массо а заман чохь, массо а меттехь, паччахьашна а, хьаькамашна а уллехь гонахьа болчара лелош дерриг дара цара лелош дерг. Цара дуьйцург цо къобал ца дира. И реза ца хилара цара дуьйцучунна, мелхо а, цо царна вочу тӀаьхьенах ларбала безар хаийтара. Цо дагадахкийтара царна, мехкаш схьадаьхначу паччахьаша шаьш толам баьккхинчу къаьмнашна тӀехь лелийнарг. Цо царна дийцара и къаьмнаш эша а эшна, доьхначул тӀаьхьа церан хӀун кхоллам хилара а. Цо элира цаьрга: «Изза хир ду-кх вайн махкана а, вайн къоманна а». Цо элира цаьрга: «Делахь а цхьа хӀума дийр ду вай. Сулайманан дуккха а совгӀаташ дахьийтина, аса иза зуьйр ву. Нагахь цо шена даийтина совгӀаташ къобалдахь, иза паччахь ву шуна, тӀаккха тӀом бан беза шуна цуьнан дуьхьал. Амма нагахь цо совгӀаташ къобал ца дахь, иза пайхамар ву шуна, шу цунна тӀаьхьадазалаш». 10-гӀа дакъа. Сулайман мила ву таллам беш дина совгӀаташ. Саба къоман паччахьо Сулайманан паччахьашна дан томехь долу чӀогӀа даккхийра совгӀаташ дахьийтара. И совгӀаташ Сулайманан тӀе дӀакхаьччу хенахь, иза царна букъ тоьхна дӀавирзира, цо уьш дӀатеттара. Сулаймана элира: «Бахамца со Ӏехо базар еш дохку шу, соьга шаьш шайн ширкана тӀехь, Делаца накъост варна тӀехь, шайн паччахьаллин новкъарло а ца еш, Ӏаддитийтархьама. АллахӀа суна делла паччахьалла а, бахам а, эскар а, гӀолехь а, дикохь а ма ду шуьгахь долчул а. ХӀара гӀуллакх барам боцуш чӀогӀа ладаме гӀуллакх ду, забар яц шуна хӀара». ХӀара-м нах АллахӀ цхьаъ варе кхайкхар а, нах АллахӀан муьтӀахь хиларе кхайкхар а дай. ХӀара гӀуллакх-м цхьанна а агӀора базарш ян йиш йолуш гӀуллакх даций. ТӀаккха цо Саба къоман кхерам тесира, царна тӀамца тӀелатар дан волуш ву ша аьлла. 11-гӀа дакъа. Саба къоман паччахь муьтӀахь хуьлий тӀейогӀу. Сулайман волчу совгӀаташ хьош яхийтина тоба сабаъхойн паччахь йолчу юха а йирзина, цара цунна хилларг, лелларг дийцинчу хенахь, шега Сулаймана даийтинчу хабаре ла а доьгӀна, иза а, цуьнан къам а муьтӀахь хилла шен эскарца Сулайман волчу баха новкъа бевлира. Ткъа Сулайманан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, уьш ша волчу схьабогӀучу хилар билггал хиъначу хенахь, цунна чӀогӀа хазахетар хилар, цо АллахӀан хастам бира. Сулайманан лаам хилар сабаъхойн паччахьна а АллахӀан Ӏаламатех цхьа Ӏаламат гайта, оцу Ӏаламатах цунна АллахӀан боккха ницкъ хилара а, цо Сулайманан диканаш дина а хилара а гойтуш, цӀена тоьшалла а, боккха буха а хилийтархьама. Цкъа дуьххьара Сулайманан лаам хилар цуьнан паччахьан гӀант схьада, шайгахь ницкъ а, тешам а болчу божаршна и тӀе а диллина. Шеца болчаьрга буьйр дира Сулаймана и тоба схьакхачале, цуьнан паччахьан гӀант шена схьада аьлла. Кхин хье а ца луш, Сулайманца дагалаьцнарг кхочуш хилар. МуӀжизат дара иза. Сулаймана омра а дина, сабаъхойн паччахьан гӀант тӀехь цхьацца хийцамаш бира. И зе а зийна, цунна и шениг ду я дац хаий хьажархьама. Нагахь цуьнга и шениг ду я дац ца хууш, цу гӀантах дерг кегалахь, иза тоьшалла хир ду, цул а кӀорге долчух кхета цуьнан ойла гӀийла хилар гойтуш а, цуьнан хӀуманна тӀекхиар гӀийла хилар гойтуш а. 12-гӀа дакъа. Англин йоккха гӀала. Адамашка а, жинашка а гӀишлош е аьлла, Сулаймана омра а дина, цӀеначу Англин йоккха гӀала йира. Цунна буххула лелаш хи а хийцара, тӀехула Англин долуш, бухахь хи а долуш. Цунах дерг хьал ца довзучун дерриг хи ду моьттара а долуш. Делахь а оцу хиний, цунна тӀехула дӀавоьдуш волчунний юккъехь Англин пардо дара. Амма шеко йоцуш цхьа хӀума дара: оцу сабаахойн паччахьан иза хи а тарделла, цо шен ши ност гучуйоккхург хилар. Циггахь гучудала дезаш дара гӀалат. Циггахь гучудала дезаш дара цунна шен ойла а, хӀуманна тӀекхиар а гӀийла хилар, ша тӀехула гуш долчух Ӏехаелла лелла хилар. ХӀунда аьлча иза а, цуьнан къам а малхана Ӏибадат деш дара. Иза серло луш долу нур а, дахар латтош уггара а дукха хӀума а ду аьлла. ХӀунда аьлча иза сийлахьчу АллахӀан уггар йоккха билгало яра дуьнен чохь серло а, дахар а латтаран. Цигахь цуьнан бӀаьргашна хьалхара пардо дӀадала дезаш дара, шен ши ност гуча а йоккхуш, ша оцу ангалица хица лелаш йолу юкъаметтиг лелорна галъелла ма-хиллара, иштта ша галъеллий хаа дезаш дара цунна оцу малхаца а, ша массо а хӀума кхоьллина волчу АллахӀца а лело езаш йолу юкъаметтиг лелорна. ХӀунда аьлча иза цунна сужуданаш деш, Ӏибадат а деш хилла ма яра. Сулайман и кхето лелийна цу кепара говза некъ 1000 хьехам-бешаралла а, 1000 тоьшалла даралла а чӀогӀа кхетош а, само еш а некъ бара. 13-гӀа дакъа. Сулайманца цхьанний Ӏаламийн Далла, АллахӀан муьтӀахь хилар иза. Цуьнан хьал лакхахь вай ма-дийццара нисделира. Сел чӀогӀа хьекъал долушшехь, сел кӀорге кхетам болушшехь, цуьнгара и ирча гӀалат делира. Цунна и ангали кӀажа туьйсуш, лелаш, карзахдуьйлуш долу хих тарделира. Цундела шен ши ност гуча а яьккхина, оцу хи чу яла ойла хилира цуьнан. Эццахь билгалдира цунна АллахӀан пайхамара Сулаймана и галъелла хилар. Сулаймана элира цуьнга, иза шардинчу цӀеначу ангалин гӀала ю, цо цуьнан бӀаьргашна дуьхьалара пардо дӀадаьккхира. Ша малхана Ӏибадат дарна тӀаьхьа а, цунна сужуд дарна тӀаьхьа а, шена хӀоьттинчу суьрта тӀаьхьа а ша кхетам боцуш хилла хилар билгалделира цунна. ТӀаккха сихонцахьара дешнаш элира цо: «Сан Дела, со сайна зуламе хили-кх, айсси сайна харцо йи-кх ас, со Сулайманаца цхьанне Ӏаламийн Далла, АллахӀан муьтӀахь ю-кх». 14-гӀа дакъа. Къуръано дуьйцу Сулайманан дийцар. ХӀорамма а дешийша Къуръанан чуьра хьара самукъане хаза дийцар. Сийлахьчу АллахӀа боху: Олхазаршка хьоьжуш волчу Сулаймана элира: «ХӀара хӀун ду, суна хӀун тута ма ца го? Я иза кхузахь доцучу олхазарех ю? Билггал, ас цунна луьйра таӀзар дийр ма ду, я ас цунна урс хьокхур ма ду, нагахь цо суна билггал бехказлонан бух охьа ца билахь». Гена доццушехь саца а сецна, гӀехь хан яьлча, ХӀутут элира: «ХӀай Сулайман, суна хьуна ца хуург хиъна, Саба-махкара со хьуна баккъа хаам бохьуш еана. Суна цигахь цхьа зуда карийна, церан паччахь ю иза. Цунна массо а хӀума делла. Цуьнан дукха йоккха Ӏарш а ю. Иза а, цуьнан къам а АллахӀана дан дезачу меттана малхана сужуд деш карийна суна. ШайтӀано хаздина царна цара лелориг, нийсачу некъах тиллийна цо уьш, цундела уьш нийсачу новкъахь бац. Иза цаьрга АллахӀана Ӏибадат ца дайтархьама дина ду. Къайлаха мел дерг гучудоккхуш волу АллахӀ ву Иза, стигланашкахь а, латта тӀехь а. И аша хьулдийриг а, гучудоккхург а хууш верг ву. Йоккхачу Ӏаршан Дела ша волу АллахӀ воцург кхин Дела вац». Сулаймана элира: «Вай ахь бакъдерг аьлла, я хьо харц луьйчарах ю, хьовсур ду. Соьгара хӀара кехат а эций, яха а гӀой, и царна охьадаса. Цул тӀаьхьа царна дехьа саца а саций, цара хӀун жоп ло хьажа». Паччахь зудчо элира: «ХӀай элий, суна цхьа сийлахь кехат тесна, иза Сулайманера ду, и кехат дӀадолалуш аьлла а ду: Бисмиллахир-рахманир-рахим, къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца, суна даза а ца луш муьтӀахь а хилий, суна тӀе схьадуьйла». Паччахь зудчо элира: «ХӀай элий, суна хьехар де, ас хӀокху балхана хӀун дан деза? Ас цкъа а ца эцна тӀе айса цхьамма сацам кхул хьалха а, шу теш долуш бен». Цара элира: Тхоьгахь ницкъ а, доккха гӀора а ду, ткъа сацам бар хьоьгахь ду. Цундела айхьа хӀун омра дан деза ойла ехьа». Цо элира: «Паччахьаш даима а шаьш цхьана шахьарна чу гӀоьртича, цара и шахьар йохайо, цигарчу уггаре а сийлахьчу бахархой цара уггара а сийсазнаш а бо. ХӀаъ, цара и до-кх. Цкъа хьалха царна совгӀаташ а дахьийтина, со и бахийтинарш стенца юхабоьрзу хьожур ю». Уьш Сулайманна тӀебаьхкинчу хенахь, Сулаймана элира: «Шуьга суна даьхница гӀо далур ду ткъа? Цо шуна деллачул а АллахӀа суна делларг гӀолехь ду, хӀан-хӀа, шу ду уьш шаьш деанчу совгӀатех даккхийдийраш. Уьш болчу юха гӀо. Ткъа тхо шеко а йоцуш, уьш цунна дуьхьал латталур боцуш тхайн эскарца цига дӀадогӀур ду. Оха уьш сийсаз а бина, пайда боцуш а баьхна, цигара ара а бохур бу». Сулаймана элира: «ХӀай элийн тоба, суна муьтӀахь а хилла, уьш суна хьалха схьакхачале, цуьнан Ӏаьрш схьа муьлххачо йохьур яра аша?» ГӀора долчу жино элира: «Ас и хьуна, хьо волччара хьалагӀатта а кхиале, схьайохьур ю. Соьгахь и дан тоъал ницкъ а бу, со тешаме а ду». Ткъа шегахь жайнийн Ӏилма долчо элира: «Ас хьуна и хьан бӀаьрган негӀара а тохале схьаяхьар ю». И Ӏаьрш шена хьалха дӀахӀоттийна гича, Сулаймана элира: «ХӀара сан Дала со зерхьама соьх йина комаьршалла ю, со баркалла долуш хуьлу я баркалла доцуш хуьлу хьажархьама. Ткъа баркалла долуш верг шена диканна хуьлуш ву баркалла долуш, нагахь баркалла доцуш верг хилахь, баккъала а сан Дела цхьа а хӀума хьашт доцуш хьал дерг ву, диканиг ву». Сулаймана элира: «Цуьнан Ӏаьрш тӀехь хийцамаш бел, вай иза нийсачу новкъа йоьду я иза нийсачу новкъа ца боьлхучарах хуьлу хьовсур ду». Иза схьаеанчу хенахь цуьнга хаьттира: «Хьан Ӏаьрш иштта юй?» Цо элира: «Суна хӀара иза йолуш санна-м хета». Сулаймана элира: «Тхуна хаьара цунначул а хьалха Делера, тхо бусулбанаш а ду. Сабаан паччахьан Ӏибадат АллахӀан дан новкъарло йира, АллахӀан дан дезачу меттана цо шена Ӏибадат динчо, хӀунда аьлча иза керстачу къомах яра. Цуьнга элира: „ГӀали чу яла“. Цунна и гӀала гинчу хенахь, иза хин къуркъамани а таръелла, цо шен ши ност гучуяьккхира. ТӀаккха Сулаймана элира: „ГӀала ю хӀара шардинчу цӀеначу ангалех йина“. Цигахь элира Билкъисо: „Сан Дела, со сайна зуламе хилла-кх, со сайна зуламе хилла-кх, со Сулайманца цхьаьнний Ӏаламийн Далла АллахӀан муьтӀахь ю-кх“». И вай вийцинарг АллахӀан пайхамар Сулайман вара. Цо лелийнарг шуна гира-кх, нах АллахӀан новкъа кхойкхуш а, нах Дела цхьаъ варе кхойкхуш а. Цуьнан хьикмат а, цуьнан кхетам а гира-кх шуна. Иза шен динна а, шен дегатешаманна а сагатдеш, мел чӀогӀа эмгаре хилла а гира-кх шуна иза. 15-гӀа дакъа. Сулаймана керстанал ца дира, керстанал шайтӀанаша дира. Жуьгташа Сулайманера ду бохуш дийцар там боцуш дерг. Цара дийцар, Дела цхьаъ веш волуш, АллахӀа шен дог шех тешарна схьадиллина волчу муъмин стагца Дала ваийтинчу пайхамарех муххале а там боцург дара иза. АллахӀа шен хьикмат делла волу, шега пайхамаралла даларца АллахӀа шех комаьршо йина волу, АллахӀа сардал вина, сийлахь вина волу. Сулайман бозбунчалла а лелийна, керстаналла а дина бохуш дийцара жуьгташа. Делаца накъост вара агӀо лаьцна цо бохуш, шен хӀусамнаной бахьанехь Дела цхьаъ варан хьокъехь ойла керташ, ойла йоьхна вара и бохуш, дийцара жуьгташа. Амма сийлахьчу АллахӀа оцу дерригенах а и цӀена хилар дӀакхайкхош хаам баийтара: «وما كفر سليمان». Сулайман вацара, Сулайман вацара керстаналла динарг. «ولكن الشياطين كفروا». Амма шайтӀанаш дара и керстаналла динарш. «يعلمون الناس السحر». Цара Ӏамадора адамашна бозбунчалла. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Оха Сулайман велара Давудан. Ма дика лай вара-кх иза, баккъала а АллахӀе верзара иза даиманна а». Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Баккъала а, оха тхайн герга везна ву иза, тӀех хаза верзийла а ю цунна кечйина эхартахь». Иштта пайхамар хилла-кх Сулайман, Ӏалайхиссалам, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, вай тӀаьххьара деш долу доӀа, أن الحمد لله, берриг а хастам цхьана АллахӀан бу, رب العالمين, Ӏаламийн Далла. بسم الله, АллахӀан цӀарца. والحمد لله, хастам бу АллахӀан. والصلاة والسلام على رسول الله, салам-маршалла ду Делан элчанна. Айюбана а, Юнусана а дийцар, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цу шинна. Хьалхара дакъа. Айюбах лаьцна дийцар, дийцарийн цхьа чӀург ю. Къуръан чохь долу Айюбах лаьцна дийцар пайхамарийн дийцарех цхьа чӀург ю. Иза АллахӀа шен собаре, баркалле муъмин лайшна, шена дукха безачу пайхамаршна деллачу ниӀматех кхин а цхьа сурт ду. Айюбан дуккха а дийнаташ а, даьхнеш а, ялташ а, кхаш а хилла. Айюбан бакъахьа бераш а хилла. Делахь а, оцу дерригенахь АллахӀа иза зийра, цхьа а хӀума бух ца дуьсуш, цуьнан и деррига а хӀума дайна дӀаделира. Цул тӀаьхьа АллахӀа иза шен дегӀа тӀехь зе волийра. Цуьнан дегӀахь цхьа а могуш-меже ца йисара, цо сийлахь веза АллахӀ хьехош хилла долу, цуьнан доггий, моттий боцург. Цара иза юрт йисте ша цхьаъ охьавилира. Нахана юкъара цхьа а ца велира, цунах къахеташ, цунах дог лозуш, цуьнан гӀуллакхе хьоьжуш дӀахӀоьттина Ӏаш йолу цуьнан хӀусамнана йоцург. И хӀусамнана ша а хила аьтто боцуш, цундела Айюбан дуьхьа нехан гӀуллакхаш деш, цо цунна оьшуш долу напха доккхуш хилла. ШолгӀа дакъа. Айюбан собар. Ша и берриг баланаш ловш воллушехь, собаре хилла иза, хаддаза Дела хьехош а, цунна шукар деш а хилла иза. Къа бала белхош ца хилла иза, цхьанна а бехкаш дохуш а ца хилла иза, реза воцуш хьийзаш а ца хилла иза, оьгӀазвахана дарвелла хьийзаш а ца хилла иза. Оцу хьолехь лаьттина Айюб дуккха а шерашкахь, еххачу заманахь. КхоалгӀа дакъа. Зера а, совгӀат а. АллахӀан и зера лаам кхочуш хилча, цуьнан хьал дикачу агӀор кхочуш тоделла делча а, даржашкахь и лакха а ваьккхича, шен Делан кхелан реза хила и дӀахӀоьттича, АллахӀан цунна дагатесар ша жоп лур долу доӀа дар. Оцу шен доӀанехь цо делхийра шен гӀорасиззалла а, шена базбелла шегара бала а, цо шен доӀанехь делхийра АллахӀах ваьлла ваха меттиг шен ца хилар, цуьнга верзар бен, иштта массо а хӀуманна АллахӀ ницкъ кхочуш хилар а. ТӀаккха АллахӀа цуьнан могушалла а тойира, цуьнан доьзал а, цуьнан бахам а юхаберзийра. АллахӀа цунна оцу дерригенехь беркат дира, АллахӀа цунна хьалхачул а маситтаза совбаьккхина бахам а, доьзал а белира. Беркате а сийлахь волу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: Айюба а хьахаве ахь, шен Деле кхайкхина волу: «إني مسني الضر», баккъала а зе хьакхаделла-кх соьх, «وأنت أرحم الراحمين», ткъа хьо къинхетам бочарах уггара а къинхетамениг ву-кх. Оха цуьнан доӀанна жоп делира, оха иза шега деана вонах хьалха а ваьккхира, цуьнан доьзал юха а белира оха цунна, кхин а тӀе оццала а луш, тхайгара къинхетам а бина, Ӏибадат дечунна хьехам а бина. ДоьалгӀа дакъа. Юнус-пайхамаран дийцар а, цуьнан хьикмат а. Айюбах лаьцна дийцарех хоьттина догӀу Юнусах лаьцна дийцар. Юнусах лаьцна дийцаро тӀечӀагӀдо Айюбах лаьцна дийцарехь билгалдина долу, сийлахьчу АллахӀа массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хилар а, иза шен лайшца дика а, кӀеда-мерза хилар а, цо шен лайшна гӀо деш хилар а, церан ерриг сатуьйсийлаш яйначу хенахь, Ӏожалла еш долу са бӀаьрзделлачу хенахь, силам санна, кӀарура Ӏаьржачу боданаш лаьттачу хенахь, массо а некъаша а, неӀараша а хьалха дӀакъовлаеллачу хенахь, цхьа а нур я хӀаваъ доцуш висинчу хенахь, догдохийла а, сатуьйсийла а йоцуш висинчу хенахь, Ӏожаллин хьера чӀогӀа чехка хьовза йолаеллачу хенахь, дахар дац деш, кегийра буьртиг охьуш. Циггахь гучудолу Делан ницкъан куьг, эшалуш доцу унна куьг, хьикмате долу, къинхетаме долу куьг. ТӀаккха цо гӀелонехь долу и адам къиза лоьман багара, лоьман мочхалш юккъера хьалаваьккхича, Ӏожаллин юкъара арадоккху. Цу юкъара маьрша долу адам, даьхна кховраш а доцуш, эш хӀумма а доцуш, шен хӀусамехь меттехь вижина Ӏуьллуш хилча санна, шен доьзална юкъахь ларвеш латтийча санна. ПхоьалгӀа дакъа. Юнус шен къоме дин кхайкха вахийтина. ХӀара Юнусах лаьцна дийцар ду. АллахӀа иза пайхамар а вина, Найнава цӀе йолу юрт вахийтина. Ткъа цо цигара бахархой сийлахь АллахӀ цхьаъ варе кхайкха болийна. Амма уьш цунна дуьхьал бевллара. Уьш цунна дуьхьал бевллара, шайн керстаналлехь уьш гена а бевллара. ТӀаккха царна оьгӀаз а вахана, иза царна юкъара араваьлла дӀавахара. Юнус оцу юьртара бахархошна кхо де даьлча Ӏазап догӀур ду аьлла, хаам бинера. Ткъа Юнус дуьйцург бакъ хилар царна билгал дара, хӀунда аьлча царна хаьара пайхамар харц ца луьй. Цо бохуш дерг кхочуш хир дуй шайна хиъча, уьш шайн бераша а, дийнаташа а, даьхнеша а эцна, эрна аренга бахара, цигахь наной а, бераша а вовшах къастош, дӀа а хӀиттина. ТӀаккха АллахӀана хьасталуш цара доӀанаш дира, маьхьарца белха а боьлхуш. Эмкалша а, екха чуьра йовлаза йолу церан кӀорнеша а ӀехахӀиттара, бежнаша а, церан эсий а Ӏехадуьйладелара, уьстагӀий а, церан Ӏахарий а Ӏехадуьйладелара. Уьш цу кепара АллахӀана хьастабелара, тӀаккха АллахӀа дӀаайдира царна тӀера Ӏазап. Сийлахь АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «Цхьа а юрт хиллий те, шайна Ӏазап гинчул тӀаьхьа цигара бахархой Делах тешча, церан иймано шайна пайда бина Юнусан къам доцург? Ткъа уьш Делах тешчу хенахь, дуьненан дахарехь кӀелхьарбехара Оха уьш сийсазчу Ӏазапах. Диканех пайда а эцийтара Оха цаьрга билгалйинчу хене кхаччалц». ЯлхалгӀа дакъа. Юнус чӀеран кийрахь. Юнус цхьана нахаца хӀордкеман тӀе хиира. Ткъа церан и хӀордкема агӀор даьлла охьахиира. Оцу хӀордкеман тӀехь берш кхерабелира шаьш хи буха бахарна. ТӀаккха цара хӀордкема дайдалийта Ӏалашонца, шайна юкъара цхьа стаг хи чу кхосса билгалвархьама, кхаж тесира. Ткъа кхаж Юнусан белара, делахь а царна иза хи чу кхосса ца лиира. Цара юха а кхаж тесира, юха а Юнусан белара кхаж, тӀаккха а ца лиира царна иза хи чу кхосса. Цара кхоалгӀа а кхаж тесира, тӀаккха а Юнусан белара кхаж. Сийлахь АллахӀа аьлла: «فساهم فكان من المدحضين». Кхаж тесира цо кхечаьрца цхьаьнне, амма эшначарах хилира иза. КхоалгӀа а кхаж шена баьлча, Юнус-пайхамар хьала а гӀаьттина, шена тӀера духар дӀа а даьккхина, ша хӀорда чу иккхира. Оцу киртагехь сийлахьчу АллахӀа и хӀорда хедош чӀарабахийтира и волчу Юнусана тӀе а кхаьчча, цо и Юнус дӀакхаьллира. ТӀаккха АллахӀа хаам бира цу чӀере: «Цуьнан жижиг ма даалахь, цуьнан жижиг ма даалахь, цуьнан даьӀахк йоха а ма елахь». ВорхӀалгӀа дакъа. Цо дина доӀанна АллахӀа жоп делира. Юнус-пайхамар кхаа бодан чу вахара: чӀеран кийрара бодане а, хӀордан бодане а, буьйсан бодане а. Иза тӀекал масех боданехь вара. Ма чӀогӀа а, ма Ӏаьржа а боданаш бу-кх уьш, ма генахь ву-кх иза маршонна а. Цу чӀеран кийрахь АллахӀан лиъначул хан яьккхира цо. Цул тӀаьхьа АллахӀа доӀан дешнаш дагатесира цунна, боданаш дӀаса лохкур долу, баланех хьалхавоккхур долу, ворхӀ стигалан тӀера Делан къинхетамаш охьабуссур долу. Ткъа хӀинца ладогӀахь, ладогӀахь шех терниг кхин доцу Къуръане, цо дуьйцу вайна хӀара тамашийна дийцар. Дийцар ду иза хӀора пекъарна а, хӀора мисканна а, хӀора бохамехь волчунна а, балехь волчунна а синтем беш долу. Сел доккха а, сел шуьйра а доллушехь латта гатделира Юнусан, шен синна а хорам хиллера цунна, цунна шен бӀаьрг схьагира, АллахӀах ваьлла ваха меттиг йоций, цуьнга верзаре бина. Сийлахьчу АллахӀа боху Къуръан чохь: «ЧӀеран кийрахь хилла стаг Юнуса а хьахаве ахь, оьгӀазлонца дӀа а вахана, тхо шеца ларор дац моьттина хилла волу. Боданашкара чӀеран кийрара схьакхайкхира иза: لا إله إلا أنت, кхин Дела вац-кх Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо воцург, سبحانك, баккъала а тӀех цӀена ву-кх хьо, إني كنت من الظالمين, баккъала а зуламхойх хилла-кх со, баккъала а зуламхойх хилла-кх со». Оха цуьнан доӀанна жоп а делла, иза гӀайгӀанах кӀелхьарваьккхира. Иштта оха Делах тешнарш кӀелхьарбоху. Оха Делах тешнарш кӀелхьарбоху. Делахь, иза Юнусо санна, вай а даггара и доӀа дахьара, вай доӀанашна а жоп лур ма дара. Сийлахь АллахӀа ала ма аьлла Къуръан чохь: وإذا سألك عبادي عني, Сох лаьцна хоьттуш балахь Сан лайш хьоьга, فإني قريب, Со герга ма ву, Со юххехь ма ву, أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ас жоп ма ло Сайга доьхучуьнга, цо Соьга доьхучу хенахь. فليستجيبوا لي, цара а лойла Суна жоп, وليؤمنوا بي, Сох теша а тоьшийла уьш, لعلهم يرشدون, нийса новкъан тӀехь нисбала ма тарло уьш, нийса лелийтархьама уьш. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара деш долу доӀа, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, أن الحمد لله, хастам цхьана АллахӀан бу, رب العالمين, Ӏаламийн Далла. بسم الله, АллахӀан цӀарца. والحمد لله, хастам АллахӀан бу. والصلاة والسلام على رسول الله, салам-маршалла Делан элчанна ду. Закариях лаьцна дийцар. Хьалхара дакъа. Дика кӀант воьхуш, Закарияс доӀа дира. Закарияс шен кӀант воьхуш дина доӀанех кхидӀа АллахӀа шен лайшна делла диканаш а, цуьнан массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хиларна билгалонаш а гучуйовлу. Закарияс шена вийхара дика а, бакъахьа а, Делах кхоьруш а хир волу кӀант. Шен верас а, Якъубан тӀаьхьенан верас а хир волуш кӀант. Нах Дела цхьаъ варе кхойкхуш хир волуш. Закарияс и доӀа ша чӀогӀа къена волчу хенахь дира, корта а, маж а къожалло дӀа а лаьцна хенахь, шен гӀора дайна хенахь, шен зудчо доьзалхо вийр ву бохучух ша дог диллинчу хенахь дина дара цо и доӀа. Ткъа сийлахь АллахӀа жоп делира цуьнан доӀанна. Нахана хетарш харц хилар гуча а даьккхира, ширачу заманна зеделларш а дохийра. АллахӀа цунна бакъахьа а волуш, кхетам болуш кӀант велира. Шегахь жималлехь дуьйна гучудаьлла похӀма а, хьикмат а долу кӀант велира. Шегахь кӀеда-мерзалла а, къинхетам а, Ӏилма а долу кӀант велира. Жималлехь дуьйна жайна делира цуьнга, къаьсттина АллахӀана цунна деллера нахах дог лазар а, къинхетаме хилар а, бакъахьа хилар а, Делах кхерар а, дена а, ненна а дика хилар а, деган кӀедалла а, эсалла а. АллахӀа Закариян дог чӀагӀдира, шен ницкъ боккха хилар а, шена луъург ша деш хилар а хоуьйтуш. Шена луъург ша кхуллуш хилар а хоуьйтуш. АллахӀа цунна Ӏаламаташ гайтара, цо цунна шен кхолламашлахь а, цуьнан дегӀан меженашкахь а шен белхаш гайтара. Шена луъу меженаш ша болх бан йолаелуьйтуш хилар а, шена луъу меженаш болх бечуьра ша совцош хилар а хаийтара. Закарияна цӀенна билгалделира деррига а дуьне, деррига а Ӏалам АллахӀан карахь хилар. Цо еллачух дийннарг схьайолуьйтуш хилар а, дийначух елларг схьайолуьйтуш хилар а, цо шена луъучун чот йоцуш рицкъ луш хилар а. ШолгӀа дакъа. Ӏимранан зудчо чӀагӀо яр. Муха а цкъа Закариян доьзалера Ӏимранан зудчо чӀагӀо йина хиллера. И зуда чӀогӀа дика зуда хилла, АллахӀ дукха везаш, АллахӀан дин дукха дезаш. Цо чӀагӀо йина хиллера, нагахь ша кӀант вахь, и кӀант ша АллахӀан дуьхьа, АллахӀан динан гӀуллакхна дӀалур ма ву аьлла. Цо АллахӀе дехна хиллера, и кӀант шегара къобал а вина тӀеэцар а, и кӀант шен динна а, шен лайшна а пайде вар а, иштта нах АллахӀ цхьаъ варе кхойкхучарах хилийтар а, нийсонан имамех вар а. КхоалгӀа дакъа. Цо цецъелла элира: «Сан Дела, ас йинарг-м йоӀ ма ю». Бакъ ду, цу дика зудчунна цхьа хӀума лиънера, ткъа АллахӀана кхинарг лиънера. Шеко а йоцуш, АллахӀана дика охьа хаа, шен лайшна пайдехь дерг а, машаре дерг а хӀун ду. Ткъа ша йоӀ йича, цуьнан нана гӀайгӀане яхара, иза сингаттамо дӀалецара, амма цо йина и йоӀ кхиболу йоӀарий санна яцара, мелхо а, иза АллахӀан Ӏибадат дарна тӀехь чӀогӀа яра. Цуьнан ойла а, цуьнан лаам а дуккха а кӀентийн лаамел а лакхара бара АллахӀан гӀуллакх дарна тӀехь а, диканаш дарна тӀехь а. Ткъа АллахӀа шен къайленехь шена хууш долу цхьана хьикматан цуьнан доьзалхо йоӀ хилар яздина хилла. Пайхамараллин маьхьаш божаршна бен тӀедохкуш дац. Амма АллахӀа яздина хилла, Оцу йоӀан карахула шен дика белхаш леларг хилар, дика пайхамаран нана хилийтар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «إذ قالت امرأة عمران». ХӀа, Ӏимранан зудчо элира: «رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني». Сан Дела, нузар до ас сайн кийрахь дерг, хьуна цхьана гӀуллакхана дӀахьажо, соьгара къобалдехьа иза. «إنك أنت السميع العليم», баккъала а хьо хезаш верг ма ву, хьо хууш верг ма ву. «فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى». Ша йоӀ йинчу хенахь цо элира: «Сан Дела, вай, аса-м йоӀ ма йи». «والله أعلم بما وضعت». Амма АллахӀан дикохь ма хаьа, цо йинарг хӀун ю. «وليس الذكر كالأنثى». Ткъа кӀант йоӀ санна ма ваций. «وإني سميتها مريم». Марьям цӀе тиллина ас цунна. «وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم». Марьям цӀе тиллина ас цунна, доьху ас хьоьга иза а, цуьнан тӀаьхье а эккхийна шайтӀанах ларъяр. ДиъалгӀа дакъа. АллахӀа оцу дика йоӀана хаза Ӏуналла дира. Закарияс дола деш хилла цу йоӀана, и йоӀ шен гергара йолу дера. Сийлахь АллахӀа шен Ӏуналлехь кхиош хилла и йоӀ. АллахӀа цунна стоьмаш луш хилла, иштта долу стоьмаш хуьлуш доцу меттехь, иштта долу стоьмаш ца хуьлучу хенахь, Дала шена делла стоьмаш цо шена ма-луъу дууш хилла, цо уьш шена луъучунна луш а хилла. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «فتقبلها ربها بقبول حسن». Хаза къобала а йина тӀеийцира и цуьнан Дала. «وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا». АллахӀа иза хьакъ долчу кепара кхиа а йира. Цуьнан дола дар Закарияна тӀедиллира АллахӀа. «كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا». Закария иза йолчу массаза ваха а, цунна уллехь юург карайора цунна. Цо элира: «قال يا مريم أنى لك هذا». Цо элира: «Вай Марьям, мичара хуьлу хьуна хьан рицкъ?» «قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب». Цо шега хаьттинчу хенахь: «Мичара долу хьуна и рицкъ?» Марьямо жоп делира: «ХӀара АллахӀера ма ду, баккъала АллахӀ цхьа а чот йоцуш рицкъ ма ло шена луучунна». ПхоьалгӀа дакъа. Къинхетаме Дала доьзалхо веха ойла дагатесира Закарияна. Закария пайхамар ву, ира хьекъал а, цӀена кхетам а болуш. Цундела АллахӀа цунна дагатесира. Шен нанас чӀагӀо а йина, цунна доӀа а дина, ша цӀенна АллахӀан муьтӀахь а, цуьнан Ӏибадат деш йолу оцу бакъахьа йоӀана оцу кепара хенал хьалха а, хенал тӀаьхьа а цунна стоьмаш латторца гӀайгӀа бан а, цунна и комаьршо ян а ницкъ кхочуш волу Дела доьзалхо вала ницкъ кхочуш ву-кх къанвеллачу стагана маж тӀехьа а, корта тӀехьа а къожалла яржинчу хенахь, ницкъ эшначу хенахь. Дукха къанваларна, доьзалхочуьнга сатуьйсийла яйнчу хенахь. Доьзалхо ца хуьлуш цуьнан зуда а ма яра, ткъа дуьненахь лелаш дерг оцу хьоле вирзина стеган доьзалхо хуьлуш ца хилар ду. Амма цуьнан са карзахделла хьийзара, цуьнан ойла а гӀеттара, цуьнан сатуьйсийла а денъелара, цуьнан Делах тешар а чӀагӀделара. Эццахь Деле доӀа деш Ӏанабахара цуьнан мотт, цо дочу доӀан тӀехь маликаш «Амин» бохуш, цо и доӀа динчу хенахь АллахӀан къинхетам тӀеӀенара цунна. Ткъа и дерриг а къинхетаме Дала дагатесна ма дара, и дерриг хууш а, долчунна а ницкъ кхочуш волу Дала азаллехь дуьйна яздинарг ма дара. Сийлахь АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «هنالك دعا زكريا ربه». Эццахь шен Деле кхайкхара Закарияс, хӀара дешнаш а олуш: «رب هب لي من لدنك ذرية طيبة». Сан Дела, дика тӀаьхье лохьа суна хьайн гергара. «إنك سميع الدعاء». Баккъала а, хьо ма ву дехар хезаш верг, хьо ма ву дехар хезаш верг. ЯлхалгӀа дакъа. Доьзалхо хир ву аьлла кхаъ баккхар. АллахӀа жоп делира цо дина доӀанна. Диканиг доьзалхо хир ву хьан, И дуьненан тӀе а вер ву гергара хенахь. И аьлла, кхаъ кхечира цуьнга. Адам сихо езаш кхоьллина ду. Цундела и боккха хилам кхочуш хила йиш йолуш хиларна а, и хила герга хиларна а хаам хилийта, Закарияс Деле дийхира шена цхьа билгало яр. قال رب اجعل لي آية. Цо элира: «Сан Дела, цхьа билгало гайтахьа суна, сан зуда берех юй хоуьйтуш». قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Цо элира: «Хьан билгало хир ю, ахь нахе кхаа дийнахь ишарашций бен къамел ца дар». واذكر ربك كثيرا, дуккха а хьайн Дела хьехаве, وسبح بالعشي والإبكار. Суьйранна а, Ӏуьйранна а тасбихь а де цунна. Иза ницкъ кхочуверг ву, меженийн белхаш совцо а, вистхуьлуш болу мотт вист ца хуьлуш, цхьа а дош ца алуш дӀахӀотто а. Иза ша кхоьллина муьлхха а хӀуманна чу шена луъу болх била ницкъ кхочуверг ву. Иза ницкъ берг ву дала а, иза ницкъ берг ву ца дала а. ВорхӀалгӀа дакъа. АллахӀан билгалонаша а, цуьнан ницкъа а. АллахӀан билгалонаша а, АллахӀан ницкъа а гучубелира Закариян дегӀехьа а, цуьнан хӀусамехьа а, цуьнан доьзалехьа а. Цул тӀаьхьа Яхьъя дуьнен чу велира, и бахьанехь Закарияна чӀогӀа хазахетар хилира, и цуьнан дика гӀоьнча а хиллера, и бахьанехь, ца соцуш, кхидӀа а баьржира Закариян дине нах кхайкхаран болх. ХӀунда аьлча Закариян кӀантас Яхьъяс шен кара а эцна, кхидӀа а баржийра и кхайкхам. ЛадогӀийша Къуръане, цо дуьйцу вайна и хаза дийцар, цхьаццанхьа доцца дуьйцуш, вукханхьа дехха а дуьйцуш. Сийлахь АллахӀа боху Къуръан чохь: «وزكريا إذ نادى ربه». Закария а хьахаве ахь, шен Деле кхайкхина хилла волу. «رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين». Сан Дела, цхьалха ма витахь ахь со, хьо ву-кх тӀаьхье лушчарах уггара а диканиг. «فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه». ТӀаккха оха цуьнан доӀанна жоп а делла, Яхьъя велира цунна. Цуьнан зуда дӀа а хӀоттийра оха доьзалхо ван мегар йолчу хьолехь. «إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا». Баккъала а, уьш диканаш дарехь сихонаш еш бара, тхоьга кхойкхуш а бара уьш, тхан дикане сатийсарца а, тхоьх кхерарца а. «وكانوا لنا خاشعين», уьш тхуна муьтӀахь а бара. БархӀалгӀа дакъа. Дин даржоран мохь дӀакхоьхьуш ву Яхьъя. Яхьъя дуьнен чу волу. Цуьнан дена а, нанна а доккха самукъадалар а, хазахетар а хуьлий, шен сийлахь ден метта а хуьлий, и дӀахӀутту. Цо дӀакхоьхьу нах АллахӀ цхьаъ варе кхайкхаран маьхьарш а, нах цӀена дине кхайкхаран маьхьарш а. Яхьъягахь и жима волчу хенахь дуьйна гучуйуьйлура похӀмаллин лараш. Иза жима волчу хенахь дуьйна а чӀогӀа Ӏилман тӀевирзина вара. Къеггина гуш, дикалла а, Делах кхерар а дара цуьнгахь, жима стаг волчу хенахь дуьйна а. Иза кхиболу шен нийсархошна юккъахь билгалваьлла а вара диканиг дезарца а, нахах дог лазарца а, дена а, нанна а дика хиларца а, цу тӀехь наха тӀе пӀелга а хьежош, билгалваьлла вара иза. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Яхьъяга: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة». ХӀай Яхьъя, чӀогӀа схьаэца жайна. «وآتيناه الحكم صبيا». Оха цунна хьикмат а делира иза бер долчу хенахь. «وحنانا من لدنا وزكاة». Иштта тхайгара оха цунна къинхетаме хилар а делира, цӀеналла а елира. «وكان تقيا». Иза Делах кхоьруш а вара. «وبرا بوالديه». Иза шен деца а, ненаца дика а вара. «ولم يكن جبارا عصيا». Иза кура а вацара, я Ӏеса а вацара. «وسلام عليه يوم ولد». Маршо ю-кх цунна, иза винчу дийнахь а, «ويوم يموت». Иза лечу дийнахь а, «ويوم يبعث حيا». Иза денна а вина, гӀатточу дийнахь а. БисмиллахӀ, АллахӀан цӀарца. ВалхьамдулиллахӀ, хастам АллахӀан бу. والصلاة والسلام على رسول الله, салам-маршалла Делан элчанна ду. Ӏийсан дийцар. Хьалхара дакъа. Мареман кӀентана Ӏийсан дийцар, АллахӀера маршо хуьлийла цунна. ХӀинца Ӏийсах лаьцна дийцаран рагӀ тӀекхечи вай. Иза тӀаьххьарлера элча ву, вай пайхамар Мухьаммадал хьалха хилла волу. АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна. Цунах лаьцна хӀокху дийцарехь цӀенна схьаго эшалур боцу, массо а хӀума кӀелдуьтуш болу АллахӀан чӀогӀа лаам, доза доцуш болу АллахӀан ницкъ, АллахӀан къорге хьикмат а. Ӏийсах долу массо а хӀума башха ду, тамашийна ду, цуьнан дуьнен чу валар а ду башха, хьекъалш хьере дина цу балхо, Ӏаламан девза низамаш дохийна цо, цунах тешар а, цуьнга ийман диллар а, и бакъдар а холчудаьлла, дазделла Ӏаламан низамех тешначарна, Ӏаламан низамех хийцадалар доцу Дела вина Ӏачарна, деккъа цхьанна зеделлачух тешначарна, деккъа гуш долчух тешначарна, лоьраллина а, Ӏаламанна а бакъонах тешначарна. Уьш низаман Ӏедалх тешна нах бу, иза хийцадала йиш йолуш яц аьлла. Уьш массо а хӀуманна го лаьцна болу, массо а хӀуманна тоьлла болу АллахӀан ницкъ ца бевза нах бу, иштта цхьанна а хӀумане сацалур боцу АллахӀан лаам ца бевза нах бу уьш. АллахӀа ма аьлла Къуръан чохь: «Муьлхха а цхьа хӀума шена лиъча, цуьнга ала а бина ца деза цуьнан: „Хила“, тӀаккха хуьлий дӀахӀутту иза». И ийман дилла хала ца хуьлу, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш, шена луъург кхочуш хуьлуш, массо а хӀума кхоьллина волчу АллахӀ Деле ийман диллинчунна. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «И АллахӀ ву кхуллург а, хуьлуьйтург а, сибат лург а, цуьнан уггар а хаза цӀераш ю, и хестош ду стигланашкахь дерг а, латта тӀехь дерг а, и нуьцкъалниг ву, хьикматениг ву». Иштта тешаш волчунна хала ца хуьлу, да а, нана а доцуш, хих а, хаттах а Адам кхоьллина хиларх теша а, ткъа да а воцуш, нанас вина хиларх тешар бакъдина тӀелаца кхин а атта ма ду, да-нана а доцуш, дуьнен чу валар тӀелацарал а. Цундела боху сийлахьчу АллахӀа Къуръанехь: «Баккъала а АллахӀан гергахь Адамах тера ву Ӏийса, иза сацкъар латтах кхолла а кхоьллина, цул тӀаьхьа цо элира цуьнга: „Хила“, тӀаккха иза кхоллавелира». ШолгӀа дакъа. Ӏийсан дерриг а хӀума ду тамашийна. Ӏийса-пайхамаран, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, дерриг хӀума а хилла башха, тамашийна, хӀунда аьлча и дуьнен чу ваьлла зама румхой дуьненан Ӏилманашкахь кхиамаш беш гена бевлла хан хилла, уьш кӀорге бахана хилла математика Ӏилманашкахь а, уьш хьекъалан Ӏилманашкахь а кӀорге бахана хилла, цаьргахь лоьраллин Ӏилман ницкъ а го баьлла хилла. КхоалгӀа дакъа. Жуьгтий гуш долу бахьанашна тӀетийша нах бу. Шайна юкъа дуккха а пайхамарш ихна къам ду жуьгтийн къам. Ткъа жуьгтий шайн зама чохь даьржина долчу Ӏилманашна тӀетийша нах бара, цундела царна юкъахь гӀардаьлла лелаш хилла син инкарло яр а, иштта сих доьзначунна инкарло яр а. Уьш марзбелла хилла шайна мел гуш долчун хӀумаллин кхетам бала. Церан кхетамца цхьа а хӀума хила йиш йолуш дац, я цхьа а хӀума нисдала йиш йолуш дац, цхьа бахьана долуш бен. Цундела Ӏийсана, АллахӀера маршо хуьлийла цунна, АллахӀа делла муӀжизаташ кӀеззиг долу хӀуманна бух тӀетийша долу церан хьекъал нисдеш бахьана дара. Иза цу заман чохь нахана оьшург дара, иза заманан кхайкхам бара. Оцу кепара жуьгтий шайна гуш долчух бен ца тешаш, тӀум йитина, чӀуьйригех тийсалуш, чӀагӀбелла гена бевллера. ТӀоьхалонех а, гуш долчу суьртех а тешаран тӀехь чӀагӀбелира уьш, ма-дарра бакъдолчух ца тешаш. Уьш барамал тӀехбевллера, хӀуманаллин дакъалгаш а, цӀий а даздарехь, дуьненан даьхнийн даздарехь, гуш долчу хӀуманашна тӀетийжар даздарехь. Уьш барамал тӀехдахарна чубаьржира, церан дегнаш декъаделира, церан амалш шагайелира, церан дегнаша а, амалша а кӀад ца лора гӀийлачун, церан дог а ца лозура къечух. Шайн пхенаш чохь жуьгтийн цӀий ца лелаш волчуьнца юкъаметтиг лелайора цара, дийнаташца а, жӀаьлешца а, чохь са доцу хӀуманашца а лелош йолу. Амма уьш хьесталора чӀогӀачарна а, гӀора долчарна а, хьал долчарна а. Ткъа уьш миска нахаца къиза бара, уьш шайн ницкъ тоьа чохь буьрса хуьлура, Шаьш кӀелбуьсур болччохьа, гӀурсиз болччохьа а уьш кӀеда хуьлура. И дийцинарг бахьанехь, церан цӀийх йоьллера лоллийна а, сийсазлинна а амал. И дерриг цаьргахь диснера, царах доьллера румойн Ӏедал кӀелахь уьш болчу хенахь, ехха заман чохь Шамахьа а, Палестинехьа а лаьттана долу. Цаьргахь йиснера шалхонаша а, хьестабалара а, хӀилланаша а, мекарлонаша а, къайлах-къулах ямарт берташ бара а. ДиъалгӀа дакъа. Ца башара а, дуьхьал бийлара а. Царах доьлла дара пайхамаршка ларам ца хилара а, царах ца башара а, царна дуьхьал ойхьазбийлара а, уьш байа а бойуш, риба лелош, динан сацамашца а, хаамашца а ловза а буьйлуш. Церан цӀийх доьллера кӀоршамалла а, шогалла а, адамаллин синхаам гӀийла хилара а. Царах дуккхах болчеран дегнаш дӀацӀанделлера даггах АллахӀ везарх. Адамах къинхетар дӀадаьллера церан дегнашкара, и адам муьлхха а бух болуш делахь а, мел дика адам делахь а, иштта адаме болу ларам дӀабелира цаьргара. Царна дицделира вовшаш гӀо дар бохург а, вовшах дог лазар бохург а, вовшаш дика дар бохург а, вовшашца комаьрша хилар бохург а, и шадолу хӀума царна дицделлера. Ткъа уьш хьалха тешаш хилла ма бара пайхамарех а, элчанах а. Царна юкъахь дуккха а хилла пайхамарш, церан тептарш ма дара царах лаьцна дийцарех дуьзна. Амма тӀаьххьарчу хенахь уьш дӀахӀиттинера шайн дегӀан лаамах бен ца тешаш, шайн дахаран кепаца а, шайн амалшца а догӀучух бен ца тешаш. Амма цхьамма цара лело некъ емал бахь, цхьаъ церан хьесап дан воллахь, нагахь санна уьш цхьамма нийса дине а, цӀена бакъоне а, шайн хьал тодаре а кхайкхахь, цу сохьта цара цуьнца мостагӀалла доладора, цара цуьнга тӀом хьебора. Дукха йоккха ойхьазлонца адаман тӀехь доцург дуьйцура цара, харцо а кхуллура, бакъдерг хьулдора, харц тоьшалла а дора. ПхоьалгӀа дакъа. АллахӀа бану Исраилашна дина диканаш. Бану Исраилин къам шайн заманехь хилла кхидолчу къаьмнех къаьстина хилла ду Дела цхьаъ варца. И яра и шайн заман чохь АллахӀа уьш кхечаралла а базбаран къайле, хӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀа ма аьлла Къуръан чохь: «ХӀай Исраилан кӀентий, дагадаийта сан ниӀматаш, ас шайна делла долу, иштта дагадаийта шайна деррига а Ӏаламашлахь къаьстина ас шаьш даздарра а». ЯлхалгӀа дакъа. Шайна дина дикан баркалла ца хилар. Уьш кхечарах дӀаэр бахьана долуш, цӀу динехь теша болу мушрик къаьмнашца цхьаьна Ӏаш хиларна а, пайхамаршкара хаамаш цаьрга кхаьччул тӀаьхьа юкъа дуккха а хан яьлла дера, жим-жима даьржаш царна юкъадаьржара харц дегатешамаш а, жехӀал заман Ӏадаташ а. И бахьанехь цара Мисрехь а эсан Ӏибадат дира, цара Ӏузайр барамал тӀех вазвира, и вазварна тӀехь адамаллин дозанаш хедош уьш тӀехбевлира. Сел генаделира церан эхь ца хетарра а, ирчалла а, ур-атталла, Делаца накъост вара а, жаӀарийн динан гӀуллакхаш дара а, бозбунчаллаш лелора а, керстаналлаш дара а, эхье а, ирча а гӀуллакхаш лелора а пайхамаршкара схьадеана ду бохуш, уьш пайхамарийн хьокъехь АллахӀах ца кхийрара. ВорхӀалгӀа дакъа. Шаьш шайх дозаллаш дар, шаьш шаьш хестор. И мел дийцинарг дерриг доллушехь а, уьш шайн тайпанех тешаран тӀехь чӀагӀбелла хилла, уьш шайн сатийсаршна а, шайн ойланашна а тӀетийжа хилла. Цара олуш хилла: «Тхо АллахӀан кӀентий ду, Цунна дукха дезнарш а ду». Цара олуш хилла: «Жоьжахатан цӀе хьакхалур яц тхоьх цхьа кӀеззигчу деношкахь бен». БархӀалгӀа дакъа. Ӏийса-пайхамар дуьнен чу валар. Иза нахана цул хьалха гуш а, зеделла а, дойуш а долчунна дуьхьал кхайкхам бара. Ӏийса дуьнен чу валарра а, цуьнан дахарра а, цуьнан хьехамаша а нахана дойуш а, зеделла а, юккъехь лелаш долу Ӏадаташна а, царна юкъахь даьржинчу хӀуманашна а, билгалдолчу низамашна а, жуьгтий тешаш долчу дийцаршна а, цара къуьйсучу а, цу тӀехула цара тӀом бечу а Ӏалашонашна а дуьхьал кхайкхам бара. ТӀаккха Ӏийса дуьнен чу велара, нехан уьйр йоцу, царна зеделла доцу, нахана хезна а боцу некъаца. Цо аганахь волуш нахе къамелаш дора, дуьне дӀа а тесна, гӀийла миска шен ненан марахь кхиира иза. Цуьнан дахаран мур нисбелира емал дарах а, Ӏиттарш ярах а дуьзначу юкъараллин хьелашкахь. Иза дозаллашна а, бахамашна а генахь вехаш вара. Иза пекъаршца охьахуьйшура, цо цаьрца хӀума а юура. Цунна царах къа а хетара, цуьнан царах дог а лозура. Цо гӀийлачерна а, хьал тиша долчерна а дог оьцура. Мискачунна а, вехаш волчунна а юкъахь, хьаькаманна а, хьаькамаш боцучарна а юкъахь, лахарчунна а, лакхарчунна а, цӀе яханчунна а, цӀе ца яханчунна а юкъахь къестамаш ца бора цо. ИссалгӀа дакъа. Ӏийса-пайхамаран, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, муӀжизаташ. Ткъа АллахӀа Ӏийсага пайхамаралла а делира, Цо цуьнга Шегара хаамаш а биссира. Цуьнга Инжил а делира Цо, иза сийлахьчу сица, аьлча а Жабраил-маликца, чӀагӀвира Цо. Цо цуьнга шеко ца юьту муӀжизаташ делира. АллахӀа цуьнгахула цомгуш берш тобора, царна дарба ца далуш, берриг лоьраш кӀелбисина болу. БӀаьрзечунна бӀаьрса схьадоуьйтура Цо, барс цамгар ерг товора Цо, АллахӀан пурбанца белларш денна а бора Цо. Нахана Цо хьозан кеп йора, тӀаккха Цо цу тӀе «хӀуп» аьлла мох тоьхча, АллахӀан пурбанца и кеп хьоза а хуьлий дӀахӀуттура. Цо нахана дуьйцура цара юуш ерг а, тӀаьхьалонна цара дӀаюьллуш ерг а хӀун ю. Иза оцу дерригехула а тешам юхаберзош вара, Таврат чохь дийцина элчанийн муӀжизатех лаьцна дийцаршка а, Делан ницкъах лаьцна дийцаршка а, Делан лааман чӀогӀалле а. Амма жуьгташа сацам бира, Цо деанарг шайна хиъна а, шайна гина а долчунна кхин тӀехдаьккхина а керла хӀумма а дац аьлла. ИтталгӀа дакъа. Ӏийса-пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, нах дине кхайкха волавелира, ткъа жуьгташа и харцвира. Ӏийсас гучудаьккхира жуьгтий хийла шайна моьттинчунна тӀаьхьа а, уьш барамал тӀехбийлинчунна тӀаьхьа а харц хилар. Цара АллахӀа хьарам динарг хьанал дина хиларра а, АллахӀа хьанал динарг хьарам дина хиларра а. ТӀаккха и дӀаволавелира уьш кхайкха динан цӀеначу сине а, динан цӀеначу тӀамаре а, динан цӀеначу бух тӀе а, динан дуьхе а, муьлхха а хӀума дезарел чӀогӀа АллахӀ везаре а, адамах къинхетаре а, адамийн сий-ларам баре а, пекъарех дог лазаре а. Уьш цӀеначу Дела цхьаъ варе кхайкха волавелира иза, иштта дитаре а кхайкха волавелира иза, пайхамаран дин юкъа мел деана долу жехӀал Ӏадаташа а, харц дегатешамаша а. ЦхьайтталгӀа дакъа. Жуьгташа цунна дуьхьал мостагӀаллан тӀом гӀаттийра. И мел дийцинарг жуьгташна чӀогӀа дазделла холчу делира, ткъа цара цуьнца мостагӀаллан тӀом болийра. Берриг цхьатерра цунна дуьхьал ла а бевлла, дӀахӀиттира уьш. Цунна тӀекхиссира цара массо а кепара бехкаш а, хӀоанаш а. Уьш дӀабуьйлабелира дукха ирча и емал ван а, цуьнга бага етта а, цуьнан хьокъехь боьха къамелаш дан а. ЦӀена а, оьзда а, дуьне дӀатесна а, Деле йирзина хилла йолу цуьнан нана а, Мареман цӀераш кхолла а, цуьнан Ӏиттарша а буьйлабелира уьш, цара цунна дуьхьалонаш йира, уьш цунна тӀаьхьабевлла лелара, говрийн гӀеранаш цунна дуьхьал карзах йохуш, и хьийза а вира цара, цара цунна хьалхара деррига а некъаш дӀакъевлира. ШийтталгӀа дакъа. Къуръан чохь дуьйцу Ӏийса-пайхамаран дийцар. Цул тӀаьхьа и вен а вийна, уьш цунах паргӀатбовла гӀертара, амма АллахӀа и Ӏалашвира. Шайн мекарло царна шайна дуьхьал а иккхира. Ӏийса АллахӀа шена герга хьала а вигира, цунах комаьршо а йира. ТӀаккха хӀинца дешийша Къуръан чуьра цунах лаьцна хӀара дийцар. ХӀаъ, маликаша элира: «ХӀай Марем, баккъала а АллахӀа кхаъ боккху хьоьга Шегара дашца а, Шен цӀе Мареман кӀант Масихь Ӏийса йолчу. Лоруш хир ву иза дуьненахь а, эхартахь а. АллахӀа Шена герга оьзначарах а вийр ву иза, нахаца къамелаш дийр ду цо, аганахь волуш а, воккха хилча а, иза дикачарах а хир ву». Цо элира, аьлча а Маремо элира: «Сан Дела, кӀант муха хир ву сан, цхьа а стаг соьх хьакхавелла а ца хилча?» АллахӀа элира: «Иштта, Шена луъург кхуллу-кх АллахӀа, Ша муьлхха а сацам бу хенахь, хила алабина ца деза цунна, тӀаккха и хуьлу. Цо Ӏамор ду цунна жайна а, хьикмат а, Таврат а, Инжил а, Цо иза элча а вина, вохуьйтур ву Исраилан тӀаьхьене. Цо эр ду цаьрга: «Шу Делера билгало еана Ас шуна, олхазаран кеп а кхуллур ю Ас шуна поппарх, ткъа Ас Шена тӀе хӀуп аьлла мох тоьхча, дийна олхазар хир ду цунах АллахӀан пурбанца. БӀаьрзнаг а, барз цамгарег а тову Ас, белларш а денбу Ас АллахӀан пурбанца. Ас дуьйцур ду шуна аша дуучух а, шайн цӀахь аша тӀаьхьалонна дӀадуьллучух а лаьцна. Баккъала а, цуьнгахь билгало ма ю шуна, нагахь санна шу Делах тешаш далахь. Со веана бакъхилар тӀечӀагӀдан, Соьл хьалха хиллачу Таврот тӀехь дерг, шуна хьарам дина хиллачух цхьадерг хьанал дан а шу Делера билгало еана Ас шуна. Ткъа АллахӀах кхерийша, Суна муьтӀахь а хилийша, баккъала а, АллахӀ сан Дела а ву, шун Дела а ву. Цунна де Ӏибадат, хӀунда аьлча нийса некъ и бу». Ӏийсан цаьргара керстанал хааделча, цо хаьттара: «Муьлш хир бу сан гӀоьнчий, АллахӀе боьду новкъахь?» Хьавариша жоп делара: «Тхо ду АллахӀан гӀоьнчий, АллахӀах тешна тхо, хӀай Ӏийса, тешна хилахь хьо а бусалба нах тхо хиларна. Тхан Дела, оха ийман диллина Ахь доссийначуьнга, элчан тӀаьхьа а дезна тхо, тоьшалла дечарна могӀарехь дӀадазде Ахь тхо а». Вукхара мекарло йира, АллахӀа а йира мекарло. АллахӀ ву мекарло ечарах уггар а диканиг. ХӀаъ, АллахӀа элира: «ХӀай Ӏийса, Ас хьо дӀа а кхалхийна, Сайна герга стигала хьалавоккхур ву, Ас дӀацӀанвийр ву хьо керстанахах, ткъа хьуна тӀаьхьабаьзнарш керстанахана тӀехула айбийр бу Ас къематде тӀедаллалц. Цул тӀаьхьа Соьга дерза дезар ду шу. ТӀаккха Ас кхел йийр ю шуна юкъахь шун ойланаш екъаеллачунна тӀехь. Амма керстанал динчарна уггар а хала Ӏазап лур ду Ас дуьненахь а, эхартахь а. ГӀоьнчий а хир бац церан. Ткъа ийманна а диллина, дика Ӏамалш йинчеран юьззина дӀалур ю Цо царна йогӀуш йолу ял». Баккъала а, АллахӀана ца беза зуламхой. ХӀара оха хьуна дуьйцуш дерг аяташкара а, хьикмате дагадаийтар а ду. Баккъала а, АллахӀан гергахь Адамах тера ву Ӏийса, иза сацкъар латтах кхолла а кхоьллина, цул тӀаьхьа Цо элира цуьнга: «Хила», тӀаккха иза кхоллавелира. Нийсо хьан Делера ю, хилане а ма-хиллахь шеко йолчарах. 13-гӀа дакъа. Ӏийсан дахаран кеп а, Къуръан чохь буьйцу цо бина хьехамаш а. Къуръан чохь сийлахь АллахӀа йийцина йолу цуьнан дахаран кеп а, хьехаман некъ а муха хилла дешийша. Цо элира: «Баккъала а, со АллахӀан лай ву, соьга жайна а делла, Цо соьх пайхамар а вина. Цо со миччахь велахь а беркате вина, Цо соьга весет дина ламаз дар а, закат даккхар а, со дийна мел ву. Цо со сайн ненаца дика а вина, Цо со деза детташ а, декъаза а ца вина. Со винчу дийнахь а маршо ю суна, со лечу дийнахь а маршо ю суна, со денна а вина, со гӀаттор волчу дийнахь а маршо ю суна». 14-гӀа дакъа. Геннара схьабогӀу къийсам. Ӏийсан тӀаьхьа, цул хьалха хиллачу пайхамаршна тӀехь лелларг лелара. Вуьшта аьлча, Ӏийсах гена бевллара коьртехь берш а, хьаькамаш а. Ӏийса дӀатесара хьоладайша а, гӀора долчара а. Ӏийсага ийман дилар а, цунна тӀаьхьавазар а эхь а, сийсазло а лерара цара. Царна дазделла холчу делара шайгара даржа а, хьаькамалла а, хьал-бахамца кхиболчу нахах къаьстина хилар а, урхалла а Ӏаддитар. Ма бакъ ду-кх сийлахьчу АллахӀа Къуръанехь аьлларг: «Цхьана а юрт ларбеш волу хьехамча ма ца вахийтина оха, цигара дика хьоьгучу бахархоша олуш бен: „Баккъала а, тхо шуьга даийтинчух тешаш ма дац“». Цара элира: «Тхан алсам бу бахамаш а, доьзалш а, я тхуна Ӏазап а лур дац». И олура сонта наха, и олура жехӀал наха, и олура Ӏовдал наха. 15-гӀа дакъа. МогӀарера наха а, кхечу наха а ийман дилар. Цара ийман дуьллур ду бохучух Ӏийсас дог диллинчу хенахь, шена церан къар ца луш дуьхьал бийлар а, цара керстанал дар а схьагича, шайн дегнашкахь уьш бакъ хиларх, шаьш теш боллушехь а, Ша еана шеко йоцу билгалонашна а, башха муӀжизаташа а цара инкарло йина шена гича, царна ша ледар хетар шена гича, хӀунда аьлча цуьнан ницкъ бацара, бахамаш а бацара, таронаш а яцара, иштта хьал шена схьагича, могӀарера нах а, таро йоцу нах а дине кхойкхуш, хьехамаш бан волавелира иза. ХӀунда аьлча церан дегнаш кӀеда хуьлу, ойланаш цӀена а хуьлу, уьш шайн куьйга къахьегнарг юуш, шайн хьацарца яьккхинарг бен йоцуш, беза белхаш а беш, хене болуш нах бу. Уьш тайпа-тукхамех дозаллаш деш бац. Цаьрца ас-со боху хӀума а дацара. Шен-шен даржа лакхара ду бохуш, цара вовшийн сийсаз а ца бора. Иштта болчу нахана дин кхайкха тӀевирзира Ӏийса. Ткъа царна юкъара цхьа тоба иймане еара. Оцу ийман диллинчарна юкъахь бара духаршна басарш деш болу нах а, чӀерий лецархой а, царна юкъахь кхин а цхьацца говзалша а, корматалша а йолу нах а бара. ЯлхитталгӀа дакъа. Тхо ду-кх АллахӀан гӀоьнчий. Ӏийсага ийман а диллина, уьш цунна гонахьа гулбелира. Шайн куьйгаш цунна кара а дехкина, цара элира: «Къуръан тӀехь даздина ду». Ӏийсана цаьргара керстанал хааделча, цо хаьттира: «Муьлш хир бу сан гӀоьнчий АллахӀана боьду новкъахь?» Хьавариша жоп делира: «Тхо ду АллахӀан гӀоьнчий, АллахӀах тешна тхо, хӀай Ӏийса. Тешна хилахь, бусулба нах тхо хиларна, тхан Дела, оха ийман диллина ахь доссийначуьнга, элчанна тӀаьхьа а дезна тхо, тоьшалла долчеран могӀарехь дӀадазде ахь тхо». ВуьрхӀитталгӀа дакъа. Ӏийсас нах дине кхойкхуш дина некъаш. Ӏийсас шен дукхах йолу хан вогӀуш, воьдуш, сацар а доцуш, цхьанхьара вукхунна а воьдуш, хаддаза бану исраилхой дине а, АллахӀ цхьаъ варе а кхойкхуш дӀалуш хилла. Церан дайн уьстагӀий долчу дена тӀе нисдой, цунах дӀатухуш хилла цо. Оцу ваха-варашкахь цунна нислуш хилла аьтто а, хало а, паргӀато а, гатто а, амма и деррига а собарца ловш чекхволуш хилла иза. И дерриг а цо Далла баркалла деш тӀеоьцуш хилла. Цо са детташ хилла мацаллина а, ца валлал йолу кхоллачух тоам а беш, собарца дӀалелла иза. БерхӀитталгӀа дакъа. Хьавархоша Ӏийсага доьху стигалара дуург чохь шун доссор. Ткъа хьавархой Ӏийса санна собаре а, сатохалуш а, доьналле а, дуьне дӀатесна а бацара. Цкъа шайга цхьа хало еача, цара Ӏийсага дийхара АллахӀе шайна стигалара шун доссор деха аьлла. Цу чуьра дуург даа а, мацалла яйъеш а, буза а, хало хьегначул тӀаьхьа дика хьега а. ТкъайоссалгӀа дакъа. Вон гӀиллакх. Цара Ӏийсага юург чохь шун доссор доьхучу хенахь, цара иза гӀиллакх доцуш дехара. Цара элира, Къуръан чохь даздина ма-хиллара: «ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса, хьайн Деле тхуна стигалара даарийн шун доссалур дарий хьоьга?» Ткъа цара дина дехар ца дезаделира Ӏийсана. Цара шеца къамел деш лелийна кеппа а ца езаелира цунна, хӀунда аьлча беррига а пайхамарша шайн къаьмнашка доьхуш хилларг а, царна тӀедуллуш хилларг а Делан къайлене ийман дилар дара. Ткъа и муӀжизаташ хилла а деш лелош долу бозбунчалла ма дацара, берийн царах самукъадаларра а, я иза кхиазхошна ловзар а ма дацара. Мелхо а, уьш АллахӀан билгалонаш ма яра, АллахӀа шена лиъначу хенахь шен пайхамарийн карахула гучуйохуш йолу, АллахӀа цаьргахула шен лайшна бехказло ца йита бух охьабуьллуш йолу. Амма нагахь санна и билгалонаш гучуевлча, цара царна инкарло яхь, уьш АллахӀа Ӏадда а ца буьтура. ТкъолгӀа дакъа. Ӏийса шен къам вочу тӀаьхьенах лардан гӀоьртира. Цундела Ӏийса сагатдеш кхоьрура шен къоман цхьа гӀонаг хиларна. Цаьрга ларбаре а кхайкхара цо вочу тӀаьхьенах. Иштта цо царна дихкара сийлахь веза АллахӀ зе гӀертарра а, хӀунда аьлча иза цу кепара цуьнца юкъаметтиг лело йиш йоцуш сийлахьниг, везнаг ма ву. ТкъайцхьаалгӀа дакъа. Шаьш бохучунна тӀера уьш юха ца бевлар, къар ца белар. Делахь а хьавархой шайн дехаран тӀера юха ца бевлара. Цара Ӏийсага элира, юург чохь шун доссор дехаран тӀехь шаьш даггара лелаш ду аьлла. Шаьш иза зеран дуьхьа лелаш дац, шаьш иза синтем лоьхуш, тӀаьхьадогӀучу чкъурашна хьехам хилийта а, Заманан йохаллица дуьйцуш лаьттара долу дийцар хилийта а доьхуш ду. Цул сов, Ӏийсан дин нийса хилар гойтуш, цунах тоьшалла хилийта а, хьалха дӀабаханчу муъминнехана а, цӀеначу даггах лелачу хьавархоша а лелориг а сийлахь гӀуллакх хилар гойтуш, тоьшалла хилийта. 22-гӀа дакъа. Къуръан дуьйцу цунах лаьцна дийцар. Къуръане дийцийтиш вайна цунах дерг. ХӀа, хьавараша элара: «ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса, хьан Деле тхуна стигалара даарийн шун доссалур дарий?» Ӏийсас элара: «Нагахь санна шаьш муъминнах далахь, шаьш Делах тешаш далахь, АллахӀах кхера». Цара элара: «Тхайн дегнашна синтем хилийтархьама а, ахь тхайга бакъдерг дийциний хаархьама а, иштта цунах долчунна тешаш хилийтархьама а, цу шун чуьра даарах кхета лаара тхуна». Марьяман кӀант Ӏийсас элара: «Я АллахӀ, тхан Дела, тхуна стигалара даарийн шун достехьа, тхуна а, тхох хьалхарчарна а, тӀаьхьабогӀур болчарна а Ӏийда хир долуш, хьоьгара билгало а хир йолуш, рицкъ а ло ахь тхуна, хьо ву кху рицкъ лучарах уггара а диканиг». АллахӀа жоп делара: «Ас и шун доссор ду шуна, амма нагахь цул тӀаьхьа шух цхьаъ цунах ца тешахь, ас цунна Ӏаламех цхьанна а айса делла доцу Ӏазап лур ма ду». 23-гӀа дакъа. Жуьгтий Ӏийсах паргӀатбовла лууш бу. Жуьгтийн собар кхечара, церан мостагӀаллина а, дуьхьалонийна а кад тӀех Ӏена болабелара. Цундела царна Ӏийсах хьалхабовла лиара, ткъа цара Ӏийсан гӀуллакх румхойн паччахье даьккхара. Жуьгташа элара цуьнга: «Иза гӀаттамхо ву, иза низамза кегар беш ву, иза гӀурт беш ву», и элара цара румхойга. «Иза вай дин хийцина стаг ву, иза вай кегийра нах а, Ӏеха а бина, шена тӀеберзош ву. Цунах даьлла питана бахьанехь кегий нах Ӏехабелла, цо вай барт бохийна, цо адам декъна, цо вай сатийсамаш а сонталлеран, цо вай нехан ойланаш гӀайгӀане а, хьере а йина». 24-гӀа дакъа. Ӏедало лелийна некъ. Иза пачхьалкхан кхерам бу, иза Ӏедалан низаман муьтӀахь вац, иза низамаш лардеш вац, иза цӀе яхана нах лоруш вац, иза шира хӀума деза лоруш ву, иза гӀаттамхо ву. Нагахь санна дуьхьало а йина, цуьнан вон болх саца ца бахь, цуьнан гӀуллакх стамлур ду, элара цара цаьрга. ЦӀеран суй жима бу аьлла, тидам ца беш бита мегар ма дац, и мел жима белахь а. 25-гӀа дакъа. ХӀилла а, мекарло а. Жуьгташа деш долу къамел мекарлонах а, хӀилланах а дуьзна къамел дара, тӀетоьхна Ӏедалан низаман басар а долуш. ХӀунда аьлча царна хаьара, шаьш еккъа динан агӀо а йийцина Ӏаддитча, хьаькамаша а, Ӏедало а цунна оьгӀаздахана, цунна дарделла дуьхьал дер доций. ХӀунда аьлча румойн Ӏедал дара жуьгтийн динан гӀуллакхашна юкъа ца гӀерташ, цундела жуьгташа шайн къамел Ӏедалх эдина дара. 26-гӀа дакъа. Анпал. Хийрачу мехкан куьйгалхошна а и гӀуллакх ма-дарра довза а, уьш и талламаш беш лелар бу бохург а ала хала дара. Иштта царна жуьгтийн Ӏалашонаша а, цара Ӏийсаца, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, мостагӀалла лелоран бахьанаш довза а хала дара. ХӀунда аьлча цу белхан ойла ян ларош а, и дагадогӀучохь а бацара уьш, шайн пачхьалкхан урхаллин тӀебоьлла белхаш беш бара уьш. Хьал иштта доллушехь, жуьгташа тӀедожош цаьрга деш долу дехарш чӀагӀделара, жуьгтий оцу хьаькамашна ехха заман чохь юх-юха тӀе а ихара, тӀаккха вукхеран ойла а кхоллаелара, лаам а сецара, махкахь и доцург кхин дуьйцуш хӀумма а дац, хьехош лаьтта оцу гӀуллакхах цхьалхо яккха еза аьлла. 27-гӀа дакъа. Ӏийса, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, кхелехь. Иза пӀераскан дийнахь шот бус малхбузал тӀехь дара, ткъа шот де жуьгтийн мукъа де дара. Оцу дийнахь цара цхьа а болх ца бора. Уьш чӀогӀа сатесна бара, пӀераскан дийнахь малх дӀабузале хьалха Ӏийсан хьокъехь кхелера сацам арабаларе. Ӏийсах долчунна цхьалхо яьккхина паргӀатбовлархьама, шайна паргӀат дӀа а бийшина, паргӀат Ӏуьйренга бовлархьама, цхьанна а хӀуманна гатдеш са а доцуш. И гӀуллакх кхидӀа лан ницкъ бацара кхелахочунна а, я цуьнан и гӀуллакх кхин кего лаам а бацара, я цуьнан къоманна цунах хила цхьа а пайда а бацара. Ткъа Ӏийсана ечу кхеле ладогӀархьама схьагулбелла Ӏаш жуьгтий бара. Лаьтташ бара уьш, цхьаберш маьхьарий детташ, вуьш цӀогӀанаш детташ, кхоалгӀанаш беламе хабарш дуьйцуш. Амма кхелахо-м хорамехь вара, халонехь вара, йисина хан кӀеззиг бен яцара, малх чу буза герга баханера, эццахь кхелахочо Ӏийсан хьокъехь хьала а воьллина вен веза аьлла, сацам бира. 28-гӀа дакъа. Оцу заман зуламийн низам. Оцу заман зуламийн низамца вен кхел йинарг ирхъоьллина вуьйш вара, ткъа хьалауллуш йолу меттиг гено яра. ТӀекӀал дӀагулделла дуккха а адам дара, Ӏедалан нах а бара, царах дуккхах берш кхечу къомах бара. Уьш шайга дина омра кхочушдан дезаш бара, уьш карахь цхьа а хӀума доцуш белхалой бен бацара, уьш цу балхана кхин гӀуллакх долуш а ма бацара. Ткъа цара исраилхой цхьанна а кепара адамах тера лоруш бацара, церан хӀума шеконе дара царна. Царна юкъахь диканиг а, вониг а цара къастош вацара, уьш хийрачу нехан бӀаьргаш чохь хийра нах ма-хеттара гуш бара. Суьйре яра тӀехӀоьттина, тӀегӀертан боданаш бара. Цхьаболу жуьгтий карзахбевлла сонта кегийрхой а тӀекхийдара Ӏийсана, ша-ша цунна тӀекхача гӀерташ, и дӀаса ийзош, цунна ирча мел дерг дуьйцуш, цунна зенаш дан гӀерташ, иза сийсазван гӀерташ. 29-гӀа дакъа. И дерриг зенаш ловзуш чекхволуш ву Ӏийса. Ӏийса чӀогӀа хӀоьттина вара, иза халонаш гӀора дайина вара, кхелан цӀа чохь дукха лаьттина, зенаш Ӏийшина вара. Кочахь лелора цунна тӀедиллина йолу жӀара а яра чӀогӀа еза, цундела гӀора эш, меллаша а бен иза дӀавахалуш а вацара. 30-гӀа дакъа. Делан болх. Эццахь нахана тӀехӀоттийна волу Ӏедалан белхало исраилхойх цхьа жима стаге бӀогӀам схьаба аьлла омра дира. И стаг цуьнан накъостех уггара иракарахӀоьттинарг вара, иза царна юкъахь уггара а сонтаниг вара, иза Ӏийсана уггара а чӀогӀа зенаш дан лууш верг вара, цу тӀехь уггара а каде хьийзаш верг а вара иза. ХӀунда аьлча иза цу гӀуллакхах мелла а сиха йистйолийла лууш вара, иза цу халчу жоьпаллехь хьалхавала лууш вара. 31-гӀа дакъа. Амма царна кхиниг Ӏийсах тарвира. Оцу кепара и тоба дӀакхечира тангӀалкхан неӀаре. Ирх уллуш болу тангӀалкхан белхалой хьалха таьӀара, ткъа цара и гӀуллакх Ӏедалан белхалошкара шайн кара схьаийцара. Шен гехь жӀара йохьуш вогӀуш жима стаг гира царна. Дерриг хӀума кегаделира, маьхьарий алсамдевлира, цара и жӀара йохьуш вогӀуш волу жима стеган куьг схьалецара, церан цхьа а шеко яцара, шен хьокъехь ирхъолла кхел йинарг и стаг хиларна тӀехь. Иза а вара мохь хьоькхуш, цӀогӀа детташ, ша бехке вац, ша бехке вац бохуш. Шех хьакхалуш гӀуллакх дац хӀара бохуш, мохь беттара цо. ХӀара бӀогӀам дӀабахьар харцонца шех кхаьрдаш тӀедиллина ду шена бохуш, мохь оьхура цуьнгара. Амма тангӀалкхан Ӏедалан белхалой цхьа а терго ца йора цо дуьйцучунна, я ла а ца догӀара цара цуьнга, я уьш цуьнан маттах а ца кхетара, хӀунда аьлча церан пачхьалкхан коьртехь берш румхой а, грекаш а ма бара. 32-гӀа дакъа. Кхел кхочушъяр. ХӀора зуламхо а хуьлу ша дина зуламех ша цӀена ву бохуш, кӀелхьарвала лууш. ХӀора зуламхо а хуьлу мохь хьоькхуш, цӀогӀа детташ, воьлхуш. Ткъа цара цу дерригене ла а ца дугӀуш, и стаг схьа а лаьцна, цунна тӀехь кхел кхочушйира. Генахьо хьоьжуш лаьтташ жуьгтий бара. Ткъа дуьне-м кӀарура Ӏаьржа буьйса хилла дӀахӀоьттина дара, хӀунда аьлча царна моьттара и ирхъоьллинарг Ӏийса ву. 33-гӀа дакъа. Ӏийса АллахӀа стигала хьалаваьккхар. Ткъа Марьяман кӀант Ӏийсах дерг аьлча, иза-м сийлахьчу АллахӀа жуьгтийн мекарлонах кӀелхьара а ваьккхина, сийлахь вина, керста нахах ларвина, шена герга стигала хьалавигара. 34-гӀа дакъа. Къуръано дуьйцу цунах лаьцна дийцар. Сийлахьчу АллахӀа дуьйцу жуьгтех лаьцнарг Къуръан чохь. Цара керстаналла дар бахьанехь, Марьяман тӀехь йоккха харцо кхоллар бахьанехь, АллахӀа неӀалт аьлла царна. Цара алар бахьанехь а, баккъала а оха вийна Марьяман кӀант Масихь Ӏийса. АллахӀан элча вийна оха. ХӀан-хӀа, цара я вен а ца вийна иза, я жаӀарах дӀа а ца тоьхна иза. Иза деккъа царна тарделларг ду. Цуьнан хьокъехь барт ца хуьлуш берш шеконехь бу, я цуьнан хьокъехь хӀумма а хууш бац уьш, моттаршна тӀаьхьахӀиттина бен. Баккъала а цара иза вийна ма вац. ХӀан-хӀа, АллахӀа хьалавигина иза Шена герга, баккъала а АллахӀ нуьцкъалниг ма ву, хьикматениг ма ву. Ӏийса сийлахьчу АллахӀан ма-лаъара стигалахь ву. АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву, тамашийна дара Цуьнан дуьнен чу валар а, Цуьнан дахар а, Цуьнан дерриг хьелаш а. Юьххьера дуьйна чекхдаллалц башха дара Цуьнан дахар. АллахӀан доза доцу ницкъ гойтуш дара Цуьнан хьал а, дахар а. 25-гӀа дакъа. Къематде хӀоттале Ӏийса лаьтта тӀе охьавуссур волуш хилар. Ӏийса стигалара охьавуссур ву АллахӀана лиъначу хенахь. Цо тӀаккха бехказло ца юьту, тоьшалла охьадуьллур ду шен хьокъехь барамалла тӀехбевллачу жуьгташна а, жаӀарийн динерачарна а. Цо бакъонан гӀо лоцур ду. Цо харцонан дай бохор бу. Цунах дерг вай пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дийцина ма-хиллара. Цунах дерг бух цӀена хаамашкахь а, шайн хьокъехь шеко йоцу хьадисашкахь а вайга схьакхаьчна ма-хиллара. Массо а заманашкахь бусалба нах шех тешаш хилларг ду Ӏийса-пайхамар стигалара латта тӀе охьавуссур волуш хилар. Сийлахь АллахӀ бакъ ву-кх шен къамелехь. Цо аьлла Къуръан чохь: «Жайнин охӀлан юкъахь вуьсур ма вац цунах ца теша цхьа а иза кхалхале хьалха, ткъа къематдийнахь теш хир ву иза царна дуьхьал». 36-гӀа дакъа. Цо баьккхина кхаъ вай элча Мухьаммад, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, вогӀур ву аьлла. Ӏийсан аьтто ца нисбелар дин адамашка дӀакхачоран тӀехь, кхочушъе декхар чекхдаккха. Жуьгташа цунна дуьхьал дуккха а луьйра тӀом а латтора, цара цунна дуьхьал мекарлонаш а йора, иза гӀийла хилар а, цуьнан гӀоьнчий кӀезиг хилар а бахьана долуш дара. Цундела нах Ӏадда а битина иза дӀавахана. Иза шен Делан омран кхочуш муьтӀахь хилла. Шел тӀаьхьа элча вогӀур ву аьлла, кхаъ баьккхина цо нахе. Ша долийнарг кхочушдийр волу, шен цхьаболчарна тӀе дӀакхачо аьтто ца баьлларг массаьрга а дӀакхачор волу. Оцу элчанехула АллахӀа шен лайшна дуьззина ниӀмат дӀакхачор ду. АллахӀан хьокъехь бехказло ца юьтуш болу бух кхолларшна охьа а буьлур бу. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръанехь: «ХӀа, Марьяман кӀант Ӏийсас элира: „ХӀай Исраилан кӀентий, со шуьга ваийтина АллахӀан элча ву, со валале хьалха доссийначу Таврот тӀехь дерг бакъ хилар тӀечӀагӀдархьама, шен цӀе Ахьмад йолуш, соьл тӀаьхьа шуна вогӀур волчу элчанца кхаъ баккхархьама“». БисмиллахӀ, АллахӀан цӀарца, валхьамдулиллахӀ, хастам АллахӀан бу, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, салам-маршалла хуьлийла Делан элчанна, амма баӀд, цул тӀаьхьа. ХӀара тӀаьххьара кхо-диъ дакъа ду вай дисина хӀокху жайнан юкъара деша, и дешначул тӀаьхьа хӀара жайна деш довлуш ду вай. 27-гӀа дакъа. Нах цӀеначу Дела цхьаъ варан тӀера дӀа а бовла, нийса доцучух теша буьйлабалар. Динийн дийцарера башха хӀуманах ду, шен бӀаьрг боьлхучух ду, шен дегнаш Ӏийжош долчух ду, Масихь Ӏийсас бина хьехамаш цӀеначу Дала цхьаъ варан тӀера, атта кхеталуш долчу дин тӀера, массо а цакхетамах а, кегарех а, галдолчух а, телхинчух кхетамах а цӀена хилла долу, цхьана АллахӀан Ӏибадат даре кхойкхуш долу, доьхург АллахӀера дехар а, АллахӀан тӀетовжаре кхойкхуш долу, цӀеначу даггара АллахӀ везаре кхойкхуш долу, башха хӀуманех дара и хийцадалар бодане деган тешамашка а, кагделлачу философега а. Доза а, барам а талхош гена бевлла цунна тӀаьхьабаьзнарш, цара иза чӀогӀа хеста а вина, адамийн барамера Делан бараме воккхуш вазвина. Цара элира: «Масихь АллахӀан кӀант ву». Юха а элира цара: «КӀант къастийна АллахӀа шена». Юха а элира цара: «АллахӀ Марьяман кӀант ву». Ша цхьаъ волу, массо а хӀума шега хьашт долу, ша цхьаннах схьаваьлла а воцуш волу, шех схьаяьлла хӀумма а йоцуш волу, Делан кхаа адамах доьзал болу сурт хӀоттийра цара. Оцу кхаа адамах хӀора а Дела лерара цара, цара элира: «Да ву, КӀант ву, Сийлахь Са а ду». Масихьан нана, аьлча а, Ӏийсан нана Марьям, тӀех езйина, цунна Ӏибадат дан дезачу дарже кхачош, дегнаш теш дӀахӀиттара уьш. Цундела цара элира: «Марьям АллахӀан нана ю, Дала лардойла вай». Цул тӀаьхьа килсаш чохь Марьяман хӀолламаш а, цуьнан ду бохуш, сарташ а даржийра цара, цуьнга берзарца а, цуьнан охьатаьӀарца а, цуьнга доӀанаш дарца а, цунна дуьхьа нузарш дарца а уьш цунна хьестабала буьйлабелира. Ткъа сийлахь АллахӀа цара лелочун инкарло еш, цара лелориг вон а, ирча а хӀума хилар гучудоккхуш аьлла Къуръан чохь: «Элча бен ма вацара Марьяман кӀант Масихь, аьлча Ӏийса. Цул хьалха а хилла элчанаш, ткъа цуьнан нана Марьям чӀогӀа бакъахьа зуда яра, ший хӀума а юуш дара и шиъ, кхидолу адамаш санна». Оха царна аяташ муха кхетадо хьажахь, юха а хьажахь, уьш бакъонах дӀа муха хьийза. Ахь ала: «АллахӀан дан дезачу меттана Ӏибадат муха до аш, шена зен дар а я пайда бар а шен карахь доцучунна? АллахӀ ма ву хезаш верг а, гуш верг а». 37-гӀа дакъа. Ӏийсас цхьана АллахӀан Ӏибадат даре кхойкху нах. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «Нагахь АллахӀа адаме жайна а, хьукам дан хаар а, пайхамаралла а деллехь, ткъа нахе ала бакъо яц цуьнан, сан лайш хила, АллахӀан лайш а доцуш». ХӀан-хӀа. Мелхо а динан бакъ Ӏелам нах хила, хӀунда аьлча шу жайна хьоьхуш а, Ӏамош а долу дела. Иштта шуьга омра дан а яц цуьнан бакъо, маликаша а, пайхамарша а шайн девнаш а бен лаца аьлла. ХӀан-хӀа. Керстаналла де аьлла омра дан муха хӀуттур ву иза шуьга, шух бусулба нах хиллачул тӀаьхьа? Кхиболчу пайхамарша санна, цо а кхайкхина нах цхьана АллахӀан Ӏибадат даре. Инжил чохь ма ду цо аьлла долу дешнаш: «Хьайн Далла сужуд дар хьуна тӀедиллина ду, цунна цхьаьна Ӏибадат дар а ду». Юха а аьлла Инжилан чохь: «Хьайн Далла сужуд дар хьуна тӀедиллина ду, цунна цхьаьна Ӏибадат дар а ду хьуна тӀедиллина». 39-гӀа дакъа. Къуръано схьабуьйцу Ӏийсас бина хьехамаш. Къуръан цул хьалха диссийна жайнаш бакъ хилар тӀечӀагӀдеш а, уьш лардеш а долу жайна ду. Къуръано дуьйцу цӀенна кхета кепара, кхин тӀетоха хӀумма а доцуш, Ӏийсас дӀакхайкхинарг цӀена Дела цхьаъ вар хилар а, цо нахана хьехамаш бина хилар а, цо уьш Дела цхьаъ варе кхайкхина хилар а. Къуръан чохь даздина ду: «Керстаналла динчара олу: АллахӀ Марьяман кӀант Масихь ву». ХӀан-хӀа. Масихьа элира: «ХӀай Исраилан кӀентий, сан Дела а волу, шун Дела а волу АллахӀан де Ӏибадат». Баккъала а, АллахӀца накъостий нисбочарна АллахӀ ялсамане хьарам йина, цуьнан верза меттиг жоьжахати хир ю, гӀоьнчий а хир бац зуламхошна. 40-гӀа дакъа. Ӏийсас бинчу хьехамашкахь коьрта меттиг Дела цхьаъ варан лерина хилар. Муьлхха а Дела цхьаъ вар коьрта хилар девзинарг а, пайхамарийн а, элчанийн а дахаран некъ бевзинарг а, шегахь АллахӀ вовзар дерг а, АллахӀан хьастабалар а, цуьнах кхерар а шайна делларш реза хир болуш, говзачу кепахь Ӏийсас элира. Къуръан чохь даздина ду: «Я Масихьа а, аьлча Ӏийса, я герга оьзна долу маликаша а кураллаш ца йо шаьш АллахӀан лайш хиларна, ткъа цуьнан Ӏибадат дар шайна аьшна гӀуллакх а лерина, кураллаш йинарш шена хьалха дӀагулбийр бу. Цо уьш берриг а цхьанний дӀагулбийр бу. Ийманна а диллина, дика Ӏамалш йинчарна юьззина ял дӀалур ю цо, кхин а тӀе сов а доккхур ду цо и шен комаьршаллица. Ткъа и цуьнан Ӏибадат дар шайна аьшна хӀума а лерина, кураллаш йинчарна лазош долу Ӏазабаш лур ду. Лазош долу Ӏазабаш лур ду цо. Царна АллахӀан метта я дола дийриг а, я гӀоьнча а карор вац». 41-гӀа дакъа. Къематдийнан кхераме ирча цхьа сурт. Шен говза а, хаза а къамелаца къематдийнан кхерам цхьа сурт дийцина Къуръано. Оцу хенахь Ӏийсас дӀакхойкхур ду наха шена тӀехь кхоьллинчух а, цара лелийначух а ша цӀена хилар. Ша бина болу хьехамаш дукха чӀогӀа а болуш бакъонца муха бара билгалдийр ду цо. Цо инкарло йийр ю шен умматах барамал тӀехбийлинчарна а, дозанаш талхийначарна а, цара динчу оцу зуламан жоьпаллехь берш уьш шаьш хилар билгалдийр ду цо. Цкъа дӀадешийша Къуръан, и хилам боккха хилар гур ду шуна оцу суьртан кхераме хиларра а. Къуръан чохь даздина ду. АллахӀа эр ду: «ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса! Ас хьайна а, хьайн нанна а дина дика дагадаийта хьайна. Ас гӀо дира хьуна сийлахьчу сица, аьлча а Джабраил-маликица. И бахьанехь къамел дира ахь нахе аганехь волуша а, воккха хилча а, ас Ӏамийна хьуна жайна а, хьикмат а, Таврат а, Инжила а, сан пурбанца сацкъарах олхазарийн суьрташ дира ахь, ахь царна тӀе хӀуп аьллача. Сан пурбанца дийна олхазарш хуьлура царах. Сан пурбанца бӀаьрзаниг а, барс цамгарерг а товора ахь. Сан пурбанца белларша а гӀиттабора ахь кешнаш чуьра дийна а болуш хьал, бӀаьрла билгалонаш а хьош хьо цаьрга ваханчу хенахь. Ас хьо ларвира Исраилан кӀентех а, ткъа царна юккъерчу керстанаха элира: «Хьарам дац схьагарехь деккъа цӀена бозбунчаллий бен». Ас хьаваршна дагатесира соьга а, сан элчане ийман дилла. Цара элира: «Оха ийман дили тхайн Деле». Тхо бусулба нах хилла хиларна тоьшалла де ахьа. ХӀа, хьаварша элира: «ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса, хьан Деле тхуна стигалара даарийн шун дослур дарий теша?» Цо элира: «Нагахь шаьш Делах тешна далахь, АллахӀах кхиара». Цара элира: «Тхайн дегнаш синтем хилийтархьама а, ахь тхайга бакъдерг дийциний хаархьама а, иштта цунах долчунна теш хилархьама а, цу шун чуьра даарах кхета а лаьара-кх тхуна». Марьяман кӀант Ӏийсас элира: «Я АллахӀ, тхан Дела, тхуна стигалара даарийн шун доссадехьа, тхуна а, тхох хьалхарчарна а, тӀаьхьа богӀур болчарна а Ӏийда хир долуш, хьоьгара билгало а хир йолуш, рицкъ ло ахь тхуна, хьо ву-кх рицкъ лучарах уггар а диканиг». АллахӀа жоп делира: «Ас и шун доссор ду шуна, амма нагахь цул тӀаьхьа шух цхьаъ цунах ца тешахь, ас цунна Ӏаламехь цхьанна а айса делла доцу Ӏазап лур ма ду». ХӀа, АллахӀа элира: «ХӀай Марьяман кӀант Ӏийса, нахе ала-м ца аьлла ахь, сой, сан наний АллахӀца нисдай, ший Дела а дай, тӀелаца?» Цо элира: «ТӀех цӀена ву хьо, я АллахӀ, сайн бакъо йоцург ас муха эр ду? Ас ишттаниг аьлла хиллехьара-м, хьуна хууш хир ма дара и. Хьуна хууш ду соьх дерг, ткъа суна ца хаьа хьоьх дерг. Баккъала а, къайлаха дерг хууш верг хьо ву. Ас ца аьлла цаьрга, ахь буьйр динарг бен, ахь омар динарг бен, цхьа а хӀума аьлла ма дац ас цаьрга хӀара доцург: сан а, шайн а Дела волу АллахӀан Ӏибадат де. Со царна юкъахь волчу хенахь теш вара со царах долчунна, ткъа ахь со кхалхийча, хьо вара церан Ӏуналлехь. Баккъала а, хьо массо а хӀуманна теш ву-кх. Нагахь санна ахь царна Ӏазап лахь, хьан лайш бу-кх уьш. Нагахь санна ахь царна гечдахь, хьо ву-кх нуьцкъалниг, хьикматениг». АллахӀа элира: «И де бакълуьйчу нахана церан бакълеро пайда бохур болу де ду. Шайна чохь лаххула лелаш татолаш долу ялсаманийн бошмаш ю царна кечйина, уьш царна чохь даимана а Ӏийр бу. Царна реза ву АллахӀ, уьш а бу Цунна реза. Сийлахь йоккха декъалалла ю иза. АллахӀан ду стигланашкахь а, латта тӀехь а, царна тӀехь мел долчуьнгахь а паччахьалла. Иза дерригена а ницкъ кхочуш ву». 42-гӀа дакъа. Оцу бодане тешаран тӀера ирча цӀуй дине берзар. Керстанехан хьехамчаш шайгара Европан пачхьалкхашкахь дӀасабахара, хӀунда аьлча цигахь даьржина дара ехха зама хьалха дуьйна цӀуй дин. Уьш лергаш кхаччалц цу дин чу бахана бара. Грекаш а бара цу динехь. Цара АллахӀан куьцаш тайп-тайпанчу делийн кепашкахь дӀахӀиттийнера, цара цунна хӀолламаш а бира, цара цунна леррина килсаш а, Ӏибадатан гӀишлош а йоьгӀнера. Церан рицкъан леррина цхьа дела вара, церан къинхетаман леррина цхьа дела вара, иштта церан ницкъан леррина а цхьа дела вара. Амма румхой ширачу заманахь дуьйна а цӀуй динехь кӀорге бахана схьабогӀуш бара. Уьш бух боцу лача дийцаршна а тӀаьхьахӀиттина бара. ЦӀуй дин дӀаӀийна дара церан дилханах а, цӀийх а, иза церан цӀий метта а, син метта а дӀахӀоьттина дара. Цу заман чохь румхой тайп-тайпана деланашна Ӏибадат деш бара, ткъа жаӀарийн дин цаьрга дӀакхаьччу хенахь, церан воккха Константин 360-чу шарахь жаӀарийн дин тӀеэцначу хенахь, цо и керла дин къобалдинчу хенахь, цо иза пачхьалкхан коьрта дина а дина дӀахӀоттийначу хенахь, цу хенахь дуьйна жаӀарийн динехь берш дӀабуьйлабелира, цӀуй дине тешамех жим-жима оьцуш, дуккха а оьцуш хӀума схьаэца. Иштта цара румхойн Ӏадаташ а, грекийн философи а схьаийцара. Уьш царна а, церан тешамашна а жим-жима боьлхуш герга бахара. Уьш пайхамарша шайна деанчу динан бух тӀера дӀабевлара, уьш малхбалехьара шайна атта амалех дӀахедара. Иштта Дала цхьаъ варан доьналлех а уьш дӀакъаьстара. Цхьацца шалхо йолу нах а цу юкъа а бахана, цара нахана церан шира деган тешамаш а, цӀуйн дине чам а марзбира. И бахьана долуш, жаӀарийн дин а, цӀуйн дин а цхьабосса юкъа а лоцуш керла дин а хилла кхолладелира. Иштта и керстанехан дин кхечу мехкашкахь чехка дӀасадаьржара, амма иза Ӏийсас лелийна некъ ма бацара, иза цо нах тӀекхайкхина некъ ма бацара. Керстаналла буьйсанан боданашкахь некъ беш волчунах тера дара. Хууш делахь а, ца хууш делахь а, цул тӀаьхьа оцу некъа тӀехула кхидӀа а дӀаоьхуш волу. Мел некъ бича а, хьалха хиллачу новкъа ца валлуш. И вай дийцина къорге хьикмат бахьанехь, оцу динан дийцар дешначун бен довза аьтто боцуш долу, АллахӀан тиларехь бу аьлла бийцина жуьгтий я, ша оьгӀазваханарш бу аьлла, ша уьш хьахочу хенахь. Цо аьлла бусулбанех меттахула, Къуръан чохь даздина ду: «Нийса новкъа нисде ахь тхо, айхьа дика динчеран новкъа а, хьайн оьгӀазло хиллачарах а, нийса некъах тиллачарах а боцучеран». Цунах боккха бохам хилар Европанна а, цунах боккха бохам хилар дерриг адамаллинна а, дукха еха заманашкахь дуьйна а Европо шайна тӀехь куьйгалла деш долу. Европа хӀинца а ю царна тӀехь урхалла деш а, олалла деш а. Болх АллахӀан карахь бу, хьалха а, тӀаьхьа а. Далас гечдойла хӀара жайна даздинчунна а, цуьнан дайна а, ненан а. Далас къинхетам бойла хӀокху жайнан гочдинчунна а, цуьнан дайна а, ненан а. Дала къинтӀера волийла хӀара жайна дешначунна а, цуьнан дайна а, ненан а. Дала къинтӀера а волийла, геч а дойла, къинхетам а бойла хӀокху жайнега ладоьгӀучуьнга а, массо а бусулба стагана а, массо а бусулба зудана а, кегийрачарна а, баккхийрачарна а, дийна болчарна а, беллачарна а. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара деш долу доӀа, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш: أن الحمد لله رب العالمين, хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла.